Te u fakatapu pea te u fakatulou ʻi hoto lataʻanga ko ʻApifoʻou. Ko ʻeku hiva ni ke fakaaʻu atu ki he hala Fātima siʻoto ʻofa atu. Ka te u tuʻu ko e talifekau, fai ʻanga ia ʻete fakalaukau, ʻApifoʻou te u kei tali ko au. Ka te u tuʻu ko e talifekau, fai ʻanga ia ʻete fakalaukau, ʻApifoʻou te u kei tali ko au. Pea toe, ʻikai te ke ngalo, se Sofele Kakala ena ke mo feʻao. Siʻeta Moʻo, ke hoko mai ho puleʻanga, tuʻa ʻofa atu ki he akoʻanga. Ka te u tuʻu ko e talifekau, fai ʻanga ia ʻete fakalaukau, ʻApifoʻou te u kei tali ko au. Ka te u tuʻu ko e talifekau, fai ʻanga ia ʻete fakalaukau, ʻApifoʻou te u kei tali ko au. Mālō, mālō, mālō. Mālō fakafetaʻi, kuo tau tūʻuta mai ki he ʻaho lahi ni. ʻAho ʻe ʻuluaki eni ʻo e sipoti hono 98 ʻo e ngaahi kolisi, ngaahi ako māʻolunga ʻo Tonga, ki he 2025. Ko Malaʻe Teufaiva eni ʻoku mau ʻi ai he houa ni. ʻAho ko eni ʻe fā ko eni te tau fononga ai ko eni. ʻAho ni, ko ʻapongipongi, ko e Pulelulu pea mo e Tuʻapulelulu mo e Falaite. Tau kātoa ai ki Teufaiva. Koeʻuhi ko e poupou ki he talēniti ʻetau fānau, pea tau kau fakataha atu ai ʻi he faingamālie ko ia. Tau fakamafola ko eni, ko e faingamālie ia ʻoku tau maʻu heni, ke tau ʻinasi ai ʻi he faingamālie ko eni ʻoku tau fononga mo ia. Ka ko e sipoti hono 98 eni. ʻOatu e talitali fiefia, pea ʻoatu e talitali māfana ʻi he tapa kotoa pē ʻoku tau kau fakataha mo ia ʻi he houa ko eni. Malumalu pea Teufaiva, ʻoku kiʻi ʻaoʻaofia pē ʻa Nukuʻalofa ʻi he houa ni. Pea ʻoku mahino pē ko e ʻaho ni, ko e ʻaho eni kuo fai mai ki ai ʻa e fakanaʻunaʻu e teuteu ʻetau fānau ʻi he malaʻe ko ia ʻo e sipoti ʻatelita. ʻA eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he houa ni. Fakaaʻu atu e talitali fiefia ki he kau poupou kotoa pē, kau manako sipoti, houʻeiki pea mo e kakai e fonua. Mou meʻa mai ki heʻetau fakamafola ʻi he Letiō 87.5 FM, pehē foki ki heʻetau live stream ʻe Broadcom, FM 87.5 Broadcasting. Tau kau fakataha atu ai ʻi he pongipongi ni, teuteu ai ke kamata ʻa e feʻauhi. Kamata ʻaki pē foki hangē ko e anga maheni. Kamata ʻaki ʻa e laka, ʻa ia ʻe tūʻuta foki ʻa e fakaafe fakalangilangi ʻo e kātoanga ʻo e sipoti hono 98, ʻo e Tama Pilinisi Kalauni ʻo Tonga, Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala. Ko ia ʻoku meʻa fakalangilangi ʻi hono huufi fakaava ʻo e sipoti ʻi he 2025. Pea tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Ko e taʻu ni, ʻoku tataki e laka ko ē he kamata ʻe he kau ifi fakatahataha e ngaahi kolisi vahe ʻuta. Ngaahi kolisi vahe ʻuta, ko nautolu ia ʻoku nau fakatahataha ki hono tataki e laka ko ia ʻo e taʻu ni. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e Kolisi Tonga, ʻoku ʻi ai ʻa e Kolisi ko Tupou, pea ʻoku ʻi ai pea mo Liahona, pehē foki ki Piula, ngaahi kolisi kotoa mei he vahe ʻuta, ʻoku nau kau kinautolu ia ʻi he fakatahataha ko ia ʻo e kau ifi ko eni te nau kamata ʻa hono fakaava ʻo e sipoti. Ko e laka ʻi he taʻu ni, ʻoku muʻomuʻa taha. Faʻahinga maheni pē foki heʻetau ʻuluaki laka e ngaahi kolisi te nau muʻomuʻa. Ka ko e taʻu ni, ko e laka ʻoku muʻomuʻa ʻa e ako lotoloto ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana. Ko e ako lotoloto ʻa e Siasi Uēsiliana, ko nautolu ʻoku nau muʻomuʻa ʻi he laka ʻi he taʻu ni. Koeʻuhi foki ʻoku maʻimoa ai ʻa Princess Halaevalu Mataʻaho ʻi he ako lotoloto ko ia ʻa Siasi Uēsiliana. Pea toki fika ua mai leva ki ai ʻa e Kolisi ko Tupou, ʻa ia ʻoku maʻimoa mei ai ʻa e Tama Pilinisi ko Tāufaʻāhau Manumataongo ʻi he laka. ʻA ia ko e ongo ako ia te na, pe ko e ongo timi sipoti ia te na muʻomuʻa ko ia ʻi he laka ʻo e taʻu ni. Pea toki hokohoko mai ai. Te tau toki lave atu ai pē ʻi he anga ʻo ʻene hokohoko mai ko ia ʻa ʻetau ngaahi timi sipoti. Pea ʻoku hangē pē ko e anga maheni, ko e ngaahi kolisi lalahi ai pē, ko e ngaahi ako lalahi pē ʻoku tau anga maheni mo ia. Pea toki tānaki mai leva ʻa e ngaahi ako lotoloto, kae pehē foki ki he Tautahi, ki Vavaʻu, Haʻapai mo ʻEua, ʻoku nau kau mai ki he sipoti ko ia ʻo e taʻu ni. ʻA ia te tau toki lave atu pē ki ai lolotonga ko ia ʻa ʻetau fononga. Te tau toki fanongo heni ʻi he ngaahi hingoa, ʻe ngaahi hingoa foʻou ʻe ʻasi heni. Te tau fanongo ai ki he ngaahi hingoa anga maheni pē kuo tau fononga mai mo ia ʻi he ngaahi taʻu ko eni kuo tau fononga mai ai ʻi he sipoti fakakolisi ʻa Tonga. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku talitali pē ko eni ke meʻa mai e fakalangilangi. ʻA ia ko e laka ʻe fakahoko takai tuʻo taha pē. Pea nau lōnuku leva ai ki loto malaʻe, Kae fakahoko ai ʻa e ouau fakaava ko ia ʻo e feʻauhi ni, ʻa e sipoti ko eni hono 98. ʻOku heni ʻa e tangataʻeiki sekelitali lahi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, ʻe tataki ʻa e ouau lotu ʻo e fakaava. Pehē foki ʻoku ʻi heni pea mo e Talafekau Lahi, ʻe ʻi heni mo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia, Excellency Mr Brec Bailey. Ko e kau foki ia ʻi he kau tokoni lahi ʻaupito fakafou mai ʻi he Tonga Health ʻa ʻAositelēlia, koeʻuhi ko e sponsor ia ʻo e sipoti ko eni hono 98. ʻOku meʻa heni pea mo e ʻEiki Nōpele Vaea, meʻa heni he kau fakaafe. Pehē foki kia Toketā Masaso Paunga, ʻa e taki ko ia mei he ʻUnivēsiti Fakafonua Tonga. ʻOku ʻi heni, fakataha pē mo e kau puleako, kae pehē foki ki he ngaahi mātuʻa ʻoku nau ʻi heni ke poupou ki he sipoti ko eni ʻo ʻetau fānau, ʻi he sipoti ko eni hono 98. ʻOku ʻi ai e fakamālō ia heni ʻetau ngaahi kautaha, ko ʻetau kau sponsor ia ʻo ʻetau fakamafola. Tatau pē ʻi he letiō, kae pehē foki ki he ʻata ʻi heʻetau live streaming. Ko e fakamālō lahi ʻaupito ki he poupou mai ʻa e ngaahi hoa ngāue ko eni. ʻA ia ko e tuʻunga ʻi he angalelei ʻa e ngaahi kautaha ni, malava ai ke mau hanga ʻo ʻoatu fakamafola ʻa e kātoanga sipoti ʻa e ngaahi ako ki he taʻu ni 2025. Fakamālō heni ko ʻetau kau sponsor ʻoku tuʻu ko ē he taʻu ni, ʻoku ʻi ai ʻetau kau sponsor ʻoku ʻi ai e kau sponsor koula, ʻoku ʻi ai e kau sponsor siliva, ʻoku ʻi ai mo e kau sponsor polonise. Fakatatau pē ki he feʻauhi sipoti. ʻA ia ʻoku ʻi ai e mētali koula, ʻoku ʻi ai e mētali siliva, pea ʻoku ʻi ai e mētali polonise. Pea ʻoku pehē tofu pē mo ʻetau kau sponsor ʻi he taʻu ni. ʻA ia ko e kau sponsor koula, ʻoku ʻi ai e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua MIA. Ko e kautaha ko ia e Pacific Timber and Hardware, ko e Five of Company, Stores ʻi Tonga, ko e Potungāue Kasitomu mo e Tānaki Tukuhau, pea mo e ʻEi. Yeah. ia. Ko e anga ko ē ke maʻu fakamatala, ʻa e ngaahi ke toe kau mai ʻa e lēsoni. Faʻa kau mai. Ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai, ko e teuteu ʻe fai pē mei heʻetau fānau. Ko e tuʻu ko ē ʻa Teufaiva ʻoku ʻalomālie, ʻoku kiʻi laʻalaʻā, ʻoku ʻi ai pē mo e fanga kiʻi konga ʻao ʻoku nau kiʻi fakamalumalu. Pea ʻoku, ka ko e meʻa tēpū ko ʻene faingamālie mei he ʻuha. Faingamālie mei he ʻuha, ko e meʻa ia ʻoku tau faingamālie ai ʻi he ʻaho ni. Havilivili pē, pea ʻoku laʻalaʻā pē mo havilivili pea mo malumalu. Ka ko e konga ʻoku tau tokanga ki ai, ko e ʻuha. ʻE faingamālie pē ʻa e anga ko ia ʻo ʻetau fononga ʻi heʻetau sipoti. Ko ia ʻoku ʻoatu e talitali fiefia atu ai pē mo e talitali māfana ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ai. Hangē ko ē naʻa ku lave ki ai, ʻe toki ʻi ai ʻa e faingamālie lolotonga lele ʻa e feʻauhi ki he ngaahi hingoa ʻo ʻetau fānau, te nau fakaʻaliʻali ʻi heni, ʻi he malaʻe ko Teufaiva. Vakai ki he maʻimoa foki ʻi he taʻu ni ʻa e houʻeiki. Pea ʻoku langilangiʻia ai e malaʻe ko Teufaiva ʻi he maʻimoa houʻeiki ʻe mei Falelahi, pea mo e houʻeiki e fonua ʻoku nau ʻi he sipoti ko eni hono 98. Heni, ko e poupou foki, he ʻoku ou laveʻi pē ko e taha ʻo e ngaahi ʻalo ko ia ʻo Maʻafu ʻoku ʻi Toloa. ʻIkai kehe ka ko e, te tau toki lave pē ki ai, he anga ʻetau fononga. Pea pehē foki ki heni kia ʻEiki Nōpele Vaea ʻi heni. Pea mo e houʻeiki e fonua. Talitali ai pē ki he meʻa mai ʻetau fakalangilangi. Ke fakalangilangi he kātoanga, kae kamata ʻetau kātoanga ʻi he laka. Pea pehē foki ki he polokalama lotu fakaava, mo e meʻa fakaava ʻo e kātoanga sipoti mei Teufaiva, hono 98. ʻAi ke, ko e, kuo kei fakanofonofo pē. Kei fakanofonofo pē, ko e tuʻu foki ko eni, ko e anga maheni ʻe fai e laka ia, ʻe ʻikai ke laka ʻe kinautolu ko ē ʻoku kau ki he lele mita 1500. ʻE fai e laka ia mo e polokalama fakaava. Taimi tatau pē ʻoku lolotonga taliui mo faofao ʻa e kinautolu ia ko ē ʻoku kau ki he 1500. Koeʻuhi ko ʻene ʻosi pē ko ē polokalama fakaava, ko e kamata ia ʻetau ngaahi ʻiveni ʻaki ʻa e lele mita ʻe 1500. Mei he Junior Girls, ʻalu ai pē ʻo aʻu ki he Open, ʻa e lele 1500 ʻoku tau lolotonga ai. ʻOku ʻi ai pē ngaahi lekooti ʻoku lolotonga tuʻu pē he ngaahi ʻiveni ko eni. Te tau toe toki lave pē mo ia ki ai, he lolotonga ko ia ʻa ʻetau fononga, pea mo e fakakakato atu ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ko e ngaahi ʻiveni ʻo e ʻaho ni ia ʻoku ngali vave pē. ʻOku toʻotoʻo pē ngaahi ʻiveni, koeʻuhi ke vave pē. Ke tuku kei ʻaho pē, ke faingamālie fetukutuku ʻetau fānau. ʻO hangē pē ko e ngaahi taʻu ko ē kimuʻa. Ke faingamālie ʻa e anga ko ia ʻo e fetukutuku. Naʻe kamata ʻaki foki ʻa e feʻauhi sipoti ia ʻa e ʻaho pē ʻe ua. ʻAho pē ʻe ua. Pea haʻu e taimi kuo kiʻi lahilahi ʻa e poʻuli ia. Pea ʻunu mai ʻo ʻaho ʻe tolu. Pea ʻunu ko ē ki he ʻaho ʻe tolu, toe kiʻi meimei tatau pē. Meimei tō e laʻā ʻoku kei fakakakato atu pē ʻetau feʻauhi. Pea ʻunu leva ki he ʻaho ʻe fā. Koeʻuhi ke faingamālie lelei. Neongo ʻoku kei aʻu pē ki heʻene fāngailupe e laʻā, ka ʻoku kiʻi ʻunu mai pē kimuʻa, ke tau tuku vave pē ha faingamālie ʻi he tafaʻaki ko ia. Ko e ʻaho ni, ko e ngaahi ʻiveni ko ia ʻaho ni, ko e 1500. Ko e hētolo mita ʻe 300, ko e hētolo mita ʻe 300, ʻa ia ko e junior ʻoku kamata pē ia he junior. Intermediate ʻo fai ai ki ʻolunga. ʻOku ʻi ai leva pea mo e hiti ko ia lele mita 200, fai mo ia ʻi he ʻaho ni. Pea fakaʻosi ʻaki leva ʻa e hiti ʻo e lele fuka takaitaha. ʻA ia ko e lele fuka takaitaha ʻe fakaʻosi ʻaki e ʻaho ni ʻi he ngaahi hiti. Ka ʻi he vahaʻa pē ʻo e ngaahi ʻiveni, manatuʻi foki ʻoku lele pē mo e ngaahi ʻiveni ʻi loto malaʻe. ʻA e tolo pea mo e puna. Lele pē ia ʻi loto malaʻe. Pea ʻe ʻi ai leva e faingamālie pē ʻanai, ʻe toki fakahoko mai pē mei he kōmiti mo e ongo MC, ha taimi ʻe fai ai ha foaki mētali, pea mo e ngaahi polokalama makehe ʻe fakahoko ʻi he taimi ko ia. Ka ʻoku te tau muimui atu ai pē ai, te tau ʻi heni pē, ʻi he fakamafola, ʻi heni mo e 87.5 FM, ʻi he letiō, pea pehē foki ki heʻetau live stream ʻa e Broadcom, FM 87.5 Broadcasting. Mahino pē ʻa e laka te mou toki meʻa mai pē ki he teunga, mo e teuteu ʻetau fānau, ʻoku fakaʻofoʻofa, ʻoku ʻalu ʻa e taʻu, ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi monomono pē ki he ngaahi teunga ʻo e sipoti, ʻo toe fakaʻofoʻofa ange ke ʻalu pē mo e kuonga. ʻA e teunga sipoti ko ē ʻetau fānau, pea tautautefito kuo faingamālie ange foki ʻene tuʻu he ngaahi ʻaho ni. Ko ia ʻoku toe ala mai pea mo e ngaahi kupu fekauʻaki, ngaahi kupu he sōsaieti, ko e kau kolisi tutuku. Kae pehē foki ki he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa. Ke tau tānaki pē ʻetau veve, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi kapa veve ʻi muʻa ʻi lalo ʻi he grandstand, ke tānaki pē ki ai ʻetau veve. Kiʻi fakatokanga atu pē, ke tau tauhi ʻa e moʻui lelei, ko e taha ia ʻetau kau sponsors ki he sipoti ʻo e taʻu ni, ko e kautaha moʻui lelei ʻa Tonga, pe ko e Tonga Health. ʻOku nau kiʻi fakatokanga mai, ke tau tokangaʻi ʻa e veve, tau fakamāʻopoʻopo pē, ʻo ʻave ki he ngaahi kapa veve, ʻoku ʻi ai pē ngaahi feituʻu. ʻAlu e taimi ia, pea ʻoku toe fakaʻofoʻofa ange, pea toe mohu founga ange teuteu ko ia ʻo ʻetau fānau, ʻikai ke ngata pē he teuteu, ka ʻoku tau mahino pē, ʻoku kau pē pea mo hono akoʻi ko ia ʻo e fānau. Akoʻi he ngaahi tekiniki, ʻi ai foki e ngaahi meʻangāue lelei kuo ngaʻunu ki ai e ngaahi ʻaho ni. ʻA hono teuteuʻi ko ē ʻetau fānau, pea ʻoku totonu pē ke toe kiʻi fakalakalaka ange. Hangē ko e malaʻe, toe kiʻi lelei ange malaʻe. ʻI he anga ko ē ʻene tuʻu ko ē he ngaahi ʻaho ni. Pea mo e ngaahi malaʻe ko ia he ngaahi ʻaho kimuʻa. ʻO e 80 ia, ko e malaʻe musie pē. ʻE 80. Naʻe toki ʻunu mai pē foki ia ki heni ki Teufaiva ʻi he fakaʻosiʻosi ko ē 80 ki he 90. ʻO toki haʻu ai ki Teufaiva, ki he malaʻe ko eni ʻo Teufaiva. Ka ko e 80 tupu mo e 70, ko e lōlenga ai pē ʻi he musie, pea mo e sū sipaiki laʻilaʻi vaʻe. Ka ko eni, taimi ni, ʻoku ou tui ko e taimi ni, ʻoku hāhāmolofia ke toe ʻasi ha kauleka sipoti ia ʻoku lele, ʻoku nau kei laʻilaʻi vaʻe. Puipui ange hē mo houʻeiki. Ko e taimi ni, kuo fakanāunau ʻetau fānau ʻatautolu ia ki he mōteni taha. Sū sipaiki ko ē ʻoku tui he kau star ko ē hangē ko Usain mo Bolt mo e kau tama ko ia. ʻOku ʻosi tui ia heʻetau fānau ʻi heni. Mou meaʻi pē he taʻu kuo ʻosi ʻa e timi sipoti ko ia ʻa Liahona. Ko honau sū naʻe fuʻu mātuʻaki fakaʻofoʻofa. ʻOku ou tui pehē pē mo e taʻu ni. Ko honau sū kuo ʻosi ʻomai makehe pē ia ki he sipoti e taʻu ni. Pea ʻoku lanu mataʻāʻā maama honau sū sipoti ʻonautolu. Ke ʻilonga makehe, nau sū taha pē. ʻIkai ke taha e sū kehe. Nau sū tatau, sū taha pē. Meimei pehē kotoa pē ʻa ʻetau ngaahi timi ʻi he teunga pea mo hono fakanāunau ʻetau fānau. ʻIkai ke, ko e anga pē ʻo e fakalavelave atu pē ʻi heʻetau fononga atu ko eni, ʻa ʻetau teuteu atu ke kamata ko ia ʻo ʻetau sipoti ko eni hono 98 ʻo e ngaahi kolisi ʻo Tonga. Tau kātoa ki Teufaiva. Tau kau he invited guest, ʻoku ʻatā pē tafaʻaki atu ki kō grandstand ke tau ʻi ai, ko e ngaahi sea, ko e ngaahi sea pē ke tau fakaafe, ʻoku teʻeki ke nau lava mai ʻi he pongipongi ni. ʻOku ʻi ai pē kau fakanofonofo, nau te mahinga, nau tuʻu pē ʻi valo, ʻoku nau tolu ia te nau lava. Pea ke he tau kau fakataha atu pē foki ʻi he fakamafola ʻo e ʻaho ni. Mei he malaʻe ko Teufaiva, ʻi he sipoti ko eni hono 98, kuo tau fakalavelave atu ki he anga ʻo e teuteu ke tau kamata ʻo e feʻauhi ni. Pea ʻoku mahino pē ʻa e tuʻunga kuo tau aʻu ki ai, tau ʻalu ke toe lahi ange, pea ʻalu ke toe feʻauʻauhi ange ʻa ʻetau ngaahi timi sipoti mei he ngaahi kolisi kehekehe ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ni. Kei talitali pē foki e tūʻuta fakalangilangi kae kamata e polokalama ʻi he pongipongi ni, ka ʻoku kei fakaaʻu atu pē fakamālōʻia ʻetau kau sponsors ʻi he houa ni, pea mo e faingamālie ʻoku tau kau fakataha ai. He ko ʻenau lave ki ai ʻanenai, te ma ʻi heni mo Falemaka Fihaki, ke ma tuku atu ʻa e sipoti hono 98 mei Teufaiva, ʻi he ʻaho ko eni ʻe fā ko eni te tau fononga atu ai. Pea mo kimoutolu, ʻi he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau fononga mo ia. Falemaka, fēfē hoʻo anga hoʻo kiʻi vakai hake ki he anga e teuteu mai ʻetau fānau ʻi he sipoti ko eni hono 98? Mālō ʻaupito Melialau, pea ʻoku kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi nau fai muʻa. Mo ke talitali fiefia pē kimoutolu ko ia ʻe kau mamata, mo e kau fanongo letiō. Tapa kotoa pē ʻo Tonga ni, mātuʻa puleʻanga, tau kau fakataha he paaki Teufaiva he pongipongi ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻAho fakaʻofoʻofa foki eni Lau, ʻe vakai pē ki natula ʻoku tuʻunga faingamālie ʻaupito. ʻOku ou tui ko e teuteu lahi kuo fakahoko ʻe he fānau, tatau pē ʻi he fānau ko ia ʻi Tongatapu, pea foki nautolu ko ē mo e ngaahi timi ko ia mei tahi. Pea ʻoku ou tui te tau mātā e ola ko ia e ngaahi teuteu ko ia, ʻi he ʻaho fā ko ia ʻoku tau hanga atu ki ai ʻo kamata atu ʻi he ʻaho ni. Vakai atu ki he kau ifi kuo ʻosi kamata ke fakamāpopo lelei mai ki he tuʻunga ko ia e kamata ʻetau laka. Pea, lolotonga ko ia ʻoku tau talitali foki ki he tūʻuta fakalangilangi pea kamata ai pē ʻa e laka. Ko e ʻuluaki polokalama ia ʻo e feʻauhi sipoti hono kotoa. Sipoti hono 78 eni. Pea ʻoku talitali fiefia ai pē foki kimoutolu ko ia ʻa e kau sipoti tuku. Lave pē ʻoku mamata mai kinautolu, naʻe ʻi ai hanau taimi he paʻake Teufaiva. Pea pehē foki kinautolu ʻa e siʻi mātuʻa tauhi fānau, kinautolu ko ia ʻa e houʻeiki ʻosi tuku ʻo e ngaahi ʻapiako. Mo e kau poupou, mo foki kinautolu ko ia ʻa e ngaahi hoa ngāue kotoa ʻa e ngaahi akoʻanga, nau pē he ʻaho ni. Pea pehē foki ʻapongipongi e fononga ai ki he ʻaho Falaite ʻo e uike ni. Te maheni pē mo Melialau Manu ke ʻoatu ʻa e ngaahi feʻauhi mālie ko ia mei he ʻaho ʻe fā ko eni ko ē te tau ʻi heni ai ʻi he paʻake Teufaiva mo kimoutolu. ʻAho fakaʻofoʻofa ʻaupito, tuʻunga ko ia ko e natula. Ko e hangē pē ko e fakamatala ʻea kuo ʻomi e ngaahi ʻaho kuo tau situʻa mei ai, ko e tuʻu pē faingamālie pē ʻa natula. Mo fakaʻamu pē ke hokohoko atu ko ia ʻa e ngaahi ʻaho te tau ʻi heni ai ʻi Teufaiva. ʻOku ou laveʻi foki ʻe lau ʻoku ʻi ai e timi foʻou ʻi he feʻauhi sipoti ko ia ʻaho ni, kae ngata pē ʻi he kolisi ko ia ko ʻAnasitasisi, ka ʻoku ʻi ai foki ʻa e timi foʻou, ko e timi ko ia ʻa e GMS, ko e timi ko ia ʻa e ngaahi ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga. Naʻa tau talanoa pē foki ai ʻi he ngaahi ongoongo sipoti, pea pehē foki hono fakamafola ko ia ʻa e feʻauhi sipoti ʻa e ngaahi ako lotoloto. Heʻikai ke nau toe haʻu fakavahe ʻo feʻauhi ai, te nau fakatahataha pē mei he sipoti ko eni ko ē naʻe toki fakahoko ko ē he uike ʻe ua kuo maliu atu. Fili mei ai ʻenau timi, pea te nau kau mai ʻo fakafofongaʻi ʻa e kotoa e ngaahi akoʻanga lotoloto ko ia ʻa Tongatapu ʻi he ʻaho ni, ʻo fononga mei ai ki he ʻaho Falaite. Ko ia, ko ia, ko ia. ʻA ia ko e ongo timi foʻou ia ki he taʻu ni ko ʻAnasitasisi, pea pehē foki ki he GMS pe ko e ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga. Lau naʻa ta vakai foki ki he hangē pē ko e ngaahi ʻata naʻe ʻoatu pē mei he sipoti ko ia ako lotoloto. Mahino pē ʻa e Side School ʻoku ʻi ai pē ʻenau timi ʻanautolu, neongo naʻa nau kau atu ki he feʻauhi ko ia. Ka ʻoku ou tui ko e timi lelei ʻaupito pē ʻa e GMS pe ko e ako lotoloto naʻe filifili mai mei he feʻauhi sipoti ko eni naʻe fakahoko ʻi ʻAtele he ngaahi uike kuo maliu atu. Ko ia, mahino pē foki Side School ʻoku ʻi ai maʻu pē ʻenau timi ʻanautolu pē ʻi he feʻauhi. ʻO tatau pē mo Side School ʻe lau, ʻoku ou tui ko e veipā mālie ʻaupito eni ʻa e tefito he ngaahi grade pe ko e ngaahi kalasi iiki hifo ko ia ʻi he sipoti ʻo e taʻu ni. Tau kei fakaaʻu atu ai pē fakamālō ki heʻetau kau sponsors ʻi he faingamālie ko ia ʻo e fakamafola ʻo e sipoti. ʻA eni ko e hono 98, ʻa eni ʻoku tau ʻi ai ko ē ʻi he lolotonga ni. Hangē ko ia ʻoku tau fononga mo ia, ʻalu fakataha pē foki ʻetau sipoti falemaka mo ʻetau kau sponsor. ʻOku ʻi ai pē ʻetau mētali koula, ʻoku ʻi ai pē ʻetau mētali siliva, pea ʻoku ʻi ai pē mo ʻetau mētali polonise, pea ʻoku toe ʻi ai pē mo e kau poupou pē ia ʻetau kau sponsor ʻanautolu. ʻOku nau tuʻu tafaʻaki mai, pea ʻoku nau tuʻu nautolu ʻi muʻa. Ka tau muimui ʻa tautolu ia ʻi heʻetau fakamafola ko eni ʻa e sipoti hono 98, ʻa eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni. Maka naʻe kiʻi vakai hifo ki heʻetau kau sponsor. ʻE. Ko ia, Melialau, pea ʻoku ou tuʻunga foki ʻi he angalelei ʻa e ngaahi kautaha ko eni ʻoku malava ke ʻoatu mei he paʻake Teufaiva ʻa e feʻauhi sipoti hono 98 ko ia ʻa e ngaahi kolisi ʻo Tonga. ʻA ia ʻoku hangē pē ko eni ʻe lave ki ai ʻa Lau, ʻoku ʻi ai pē ʻetau kau sponsor ʻoku nau ʻi he mētali koula, pehē foki ʻetau kau sponsor mētali siliva, ʻo ʻalu pē ʻo aʻu kinautolu ko ia ʻi he polonise, mo kinautolu pē poupou mai pē mei he ngaahi tapu kotoa pē ʻo Tonga ni mo tuʻapuleʻanga. Fakamālō atu ki he kau sponsor mētali koula, ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua pe ko e MIA, ko e kautaha PTH, pe ko e Pacific Timber and Hardware, Five Star Group of Companies and Five Star Finances. Ko e ʻŌfisi Fakaʻapastoa ko ia ʻa Siaina ʻi Tonga, Potungāue Kasitomu mo Tānaki Paʻanga, ʻEiki Nōpele Vaea mo e Tēpile ʻo e Houʻeiki Nōpele ʻo Tongatapu ʻi he Fale Alea ʻo Tonga mo e Poate Taulanga. Fakamālō atu ki heʻetau kau sponsor mētali siliva, ki he kautaha Tonga Cable, pehē foki ki he kautaha SPBD, ʻŌfisi Fakafofonga Fale Alea ʻo Tongatapu 9. Pehē foki ʻa e fakamālō heni ki he kau sponsor mētali polonise, ʻa ia ʻoku kau kinautolu ʻa e ʻŌfisi Fakafofonga Tongatapu 2, kautaha Maluʻi Capital Insurance, ʻŌfisi Fakafofonga Tongatapu 7, kautaha Tonga Moʻui Lelei, pe Tonga Health, ʻŌfisi Fakafofonga Fale Alea ʻo Tongatapu 8, ko e kau star lele ʻa e Kolisi Kuini Sālote he taʻu 1980 ki he 87, ʻŌfisi Fakafofonga Fale Alea ʻo Tongatapu 10, kautaha uta koniteina ki ʻAmelika, ko e Kolope Connection. Pea mo kinautolu ko ia ʻa e kau poupou mei he kautaha TAMA, pe ko e Tonga Asset Managers and Associates Limited, kautaha māketi ʻa Tonga, pe Tonga Market Corporation Limited, mo foki ʻa Uate Toluta'u, pea mo e kau poupou ko ia mei Nuʻusila. Kotoa e niʻihi ko eni, nau tokonia e fakamafola kae malava ke tau ʻinasi kotoa ai mo e kāinga Tonga kotoa pē ʻi Tonga ni, ʻumaʻā tuʻapuleʻanga ʻi he feʻauhi sipoti hono 98 ʻo e ngaahi kolisi ʻo Tonga. Fakamālō atu kiate kimoutolu pea mo e fakamanatu. ʻOku kei ʻatā pē kiate kimoutolu ʻoku mou fie kau mai he sponsor, ke mou kau mai. Talitali lelei kimoutolu he kautaha fakamafola lea Broadcom mo e 87.5 FM. ʻIo, mālō, ko e faingamālieʻanga foki ia ʻetau kau fakataha atu ʻi he polokalama ko ia ʻo e houa ni. ʻOku ou kiʻi vakai hifo ko e Potungāue Fakalotofonua eni ʻoku ʻi heni, ko e CEO ē ko Polotu Paunga. ʻE foki hono tokoni kia ʻOnetoto ʻAnisi. Pea mo e ʻoku ou kiʻi vakai hifo ʻoku ʻi ai ʻa e ongo taki ko eni ʻa e Kōmiti Sipoti ko eni ʻa e Pasifiki. ʻA ia ko e matāpule ʻInitia ko ia ko e palesiteni ia ko Vidya Lakhan, pea mo e CEO ko Andrew Minogue. ʻA ia ʻoku na ʻi heni, na ʻi heni foki naua ke fakaʻilongaʻi ʻa e kamata e countdown ko ē ʻatautolu ia taʻu ʻe nima ki he sipoti ko ē 2031. ʻA ia ʻoku na ʻi heni naua ia ki hono kamata ʻa e countdown ʻe taʻu ʻe nima ki he sipoti ko ē 2031. Pea ko eni ʻoku na faingamālie pē ki heni Teufaiva. Palēmia mālōlō ē ko Huʻakavameiliku. Pea mo e kinautolu ko ia ʻe tokangaʻi mai e sipoti mei he tafaʻaki ko ia. ʻI heni, pea mo e kātoanga e sipoti ko eni hono 98. ʻA ia ʻoku tau ʻi heni ai. Ko ʻeku laʻā lelei pea ʻalomālie. Ko e meʻa pē ʻoku tau tokanga ki ai ko e ʻuha. Ko e laʻā ia mo e havili ʻoku ʻikai ke fuʻu tokanga ki ai e kau sipoti. Ko e ʻuha pē ʻoku nau kiʻi tokanga ki ai. Vakai foki e polokalama ko ia ʻaho ni, Lau, ngalingali ko e tuleki ʻataʻatā pē ʻaho ni, ē? Ko ia. Fakatatau ko ia ki he ngaahi ngalingali pē polokalama kuo ʻomi, tuku kehe ange pē kapau kuo hanga pē ʻaʻusia pē taumuʻa ko e tolu. Ko ia. ʻOku ou tui pē ko e taʻu eni, Lau, te tau ʻunu fakatatau ai ki he polokalama mo e taimi ʻo ʻikai hangē ko e ngaahi taʻu kuo tau tuʻa mei ai, ē? Pea ka hane kiʻi tolo mei ai ki he fāngai lupe pē e laʻā. Ko ia. 3:30 pē. ʻAi ke, lolotonga ko ia e fokotuʻutuʻu ʻa e laka, ʻoku fafao atu kinautolu ko ē te nau kau ki he ʻuluaki feʻauhi ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ko e feʻauhi 1500 ia, kamata pē ʻi he fānau uiki, pe ko e junior, ʻo lele mei ai ki he fānau lalahi. Fakaʻofoʻofa ʻaupito pē ngaahi teuteu ko ia ʻa e fānau ē, Melelau. Mahino pē foki ʻoku ʻi ai e ngaahi kolisi ʻoku nau meimei tauhi mai pē nautolu e foʻi sīpinga tatau pē ʻo e teunga ʻoku nau tui he taʻu kotoa. Ka tuku kehe ange pē ʻa kinautolu ko ia ʻoku toe ʻi ai pē ngaahi tānaki mai ʻo kiʻi ngaahi ngali kehe. Pea mo, ʻalu e taimi ke toe, ʻalu e taimi ke toe fakaʻofoʻofa ange, ke toe tika ange ngaahi teunga. Ko e fatongia ko e teunga ko eni ʻo Takuilau, ʻoku nau tuleki lanu koula. Ko ia, ko ia. Ko ʻenau siupeli koula. Ko ia. Ko e anga pē ʻo e fakatātā ʻo e fanga kiʻi monomono ki he ngaahi teunga ko ē taʻu ni. Ka ko e ngaahi liliu pē foki fakatatau ki he ngaahi kātoanga mo e ngaahi meʻa lalahi ʻoku fakaʻilongaʻi he ʻapiako takitaha. Nau tuleki suti koula nautolu ia. Ko ia. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku nau teunga ʻaki pē honau teunga anga maheni lanu mata. Ka ko e kiʻi makehe pē mei ai ke fakaʻilongaʻi ʻenau siupeli koula, ʻoku nau tuleki suti lanu koula kinautolu ia ʻi he sipoti ko ia e taʻu ni. Ko Santelū pē Falemaka ʻoku ou faʻa matamatalelei ia maʻu pē ai ʻi he taʻu kotoa pē. Ko ia. Ko ʻenau teunga fakatonga. Ko ia. ʻA ia ko Santelū eni ʻoku nau ʻi he screen ko eni ʻoku feʻunga tonu pē mo e screen pe ko e papa tohi kai. Ko ia. Fakaʻofoʻofa ʻaupito pē teunga ko ia ʻa Santelū. Hangē pē ko ia ko hoʻo lau ē, Melelau. Meimei taʻu kotoa pē ʻoku kiʻi makehe ange teuteu ia ʻa Santelū. Konga mahuʻinga ia. ʻA e teunga lelei taha. Vakai pē foki ki he mātanga lau, he fononga mai ko ē ki heni, ʻoku ʻi ai e kau tangata mo e kau fefine ʻo Teufaiva naʻa nau ʻi he taimi ko ē. Naʻa nau taimi, nau lava mai ʻo mamata, ʻoku ou tui lahi pē ʻoku ʻi ai e niʻihi tokolahi kinautolu, ʻoku ʻi ai ʻenau fānau ʻoku kau he feʻauhi ko ia ʻo e taʻu ni. Ka ko e konga pē ia hono poupoua ʻetau fānau, laveʻi pē ʻa kinautolu ko ē mei tuʻapuleʻanga ko e kau manako sipoti, ko e kau faiako tutuku, mo kinautolu ko e kau sipoti tutuku. Mo kinautolu e kau kolisi tutuku, tau kau fakataha ʻi he pongipongi ni, ko e talitali fiefia, pea mo e fakaafeʻi ke tau fononga ʻi he ʻaho ʻe fā ko eni ko ia ka hoko mai. Ko e konga foki ia ʻo e sponsor lahi ko ia ʻo hono fakalele sipoti ko eni, ko e Puleʻanga ʻAositelēlia. Fakafou mai he Tonga Health. Pea ʻoku ʻi heni ai ʻa e talafekau lahi ko ia ʻAositelēlia, Brett Batley, ke fakafofonga e Puleʻanga ʻAositelēlia ʻi he tokoni ko eni kuo nau fai. ʻIkai ke ngata pē he tokoni he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e fakalakalaka ʻo hotau fonua ni, ka ko e sipoti ʻoku nau kiʻi tokanga ki ai ʻi he konga kimui mai ko eni, ʻi he sipoti, ē. ʻA ia ʻoku tokanga ʻaupito ʻAositelēlia ki ai ʻi he sipoti, ʻa ʻetau fānau. Faʻa lave ai pē mo e, ʻoku lave ai pē mo e 87.5 ai. Ko ia. ʻI he ngaahi tokoni ko ia ʻa e Puleʻanga ʻAositelēlia. ʻOku fakatokangaʻi hifo ʻe Falemaka ko e tamasiʻi Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo eni ʻoku meʻa atu he taimi ni he fofonga grandstand. Muimui atu pē ki ai ʻa ʻEiki Tēvita ʻUnga. Ko e ongo taki ia ko ē ʻi he maʻimoa e sipoti ko ē mei he Kolisi ko Tupou. ʻI he taʻu ni. ʻOku na meʻa atu ki loto malaʻe ki Toloa. ʻOku ʻi ai pē foki e foʻi nofoʻanga, meʻaʻanga makehe ia ʻa Toloa kuo ʻosi, ko ia, ʻosi ngaohi pē ia. Foʻi meʻaʻanga ia ʻi Toloa. He ʻoku faʻa meʻa mai foki e Taʻahine Princess Kalaunia ʻo meʻa ia ki ai. Ia ki he meʻaʻanga ko ia ʻa Toloa, ē. Ko e Princess Lātūfuipeka Tukuʻaho, meʻa mai he taimi ni ki he grandstand. Houʻeikisia e sipoti ko eni, he ʻoku ʻi ai, he ʻoku houʻeikisia e kau sipoti. ʻOku sipoti e Falelahi, sipoti e houʻeiki. ʻI he taʻu ni pea ʻoku meʻa mai ʻa Falelahi ki heʻetau sipoti. Pea ʻoku houʻeikisia ai ʻa e malaʻe ko Teufaiva. Mo lahi ʻaupito Melialau, pea ʻoku ou tui ko e ivi makehe ia, ko e taʻahine eni ko Princess Halaevalu Mataʻaho, meʻa atu ko ē, ko e taki ia ki he timi sipoti ko ē ʻa e ngaahi ako lotoloto Uēsiliana. Ko ia. Ko ia ʻoku maʻimoa ia mei he ngaahi ako lotoloto ʻa e Siasi Uēsiliana. Ko Princess Halaevalu Mataʻaho ia. Fakatatau ko ē ki he polokalama ʻe Melialau, ʻoku ou tui ko e hangē ko e fakamatala ko ē ʻa Vilai pea mo foki e polokalama ko ē naʻe ʻosi fakamahino mai ko e 9. Ko e tuʻu ko eni ko e toe miniti ʻe 7 eni ki he 9, ʻoku ou tui ʻe vave ʻaupito pē mo tau ofi ki he taimi ke kamata ai ʻetau polokalama ʻaki ʻa e laka ko ia ʻa e ngaahi timi sipoti, ē. Hangē ko e lau ʻe Falemaka, ʻoku ʻikai ko e ʻOlimipiki eni ia. Ko ʻetau sipoti pē eni ʻatautolu ʻi Tonga eni. Pau pē ke pehē ia. Pau pē ke ʻi ai kiʻi tolo ia. Ko e faingamālie pē, ko ʻene lava pē. Ka ko ia ko e fokotuʻutuʻu ia. ʻA ia ʻoku hangē foki ko e fokotuʻutuʻu ko ē laka, ʻoku taki ʻa e timi ko ē ako lotoloto Uēsiliana. Koeʻuhi ko e maʻimoa ai e taʻahine ko Princess Halaevalu Mataʻaho. Ka ko ia ia ʻoku taki ʻa e timi ko ē ako lotoloto Uēsiliana. Pea toki fika ua mai leva ki ai ʻa Toloa, ʻa ia ʻoku maʻimoa ai e tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Hoko mai ai ko Sukuni Sālote. Toki hokohoko mai ai ʻa ʻApifoʻou, ko Saiti Kulu, ko Saiti Kulu, Tonga High. ʻOku ʻi ai foki pea mo ʻOku hū mai foki pea mo GMS ia heni. Tonga High, ko e Kolisi Tonga ena ʻoku ʻasi mai ko ē, ko e kiʻi ako, mahalo ko e ngaahi ako lotoloto. Ngaahi ako lotoloto eni ia ʻi muʻa. Ko e tui mahalo ko e ngaahi ako lotoloto eni ʻi muʻa ia Saiti Kulu. Ko ia, ē. Pea Saiti Kulu, pea Tonga High. Saiti Kulu pea ako lotoloto, ē. Taimi tatau pē foki ʻoku fakamāʻopoʻopo mai pē ʻa e fānau ako ki heʻenau ngaahi palepale takitaha. Fakaʻofoʻofa ʻaupito pē ʻa e ngaahi lanu ko ia ʻa loto Teufaiva ʻi he ʻaho ni. Lolotonga ko ia ʻoku fāfā pē ʻa kinautolu ko ē te nau kau ki he ʻuluaki ʻiveni, pe ko e ʻuluaki feʻauhi ko ia ʻo e ʻaho. ʻO hangē pē ko ia ʻoku tau faʻa kamata ʻaki he taʻu kotoa, ko e 1500. Fainolo pē foki eni, pea ko hai e fuofua koula ko ia ʻi he feʻauhi sipoti hono 98, ʻe toʻo ia pē mei he 1500 ko eni, hili ʻa e laka ʻa e ngaahi timi. ʻE hangē pē ko ia ne lave ki ai ʻa Melialau, houʻeiki Teufaiva ʻi he poupou mai ʻa Falelahi. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku nau toe kau pē foki he feʻauhi sipoti ko ia ʻo e taʻu ni. Pea ʻoku ou tui ko e ivi makehe ia pea pehē foki ki he makeheʻanga e feʻauhi sipoti hono 98. Ko e poupou mai ʻa e houʻeiki e fonua maʻa kinautolu e kau taki ʻi he polokalama fakaava ko ia ʻo e taʻu ni. He kau feʻauhi lele mita ʻe 1500, junior girls, junior boys, intermediate girls, open girls, senior girls, intermediate boys, open boys, pea mo e senior boys, taliui ʻi he taimi ni. Kātaki ka mou lava hake ki ʻolunga ke tau talitali ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Ko ia ko e fakaafe fakalāngilangi eni. Tama Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala, Pilinisesi Kalauni Sinaitakala, muimui mai ai e ʻEiki Minisitā ʻo e Ako, Toketā ʻUhilamoelangi Fasi. ʻE fakalāngilangi ia ʻo e kātoanga hiva valu. Ko ia te tau fakanofonofo atu ai pē ai ʻo lāngilangiʻia Teufaiva, meʻa heni ʻa Falelahi, houʻeiki. Pea tau kau fakataha ai he sipoti 98. Ko e kau ifi fakatahataha eni e ngaahi kolisi ʻo vahe ʻuta. Ko eni ʻoku nau fai fatongia ʻi he kātoanga fakaava. Ko e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ko Honourable ʻAisake Valueke, meʻa heni. ʻI he ʻaho ni. Tapu pea mo Kingi Tupou Ono, ko e Hau ʻo Tonga. Tapu pea mo Kuini Nanasipauʻu, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu atu Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, pehē ki he Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Fakatapu atu kia Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho. Fakatapu atu kia houʻeiki, kau taki ʻo e ngaahi fonua muli. Fakatapu atu ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga. Fakatapu atu ki he kau houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti. Fakatapu atu ki he kau talēkita ako, kau puleako. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa ʻoku fakatapua ʻi he malaʻe Teufaiva, kae ʻatā ke fakakakato hotau fatongia ʻi he pongipongi ni, ʻi he sipoti hono 98 ʻo e ngaahi kolisi ʻo Tongatapu ni. Pea ʻoku kau mai foki heni ʻa e timi sipoti pea mei he Lolo ʻa Halaevalu mei Vavaʻu Lahi, timi sipoti pea mei he Foʻi ʻOneʻone pea mei Haʻapai Veu, pea pehē foki e timi sipoti pea mei he Funga Fonua pea mei ʻEua. ʻOku ou kole atu, Tama Pilinisi Kalauni, tuku muʻa ke fakakakato, ke kamata e polokalama ʻi he pongipongi ni, ʻaki ʻa e laka mai ʻa e ngaahi timi sipoti ʻoku nau feʻauhi ʻi he sipoti hono 98 ʻo e taʻu ni. Fakamālō atu, kae kamata ʻetau polokalama. Mālō. Lava e talitali ko ia ʻo e kau fakaafe. kolisi, ʻa e ngaahi kolisi ʻa e vaheʻuta ʻo Tongatapu ni. Kolisi ko Tupou, Kolisi Tonga, Kolisi Takuilau, Kolisi Moʻunga ʻŌlive, pea mo e Ako Māʻolunga Liahona. ʻOku taki mai ʻa e ngaahi timi sipoti ʻo e taʻu ni ʻe FWC Middle School, pea taki mai ia ʻe Taʻahine. Fakaʻofoʻofa, fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e kau ifi. Neongo e kiʻi leʻo lahi atu e ifi heni, ʻe anga ʻetau fakamafola, hangē ʻikai ke meimei ʻasi atu. Ka ko e kau ifi fakatātā vaheʻuta, ko e taki ʻo e laka ʻo e 2025, 98, Taʻahine Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho, mo e timi sipoti ko ia ako lotoloto ʻa e Siasi Uēsiliana. Meʻa atu ʻi he fofonga grandstand, timi ako lotoloto ʻoku meimei ko e mitseti pē mo e junior. Pea mo e timi sipoti ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e fiefiaʻanga ia ʻo e feʻauhi sipoti ʻo e taʻu ko eni. Kuo kau mai ʻa e Fale Alova mei Falelahi ke fakakakato ʻetau ngaahi timi sipoti. Taufaʻāhau Manumataongo, Tevita Unga Maʻafu pea mo e timi sipoti ʻa e Kolisi ko Tupou. Hoko mai ki ai ʻa e timi sipoti ʻa e Kolisi Kuini Sālote, pea mo e kapiteni māhanga ʻo e hengihengi koula ʻo e senituli, Haisipe ʻo Takalaua Vaea, pea mo Lavinia Fangahake Maʻafu, pea mo e timi sipoti ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Mou kātaki, pasipasi atu. ʻIo, ko e tuʻunga ena ʻoku ʻi ai e laka fakaʻaliʻali e ngaahi kolisi mei he Kolisi ko Kuini Sālote. Hengihengi senituli. Ko e timi sipoti eni ʻo e hengihengi koula ʻo e senituli. Timi sipoti ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Ko e hengihengi ʻo e senituli foki eni ʻoku nau ʻi ai taʻu 99. Ko e taʻu foʻou foki ko e senituli ia ʻa e kolisi. Ka ko e taʻu ni, ko e hengihengi ʻo e senituli. Ko e tui ko e hengihengi koula. Ko ia. Ko e tui ko e ngaahi meʻa ʻoku tau teuteu atu ki ai ʻa e Kolisi Kuini Sālote ki he taʻu foʻou, ha ngaahi meʻa makehe ange ʻi he sipoti, pea foki he ako. Ka ko e ngaahi meʻa kotoa pē ke fakaʻilongaʻi ʻaki e senituli ko ia ʻo e taʻu foʻou. Kamata atu pē ia ʻi he taʻu ni mo e feʻauhi sipoti hono 98. Kau sipoti eni ʻa e Kolisi Kuini Sālote. ʻI muʻa pē ʻi he fakalangilangi. Hoko mai ʻa e Kolisi Sālote ia. Hoko mai ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Ngaahi timi, ko e ngaahi timi lalahi eni ko ē ʻo e feʻauhi e sipoti. Ko e Kolisi ʻApifoʻou, taki mai he Kolisi ʻApifoʻou, ko Masaso Paunga Junior. Masaso Paunga Junior, mei he fale ʻo Fakafanua mei Maʻufanga. ʻO ia ia ʻoku takilaka mai he timi ko eni ʻa e ʻApifoʻou. Pea ko e toʻo fuka, ko e ongo tangata ia ʻoku, ko e ongo tautehina pē, ko ʻAisea mo Sofilisi Filimoemaka, ko e ongo tama toʻo fuka ia. Ka ʻi muʻa ia naua, ʻoku ʻi ai ʻa e ongo star ko ia ʻa ʻApifoʻou, fai fakatetuʻa ki ai ʻa ʻApifoʻou, ko Lolesio Sailosi, pea mo Lineni Kutu, ʻo naua ʻoku na taki mai ko ē ʻi muʻa. ʻI he kalasi ʻōpeni. Ka ko e kau taki ʻa e timi ʻApifoʻou. Pea toki hokohoko mai e fānau, hangē ko ia ko ʻetau lave ki he teunga, kapau mou meʻa mai heʻetau fakamafola Facebook ʻa, mou meʻa mai pē ki he teunga mo e teuteu e fānau, ʻa e fanga kiʻi liliu ki he anga ko e teunga. Hoko mai he Kolisi ʻApifoʻou, ko ʻetau ngaahi ako lotoloto ia ʻa e puleʻanga. Ngaahi ako lotoloto ʻa e puleʻanga, ko e ongo taki timi sipoti ko e ako lotoloto, ko e Ariel Fakahua, pea mo Lasini Tongatuʻa. Ko e ongo tama ia ʻoku na taki ko e toʻo fuka ko ia, ʻi he timi ʻa e middle school. Government Middle School ia ki he taʻu ni. Teunga ko e Government Middle School, nau ʻai kotoa pē ngaahi lanu. ʻA e lanu kulei, mo e lanu moli, mo e lanu kulokula, ko e ngaahi lanu kotoa ia ʻo e ngaahi vāhenga ko ia ʻo e ngaahi ako lotoloto ʻa Tongatapu. Hoko mai ai pē ai ko e Tonga Side School. Tonga Side School hoko mai ai, toʻo fuka mai e Tonga Side School, ʻoku ʻi ai ʻa Nētane Fakaʻī pea mo ʻAuka Fakatou. ʻI muʻa, ʻo e kiʻi talavou ko ē ʻoku luelue ʻi muʻa ko Viliami Langi. Pau pē ko ʻenau kiʻi star eni ʻoku nau fakafalala ki ai. ʻA e timi ko eni e Tonga Side School. Naʻa nau kau pē foki he sipoti ʻa e ngaahi ako lotoloto naʻe tokosi. Ko Tonga Side School foki naʻe mētali lahi taha. Mētali koula lahi taha ko ē he sipoti ko eni e ngaahi ako lotoloto ʻa e puleʻanga naʻe tokosi. Pea ʻoku nau ʻamanekina pē ʻe ʻi ai pē ha ngaahi ola lelei ʻi he sipoti ko eni ʻa e ngaahi kolisi ʻa eni ʻoku nau kau mai ko ia ki ai. Hoko mai ai ko e Ako Māʻolunga Tonga. Hoko mai ai Ako Māʻolunga Tonga, ko e ongo team captain ko e Ako Māʻolunga Tonga, ʻoku na taki mai ko Maʻu Vite, pea mo Tupoutuʻa Taumohaʻapai. ʻO ia ʻoku na taki mai ko ia e laka, pea ʻi hona tuʻa e toʻo fuka ʻoku ʻi ai ʻa Siale Mapakaitolo, pea mo Lamasoni Naupoto. ʻA e kau taki ia ʻo e timi sipoti ko ia ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Teunga e Ako Māʻolunga Tonga, ʻo e lanu maroon ai pē mo e lanu hinehina, pea mo e sila koula ʻo e Ako Māʻolunga Tonga. Nau fakaʻapaʻapa he fakaafe fakalāngilangi. Ka nau hoko atu. Hoko mai ai ko e Kolisi Tonga. Timi ʻa e Kolisi Tonga. Ka ʻoku kei fakaʻapaʻapa pē ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Ka nau ki he fakalāngilangi. ʻIo, kakato e Ako Māʻolunga Tonga. Kae hoko atu ki he Kolisi Tonga. E timi ʻa e Kolisi Tonga ʻoku taki mai pē Mafi Toki Manamoʻui. Ko ia pē ʻoku ne taki mai, ko e kapiteni pē ia e timi sipoti ko e Ako Māʻolunga ʻa e Kolisi Tonga. Mafi Toki Manamoʻui. ʻOku ʻi ai pē pea mo Tuʻimoana Tai mo Lachlan Taukeiʻaho. ʻI he kau taki ko ia ʻi he timi sipoti ko ia ʻa e Kolisi Tonga. ʻI ai maʻu pē e kau tangata tuʻukimuʻa ia mei he Kolisi Tonga. ʻI he taʻu kotoa pē te tau toki ongona pē ʻo e ngaahi hingoa ko eni, lolotonga lele ko ia ʻa e feʻauhi ʻi he taʻu kotoa pē. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e teunga e Kolisi Tonga. Ko e lanu kulokula ai pē mo e lanu hinehina. mo e sila ʻa e Kolisi Tonga. Ka ko e fanga kiʻi teuteu pē ʻoku teuteu ʻaki ʻe Falani. He kiʻi ākenga. ʻOku ʻi ai pē foki mo e ngaahi kautaha ia ʻo e tā Falani ʻoku nau poupou ʻi hono tā ko ia ʻo e ngaahi Falani ko eni ʻo e ngaahi timi sipoti. Ko e ʻuhinga ia ʻoku kiʻi makehe ai mo kiʻi fakaʻofoʻofa e ngaahi teunga. He ʻoku ʻi ai pē ngaahi kautaha, ko e kau leka Tonga pē. ʻOku ʻi ai ʻenau fanga kiʻi kautaha tā Falani ʻoku nau poupou maʻu pē ʻi hono tā e Falani ʻo e ngaahi ako. Ko e ʻapiako timi sipoti foʻou eni ko ē ʻoku nau kau mai ko ē ki he taʻu ni, ʻa e ʻapiako ʻAnasitasisi ʻo e Siasi ʻo Tonga. Ko e ongo matāpule lahi pē ʻe taki mai ko ē he timi, ko ʻUnaloto Talasinga, pea mo ʻOfa Fakapelea. Ko naua ē ʻoku taki mai ko ia ʻi he timi sipoti ko eni ʻa ʻAnasitasisi. Pea ko e toʻo e fuka, ʻoku ʻi ai ʻa Fuatapu Fekau, pea mo Takivaha Fotukava. Ko e ongo toʻo fuka ia ʻo e timi ko ia ʻa ʻAnasitasisi. Ko ʻenau teunga engeenga. Ko e timi foʻou eni he taʻu ni. Pea te tau toki vakai ki ha ngaahi hingoa ʻe fakaʻaliʻali mei he akoʻanga ko eni ʻo e Siasi ʻo Tonga, ʻAnasitasisi. Fakahuafa ia ʻe he tama ko Tupou Ono, ʻa e Tuʻi ʻo Tonga, ʻi hono huufi ko ia ʻo e ʻapiako ni. Hoko mai ai ko e timi ia ʻa e Funga Fonua. Timi ʻa e Funga Fonua, ko ia ʻoku hoko mai he taimi ni. Ko e Funga Fonua foki ʻoku haʻu kātoa e ngaahi ako ko ia ʻa ʻEua. Haʻu kātoa e ngaahi ako ko ia ʻa ʻEua ʻi he timi ko eni ʻa e Funga Fonua. ʻOku faʻa mālie maʻu pē anga e fakaʻaliʻali ʻa e Funga Fonua he taʻu kotoa pē. ʻI he malaʻe ko ia ʻo e sipoti, ʻenau fakafekiki maʻu pē ʻi he ngaahi mētali. Hoko mai ai ʻa e Kolisi Tailulu. Ko e Kolisi Tailulu, ʻoku taki mai he Kolisi Tailulu ʻa Siulangi Malafu pea mo Sekona Pole. Toʻo fuka, ʻoku ʻi ai ʻa Suliasi Ongoloka pea mo Taufalele Afu. ʻE timi ia ʻa Tailulu ia ki he sipoti ko eni. Ko ʻenau teunga angamaheni pē honau lanu e lanu moli. Hoko mai ai ko Moʻunga ʻOlive. Hoko mai ʻa Moʻunga ʻOlive. Ko e kapiteni pē ena Moʻunga ʻOlive ʻoku taki mai laka. Ko e finemui ia ko Loseli Kafoa. Ko ena ʻoku taki mai ko ē he timi ʻa Moʻunga ʻOlive. Pea ko e toʻo fuka leva, ʻoku ʻi ai ʻa Heimuli Vailea pea mo Keasi Fakavai. Ko e timi ʻa Moʻunga ʻOlive. Nau teunga, ʻoku ua e teunga Moʻunga ʻOlive. ʻOku ʻi ai e teunga lanu pulū mālohi ʻaupito. ʻOku ʻi ai leva mo e teunga lanu pulū vaivai pē. Pe ko e lanu ʻuliʻuli. Hangē ʻa e ko e lanu, ʻio, pulū mālohi. Mo e teunga pulū vaivai. Hoko mai ai ʻa Tupou High. Tupou High School, ko e ongo taki ko ia ʻo e timi ʻa Tupou High, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAna Lātū mo Lesieli Tai. Ko e toʻo fuka, ko Teau ʻIsitolo pea mo Sione Tautuaʻa. ʻE timi ko eni ʻa Tupou High. Teunga ʻo Tupou High ko e lanu ʻuliʻuli, lanu ʻuliʻuli tapa lanu pulū. Tatau pē fafine mo tangata. Fakaʻosiʻosi mai ʻetau ngaahi ako ʻi he laka ko eni. Fakaava ʻo e 98 ʻo e sipoti ʻa e ngaahi kolisi. Maamaloa eni ʻoku kātaki, Tupou High eni ʻoku nau fakaʻapaʻapa. Maamaloa ʻoku hoko mai honau tuʻa. Maamaloa, Maamaloa pē eni ʻi Saione. Ko nautolu eni. Taki laka ko e ongo kapiteni ko ia Stanley Mafua pea mo Fine Taueli. ʻI he timi ko ena ʻa Mamaloa, Stanley, pea mo Fine Taueli. Ko e toʻo fuka ko ia ʻa Mamaloa, ia ʻAlipate Tufui pea mo ʻOlivia Pātolo. Timi ena Haʻapai eni ʻoku nau ʻunu mai nautolu ko eni. Fakahaʻapai pē mo e siʻi takilaka ia. Ko e Tuʻi Haʻapai, Foʻi ʻOneʻone, Haʻapai Masani. Timi ko ena Haʻapai ko ʻenau fuoloa ʻenau taʻe lava mai ʻo kau mai ki heʻetau feʻauhi. Ka ko eni ʻoku nau toe lava mai pē he taʻu ni ʻa e timi ko ia ʻa Haʻapai. ʻOku laveʻi pē au ko e kiʻi hingoa ai, ko e star ia Haʻapai he mitseti, ko e kiʻi leka ko ʻAkositaine Manu. Te mou hanga siofi e hingoa ko ia he taʻu ni ʻa Taine Manu mei he timi ko ena Haʻapai, ko e leka loto lahi moʻoni ia. Pe ʻe ʻuluaki pe ʻikai, ka ko e loto lahi ne maʻu ʻe ia. Hoko mai ai ko e Vavaʻu ia. Ngaahi ako ia. Ko e lolo ena, ko e tsunami ena, Masi Lau. Tō atu. Teunga e lolo ʻoku toe fuʻu matamatalelei ʻaupito ia. Ko e ongo tama toʻo fuka, ʻoku ʻi ai ʻa Lemani Pahulu pea mo ʻAna Malia Tekafa, ko nautolu ia ʻi muʻa. Ko Nathan Lavemai, pea mo ʻItanoa Niu. ʻA ia ko e kau taki ia ko ē he timi ko eni ʻa Vavaʻu. Hoko mai pē ʻa Vavaʻu. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e teunga ia lolo. Ko e, ʻikai ke tohi Vavaʻu, ko e lolo ʻoku tohiʻi. Mālie. Pea ʻoku ʻi ai pē foki e lea ko ia ʻa Vavaʻu, "Don't drop the oil," ē? ʻOua, ʻoua Vavaʻu. Hoko mai ai pē ʻa Liahona. Ko e ako eni naʻe tuʻu ki muʻa ʻaupito ʻenau sipoti mei he taʻu kuo ʻosi. Pea ko nautolu eni. Taki mai pē ʻenau star ko ena ko, hai ko e masi Falemaka. Hai ko e masi ko eni, Lātū Latavao eni. Ko eni e masi eni ʻoku toe ʻasi pē he taʻu ni. ʻI ai pē mo ʻOfa Tuʻifua ʻi he tafaʻaki, mo ʻenau fānau, te tau toki vakai pē ki ai. Lolotonga e lele ko ia ʻa e sipoti e ngaahi hingoa ʻe toki ʻomai ke kau fakataha atu ʻi heʻetau fakamafola. Tau situʻa mai foki mei he taʻu kuo ʻosi, ko ia. Fokotuʻu ai ʻa Latavao e ngaahi lēkooti ai, ʻo e feʻui te ne toe fokotuʻu nai ha ngaahi lēkooti foʻou. Pe ko haʻane maumauʻi ʻene lēkooti mei he taʻu kuo ʻosi. Ka ko e taha ʻene ngaahi kau talavou. Sātelu eni Falemaka. Sātelu eni Falemaka na tau. Sātelu eni. ʻIo. Ko e teunga ko e meʻa ʻoku mahuʻinga. Teunga lelei ʻa Sātelu. Meʻa ki he ola, ʻo e lele, mo e tolo, mo e ngaahi ʻiveni ko ia, ko e teuteu ko ē ʻa Sātelu Lau. ʻOua. Nau taʻovala. Teunga fakatonga, sote tupenu mo e taʻovala, ka ko e lanu pulū hinehina pē. Tatau pē ʻa tangata mo fafine. Ko e kofu ko ē fānau fefine ʻoku uma taha pē. Ka ko e foʻi ākenga fakaʻofoʻofa ia ʻa Sātelu ia. Hoko mai ai ko Lavengamālie. Hoko mai ʻa Lavengamālie. ʻAi kehe ko ia ko e Lavengamālie, tatau pē tangata mo fafine ʻoku kiʻi fakaʻofoʻofa makehe teunga ko ia Lavengamālie. Ko e fatongia ʻe lau ʻo Lavengamālie, meimei ke nau tauhi pē ʻa e teunga tatau he taʻu kotoa, ē. ʻAi pē ha ngaahi, ʻatu ka ʻai pē ha ngaahi tānaki ka meimei ko e sīpinga tatau pē eni ʻa e teunga ko ia ʻa Lavenga he ngaahi taʻu mai ko ē ki muʻa. Ko ia. Ko e kiʻi lau pē folofola Lavengamālie. Lava e fakaʻapaʻapa mo e veesi lauloto ʻa e Kolisi Lavengamālie. Fakaʻosiʻosi ia ʻetau laka ko ia, ko e fakahokohoko e laka. Hoko mai ʻenau tuʻa. ʻIo, Kolisi Takuilau. Lavengamālie ena kuo kakato ʻenau fakaʻapaʻapa. Pea ko e fakaʻosi mai ai pē ʻo e ngaahi sipoti ko Takuilau. Ko e finemui ko ena ʻoku taki mai Takuilau, ʻi he finemui ia ko Veisinia Sili, ʻi he kalasi midget, pau pē ko e kiʻi star eni ʻa Takuilau ʻoku nau falala ki ai. Pea ʻi he toʻo fuka ko e ongo kapiteni pē ia ʻenau timi sipoti, ʻoku ʻi ai ʻa Luseane Manumuʻa, pea mo Tuʻamelie Napaʻa. ʻI he toʻo fuka, ko e ongo timi kapiteni ia ʻa e timi ko ia ʻa Takuilau, hangē ko ena ta talanoa ki ai, nau teunga ko eni ʻoku nau laka ʻaki ko e koula. Tracksuit koula, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ia ko ʻenau siupeli koula ʻa Takuilau. Nau teunga ʻaki ʻenautolu ʻa ʻenau siupeli koula. Takuilau ia. Ki he 2025. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e teunga ʻetau fānau. ʻE teuteu atu ai pē ke nau fakaaliali mei malaʻe. Kae kehe ko ia, ko e taʻahine ko Princess Halaevalu Mataʻaho. Ko e maʻimoa ia mei he ako lotoloto ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana ʻi he taʻu ni, pea ko e taki ia ʻo e laka naʻe toki fakahoko ko eni ʻi he 98. Maʻimoa. ʻA e maʻimoa fale lahi ʻi he sipoti ko eni. Ko e taʻu kuo ʻosi foki ko Taufaʻahau pē, Pilinisi Taufaʻahau Manumataongo pē naʻe maʻimoa ʻi he taʻu kuo ʻosi, ka ko e taʻu ni ʻoku kau atu leva ki ai pea mo Princess Halaevalu Mataʻaho ʻi he maʻimoa he sipoti ʻo e 98. ʻI ai foki e fakalāngilangi makehe ko e lēkooti ia ʻo Pilinisi Taufaʻahau Manumataongo ʻi he tolo shot put mo e tisikasi ko ia ʻa e midget ʻo e taʻu kuo ʻosi. Naʻe fakalāngilangi makehe pē. ʻI meʻa pē ʻa e ko Maʻafu, Maʻafu Tuʻiʻāulahi pea mo Lady Sela. Pehē foki ki he talafekau lahi ko ena ʻo ʻAositelēlia. Ko e sponsor lahi ʻaupito foki ia ʻo e sipoti ko eni fakafou mai ʻi he Tonga Health. Kiʻi tātā pē, ʻunuʻunu hake pē. Ngaahi timi sipoti ko eni. Kei fakakakato pē, fakaaʻuaʻu mai ngaahi timi. ʻA ia ko e fakaʻosi mai ē ʻa e timi ko ia ʻa Lavengamālie. Pea tau talitali ai ke kamata ʻa e polokalama. Ko Vilai ʻIlolahia, Taisia Maʻu, te na hoko atu e fakataukei ʻetau polokalama. Ko e kole atu, fakaafeʻi heni ʻa e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi Uēsiliana, ka ko e Puleako ʻo e Kolisi ko Tupou, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, ke ne fakakakato ange ʻa e lotu ʻo e pongipongi ni. Ko e lotu ʻo e pongipongi ni, ʻoku ou fie fakaafeʻi atu pē fakalangilangi, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e Palēmia, kae ʻumaʻā e houʻeiki minisitā mo e kau fakafofonga, kakai kotoa pē ʻoku tau ʻi he malaʻe teufaiva. ʻE kamata ʻaki ʻetau lotu he pongipongi ni. Fakaafeʻi atu ke mou meʻa hake muʻa ki ʻolunga, fakamolemole. Ko e kiʻi miniti ʻe taha te tau fai ai ha manatu fakalongolongo mo e fakalaulauloto pea maʻa e kaunanga tōnunga he fai fatongia, taʻu ʻe 14 ko e sekelitali ia ʻa e kōmiti sipoti ʻa e ngaahi ako, ko e kaunanga ko ʻEniseline Fonua. Fakataha pea mo kinautolu kotoa pē naʻe fai mateaki he fatongia, kuo nau hiki atu pea mei he moʻui ko eni. I'd like to ask 1 minute silence in honor and memory of those who have passed on, especially Eniseline Fonua, who was a loyal secretary for the Sports Association for 14 years. Tau lotu fakalongolongo pē. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki ko e moʻui mo e ngāue ʻa kinautolu kuo nau hiki atu he moʻui ni, ka ko ʻenau ivi mo ʻenau fatongia naʻe koloaʻia ai ʻa e fonua. 114 e folofola himi, mou meʻa ai pē ʻi ʻolunga, tau hiva pē he veesi ʻe taha. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto. ʻE ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, pea ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Ko e ngaahi langi ʻoku nau tala e langilangi ʻo e ʻOtua, pea ʻoku fakahā ʻe he femāmenite ʻa e ngāue ʻa hono nima. Ko e ʻaho ni, ʻoku tala e kolōlia ʻo e ʻOtua ʻi he mavava ʻa e Paʻake Teufaiva, pea ʻoku fakahā ʻe he ngaahi talēniti ʻo e hako tupu ʻo e fonua ʻa e kolōlia mo e ngeia ʻo ʻAtonai Sihova. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tulou mo e taloni ʻo Tonga, pea ki Fangatapu mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu pea mo e fakalangilangi ʻo e ʻaho, Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, pea mo Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Tapu mo e taʻahine ko Pilinisesi Angelika Lātūfuipeka Mataʻaho. Pea ki Haʻa Maʻafu. Fakatapu atu kia Lord Maʻafu, Lotu Vaea, Lotu Tuʻivakanō, pea mo e houʻeiki ʻo e fonua. Fakatapu atu ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e houʻeiki minisitā, Sea ʻo e Fale Alea, kae ʻumaʻā e houʻeiki fakafofonga ʻo e Fale Alea, kuo fakafaingamālie e ʻaho ni, ka mou meʻa heni, ke kau fakataha pea mo e hako tupu ʻo e fonua. Your Excellency, Mr. Bradley, Mr. Brek Bradley, and all of the heads of mission and foreign dignitaries. Fakatapu ki he Sea e kau puleako, kae ʻumaʻā e Palesiteni pea mo e kōmiti sipoti, kau puleako, kau faiako, mo e fānau ako kotoa pē ʻo e ʻOtu Tonga. Fakatapu makehe ki he Tama Pilinisi, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi, pea mo e fānau sipoti kotoa pē ʻoku tau lōnuku ʻi Teufaiva ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Ke fakaʻilongaʻi pē mahuʻinga e ʻaho, Sea Fale Alea, maʻa e houʻeiki minisitā, fakamālō atu hoʻomou toloi ʻa e Fale Alea ka mou lava mai ke tau kau fakataha. Mau ongoʻi ai pē ʻoku mahuʻinga e fatongia ʻo e ʻaho ni. Ki he pule ʻo e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga, kae ʻumaʻā e talēkita ʻo e USP, mo kimoutolu kotoa pē, CEO ʻo e ngaahi potungāue ʻo e puleʻanga, tautautefito ki he ngaahi potungāue ʻoku felāveʻi tonu pea mo e ʻaho ni. Ko e Ministry of Internal Affairs, fakamalumalu e sipoti, ko e Ministry ʻo e Ako mo e Palani Fakafonua, pea mo e Ako Ngāue, fakamālō atu he fakafaingamālie ʻo e ʻaho ni ka tau ʻi Teufaiva he ʻaho ni. Fie lau atu pē kiʻi folofola ko eni ke fakamaʻu ki ai ʻa ʻetau lotu ʻi he pongipongi ni. Ko e lotu kole ikuna, ko e Saame 20, ko e Saame ʻo e ʻaho ni. ʻI he pule hiva, ko e Saame ʻa Tēvita. Ke tali mai koe ʻe Sihova ʻi he ʻaho ʻo e faingataʻa, ke hoko e huafa ʻo e ʻOtua ʻo Sēkope ko ho kolo māʻolunga. Ke fakaʻau atu haʻo tokoni mei he fale tapu, ʻio ke haʻu mei Saione ho poupou. Ke ne manatu kotoa hoʻo ngaahi feilaulau, mo finangalo lelei ki hoʻo ngaahi feilaulau tutu. Ke ne manatu kotoa hoʻo ngaahi feilaulau. May he remember all your sacrifices. To all the athletes, as we begin this competition, we pray with the psalm of today. May God see your efforts, sacrifices, and dedication and bless them abundantly. Houʻeiki mo e kāinga, ko e Paʻake Teufaiva eni. Fānau sipoti, ʻoku mou teu mai ki he faiva. ʻOku ʻikai ko e teu ki he tau. ʻE fai ai e kafo mo e mamahi. Ko e ʻaho ni ko e teu ki he faiva. Mo ʻetau ʻamanaki ki he fiefia. Neongo ʻoku ʻi ai hono ngaahi pole, mo hono ngaahi ongosia. Ka ʻoku mou faiva ʻaki homou ngaahi talēniti ke fakameʻite ki he fakalāngilangi, pea ki he fuʻu matanga, ʻo tatau kiate kinautolu ʻoku lava mai ki malaʻe ni, mo kinautolu ʻoku meʻa mai pē, pea mei he ope. Ko e ʻaho eni naʻe fai ki ai hoʻomou teuteu, feilaulau mo e ʻosikiavelenga. Pea ʻoku tau kau fakataha pē pea mo e Saame ʻo e ʻaho ni, e lotu. Kole ki he ʻEiki ke ne tāpuaki ʻa e feilaulau naʻa tau fai. Ko e feilaulau, ko e kumi ki he hōifua. Fakafetaʻi ʻi he faʻahitaʻu ko eni, ʻoku tau fakamanatu e feilaulau tātuʻotaha naʻe ʻoatu ʻe ia ke maʻu ai ʻa e hōifua ʻa e ʻOtua. Tama Pilinisi Kalauni, tuku muʻa ke u fakafofonga atu ʻa e Sea ʻo e Fakatahaʻanga ʻo e Kau Puleako, Faifekau Fononga Fīnau, Puleako ʻo e Kolisi Tailulu, Sekelitali ʻAna Veikoso, mei he Puleako ʻo e Ako Māʻolunga Tonga, Sea ʻo e Kōmiti Sipoti, Hingano Halaʻofia, pea mo e Sipoti Fakaako ʻAtelita hono 98, ʻa e talitali loto fiefia mo loto māfana ʻa e feituʻu na ʻi hoʻo ʻāfeitaulalo kae fakakoloa e kātoanga ni ʻaki hoʻo meʻa mai ke tau kau fakataha mo e faiva ʻa e fānau ʻo ho fonua. Pea ʻoku maʻimoa heni e tama ko Tāufaʻāhau Manumataongo, pea mo e kiʻi taʻahine ko Halaevalu Mataʻaho, pea mo e fānau tupu ʻo ho fonua, fakatauange ke fakahōifua atu ki he feituʻu na. To all members of the Foreign Mission, Excellencies, I gather that we have here guests and representatives from South Pacific Games, the President and CEO, and all those who have sponsored this, maybe the biggest annual event in Tonga, where our children come together to compete in the spirit of striving to achieve their best in their various events. It is a joyous occasion where all spectators will be just as exhausted as the athletes at the end of each day. Fakatauange ke toka mai e hōifua ʻo e ʻOtua ki he ngāue ʻoku tau fai, pea mo e siʻi feilaulau ʻoku fai ʻe heʻetau fānau, tāpuekina ʻenau moʻui ʻi he ko eni pea mo e kahaʻu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi ʻi he tāpuaki pea mo e faingamālie ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ulo mai hono laʻā, ʻoku ʻalomālie ʻa e ʻaho. Pea ko e ngeia ʻo e ʻaho ko eni, ʻEiki, ko e talēniti ʻo e fānau ʻe fakaʻaliʻali ia. Ko e feilaulau naʻa nau fai he teuteu ko e ʻaho ni, tuku ke fakameʻite ki he fakalangilangi, houʻeiki fakaafe kotoa pē, pea pehē foki ki he kakai ʻo e fonua. Tāpuaki mai e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni, hoko pē ngāue kotoa pē ʻoku mau fai, kolōlia pea mo e langilangi ʻo hoʻo ʻAfio. Lotu ia ʻoku mau hake atu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, naʻa ne ako mai, ka mau ka lotu, ka mau lea kotoa pehē: Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa. Ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi he langi, ke pehē foki ki māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki he ʻanai, pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē ʻoku moʻua mai. Pea ʻoua naʻa fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, kae fakahaofi kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Fakamālō atu, Sekelitali Lahi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ka ko e Puleako ʻo e Kolisi ko Tupou, fakakakato ʻa e lotu pea mo e lea talitali ʻo e pongipongi ni. May I call upon His Excellency Mr. Brad Batley, the Australian High Commissioner, to deliver the sponsor's speech on behalf of Tonga Health. Yes. Your Royal Highness, Crown Prince Tupoutoʻa ʻUlukalala, Crown Princess Sinaitakala Tukuʻaho, Prime Minister Aisake Eke, to all the ministers, to all the members of parliament, to all the nobles of the realm, To all the incredible representatives from the Ministries of Health and Education, including the nurses, the doctors, the teachers, the coaches, and supporters. To the proud families and friends watching from home, and most of all, to all the student athletes and all the student supporters here from every corner of the kingdom. Mālō e lelei and warm greetings to all. What a wonderful sight this is, the largest gathering of young people in Tonga. I would dare say the most colourful, probably the loudest, and assembled not just to compete, but to have fun, to have a go, as we say in Australia, to make new friends, and to test your limits. As Michael Jackson was just playing on the band, it will be a thriller over the next 4 days. Today, we're not just celebrating athletics. We're celebrating the potential of youth, national pride, and healthy futures for all Tongans. Prime Minister, I think you know this, but national productivity may not be so strong this week as everyone listens in and watches from across the country. But this is absolutely an investment in the next generation. Tonga and Australia come together on the sporting field all the time. We both support sport because it inspires healthier lifestyles and communities. And it delivers benefits in education, social cohesion, youth leadership, gender equality, and income opportunities. And for all the athletes, I know it helps to overcome setbacks, build resilience, build courage, and take on life's challenges. It helps against drugs and other negative influences. That's why Australia supports events like this. That's why we support grassroots sports in Tonga and elite pathways and international competitions in the region. Through our various programs here in Tonga, we're investing in Tonga's talent and future. There will no doubt be future Olympians here in this cohort this week. The next Dame Valerie Adams. And just as you mentioned about the South Pacific Games, we hope some of you, athletes, have dreams about the Pacific Games and have dreams about the Olympics. With the next one in Australia in 2032, we'd love to see some of you there. I have one message for today. This competition is not just about medals and race times. It's about building healthy habits, healthy bodies, and healthy minds. Today, you're not just athletes. Each race run, each jump landed, each cheer from the crowd, it adds to the strength to the national fight against one of Tonga and Australia's greatest health challenges, and that's non-communicable diseases. These are things like diabetes, heart disease, and hypertension. They're a quiet enemy. They creep into lives over time. Australia's been working with Tonga Health, with the Ministry of Health for decades, and we're focused on eliminating and reducing this in Tonga. Let this be a turning point today again. Let's together lead to healthier communities across every island in Tonga. Mālō ʻaupito. Thank you very much, Your Excellency, Mr. Brett Batley, for that motivating speech. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Ako pea mo e Ako Ngāue, Toketā ʻUhila Moelangi Fasi, pehē ki he Sea ʻo e Kautaha ʻo e Kau Puleako, kōmiti sipoti, mo e fānau sipoti ʻo e ʻaho ni, Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, tō ange muʻa ha koloa ke fakakakato ʻaki ʻa e feʻauhi sipoti hono 98 ʻo e taʻu ni. Mālō. Tapu mo e ʻAfio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua, tau lotolotonga. Tapu ki Heʻene ʻAfio Tupou Ono, tapu ki he Taʻahine Kuini, tapu ki he Sea Fale Alea mo houʻeiki, tapu ki he Palēmia, kae ʻumaʻā houʻeiki Minisitā Kapineti, tapu mo e houʻeiki fakafofonga Fale Alea. Your Excellency, Brett Batley, the Australian High Commission, and Your Excellencies from the Diplomatic Corps. Tapu ki he ʻEiki Minisitā Ako mo e Ako Ngāue, kae ʻumaʻā e kau talēkita ʻo e ngaahi ako hono kotoa. Tapu ki he Sekelitali Lahi Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau ʻAlifeleti ʻAkiola. Tapu ki he Sea Fakatahaʻanga, mo e kau puleako, kae ʻumaʻā e kau puleako kotoa. Tapu ki he kau faiako hono kotoa ʻo e fonua. Fakatapu ki he fānau ako, pehē ki he kau sipoti hono kotoa. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Mafimafi ʻi heʻene ulifō he poto, kae tuku kiate kitautolu ʻa e tāpuaki ʻo e feʻauhi sipoti ʻa e ngaahi ako hono 98 ni. ʻOku ou ʻiloa foki ʻa e feʻauhi ni ko e kātoanga lahi taha kuo ne fakatahatahaʻi ai ʻa e fonua ʻi he Paaki Teufaiva ʻi he taʻu kotoa. ʻOku ou fiefia foki ke u toe fakamanatu atu ʻa e taumuʻa fisifisimuʻa hono fai ʻo e sipoti ʻi hotau kiʻi puleʻanga ni. Ko e moʻui lelei, fiefia, kae fungani ai ʻa e melino ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou fakatauange ke tau ʻinasi ʻa e sipoti fiefia mo melino foki ʻi he ngaahi ʻaho ʻe fā ʻoku hanga atu ki ai. Ko ia, ʻoku ou fiefia ke fakahā heni kuo fakaava e sipoti hono 98 ʻi he 2025. Mālō ʻaupito. Fakafetaʻi ʻemau koloa, Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala. Kuo koloaʻia fānau sipoti pea mo e malaʻe Teufaiva. ʻOku ou fakaafeʻi heni ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Ako pea mo e Ako Ngāue, Toketā ʻUhilamoelangi Fasi, ke ne fakahoko ʻa e lea fakamālō ʻo e pongipongi ni. Fakatulou atu. Fakatapu heni ki he Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, ka ko e fakahaofi langilangi ʻo e feʻauhi sipoti ʻatelita hono 98 ʻa e ngaahi kolisi. Tapu atu Taʻahine Pilinisesi Naitakala Tukuʻaho, pea mo e Fuifui Lupe Loto Palasi. Fakatapu atu foki ki he Taʻahine ko Pilinisesi Mataʻaho Lātūfuipeka. Tapu atu Fanua Felevai mo haʻa matāpule. Kau kole ke aofaki e fakatapu ni, kau fakamalumalu atu he talaʻofaki kuo kamata ʻaki e pongipongi ni. Kau hao atu hē ke fakakakato e fakamālō. ʻOku ou fakafofongaʻi atu heni e Potungāue Ako, kau talēkita ako, kau pule ako, kau pule sipoti, ngaahi kōmiti sipoti ʻa e ngaahi ako, kau faiako, pea mo e fānau ako hono kotoa. ʻEmau fiefia, mo ʻemau houngaʻia, mo e fakafetaʻi ki he laumālie lelei ʻa e feituʻu na, kae fakalangilangiʻi mo fakaava e feʻauhi sipoti ʻatelita hono 98 ʻa e ngaahi kolisi. ʻOku mau lau koloa ʻi hoʻo liulalo ka ke meʻa mai. Kuo ngali ʻeiki ai homau ʻaho, neongo e hulu e ngaahi fatongia. Kuo tau homau langi, pea kātoi ʻemau fiefia. Ko e kau mai ho fale ʻo fiefia fakataha mo e kahaʻu ʻo e fonua. Tongi heʻemau manatu ne mau kau fakataha mo ho fale he feʻauhi sipoti hono 98. Kuo ke toe fakakoloa e ʻaho, fakafetaʻi ʻemau koloa. Ko e tala foki ʻa Vavaʻu, Tama Pilinisi, ko e lava pē ʻa ʻUlukālala, ko ʻene ʻosi ia. Fakamālō lahi ki he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa he kau fakataha ʻo Langimālie ʻAho, pehē foki ki he uike fakakoloa ko eni. Ke tau ʻi he malaʻe ko eni ʻo mātā tonu e talēniti ʻo e fānau. ʻOku ou fakatauange te tau maʻu ha feohi fiefia mo melino ʻi he feohi sipoti ʻatelita ʻo e taʻu ni. Kuo kau mai foki mo e Tautahi ke fakamahino ʻoku tau taha pē. Leveleva e fakahohaʻa, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Ako, ʻo e Ako Ngāue, ʻUhila mo e Langifasi, fakakakato ʻa e fatongia lea fakamālō ʻo e ʻaho ni. Ko ʻene kakato ia ʻa e ʻuluaki konga polokalama ʻo ʻetau feʻauhi sipoti ʻi he ʻaho ni. Kole atu ki he ngaahi timi sipoti loto malaʻe, mou lava hake leva ki ʻolunga, teuteu ke tau foki atu ki hotau ngaahi nofoʻanga takitaha kae kamata ʻetau feʻauhi. Kole atu pē ngaahi timi sipoti, mou kiʻi tatali pē ke meʻa e ongo tamaiki pea mo ʻena ngaahi timi sipoti, pea tau toki lava atu mo kitautolu ki hotau ngaahi feituʻu. Mālō Faifi. Ko e lava ʻa e kātoanga fakaʻāvaʻa ʻo e sipoti hono 98, Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Pea tau kau fakataha atu ai ʻi he faingamālie ko ia ʻo e houa ni. Pea mo e polokalama ko ia ʻa e fakamafola ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he houa ni. Meʻa atu e Taʻahine Princess Halaevalu Mataʻaho, pea mo e fakalāngilangi ʻo e maʻimoa e sipoti ʻe 2025 hono 98. Meʻa mai ki he meʻaʻanga ʻi he grandstand. Muimui mai ai pē pea mo ʻene timi ʻa e ako lotoloto e Siasi Uēsiliana. Meʻa mai mo e tama ko Taufaʻahau Manumataongo. Pea pehē foki ki he timi ko ia e Kolisi ko Tupou. Muimui mai foki ai pē ʻa ʻEiki Tēvita ʻUnga. ʻI he timi ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Pea ʻe toki tukuange atu ai pē mo e toenga ko ia ʻo e ngaahi timi sipoti ʻe 20. Ngaahi timi ʻe 20 ʻoku tau kau fakataha mo ia ʻi he taʻu ni, koeʻuhi ko hono tānaki mai ki ai ʻa ʻAnasitasisi, pehē foki ki he timi makehe pē ako lotoloto, ʻa e ngaahi ako lotoloto ʻa e puleʻanga, tau kau fakataha ai ʻi he taʻu ni, ko e ngaahi timi fakakātoa ia ʻe 20. Pea ʻoku lahi taha pē fanga kiʻi timi ko eni, te nau ngata pē ʻi he midget mo e junior. Ka ko e toenga te nau aʻu ko ē ki he ngaahi timi lalahi ʻaupito ʻa e ngaahi timi sipoti. ʻE toe laka pē timi ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Pau pē ke nau toe kiʻi laka pē nautolu ʻo takai he malaʻe ki honau nofoʻanga. Ko e nofoʻanga ko ia Kolisi ko Tupou, ʻoku ʻi he tafaʻaki fakahahake ia malaʻe. ʻA ia ʻoku hanga mai ia ki he grandstand. ʻA e nofoʻanga ko ia ʻo e Kolisi ko Tupou. Maʻimoa e tama ko Prince Taufaʻahau Manumataongo, pehē foki kia ʻEiki Tēvita ʻUnga. Timi ʻa e Kolisi Kuini Sālote eni ʻoku nau tuku atu mo nautolu, ʻEiki Lavinia Fakaaki. Timi ko ia ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Kae kehe, mātuku atu ʻetau ngaahi timi, teuteu ai ki he hokohoko atu e ngaahi ʻiveni, taimi tatau pē, ʻoku ʻosi teuteu mai ʻetau kau lele 1500 ʻatautolu ia, ʻi he hoko atu ko ia ʻo e feʻauhi, ko e kamata ia ʻo e ngaahi ʻiveni, kamata ia ʻo e ngaahi ʻiveni ʻo e feʻauhi ko eni ʻo e sipoti hono 98, ko e 1500, lele 1500. kei fakamālōʻia ai pē foki ʻetau ngaahi kau sponsors. Koeʻuhi ko e fakamafola ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he faingamālie ko ia ʻo e fakamafola. Fakamālō ai pē ki heʻetau kau sponsor koula. ʻOku ʻi ai ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, MIA, pehē foki he kautaha ko ia e Pacific Timber and Hardware, Five Star Group of Companies and Finances, ko e ʻŌfisi ʻAmipasitoa Siaina ʻi Tonga, ko e Potungāue Kasitomu mo e Tānaki Paʻanga Hū Mai, Tānaki Paʻanga Tukuhau, pehē foki kia ʻEikinōpele Vaea, pea mo e tēpile ko ia ʻo e Houʻeiki Nōpele Tongatapu ʻi he Fale Alea ʻo Tonga, pea pehē foki e fakamālō ki he Poate Taulanga. Mālō e tokoni, mālō e poupou, e fakamafola ʻo ʻetau sipoti 98. Mahino he taimi ni kuo kamata ke vavā, pea kamata ke longolongoaʻa Teufaiva ia. Ko e ngaahi kolisi ena kuo kamata ke nau longolongoaʻa mai ʻenau ngaahi fakakaekae. ʻOku ʻi ai pē foki pea mo e feʻauhi fakakaekae ia ʻoku lele mo ia. ʻA ia he taimi tatau pē ʻoku tuku kehe ange fakakaekae ia. ʻOku lele māfana pē ʻa e fakakaekae ia ʻa e ngaahi kolisi takitaha. Lele māfana pē ia pea lele ʻi matangi pē ʻa e fakakaekae ia ʻi he ngaahi tapa kotoa pē ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e feʻauʻauhi ko ia ʻo ʻetau fānau. Teuteu ke 1500, ko e 1500 kamata ia mei he junior. ʻA ia ko e junior fefine, junior tangata, intermediate fefine, intermediate tangata, ko e open fefine, open tangata, pea pehē foki e senior fefine mo tangata. ʻA e lele kātoa ko ia ʻoku fainolo kātoa ia. ʻA e ngaahi lele ko ia ʻi he lele mita ʻe 1500. Ko e ngaahi lele ia ʻoku mālie, ko e tokotaha lele ko ia, ko e tokotaha ia ʻoku ivi lahi. Pea pehē foki, pea toe veʻeoma pē. Ivi lahi pea toe veʻeoma. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha toe tafaʻaki ia, pea toe potoʻi foki ʻa ʻene ngaahi tekiniki ʻe tautauhi e lele pea mo e ngaahi tafaʻaki kotoa ko ia. Palemaka, sio ki he anga e kamata e fakakaekae e ngaahi kolisi ʻe teuteu e 1500 mo e kamata. Ko e ʻuluaki ʻiveni foki eni ʻoku tau hanga atu ki ai, pea mahino ʻaupito pē ko e taha foki eni e ngaahi ʻiveni ʻoku fainolo pē. Ko e fuofua koula eni ko ē ki he sipoti ko ē ʻo 98 ko ia e ngaahi kolisi. ʻE maʻu ia pē mei heni, pē mei he 1500. ʻOku ʻi ai pē ngaahi hingoa ʻe Melialau mei he taʻu kuo ʻosi, ʻoku nau toe ʻasi mai pē he taʻu ni. Hangē ko Leao pē mei he Kolisi Tonga ʻi he lele takai lalahi. Maʻa kinautolu ko ē pē mei he toenga ko ē ʻa e ngaahi kolisi. ʻOku ou tui ko e ngaahi hingoa ko ē mei he taʻu kuo ʻosi, te tau toe fanongoa pē kinautolu. Tuku kehe ange pē ʻAlatovao ē, mahino ʻaupito pē, ko e taha eni e talavou ʻoku mātuʻaki siofi maʻu pē ʻe he ngaahi kolisi, maʻa kinautolu ko ia e kau mamata. ʻI he ngaahi aʻusia ko ē naʻa ne fakahoko ʻi he taʻu kuo maliu atu, pea ʻoku ou tui te tau toe fanongoa pē e ngaahi hingoa ko ia ʻi he ngaahi ʻaho ka hoko mai eni. Teuteu atu ko ia ki he 1500. Fakatatali pē foki e taimi ni ke fakamāpopo atu ʻetau fānau ki heʻenau ngaahi palepale takitaha, ka tau hoko atu ki he ʻuluaki feʻauhi ko ia ʻo e ʻaho ni. Toe fakaongo fakaʻosi atu. Kau ʻōfisiale. Ko ʻetau ʻunu ʻatautolu ko eni ki he 1500. Ko ʻetau ʻunu ko eni ki he 1500 ʻe Fakamālō atu he kau sponsors, ko ʻetau sponsors. 200. Kau ʻōfisiale ko eni. ʻE sitāta mai mei he 300, ē? Sitāta mai mei he 300. ʻO haʻu ai pē ko eni, aʻu mai pē ko ē ki heni, toe leva foʻi takai ʻe fā. ʻA ia ʻe kamata ʻetau fānau ko ia ʻi he junior, fānau fefine ʻi he junior, ʻo nautolu ia te nau kamata ko eni ʻi he 1500 ʻa e fānau fefine. ʻE anga ko ē kiʻi vakai hifo ki he tuʻu ko ia ʻetau lisi ʻi he ʻuluaki ʻiveni ʻo e 1500 ʻa e fānau fefine iiki. ʻOku ou vakai hifo ko e toko 26 ʻoku nau lele ko eni. Toko 26 ʻoku nau lele. ʻA ia ʻoku anga pehē ni leva. ʻOku ʻi ai ʻa Angelina Lata ʻi Pangai mei Kuini Sālote, ko Tiulipe Tali mei ʻApifoʻou, ʻOfa Sikuea mei Tonga Hai, ko Mālie Niu mei Akolotoloto, ko Grace Palanite mei Takuilau, ko ʻAna Tīmote mei Tupou Hai, Sosefina Kata mei Tupou Hai, ko Jessica Vainikolo mei Liahona, Kalisi Tupou Mafi Junior mei Vavaʻu, ko Losalima Halahingano mei Tailulu, ko ʻOfaloto ki Pulotu Moala mei Tonga Hai, Mele Huakau mei Takuilau, ko Serafimi Tuakalau mei Moʻunga ʻOlive, ko Esther Mary Lelenga mei ʻEua, ko Kasilita Tuakalau mei Moʻunga ʻOlive, Telesia Fisihoi mei Lavengamālie, Kisilana Funaki mei Liahona, Litia Vaka mei Vavaʻu, Cassandra Simi mei ʻEua, ko ʻAlosi Kaumatule mei Akolotoloto, Mele Halangahu mei Lavengamālie, Liu Moli mei ʻApifoʻou, ko Mele Mohokoi ʻAnitoni mei Haʻapai, ʻIlaisane Folau mei Kuini Sālote, Sikini Taulama mei Tailulu, pea mo Veronica Manu mei Haʻapai. ʻA ia ko e toko 26 ia ʻoku ʻasi he lisi, ʻoku nau kamata mai ʻetau 1500, ʻa ʻetau fānau fefine iiki pe ko e junior. Hina mo e langi pulopula. Taimi ni ʻi he fānau fefine iiki pe ko e junior ʻi he 1500 ia. Ko ia ko e kau māpopo mai ʻa kinautolu ko ia kau feʻauhi. Ko eni ʻoku nau lava mai ki loto he taimi ni. Toko 26 ia. Melialau, ko e hingoa ko eni ko ʻAlosi Kaumatule mei he GMS, pe ko e Government Middle School, ko e taha e ngaahi hingoa tuʻukimuʻa pē mei he feʻauhi sipoti ko ia ʻa e ako lotoloto ʻa e puleʻanga, mei he uike ua ko ia kuo tau situʻa mei ai, ko e taha e ngaahi hingoa ʻe fai ha vakai ki ai he feʻauhi ko eni. Ko ia foki ʻe Falemaka, hangē kiate au ko e ngaahi hingoa ʻiloa pē eni ia ʻi he lele takai lalahi. Manatuʻi pē au ia, naʻe ʻi ai ʻa e fefine lele takai lalahi ʻa Tailulu, ko Lata Lelenga. ʻA ia ko e Kaumatule foki he taimi ni, ē? Ko ia. Ko ia pē, ʻa ia ko kinautolu ko ia naʻa nau mateakiʻi ko e sipoti, meimei ko ʻenau, ʻoku ʻi ai pē ʻenau fānau heni. Ko ia. Nau toe molomolo muivaʻe atu pē ʻi he ngaahi mātuʻa ko ia ʻe malaʻe ko eni ʻo e sipoti. ʻOku tui lau ʻoku monūʻia foki e fānau ko ia, ʻoku nau maʻu pē ʻi ʻapi mei he mātuʻa ʻa e ngaahi akonaki, ko e ngaahi teuteu ʻoku fiemaʻu ke fakahoko, fanofanoʻi ange pē kinautolu pē mei he mātuʻa ko eni, naʻe ʻi ai hanau taimi he paʻake teu faiva ʻi kuohili. Toko 26 ʻi he ʻuluaki 1500, ka ko e 1500 ia ʻa e fānau fefine iiki, pe ko e junior girls, kei pukepuke ʻa e lēkooti ko eni ʻe Maʻu Tuiono mei he Kolisi Takuilau ʻi he taʻu 2017 ia, ʻa ia ko e miniti ʻe 5, sekoni 37.69. ʻE lēkooti lolotonga ia ʻi he 1500 ko ia ʻa e fānau fefine iiki. ʻOku kiʻi fakafuofua, ko ʻeta vakai pē foki ʻe taua Falemaka ki he ngaahi hingoa. ʻOku kiʻi fakafuofuangataʻa pē foki he taha naʻe ʻi ai hanau hiti, ke ʻi ai hanau taimi mei ai. Ko ia. Ke fai ha vakai ki ai, ke fakaofiofi. Ka ko ʻene tuʻu ko eni, ko ʻenau toki vete pē mei malaʻe pē. ʻIkai ke. Fainolo pē foki eni. Ko e ʻuluaki feʻauhi ia he taʻu ni kuo ʻosi lava mai kinautolu kau feʻauhi ki he veʻetuleki. ʻE teu ke vahe kinautolu ki he ngaahi leini. Sitāti mei he 300, ko ʻenau aʻu mai pē ko ē ki he tepi, takai tolu leva. Ko ia. Heleʻi leva foʻi takai tolu. 1500 ia ʻetau fānau fefine iiki, pe ko e junior. Mālie ʻaupito ia, ʻi he anga ko ē ʻetau vakavakai atu ki he ngaahi taimi, ē. Mahino pē foki ʻoku kiʻi vave maʻu pē taimi ia ʻetau fānau tangata ʻi he ngaahi lele ko eni. Ka ko e anga ko ē ʻeku kiʻi vakai ki he tuʻu ko ē ʻa e ngaahi timi ʻa e fefine. Ko e taimi lelei ko ē ʻa e fānau fefine ʻi he open. Hangē kiate au ʻoku na kiʻi meimei taimi lelei ange fānau junior ia ē. ʻOku 5:37 ē, meimei 5:31 pē, ʻoku na meimei vāvāofi pē. Mahino kiʻi teuteu lelei ange kau leka, ē? Ka ki he lolotonga ko ē ʻetau talitali ko ē ki heʻetau ʻuluaki feʻauhi ko ia ʻo e ʻaho ʻuluaki, ʻoku taʻefetuku ai pē foki ʻa hono fakamālōʻia e ngaahi kautaha ʻoku tau fetokoniʻaki. Ka lava ʻo ʻoatu e feʻauhi sipoti ko ia hono 98 ʻa e ngaahi kolisi ʻo Tonga. ʻOku fakamālō atu eni ki he kau sponsor mētali koula. ʻA ia ko e fakamālō ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, pe ko e MIA. Ko e kautaha Pacific Timber and Hardware, Five Star Group of Companies and Five Star Finances, pehē foki ki he ʻŌfisi Fakaʻamipasitoa ʻa Siaina ʻi Tonga, Potungāue Kasitomu mo e Tānaki Paʻanga. ʻEiki Nōpele Vaea mo e tēpile houʻeiki nōpele ʻo Tongatapu ʻi he Fale Alea, pea pehē foki ki he Poate Taulanga. Fakamālō atu kimoutolu kau sponsor koula, mālō e tokoni mai. Kae lava ʻo tau ʻinasi fakataha mo e kāinga ko ē ʻa Tonga ni mo e puleʻanga ʻi he sipoti ko ia ʻetau fānau. ʻOku ʻi ai foki e falemaka ʻa e fakapale ia. ʻOku ʻi ai e meʻaʻofa ia ʻa e Kolope Connections, ko e taha foki ʻetau ngaahi sponsor. ʻOku ʻi ai ʻenau fakapale ʻanautolu ia ki he fānau ko ē mei tahi, ē, ngaahi timi ko ē mei tahi. Ko ia. ʻA ia ko e meʻaʻofa, ko e ʻuluaki mētali koula ko ē ha taha mei Vavaʻu, paʻanga ʻe 200. Ko e ʻuluaki mētali koula ko ē ha taha Haʻapai, ʻe paʻanga ʻe 200. Ko e ʻuluaki mētali koula ko ē ʻa ʻEua, ʻe paʻanga mo ia ʻe 200. Ko hai pē ʻi he ngaahi timi ko eni. Fuofua koula mei tahi. Ko hai pē ʻe fuofua koula mei he ngaahi timi ko eni. Ko ia. Ko e taki paʻanga ʻe 200. Mei he Kolope Connection ia. Kolope Connections ia, ko e kautaha feʻaveʻaki uta mei Tonga ki ʻAmelika Lahi. Fakamālō atu pē foki kia Sharon Mina mo e toenga ko ia kau ngāue, mālō e poupou mai. Ko e fakapale ia ki he ngaahi timi ko ia mei tahi. ʻA ia ko e ʻuluaki fuofua koula pē mei he ngaahi timi ko ia mei tahi. ʻOku fakapale ia ʻe Kolope Connections ʻaki ʻa e paʻanga ʻe 200. Kae kehe, kei fakamālō ia pē foki kimoutolu e ngaahi kautaha ko ia mo e poupou mai. Kautaha feʻaveʻaki uta ia mei Tonga ki ʻAmelika Lahi. Ko e Kolope Connections. Kei fokotuʻutuʻu pē starter mei he tuliki Tonga Hahake. Tuliki Tonga Hahake, ko e tuliki ia ʻoku fai mei ai e starter. Mou angamaheni ko ē ʻi Teufaiva, foʻi tuliki ko ē ki he papa tohi kai, ko ia ʻoku starter mei ai ʻa ʻetau 1500. ʻO lele takai mai ai, ʻo haʻu ki he tepi, ko ʻene aʻu pē ko ē ki he tepi, pea ʻe leleʻi leva foʻi takai ʻe tolu. Ko e 1500 ia. ʻA ia ko e anga ia e fakahokohoko ko ia ʻo ʻetau lele. Pea ʻoku faingamālie lelei ai pē mo e tafaʻaki ko ia ki ai, ē. Ei, movete holo e fānau ʻi he loto malaʻe, lele, teuteu foki ke kamata mo e ngaahi ʻiveni ia ʻo loto malaʻe. ʻA ia ko e tolo mo e puna, ʻoku lele mo ia, kamata mo ia. Tau lele fakataha pē, koeʻuhi pē, ʻi ai pē kiʻi faingamālie ʻe toki fakaongo mai pē mei he MC e polokalama, ha taimi ʻe fai ha foaki mētali. ʻOku ou tui pē ʻe lava pē ha faingamālie ke fai ha foaki mētali ʻi he pongipongi ni pe ko e hoʻatā e ʻaho ni. Ko moutolu ko ena ʻoku muimui ko ē heʻetau tēpile mētali, toʻo pē hoʻo pepa he taimi ni ʻo fai mo ke vahevahe ko ē hoʻo kalafi he taimi ni. Vahevahe hoʻo tēpile. Koula, siliva, polonise, laini-lainiʻi leva mo e ngaahi akoʻanga ʻi lalo ai. Ko ʻene ui pē ko e koula ki Tonga Hai. ʻA ia ʻe koula ki Tonga Hai. Fai pē toe koula pē ki Tonga Hai, toe koula pē ki Tonga Hai. Ngalingali kiʻi lahilahi hono fakaʻilongaʻi e koula ʻi Tonga Hai, tau tou fakaʻilongaʻi pē ai. Mālie. Pea ke toki kohikohi ai pē koe ai hoʻo fakaʻilongaʻi hoʻo tēpile mētali mei hena. Ko e ʻosi pē ko ia, ʻe ʻi ai pē mo e kiʻi tēpile mētali heni ʻe toki kohikohi pē mo eni. Ko ia. ʻE tau kiʻi fakatauhoa ange pe ko hai ʻoku ofiofi ʻetau fanga kiʻi tēpile. Mahino pē ʻoku ʻikai ko e ʻofisiolo ia. ʻOku ʻikai ko e te tau toki talitali tautolu ki he tēpile ko ē ʻa e kōmiti. Ka ko ʻetau fanga kiʻi tēpile. Ko e te tau kiʻi kohikohi pē ai. Ko e taimi ko ē ʻe fakahoko atu ai ʻema kiʻi tēpile mei heni. Ka ke sio leva ki hoʻo tēpile. Pe ʻoku anga fēfē ʻetau muimui ai. Mo ʻoku hoko pē ko e kiʻi fakamānako pē. ʻEtau muimui pē ai. ʻUnu tautolu ia ki he taha 700 e fānau fefine iiki. Junior. ʻOku vakai atu ngalingali pē ke maau mālie ke kamata mai ʻa e lele ko ia ʻetau fānau fefine. Pea ko e fiemaʻu foki ia ke nau kakato kātoa ki hē ʻa e kau feʻauhi, pea toki kamata leva ʻetau lele. ʻO tatau pē mei he junior lele ai ki he open. Pea ko e vakai atu ko e junior pē ʻoku nau ʻi hē he taimi ni. ʻA ia ʻoku nau taimi mai pē mei he tafaʻaki ko ē palepale ko ia ʻa Liahona, ʻe hū atu ko eni ki he faʻahi ko ē ki Saʻanitelu. Pau pē ke ʻataʻatā mo e ngaahi tuliki ʻo e malaʻe ke Ko ia. faingamālie ʻa e lele. Vai foki ʻa e Falemaka, ko ʻetau fakamafola ko eni, ʻoku ʻikai ke ngata pē heʻetau live stream ʻa e Broadcom. Toe ʻalu foki he YouTube ko ia, pea mo e ngaahi mītia ko ia ʻa Paula Muimuilatu. Paula Muimuilatu. Toe ʻalu atu ai, ko e talitali fiefia atu ai pē ʻa kimoutolu, tau kau fakataha ʻi he fakamafola ko ia ʻo ʻetau sipoti 98 ʻo e sipoti. ʻOku fakatokangaʻi Falemaka ʻoku meʻa e taʻahine Princess Lātūfuipeka Tukuʻaho. ʻOku meʻa ki he, ʻa ia ko e Kolisi ko Tupou, ʻoku ʻi ai pē foki mo e Kolisi Kuini Sālote. Kolisi ko Tupou mo e Kolisi Kuini Sālote, ʻoku na nofo fakataha mai pē mei he tafaʻaki fakahahake. Pea ʻoku meʻa atu ki ai ʻa e taʻahine Pilinisesi ke faʻa meʻa pē foki ai ʻo foaki e ngaahi meʻaʻofa. Koeʻuhi foki ko e kolisi tutuku pē ʻo e Kolisi Kuini Sālote. ʻO ia ko e meʻa ia ki he meʻaʻanga ko ena kuo ʻosi teuteuʻi mai pē mei he Kolisi ko Tupou. Meʻaʻanga ko ena kuo ʻosi teuteuʻi mai pē mei he Kolisi ko Tupou. ʻE meʻa ai e Taʻahine Pilinisesi, Lātūfuipeka Tukuʻaho. Ko e vakai atu Lau ko e kau feʻauhi eni. Ko ia. 1500 ko ia e fānau fefine iiki, nau lava mai ki he tuleki. Sitāti ko ia mei he 300. Toko 26 ʻoku nau kau ki ai. ʻA ia ko Latai Pangai mei Kuini Sālote, Tali mei ʻApifoʻou, Sikuea mei Tonga Hai, Niu mei he GMS, Palanite mei Takuilau, Timote mei Tupou Hai, Kata mei Tupou Hai, Vainikolo mei Liahona, Mafi mei Vavaʻu, Halahingano mei Tailulu, Moala mei Tonga Hai, Huʻakau mei Takuilau, Tuʻakalau mei Moʻunga ʻŌlive, Lelenga mei ʻEua, Tuʻakalau mei Moʻunga ʻŌlive pē mo ia, Fisiʻihoi mei Lavengamālie, Funaki mei Liahona, Vaka mei Vavaʻu, Simi mei ʻEua, Kaumatule mei he GMS, Halangahu mei Lavengamālie, Moli mei ʻApifoʻou, ʻAnitoni mei Haʻapai, Folau mei Kolisi Kuini Sālote, Taulama mei Tailulu, mo Manu mei Haʻapai. Kinautolu ia ʻa e toko 26, nau ʻi he sitāti he taimi ni, ki he fuofua feʻauhi ʻo e sipoti hono 98 ʻo e ngaahi kolisi ʻo Tonga. Maau mai e ngaahi faiʻanga ngaahi tuliki. Mamata. Taimi ni pē. Fakaongo pē ki he sitāti. Fakaʻilonga hinehina e ngaahi tuliki hono kotoa. ʻO aʻu pē ki he tepi ko e sitāti pē eni ʻoku toe. Ka tau kamata. Junior Girls. 1500 fainolo. Fānau fefine iiki. Hinehina mai fuka ko ia ʻa e sitāti. Toko 26. Feʻauhi ko ia, ʻoku kei pukepuke ʻe Maʻu Tuiono mei Tailulu. Lēkooti ko ia he kalasi ko eni he 1500. Miniti ʻe 5, sikoa 37.69. Mei he taʻu 2017 ia. Maau atu e tepi ia. Kau track stewards, tautefito ki he ngaahi afenga. Ko ia, kuo nau fuka hinehina mai. Mau tali atu. Ko ia, ko e kei fai pē eni ʻa hono vakaiʻi e ngaahi tuliki. E ngaahi tuliki ʻe fā ko ia malaʻe, pea ʻoku faingamālie, mei he sitāti, ki he takai mai he 200, ki he takai mai he 100, ki he tepi, ʻo vilo hake ai pē ai, ke toe haʻu ʻi he 300, ʻo nau takatakai ko ia ʻi he malaʻe. ʻOku kei kulokula mai pē sitāti. Ngata kuo ʻosi hinehina mai kātoa e ngaahi tuliki. Ko eni kuo hinehina mai mo e sitāti, teuteu ke nau tuku mai. Kae junior fefine, 1500, ko e lele foki eni ko e ʻuluaki fuofua mētali ai pē eni ʻe maʻu heni. Tuku mai. Toko 26 ko eni ʻoku nau ʻasi mai he taulisi ki he 1500 ʻetau fānau fefine iiki ʻa e junior. Vave ʻasi hake ʻa ʻApifoʻou mei loto. ʻI hono tuʻa pē foki ko ʻEua, pehē foki ki he Akolotoloto, pea mo e ngaahi, ko e ngaahi tokotokolahi ʻaupito foki eni he koeʻuhi ʻoku kau kotoa ki ai, kau mo e ngaahi Akolotoloto, pea mo e tafaʻaki kotoa ko ia. ʻApifoʻou eni ʻoku taki mai he taimi ni. ʻI hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Hai. Ka ko e foʻi toko ua pē eni ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni, ʻi he kau lele. ʻA ia ko ʻApifoʻou ko ena ko Liu Moli ena. Pea ko e Tonga High ko ena ko ʻOfaloto Moala. ʻI hona tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Kasilita Tuʻalau mei Mogaolive, pehē foki ki Takuilau. ʻA ia ko e foʻi toko fā ia ki muʻa ko ena ʻi he taimi ni. ʻOku ʻi ai ʻa Takuilau ko Grace Palanite. Ka ko e kei taki pē ʻi muʻa he taimi ni ko Liu Moli mei ʻApifoʻou. ʻA ia ko ʻenau takai tolu, takai eni ʻe tolu. Lau mei heʻene takai ʻe tolu, kei taki atu pē ʻa ʻApifoʻou. Kei taki pē ʻa ʻApifoʻou. ʻA ia ʻoku vave ʻaupito e tulituli ʻaki hono tafaʻaki ʻona ia. ʻA ia ko Mogaolive ena ʻoku falaka ʻaki taimi ni ʻo taki atu, hoko atu pē ki ai ʻa ʻApifoʻou. Falaka ʻaki Mogaolive ko ia taha ʻo fika tolu he taimi ni. ʻAlu hake Matailulu he takai ko ia ʻi he tafaʻaki ko ē ki tuʻa. ʻAlu atu mo ia ʻi he fika fā he taimi ni, nau aʻu mai ki he sitata ko ia ʻe 200. ʻO fakafofonga eni pē mei Mogaolive, ʻoku na taki atu e kau lele he taimi ni. ʻA ia ko Mogaolive, ko Tuʻakalau, ko e ongo Tuʻakalau lōua pē mei Mogaolive ʻe lau. Nau tonga taki mai e kau lele he taimi ni. Piko mai ki he hangatonu ko ia ki he 100. Kei taki mai pē ʻa Takuilau, hoko mai ki ai ʻa Tailulu ʻi he fika ua. Ko e ongo fakafofonga ko eni ko ia mei Mogaolive, ko e ongo Tuʻakalau fakatouʻosi. ʻIo. Ko Kasilita Tuʻakalau ena, ko Tailulu ko Losalima Halahingano, pea pehē foki ki he Tuʻakalau pē taha, ʻa Selafimi, Mogaolive pē mo ia. Ko e ongo Mogaolive ua, ongo Tuʻakalau lōua ia, pea mo Halahingano mei Tailulu, ko nautolu ena ʻoku ʻuluaki, ua, tolu pē ko ē he taimi ni. ʻAlu hake, ko e ongo fakafofonga ko eni mei Mogaolive, ongo Tuʻakalau, na taki atu e kau lele, piki atu pē fika tolu ʻa e fakafofonga ko ia mei Kolisi Takuilau. Lilo mai eni toe takai ʻe ua. Ko e ongo Mogaolive ni, hangē ha ongo tautehina ʻe Melelau ʻa e ongo finemui ko eni. Tuʻakalau lōua pē. Taimi tatau pē ʻoku falaka ʻaki taimi ni ʻe ua ki he fika tolu, ka ʻoku kei mamaʻo atu pē ʻa e ʻuluaki mo e ua, pea mei he tolu pea mo e toenga ko ia e kau lele. Fakaofi mai eni ki he sitata ko ia ʻe 200, ko e ongo Tuʻakalau eni, na kei taki atu pē, ʻoku vave ʻaupito pē ʻa e tulituli mai pea mo ʻEua ʻi he fika tolu. Fakaofi mai ko ia he 200, kei taki mai pē ʻa e ongo Mogaolive. 150 eni ʻoku nau aʻu mai ki ai, falaka ʻa ʻEua he taimi ni ʻo fika ua. Kei taki mai pē ʻa Mogaolive. Aʻu mai hangatonu ko ia ki he tepi. Fika ua mai ko ena. Funga fonua ia mei ʻEua. Falaka ʻaki taimi ni mo Kolisi Kuini Sālote ʻo fika tolu he taimi ni. Tulituli hake pē pea mo ʻEua feinga fakalaka hake ki he taki. Takai ʻe ua. Nau ʻasi mai toe ua. Toe takai ʻe ua ʻe vilo atu ko eni, kei taki atu pē ʻa e fakafofonga ko ia mei Mogaolive, Tuʻakalau. Falaka atu he taimi ni ʻa ʻEua. Hangē ka tau ko Simi eni mei ʻEua. Fakalaka atu ʻo taki he taimi ni, hoko atu pē hono tuʻa Tuʻakalau. Ko e fakalaka hake pē pea mo e Tuʻakalau ko ia ʻe taha ʻo fika tolu. Ka ʻoku kei mamaʻo ʻaupito pē pea mei he ʻuluaki mo e ua. Mogaolive. Pehē foki ki he funga fonua mei ʻEua. Na mavahe atu mei he toenga ko ia e kau lele. Mita ʻe 20 ʻi hona tuʻa, ʻoku ʻi ai e fakafofonga ko ia mei Mogaolive ko ia ʻe taha, Tuʻakalau pē mo ia. Nau aʻu mai ki he sitata ko ia ʻa e 200. Toe kiʻi taha atu ʻe he Mogaolive ʻa e taki he taimi ni. Ko e tepi ena ʻe Falemaka. ʻOku kiʻi fihi e fānau ia. ʻOku kiʻi fihi e fānau ia. ʻA ia ko e tuʻu ko eni kuo ʻosi langa mai e kau lele ia, kuo toe takai ia ʻe taha. Toe takai ʻe taha. Takai fā nautolu ia. Pea ko eni kuo nau tuʻu kotoa nautolu ia. tonu ko ē. Kakai fānau tonu ia. ʻO maka ʻoku kiʻi fihi e fānau ia. ʻI lele pē ʻa e ʻaho na, ʻoku tuʻu kotoa foki e kau tama ko ē naʻa nau taki mai. ʻI he lele. Ka ko e ongo Liahona pē eni ia ʻoku na kei ʻOku ke tuʻu ko eni Falemaka ʻoku ʻinitafihi e foʻi meʻa ia. ʻAupito. ʻInitafihi ʻaupito ia. He kuo ʻosi, ʻoku ʻikai ke fair e foʻi lele ia ko ē. ʻOku tonu ke tāmateʻi e foʻi lele ko eni toe lele nautolu ʻanai ange ke pau. He ʻoku lave ia ʻoku takai pē tolu. Ko ia. Lele mai pē ko ē 300, foʻi tolu. Lau leva takai tolu mei ai. ʻApi foʻou mo Liahona. Haʻu mai ki he piko ko ē maʻu tonu ko ē ki he tapi kei taki pē ʻa Foʻou hono tuʻu ʻa Liahona. Ko ʻene tohi mai mo Liahona ia. Liahona mo Foʻou, Liahona mo Foʻou, Liahona Foʻou, Liahona Foʻou, Liahona Foʻou. Liahona Foʻou, ʻa Foʻou Liahona, ʻa Foʻou Liahona. Tohi ki Liahona, ʻa Foʻou mo Liahona, ʻa Foʻou mo Liahona, ʻapi foʻou mo Liahona, ʻapi foʻou mo Liahona, ki he tepi. ʻUluaki ʻata Foʻou, ua ʻata Liahona. Tiuli Petali, mei he Kolisi ʻApi Foʻou, mo e mētali koula. Ko e finemui ʻApi Foʻou ko Tiulipe Tali. Ko Tiulipe Tali ena, ko Liahona ko Jessica Vainikolo. Ko eni ʻe toe fika tolu mai pē ʻa Liahona. Fika tolu. ʻA ia ko Silana Funaki ia. Silana Funaki ena, ʻe fika tolu atu, kapau ko e fika tolu pē ia. ʻA ia ko e tuʻu ē ko ia ʻuluaki koula, maʻu ia ki he Kolisi ʻApi Foʻou. Siliva atu ki ai ʻa Liahona, toe polonisi pē ʻa Liahona. Lau ko hā hoʻo vakai ki he foʻi lele ko eni, ʻoku pehē naʻe tonu nai ke nau toe leleʻi Foʻou ʻi ha toe taimi ange. Ko e anga ko ē ʻetau fika, ko e 1500, ʻa ia ko e foʻi 400 ʻe tolu, ʻo 1200 ia. Mo e foʻi 300, 1500. ʻAholova Vakavelo mei Moʻunga ʻŌlive, Santana Taufuʻi mei Tailulu, Sione Matakaiongo mei he Kolisi ko Tupou, pehē kia Lopaki ʻAisea. Salesi Tatafu mei Liahona, Pefiume Makasini mei Tupou High, Setefano ko Lotikasi Setefano Tolu mei he Kolisi ʻAnasitasisi, ʻIoane Lavakeiʻaho mei he ngaahi ako ko ia ʻEua, Hollywood Pōʻuha, pea mei he Haʻapai Secondary Schools. Sione Naitoko mei he Tupou High School, Siosaia Loni mei ʻEua Secondary Schools, ko Christopher Lakalaka Lātū mei ʻApi Foʻou, Vili Veʻevalu Junior Pāhulu mei he Kolisi Tonga, Viliami Vahaʻimoa mei he Kolisi ʻAnasitasisi, Sione Faleta pea mei Takuilau, Sioeli Vailea mei Moʻunga ʻŌlive, William Vaʻasini mei he Vavaʻu Secondary Schools, Tevita Vaka mei he ako lotoloto puleʻanga, Māmaloa Vailea mei ʻApi Foʻou, Sepuloni Taufa mei Haʻapai, ʻo Lenton Mohulamu mei ʻApi Foʻou. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ke fai ha kolosi holo. ʻOku ʻi ai pē ngaahi fuka engeenga ʻoku tuʻu mai ʻi loto malaʻe. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ke mou ofi mai he ngaahi feituʻu ko ia. Naʻa hoko ha fakatuʻutāmaki. Kau pule sipoti. ʻOku ʻikai ke toe fai. Tau fakamālō pē ko ʻetau kau fakataha mai ʻi he feʻauhi ʻo e taʻu ni. Ka ko e foʻi lele ko ena naʻe tokosi. ʻI he anga ʻeku vakai ʻaku ia, lele fānau ia ki heʻenau fika ʻanautolu ko ē he takai. Ko e takai ʻe tolu mo e 300. Ka ʻoku ʻova atu e takai ia he takai fā. Lava ia ʻa e ʻuluaki feʻauhi, pea mo e ʻuluaki koula ʻo e feʻauhi sipoti hono 98. Ikuna ki he Kolisi ʻAfoʻou, siliva polonise mai ai ʻa Liahona ʻi he 1500 ko ia ʻa e fānau fefine iiki pe ko e junior. Taimi ni ʻoku teuteu ke lava atu ki he tuleki ʻa kinautolu ko ia ʻi he fānau tangata iiki pe ko e junior boys, 1500. ʻA ia ko e lekooti ko ia ʻi he kalasi ko eni ʻe 1500, ʻoku kei pukepuke ia ʻe Sione Fīnau Taufeʻulungaki mei he Kolisi ko Tupou. Ko e miniti ʻe 4, sekoni ʻe 45.76. Mei he taʻu 2017 ia. Kae kehe ko kinautolu eni ʻe toko 29 ʻi he junior ʻi he 1500 ko ia fānau tangata. Mei Haʻapai ʻoku ʻi ai ʻa Poʻuha. Toloa ʻoku ʻi ai ʻa Matakaiongo. Mei he Kolisi Tonga ʻoku ʻi ai ʻa Vakauta Kakala. Lavengamālie ko Fisiʻihoi. ʻApifoʻou ko Vailea. GMS pe ko e ako lotoloto ʻa e puleʻanga ʻoku ʻi ai ʻa Vaka. Tonga Hai ko Pāunga, ʻAnasitasisi ko Tolu. Tupou Hai ko Makasini, Vavaʻu ʻoku ʻi ai ʻa Tuʻuholoaki. Moʻunga ʻOlive ko Vakavelo, ʻApifoʻou ko Lātū, ʻAnasitasisi ko Moa, Tonga Hai ʻoku ʻi ai ʻa Vea, ko Vavaʻu ʻoku ʻi ai ʻa Vaʻasini. ʻEua ko Loni, mei he ako lotoloto ʻa e puleʻanga ko Māhoni. Haʻapai ko Taufa, Tailulu ko Tongia. Tupou Hai ko Naitoko, mei Tailulu ko Taufuʻi, Liahona ko Haisila, pehē foki kia Tatafu. ʻEua ʻoku ʻi ai ʻa Lavakeiʻaho, Moʻunga ʻOlive ʻoku ʻi ai ʻa Vailea, ʻApifoʻou ko Mohulamu, Toloa ko ʻAisea, pea mo ʻAtele ʻoku ʻi ai ʻa Pāhulu. Toko 29 ia, fānau tangata iiki. Pe ko e junior boys, ʻi he 1500 kei pukepuke e lekooti ko eni ʻe Sione Fīnau Taufeʻulungaki, mei he Kolisi ko Tupou, he taʻu 2017 ia. Pea mo e lekooti ko e miniti ʻe 4, sekoni 45.76. Pau atu tuleki ʻa e toko 29, ʻi he fānau tangata iiki ki he 1500. Lekooti ko eni lau, kiʻi fuofuoloa hangē pē ko e lekooti ko ia ʻa e fānau fefine iiki. Kei tuʻu pē ʻa e lekooti mei he taʻu 2017, ʻa ia ko Sione Taufeʻulungaki. Maʻu Tuiono mei Tailulu ʻi he fānau fefine iiki mei he 2017. Pea ko eni ko Sione Fīnau Taufeʻulungaki, he 2017 ai pē mei he Kolisi ko Tupou. Lele pē foki mo e ngaahi ʻiveni ko ia ʻi loto malaʻe. Hangē ko ena tau lave ki ai, ʻoku ʻi ai e tolo, ʻoku ʻi ai e puna. ʻI he fokotuʻutuʻu ko ē he taimi ni, ko e tolo tisikasi mai ʻa e ngaahi tuliki. ʻI ai mo e teuteu e puna māʻolunga, ko e fānau tangata iiki ai pē. Ka ko e ngaahi ʻiveni tolo ia mo e puna ʻoku ʻi loto malaʻe ia. Kei kula pē ngaahi fuka. Teuteu ke sitata. Ke teu faiva ia ʻuluaki ʻaho ʻo e sipoti hono 98, ngaahi kolisi ʻo Tonga. Ko e feʻauhi ʻuluaki eni ʻo e ʻaho. Teuteu atu eni ki he fainolo hono ua. ʻA ia kuo lava atu foki e fainolo ko ia e fānau fefine iiki ʻe 1500. Teuteu atu eni ki he fānau tangata iiki 1500 ai pē. Hollywood Pouha mei Haʻapai, Sione Matakaiongo mei Toloa, Joshua Vakauta Kakala mei ʻAtele, mo Toetuʻu Fisiʻihoi mei Lavenga, Māmaloa Vailea mei ʻApifoʻou, Tēvita Vaka mei he GMS, mei Tonga Hai ko Mofini Pāunga, ʻAnasitasisi ko Lotikasi Tolu, Tupou Hai ko Pefiume Makasini, Vavaʻu ko Sosaia Tuʻoloaki, Moʻunga ʻOlive ʻoku ʻi ai ʻa ʻAholova Vakavelo, ʻApifoʻou ʻoku ʻi ai ʻa Christopher Latu, ʻAnasitasisi ʻoku ʻi ai ʻa Viliami Moa, Tonga Hai ko ʻAho Tuʻivai Vea, Vavaʻu ʻoku ʻi ai ʻa William Hobart Vaʻasini. GMS ʻoku ʻi ai ʻa Sosefo Mahoni, Takuilau ʻoku ʻi ai ʻa Sione Faleta, Haʻapai ʻoku ʻi ai ʻa Sepuloni Taufa. Tupou Hai ʻoku ʻi ai ʻa Sione Naitoko, Tailulu ko Sepa Tongia, mei Tailulu ai pē ʻoku ʻi ai ʻa Sanitana Taufuʻi, Liahona ko Kaufusi Haisila, pea pehē foki kia Salesi Tatafu. ʻEua ʻoku ʻi ai ʻa ʻIoane Lavakeiʻaho, Moʻunga ʻOlive ko Sueli Vailea, ʻApifoʻou ko Lenton Mohulamo. Mei Toloa ko Lopaki ʻAisea, pea pehē foki kia Vili Veʻevalu Pahulu mei he Kolisi Tonga. Kei kulokula mai pē ʻa e starter. Naʻe ko e toko 29 ia te nau veipā ki he 1500 ʻa e fānau iiki. Fānau tangata iiki eni. Mai. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke ke lāunga tokotaha mai, ʻe ʻikai ke tui atu ha taha ia ke ke lāunga. ʻI ai pē mo e fakamoʻoni. Faʻa ʻi ai pē foki Melelau e ngaahi liliu, hangē ko e tau pehē kapau kuo maʻu ha taha talifaki ia, kuo ʻi ai ʻoku lavea ha taha ʻi he ongo tama ko eni ko ē naʻe tonu ke na lele. Ka ko e ngaahi meʻa kotoa ko ia kuo pau pē foki fakamāʻopoʻopo kimuʻa pea toki start ʻetau lele. Kei fakamāʻopoʻopo pē, ko e starter he taimi ni ʻoku kei fakamāʻopoʻopo mai. Toko 29. Toko 29 ena ʻoku tuku mai ko eni. Kātaki ʻo mou taliui pē fānau, fakapipiki ai pē fika ʻi honau teunga ʻi he taimi ko ia. ʻOku tuai ʻetau feʻauhi, ko e toki fakapipiki ko ē. Ka ko e ʻuhinga ʻoku kiʻi tuai ai, ko hono toki tufa atu e ngaahi laʻi fika ko ē, ko honau fika, ē. Toki fai e tufa ia he tepi. Ka ko e tonu ia ke tufa pē he taimi ʻoku nau taliui ai. Haʻu pē ho taliui mo ho leine, mo ho fika, ʻalu atu ai pē ʻo fakapipiki ai pē ko ho tafaʻaki toʻomataʻu ko ho talausese. Ko ho alanga toʻomataʻu, ko e tafaʻaki ʻo fakapipiki ki ai ho mataʻifika. Koeʻuhi ko ʻene lele mai ko ē ʻi heni, tau lava ʻo mamata atu ki he fika ʻi hono talausese, ʻe lava ke tau ʻilo ai pe ko hai e tokotaha lele ko ia ʻoku lele. Tatau pē kau ʻōfisiolo, pea mo e tautolu ko eni e kau fakamafola, ʻoku toe kiʻi tokoni mai pē kia tautolu e fakafika ko ia ke tonu ʻi he tafaʻaki ko ē. Ko e meʻa ʻoku kiʻi tuai ai e starter ē, ko hono toe tufa atu e fika ena ʻo toe fakapipiki ai. Ko e tuʻu ko eni ʻoku tau kei fakaangaanga pē foki, he ko e pē pē foki ʻo ʻuluaki ʻaho Meliela, ko e tui ʻe tau aʻu pē ko ē ʻanai ʻe toe kamata ke toe kiʻi maau māpopo ange ai ʻa e ngāue ko ē ʻetau kau ʻōfisiale, fengāueʻaki ko ē mo ʻetau ngaahi, mo ʻetau fānau, ʻa pē foki kau faiako sipoti. ʻA ia kuo ʻosi maau kotoa ngaahi tuliki ko e tuai pē eni pē mei heʻetau starter. Lolotonga ko ia ʻoku kei fakamālōʻia ai pē foki ʻetau kau sponsor ko ia ki he feʻauhi sipoti ʻo e taʻu ni. ʻA ia. Fakamālō atu heni ki heʻetau kau sponsor mei Tali Koula. Mālō muʻa e tokoni pea mo e poupou mai. ʻO tuʻunga e angalelei ko ia e ngaahi kautaha ko eni ʻoku malava ai ke mau fakamafola hangatonu atu sipoti e ngaahi kolisi ki he taʻu 2025. Pea fakamālō atu heni ki he Potungāue ko ia e Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, pe ko e MIA, kautaha Pacific Timber and Hardware, Five Star Group of Companies and Finances, ʻŌfisi Fakaʻamipasitoa ʻa Saina ʻi Tonga, Potungāue Kasitomu mo Tānaki Paʻanga, ʻEiki Nōpele Vaea mo Tēvili ʻa e Houʻeiki Nōpele. Pehē foki ki he Poate Taulanga. Tau kau sponsor mei Tali Koula ia, pehē foki tau kau sponsor siliva, kautaha Tonga Cable, pehē foki kautaha SPBD, ʻŌfisi Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 9. ʻIo, fakamālō ki heʻetau kau sponsor mei Tali Polonise, ki he ʻŌfisi Fakafofonga Tongatapu 2, kautaha Maluʻi Capital Insurance, ʻŌfisi Fakafofonga Tongatapu 7, kautaha Tonga Moʻui Lelei, ko Tonga Health, ʻŌfisi Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 8. Pehē foki kau star lele ʻa e Kolisi Kuini Sālote he taʻu 1980 ki he 87. Ko e ʻōfisi ko ia Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 10, mo e ngaahi kautaha, kautaha Kolope Connection, ko e kautaha ʻave uta mei Tonga ki ʻAmelika. Pea pehē foki ki he kau poupou kotoa pē ʻoku mou kau mai ki he kautaha TAMA, pe ko Tonga Asset Managers and Associates Limited, kautaha māketi ʻa Tonga, pe ko Tonga Market Corporation Limited, mo foki ʻa Uate Tolutaʻu, mo e kau poupou ko ia mei Nuʻusila. Fakamālō atu kiate kimoutolu ngaahi hoa ngāue kotoa ko eni, mālō e poupou mai, mo e fetākinima te tau fakahoko ʻi he ʻaho ʻe fā ko eni tau fononga ai. Fuka hinehina mai ʻa e tepi, tukuange mai kau lele he taimi ni. Fānau tangata iiki, taʻofi 500, taki mai pē ia he fakafofonga ko ia mei ʻApifoʻou. ʻI hono tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Moʻungaʻōlive, fakalaka hake Moʻungaʻōlive he taimi ni, fakalaka hake mo Tailulu, nau aʻu ia ki he 200. Tailulu eni ʻoku ne taki mai kau lele he taimi ni. Fika ua atu ki ʻApifoʻou, hoko mai ai ʻa ʻAtele, pehē foki ki he ongo Moʻungaʻōlive. Tailulu eni ʻoku taki mai ko ia e kau lele he taimi ni, maʻu mai hangatonu ko ia ki he tepi. Hili ko eni, lau mei ai e takai ʻe tolu. Fakafakalaka ki he taimi ni e fakafofonga ko ia mei he Kolisi ko Tupou. ʻAlu hake mo Moʻungaʻōlive he taimi ni ki he fika fā, ʻoku kei taki atu pē ʻe Tailulu. ʻE, tau ko e kau tama ko ena ʻi muʻa he taimi ni. ʻOku ʻi ai foki ʻa ʻApifoʻou ena, ko Toloa, ko Tailulu. ʻI ai mo Moʻungaʻōlive ai, ʻe ua ʻi muʻa. ʻI kiti ko ena mei Moʻungaʻōlive, ko ʻAholova Vakavelo ia. Mei Moʻungaʻōlive ko ena ʻoku taki mai he taimi ni. Taki atu pē ʻa Vakavelo mei Moʻungaʻōlive, hoko atu ki ai e fakafofonga mei Kolisi Tonga. Pehē foki ki ʻAnasitasiasi, pea mo ʻEua. Fakalaka hake ʻa ʻAtele taimi ni, nau aʻu mai ko ia ki he sitata ʻe 200. Taki mai Kolisi Tonga he taimi ni, fika ua atu pē ki ai ʻa Moʻungaʻōlive, hoko mai ai ʻa ʻEua. Nau aʻu mai hangatonu ko ia ki he tepi he taimi ni. Taki mai pē ʻa ʻAtele, fika ua mai ʻEua, tolu mai Moʻungaʻōlive, ʻi he fā ʻoku ʻi ai ʻa Toloa. ʻIkai ke taki mai he taimi ni, ʻoku kei taki mai e masiʻi ko ena mei Tailulu ko Santana Taufuʻi. Mei Tailulu, ko ia ʻoku lolotonga taki he taimi ni, ko e masiʻi ko ena mei ʻEua ko ʻIoane Lavakeiʻaho, fika ua hake ia, ʻi hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai e masiʻi Toloa ko ena ko Lopaki ʻAisea. ʻA ia ko e ʻuluaki, ua, tolu ia he taimi ni. ʻI muʻa. ʻI muʻa ʻaupito ko e Kolisi Tonga. Hangē ʻoku meimei lanu moli mai ka au tā ko e masiʻi Kolisi Tonga masiʻi ia. Ē. ʻO ia, ko e masiʻi ia ko Vili. Vili Veʻevalu ia. Ē, masiʻi ia ko Vili Veʻevalu. Mei he Kolisi Tonga. Nau aʻu atu eni ki he takai fakaʻosi. Takai fakaʻosi, Veʻevalu, ko e masiʻi ʻEua ena ʻoku fika ua atu pē ki ai ʻa Lavakeiʻaho. Tolu atu ʻi hona tuʻa ko ʻAisea mei Toloa. Vave ʻaupito mo e tulituli atu ʻa ʻApifoʻou. Lenten Mohulamu. ʻI hona tuʻa pē, fika tolu atu he taimi ni. Pea ko ia, ko ʻenau tuʻu ia. Kei mamaʻo ʻaupito ʻa e masiʻi ʻatele ia ʻa Veʻevalu, Vili Veʻevalu. Pahulu. ʻAtele ia. Ko e haʻu eni ki he tepi eni. Ko ʻenau kiʻi tulituli mai ʻa ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa ʻIoane Lavakeiʻaho, tulituli mai he fika ua, ko e fika tolu ena ko ʻApifoʻou mo Toloa ʻoku ʻi ai, ʻa ia ko Lopaki ʻAisea, pea mo Mohulamu, ka ko ena ko e 150 ena kuo ʻosi afe mai ai ʻa Vili ia. Vili Veʻevalu. Fika ua pē hono tuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Lavakeiʻaho mei ʻEua. ʻA ia ko e ʻuluaki ua ai pē ia ʻene tuʻu ʻana ko eni. ʻA Vili Veʻevalu Pahulu, vave pē mo e tulituli mai ʻa ʻEua, ʻa Lavakeiʻaho, tuli mai Lavakeiʻaho. Tuli atu ʻa ʻEua. Lavakeiʻaho ena ʻoku tuli mai. Tuli mai. Aʻu atu he taimi ni ki he mita 20. Kei ʻuluaki pē ʻa Vili, Veʻevalu. Veʻevalu ena ʻoku ʻi muʻa pē. Vave ʻaupito tuli ʻa ʻEua. Meimei maʻu atu pē ki he tepi. ʻA ko ena ko ʻApifoʻou ena ʻoku fakaaʻu atu mo ia he taimi ni ki he fika tolu. Tō muileka pē tuli ʻa ʻEua lau. ʻĪ, tō muileka pē. ʻApifoʻou ai pē ʻoku fika tolu. ʻA ia ko e Polonise ai pē ia. Koula masiʻi ʻatele ko Vili Veʻevalu Pahulu Junior. Siliva atu ʻa ʻIoane Lavakeiʻaho ʻEua. Pea ko Mohulamu Lenten mei he Kolisi ʻApifoʻou ko e tolu ia mo e Polonise. Lava ia ʻa e fainolo 1500, fānau tangata iiki. Ko ena koula mei he Kolisi Tonga ko Pahulu, fika uma ki ai ʻa e fakafofonga mei ʻEua. Ke fakamāʻopoʻopo kotoa mei he toenga ko ia kau lele he taimi ni. ʻAupito pē, ʻoku ou tui ko e tatau pē mo e tamaiki fefine. Ka ko ena ko e kiʻi fehālaaki ko e taimi ko e takai. ʻI he fānau tangata iiki Junior. ʻE tau hoko atu he taimi ni ki he fānau fefine lotoloto. 1500, fānau fefine lotoloto eni. ʻOku tau hoko atu tautolu ki ai he taimi ni. ʻI tokosiʻi ange ʻa e kau lele ko eni. Ko ia, ko e tuʻu ia he taimi ni, te tau hoko ki he 1500 e fānau fefine lotoloto, ʻa e intermediate. Ko e anga pē foki ʻetau vakai, hangē ko e kuo ʻasi heʻetau lēkooti. Ko e lēkooti lolotonga ko ē, lolotonga pukepuke he 1500 ʻa e intermediate he 1500 fefine. Ko Mafi Mapa, mei he Kolisi Kuini Sālote ʻi he 20.11. Mou meʻa mai ki heʻetau screen he taimi ni, heʻetau live streaming. Ko Princess Halaevalu Mataʻaho eni ʻoku maʻimoa ʻi he tolo shot put he taimi ni. ko ena. Fai mo e siʻi Vavaʻu ko ē Levu. Ka ko ia ko e maʻimoa ia ʻa Halaevalu Mataʻaho. Tolo shot put ʻa e fānau fefine iiki ia. Pea pē mo e tolo tisikasi ʻetau fānau tangata iiki ai pē ʻi he ongo tafaʻaki ia ko ia, ʻi he tokelau hihifo mo e tokelau hahake ko ia malaʻe. Ka ʻoku ou vakai atu ko e kau lele eni he 1500 intermediate fefine. Ko eni ʻoku nau hū mai ki loto malaʻe he taimi ni, ʻosi eni ʻenau tali ui. Pea ko eni ʻoku nau hū mai ki loto malaʻe. ʻOku ou vakai ko ē ki he lisi ko eni ko e toko 16 pē ʻoku nau lele heni. ʻI he lisi ko ia ʻo ʻetau 1500 ʻa e fānau fefine lotoloto. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻIunisi Lataʻipangai mei Tailulu, Sela ʻOfaki Vahaʻi Paea mei Vavaʻu, Victoria Vaipulu mei Tailulu, Mona Langi mei Liahona, Pasimata Naufahu mei Tonga High, Diane Lutui mei Saʻanitelu, Luseane Naufahu mei Takuilau, Meleseini Folau mei Lavengamālie, ko Lani Manu mei Tonga High, Juliana Koka mei Liahona, ko Fīnau Fisiʻitalia Makaafi mei Haʻapai, Vailea Lolohea mei Kuini Sālote, Melesia Pousini mei ʻApifoʻou, Mele Kāpani mei ʻEua, Lōtana Kiu mei Takuilau, pea mo Māsina Leleifi mei Kuini Sālote. Ko ena ko e toko 16 ia ʻoku nau lele ʻi he 1500 ʻa e fānau fefine lotoloto ia. Fakaongoongo mai pē he taimi te tau ui mētali ai. Ko e ngaahi ʻiveni ko ena ʻi loto malaʻe, ʻoku fainolo kotoa pē foki ia. Te tau toki maʻu pē he taimi ʻe fai ai e foaki mētali ki he kau ikuna ko ia ʻo e ngaahi ʻiveni ʻi loto. Fokotuʻutuʻu atu ki he tuleki he taimi ni, toko 16. Toko 16 ki he 1500 e fānau fefine lotoloto. Kei pukepuke e lēkooti ko eni mei he 2011, ʻe Mafi Mapa mei he Kolisi Kuini Sālote. ʻA ia ko e lēkooti ia ʻoku lolotonga tuʻu ko ia he taimi ni mei he 2011, ʻe 1500 ko ia e fānau fefine lotoloto. Mafi Mapa mei he Kolisi Kuini Sālote ko e miniti ʻe 5, sikoa ʻe 13.60. ʻA ia ko e lēkooti ko eni ʻoku kiʻi fuofuoloa ʻene tuʻu mai ko eni Lau. ʻA ia ko e 2011 ia. Naʻe ʻi he toko 16 ko eni, hangē ne fakalau atu ko ia ʻe Melie Lau. Tailulu ko Lataipangai, Vavaʻu ko Paea, Vaipulu mei Tailulu pē mo ia, Langi mei Liahona, Naufahu mei Tonga High, Lutui mei Sātelu, Naufahu mei Takuilau, Folau mei Lavengamālie, ko Manu mei Tonga High, Koka mei Liahona, Makaafi mei Haʻapai, Lolohea mei Kuini Sālote, Pousini mei ʻApifoʻou, Kāpani mei ʻEua, Kiu mei Takuilau, mo Leleifi mei Kolisi Kuini Sālote. Toko 16 ia, nau teuteu mai he tuleki ke tukuange mai ʻi he fainolo. 1500 e fānau fefine lotoloto. Kei teuteu pē. Kei kulokula mai pē ngaahi fuka. Ko e starter ʻoku kei kulokula mai. Kuo maau e ngaahi tuliki, ko e starter pē ʻoku toe. Ke maau mai e starter ka tau kamata. Ko ena tuku mai. ʻE toko 16 ena e fānau fefine lotoloto ʻi he 1500. Nau ʻuluaki kamata mai foki he starter he 300. Ka te nau fou mai ai he mita 200, ko ena nau fakaofiofi atu pē ai. Nau kei matamata tatau mai pē ʻa ʻenau lele. Afeafe mai he 200 he taimi ni. Aʻu ki he 150. ʻE māmālie pē, nau meimei taimi tatau pē ʻa e kau lele ko ena ʻoku nau lele mai. ʻE mahino pē kamata ke kiʻi mavahevahe ʻenau afeafe mai ko ē ke fakaʻosiʻosi mai, fakaaʻu mai ki he takai ʻuluaki ʻo e lele. Pea tau kau fakataha ai ʻi he kau lele ko eni. ʻA ia ko e kau lele ko ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni, Liahona ʻoku ʻi ai ʻa Suliana Koka mei Liahona. ʻI Fakalaka atu he taimi ni ʻa Takuilau ia ko Lotana Kiu. ʻA Takuilau, ʻaku foʻou ena ʻoku kiʻi holo mai ki mui ʻa Melesia Pousini. Ka ʻoku nau kei ʻaho laki pē. ʻAku foʻou ena ʻoku ʻi he fika tolu he taimi ni. Ka ʻoku kei taki mai pē ʻa Liahona ko Suliana Koka. ʻI hono tuʻa, ʻoku ʻi ai pē mo e Takuilau ai. Hangē kiate au ko Luseane Naufahu. Takuilau. Ko ia, Takuilau. Ko ia, ʻuluaki ua ai, ē, ko Liahona ena he ʻuluaki. Pea ua Takuilau he taimi ni, ʻena lele mai ko ia. ʻIo, ko ia ko Liahona. ʻI muʻa ko Koka, Suliana Koka. Pea ʻi hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai ko ena ʻa Takuilau. Ko Luseane Naufahu. Vave pē mo e tulituli atu ki ai ʻa Tailulu ko ena ko ʻIunisi. ʻIunisi Lataipangai ena. ʻI ai pē pea mo Tonga Hai ʻi hono tuʻa. Ko Laniman. ʻI ai mo Pasimata Naufahu ai. ʻIkai, ko e kau ʻi muʻa ia he taimi ni. Toe ʻenau takai ʻe ua. Toe ʻenau takai ʻe ua. ʻOku kiʻi holo ʻenau lele he taimi ni ʻo kiʻi māmālie ange. Ka ʻoku kei muʻa pē ʻa Suliana Koka mei Liahona, ko Luseane Naufahu mei Takuilau. Naua pē ena he ʻuluaki ua he taimi ni. ʻI mavahe mai ki mui he fika tolu ʻa Tailulu. Ka ʻoku nau kei matamata tatau mai kulupu hono ua ia. Ka ko e fika ʻuluaki ena he taimi ni ko Takuilau. ʻI ʻunu hake ʻa Luseane Naufahu he taimi ni ʻo taki. Nau afeafe mai he 200 ko e haʻu eni ki he takai fakaʻosi. Ē, ko e haʻu eni ki he takai fakaʻosi. Vilo mai pē ko eni ʻo toe takai taha. Ko ia, kei taki mai pē ʻa Luseane Naufahu mei Takuilau, ʻi hono tuʻa pē ʻoku ʻikai pē ke fuʻu mamaʻo e ʻunu ki mui ʻa Suliana Koka mo Tonga Hai. Vave pē mo e tulituli mai ʻa ʻEua ia ʻi hona tuʻa. Pehē foki ʻi Haʻapai. ʻO ena ofi hake pē mo Haʻapai. ʻEua ena ʻoku vave ʻaupito ʻene tulituli atu ʻana he taimi ni. ʻI hona tuʻa, ʻoku ʻi ai ko ena ʻa Mele Kāpani ena mei ʻEua, ʻoku tulituli atu ki he fika ua. ʻOku kiʻi fakalaka atu ʻa Mele he taimi ni mei ʻEua, fika ua. kei ʻi muʻa pē ʻi he fika ʻuluaki ʻa Takuilau ʻa Luseane. ʻAlu pē ke toe mavahe ange ʻa Takuilau ia Lau. Ko ia. Mavahe ʻaupito ʻa Takuilau ia. Ka ʻoku vave pē ʻe toe tulituli atu ko ena ʻa Liahona mo ʻEua ko ena he ua mo e tolu. ʻOku na kiʻi fetaʻotaʻomi mālie naua ia. Kiʻi falaka mai he taimi ni ʻa ʻEua, Mele Kāpani ʻo fika ua. Ka ʻoku ʻikai ke na vāmamaʻo. Ko e mamaʻo ko ē ʻo e ʻuluaki ia Luseane Naufahu, ʻoku kiʻi mamaʻo ange ia. Afeafe mai he taimi ni he 200. ʻI hono tuʻa, ʻoku ʻi ai pē ʻa ʻEua, ʻa ia ko Mele Kāpani mei ʻEua. ʻOku vave ʻaupito mo e tulituli mai he tuʻa ko ia ʻo ʻEua ia. ʻA e Liahona. Toe tulituli mai pē ʻa Liahona ia. ʻA ia ko Suliana Koka pē ena. Toe tulituli mai, ka kuo ʻosi hangatonu mai he taimi ni ʻa Luseane Naufahu ia mei Takuilau. Luseane Naufahu ena mei Takuilau. Ko e ua eni ia mo e tolu. Suliana Koka. Pea mo e Takuilau, mo ʻEua, ka ʻoku aʻu he taimi ni ki he tepi ʻa Luseane Naufahu. Aʻu he taimi ni ʻa Liahona. Hangē kiate au naʻe ʻi ai ha fakalaka ʻi loto, ē? Hangē kiate au naʻe fakalaka ʻi loto. Ko ia, ko e fuka kulokula ʻi he ʻōfisiale ko eni ko ia ʻi he teau. ʻA ia ko ʻEua ia mo Liahona, ē? Ko ia. Hai ʻa naua naʻe. Ko e ʻilo pe ko hai ʻa naua naʻe. Fakalaka ʻi loto. ʻA ia naʻe ʻi ai ʻa e fakalaka ʻi loto, ko e fuka kulokula ia ʻi he ʻōfisiale ko eni, ʻi he tafaʻaki ko eni ʻe mita 100. ʻOku ʻi ai e fuka kulokula ai. Ka ko ia ʻe ngalingali ʻe vakaiʻi ia. Ka ko ena ʻosi, ʻoku ou tui ko e fika ʻuluaki ena ʻosi mahino ia. Mahino e fika ʻuluaki ia ʻa Takuilau, ʻa Luseane Naufahu. Ko e toe eni, pe ko e fuka kulokula ia hai, ia Suliana Koka Liahona, pe ko Mele Kāpani ʻo ʻEua. ʻI heʻena foʻi fetaʻotaʻomi mai ko ē he ua. Naʻa ko ena haʻu ko eni ko he 100. Naʻe fakatokangaʻi ai ko e ʻōfisiale ʻo ko ʻolunga ʻene fuka. 70. Ko ia. ʻEna foʻi fetaʻotaʻomi mai ko ia. ʻE tau toki vakai pē ki ai he ola. Pe ko e hā e tuʻunga te nau aʻu ki ai. Mahino pē foki ko ʻene ui ko ē mētali, ʻe mahino leva mei ai. Ko ia. Pe ko hai ʻe fakataʻeʻaongaʻi, ko hai ʻe ʻunu hake mei he fika fā ʻo ʻalu hake ki ʻolunga. ʻEke, ka kuo kakato ia. Mētali koula ia ʻa Takuilau ia. ʻA ia ko e 1500 ko ia Open Lau te tau hoko atu ki ai he taimi ni. Toko valu pē kinautolu naʻa nau kau mai ki heni. ʻA ia ko e 1500 Open ʻoku kei pukepuke e lēkooti ko ia mei he taʻu 2023. Mei he Kolisi ʻApifoʻou, ko Iansama ʻAtoa. Lēkooti ko ia ko e miniti 5, sekoni 31.50. Tamasiʻi ena ko Tāufaʻāhau Manumataongo. ʻA ia ko kinautolu eni. Kau feʻauhi ko ia ki he Open ʻe 1500 ko e fānau fefine lalahi ʻaupito. Mei Tupou High ʻoku ʻi ai ʻa Jairui Chen. Tonga High ʻoku ʻi ai ʻa Vika Teisina. ʻApifoʻou ʻoku ʻi ai ʻa Maria Halapio. Mei Vavaʻu ʻoku ʻi ai ʻa ʻUluaki-ʻAho Ohi. Mei Vavaʻu ai pē ko Fololesia Tonga. Kuini Sālote ʻoku ʻi ai ʻa ʻIlaisani Tuʻutafaiva. Takuilau ʻoku ʻi ai ʻa Malia Hehea Soakai. Pea ko Takuilau ai pē ko Nanasi Tongamana. ʻO feʻauhi e toko valu ʻi he 1500 ʻa e Open. Kei meʻa pē foki e taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho mei he meʻaʻanga ko ia ʻi he Kolisi ko Tupou. ʻI he poupou ai pē ki he maʻimoa ʻa e ongo tamaiki, Tāufaʻāhau Manumataongo, pehē foki kia Halaevalu Mataʻaho. Ka ko e ngaahi lele mita ʻe 1500 eni ʻoku tau kei fakakakato atu tautolu he taimi ni. Kei taliui mai ʻetau ʻōpeni mo fakakakato mai mei ai hono fakafika, pea nau toki hū mai leva ki loto ki he sitāta. Mo fakapipiki e ngaahi fika ki honau ngaahi teunga, ka nau lava hake leva ki loto. Ko ʻetau tali atu eni ki he Ko e konga mahuʻinga ʻoku tau kei fakatokangaʻi ko ʻene kei ʻalomālie. Kei ʻalomālie ʻa natula. Pea kei faingamālie ai ʻa e feʻauhi sipoti ko eni ʻo ʻetau fānau. Fakamālō atu ai pē ki he Tonga Health ʻi hono sponsor ʻetau feʻauhi sipoti ʻi he taʻu ni. Kei vakaiʻi mai ʻetau, kei fai pē taliui, kei vakaiʻi mai mo ʻetau ngaahi ola ko eni, ʻetau ngaahi lele ko eni naʻe tokosi. Kei fakamālōʻia ai pē foki ʻetau poupou. Fakamālōʻia ai pē poupou mei heʻetau ngaahi hoa ngāue tokoni mai ki heʻetau fakamafola. ʻI ai e fakamālō lahi eni ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, MIA, ko e Pacific Timber and Hardware, ko e Five Star Group of Companies and Finances, ko e ʻŌfisi ʻAmipasitoa Siaina ʻi Tonga, Potungāue Kasitomu mo e Tānaki Tukuhau, ko e ʻEiki Nōpele Vaea pea mo e Tēpile Houʻeiki Nōpele ʻo Tongatapu mei Fale Alea ʻo Tonga, pehē foki e Poate Taulanga. Fakamālō atu ʻa e poupou. Ko ʻetau ngaahi sponsor koula ia, mētali koula ia. Fakamālō lahi atu. Fakamālō ki he ngaahi poupou kotoa pē ʻoku tau lave ai. Ngali kuo faingamālie e ngaahi tuliki. Ko e toe pē eni e kau feʻauhi ke nau lava ʻenau taliui ka nau hū mai ki malaʻe. Kātaki kau feʻauhi, fakavavevave leva. Kapau kuo lava hoʻo feʻauhi, foki. ʻOku mou tolu ko ena ʻoku fakatokangaʻi hifo e kau lele ko eni ʻa e ʻōpeni fefine. Ko eni ʻoku nau tuku mai. ʻA ia ko e kau lele ko eni ʻoku nau toko valu pē heni heʻetau lisi. Ko e mita ʻe 1500 ko ia ʻa e ʻōpeni, hangē ko eni naʻe fai ki ai e lave. ʻI pukepuke ia ʻe Ian Tama ʻAtoa mei ʻApifoʻou ʻi he 2023 pē. 2023 pē, naʻa ne toki fokotuʻu ai e lēkooti ko eni. ʻA ia ʻoku ne lolotonga pukepuke ko ē he taimi ni. Ka ko ʻetau kau lele eni ʻoku nau kei laka atu ki he sitāta. ʻE ngali ko e toko valu eni ʻa e ʻōpeni ʻoku nau lava hifo ko eni, Lau. Ko ia, ko ia. Toko valu ko ia. ʻOku ʻi ai ʻa Jairui Chen mei Tupou High, Vika Fehoko Teisina mei Tonga High, Maria Halapio mei ʻApifoʻou, Koloake ʻAho Ohi mei Vavaʻu, Floresia Tonga mei Vavaʻu ai pē, Laisane Tutafaiva mei Kuini Sālote, Malia Hehea Soakai mei Takuilau, pea pehē foki kia Nanasi Tongamana mei Takuilau ai pē mo ia. Toko valu ʻi he ʻOpeni, ʻi he fainolo ko ia ʻa e 1500 ʻi he fānau fefine, mo e lēkooti ʻoku kei pukepuke ia ʻe Young Tama ʻAtoa mei ʻApifoʻou, mei he taʻu 2023 eni. Miniti ʻe 5, sikoa 31.50. Kei longolongoaʻa pē ʻa Teufaiva. Mou meʻa mai pē kimoutolu ia. Ko e taimi ko ē ʻoku kiʻi kei talitali ai, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha holo ʻa e ngaahi fakakaekae mei he ngaahi ʻapiako. Pea ʻoku pehē pē hono ʻātakai ʻona ia mo e atmosphere ʻo Teufaiva. ʻI he ʻaho ko eni ʻe fā te tau fononga ai ko eni. ʻE ʻi ai e tuē, ʻe ʻi ai e mavava. ʻE ʻi ai pē tafaʻaki ʻe ʻi ai e tangi. Ka ko e loʻimata pē ʻo e fiefia. ʻA e ngaahi tangi ko ia ʻe te tau fanongo ai, ʻe te tau mātā ai he ngaahi ʻaho ko eni. Ka ko e konga kotoa ia ʻo e sipoti. Hangē ko ia kuo kei fokotuʻutuʻu mai ko ē he taimi ni, teuteu ke kamata mai ʻa e 1500 ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito ē. Ko e Open Girls. Faitolosika e fānau tangata lalahi ʻi he taimi ni ʻi malaʻe. ʻOku nau tolo mai mei he tuliki tatau pē ko eni ʻoku sitata mai ai e 1500, ʻa e tuliki Tonga Hahake. Teuteu ki he 1500. Kei kulokula mai pē ʻetau sitata. ʻEne tuʻu ko ē he taimi ni. ʻI māmālohi he havili ʻi Teufaiva ʻi he hoʻatā ni. Tau aʻu mai foki eni ki he hoʻatā e ʻaho. Pea ʻoku kei toe mai ko ʻetau, ʻa ia ko ʻetau 300 eni. Ko ʻetau 1500 pē eni, ko ʻetau ʻuluaki ʻiveni pē eni ʻo e ʻaho pē eni. Tau lolotonga ʻi ai, kuo ʻosi vaeua e ʻaho ia. Ko e ʻiveni ʻuluaki pē eni tau kei ʻi ai. Pea ko ʻetau toki aʻu mai eni ʻa tautolu ki he vaeua. Teʻeki ai ke lele fānau tangata. Ko ia. Hinehina mai ʻa e ngaahi fuka ko ia he sitata. 1500 ʻa e Open fānau fefine. ʻOsi eni pea toe tau hētolo takai taha leva, ē? ʻOsi eni pea tau hētolo takai taha. Hētolo takai taha, pea ʻalu leva ki he 200. 200. ʻO fakaʻosi ʻaki lele fuka takai taha. Ka ko e ʻiveni ʻuluaki pē eni ko ʻetau, ko e meʻa hoko, ʻalu hake eni ke hoko 12. Tau kei he ʻiveni ʻuluaki pē. Ka ʻoku ou tui ʻe toe fai ha feinga ange kau ʻōfisiale ke toe kiʻi vavevave ange pea mo toe kiʻi tulituli ange ki heʻetau taimi ʻapongipongi. Pea mo e fononga atu ko ē ki he fakaʻosinga e ʻaho. Kei fakamāʻopoʻopo mai pē anga e fakahokohoko mai ʻo e lele. Fakatokangaʻi pē ʻoku ʻi ai e Tonga Hai ai. Ko e Tonga Hai ʻe ua ʻoku ʻasi eni, ka ʻoku fakatokangaʻi ke nau laka ki loto, ko e Tonga Hai pē taha naʻe laka ki loto. Tuku kehe ka ʻoku toitoi ia he tuliki ko ē, toki ʻasi hake pē he sitāta. Ko e ʻApifoʻou, ko e Vavaʻu, ko e Kuini Sālote mo e Takuilau. Iop, tuku mai. Nau kei matamata tatau mai pē he kamata mai ʻa e sitāta mai ko ia ʻo e lele. Kae kehe, lele mai he 150 he taimi ni. Nau kei matamata tatau mai pē, ʻikai ke fuʻu ʻilonga mai, ka ʻoku hangē ʻoku kiʻi ʻasi mai ʻa Vavaʻu, ʻasi ʻa Vavaʻu ʻi he tafaʻaki ko eni. Ko Vavaʻu ena ko Florencia. Florencia ko Vavaʻu ia. Fika 7 atu pē ʻi hono tuʻa ko Takuilau. ʻApifoʻou atu ai pē he tafaʻaki. Ko Malia Halapio ena mei ʻApifoʻou. Ko Malia Hehea Soakai mei Takuilau. ʻOku hangē kiate au ʻoku fakatokangaʻi e hingoa ʻe Falemaka. Ko e Malia Halapio mei ʻApifoʻou. Kau ia he kau finemui tuʻukimuʻa ia mei ʻApifoʻou he lele, ngaahi lele takai lalahi pehē ni. Ka ko e kau lele ia he taimi ni. ʻI ai foki mo Laisane Tuʻutafaiva. ʻI ai. Ka ko ia ena ʻoku nau ʻi ai. Ko ena ko ʻApifoʻou ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. Ko Malia Halapio ena ʻoku ʻi ai. Pea mo e Takuilau. ʻOku na ʻi muʻa he taimi ni. ʻA ia ko Malia Hehea Soakai. ʻOku afeafe mai he taimi ni e 150. ʻO ʻApifoʻou pē ena pea mo Takuilau ʻi muʻa. Kuini Sālote ʻi hona tuʻa. ʻOku ʻi ai ʻa ʻIlaisane Tuʻutafaiva mei Kuini Sālote he fika 3. Ka ko ena, ko Halapio ena ia. Malia Halapio ena ia kuo ʻosi muʻomuʻa mai he taimi ni. Takuilau pē ena ʻi hono tuʻa ko Malia Soakai. ʻI hono tuʻa pē he fika 3, ʻoku ʻi ai ʻa ʻIlaisane Tuʻutafaiva mei Kuini Sālote. Toki hoko atu mei ai ongo Vavaʻu, ʻoku ʻi ai ʻa ʻUluaki ʻAhoʻohi, pea mo Floresia Tonga mei Vavaʻu. ʻI hona tuʻa pē ʻoku toe ʻi ai mo e Takuilau ko ia ʻe taha ko Nanasi Tongamana. Nau afe mai eni ke haʻu ke toe takai ʻe ua. Ko ʻenau lele, ko eni ko Tonga Hai eni ʻoku toki ʻunu mai ko eni, ʻa ia ko Tonga Hai eni pea mo Tupou Hai. Na toki lele mai naua ko eni ke na fakaofiofi atu, ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa e ʻuluaki ia he taimi ni ko Malia Halapio, ʻApifoʻou, ʻi hono tuʻa pē he fika 2, ʻunu mai ki ai Kuini Sālote ko ʻIlaisane Tuʻutafaiva, ʻikai ke na fuʻu mamaʻo. ʻI hono tuʻa pē ʻa Vavaʻu. ʻOku ʻi ai foki ongo Vavaʻu ʻe ua, ʻoku ʻi ai ʻa Floresia Tonga. Na fakaofiofi mai pē mo Kuini Sālote he tuʻa ko ia ʻo Malia Halapio mei ʻApifoʻou. Haʻu eni e 150. Kei taki mai pē ʻApifoʻou. Malia Halapio. Afe mai, afe mai ke aʻu ki hangatonu. ʻOsi kiʻi mavahe mai pē lele ʻa Malia Halapio ʻi muʻa. Mamamaʻo ʻaki ʻa e meimei mita ʻe 30 he taimi ni mo e ua, Kuini Sālote, ko ʻIlaisane Tuʻutafaiva. Vilo mai e takai fasi, ē? Taha, toe takai taha. Toe takai taha. Malia Halapio kei taki. ʻIlaisane Tuʻutafaiva mei Kuini Sālote ena, ʻoku ʻatu mo ia ke tepi ke takai, toe takai taha. Vavaʻu ena ʻoku ʻunu atu mo ia Floresia Tonga. Mei Vavaʻu. Kātaki ko Vavaʻu ena ko ʻUluaki ʻAho. ʻUluaki ʻAho Ohi ena ia ʻoku fika tolu atu he taimi ni. Mei Vavaʻu. Ka ʻoku nau kiʻi vā mamaʻo pē ʻenau lele he taimi ni. Toe kiʻi mavahe atu e lele ia ʻa Halapio. ʻEne afeafe mai ko ē he 300. Toe kiʻi mamaʻo mai ia ki hono tuʻa, kiʻi kamata hikihiki mai ai ʻa e lele ko ia ʻa ʻIlaisaane Tuʻutafaiva. Ofiofi mai pē ʻa ʻIlaisaane taimi ni. Kiʻi hiki mai ʻene lele ʻana. ʻI hono tuʻa pē ʻoku toe ʻunu ki mui, ko Vavaʻu ia ko ʻUluaki ʻAho Ohi. ʻA ia ko ʻUluaki ua tolu ia he taimi ni. Afeafe mai he 200 he taimi ni ʻa Malia Alapio. ʻApifoʻou. Ko e mētali koula ai pē ia. Mamaʻo ʻaki ha meimei mita ʻe 30 ki he 40 ki mui. Ko e fika ua ia ko ʻIlaisaane Tuʻutafaiva mei Kuini Sālote. Toe vā mamaʻo ʻaki ha meimei mita ʻe 40 ki mui. ʻOku fakalaka mai he fika tolu, ko Takuilau ia, ko Malia Soakai. ʻUnu mai ia ki muʻa. ʻOi, hangatonu eni ki he tepi he taimi ni. Aʻu mai ki he mita 50, Malia Halapio mei ʻApifoʻou. Aʻu atu ki he mita 20. Tulituli mālie ʻaupito mai ʻa Takuilau ia. Haʻu ʻa Takuilau ia fakalaka mai ʻi he fika ua. Ko ia ko Malia Soakai, aʻu atu ʻo ua. Toki fika tolu atu he taimi ni ʻa ʻIlaisaane Tuʻutafaiva mei Kuini Sālote. ʻA ia ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni, ko e foʻi koula ia ʻa Malia Halapio mei ʻApifoʻou ia. Toki fakaaʻuaʻu mai ai pē toenga e kau lele. Ka ko e tuʻu ia ko ē ʻa e lele ia. Mētali koula Malia Halapio, siliva ʻa Malia Soakai Takuilau, pea toki polonisi atu ʻa ʻIlaisaane Tuʻutafaiva mei Kuini Sālote. Naʻa ko e fika ua ia ko Nanasi Tongamana, ē? Naʻe fika ua mei Takuilau. Ko Nanasi Tongamana ia naʻe fika ua mei Takuilau. Hoko atu ai pē fānau fefine lalahi, ʻa e senior. Hoko atu ai pē fānau fefine senior, ʻe 1500. Senior ʻoku teuteu atu ki ai. Kau ki ai e toko 15, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAilini Fonua mei Tailulu, Mele Teisina mei Kuini Sālote, Crystal Fotu mei Liahona, Sentila Fakaʻiloa Tuʻu mei Tailulu, Tupou ʻOleva Sands mei Lavengamālie, mei Tonga Hai kātaki, Vika Hē mei Lavengamālie, Miriam Pulu mei Tonga Hai, Vika Mafi mei Kuini Sālote, Lesina Kula mei ʻApifoʻou, Tema Tonge mei Liahona, Tehuna Lile mei Vavaʻu, Mele Talita Loni mei ʻEua, Maleini Tāula mei ʻApifoʻou, Mele Hale mei Takuilau, mo Mele Leleifi mei Tonga Hai. 1500 ia, ko eni kuo nau ʻosi tuku mai. Tuʻunga mai e kau lele ko eni ʻoku taki mai pē ia e fakafofonga ko ia mei he Lolo Halaevalu. Hoko mai pē ki ai ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie, fika fā mai pē ki ai ʻa Liahona, hoko mai ʻa Kuini Sālote, pehē foki e fakafofonga ko ia mei Takuilau. Pea mo ʻEua pea nau toki hokohoko atu ai pē ai. Fakaofiofi atu eni ki he tepi. Lau ʻilo. Lau e takai tolu mei heni. Kei taki mai pē Vavaʻu. Fika ua atu pē ki ai ʻa Liahona. Tolu mo fā mai ʻa e fakafofonga mei Kolisi Kuini Sālote. 1500 eni ʻa e fānau fefine lalahi. Kei pukepuke ʻa e lēkooti ko eni mei he taʻu 2006 ʻe Lata Lelenga mei he Kolisi Tailulu. Miniti ʻe 5, sekoni ʻe 28.02. ʻA ia ko e lēkooti ko eni talu mei he 2006. Kei pukepuke ia ʻa Lata Lelenga mei he Kolisi Tailulu. ʻAlaka Liahona he taimi ni ʻo taki mai e kau lele ko eni, fika ua pē ki ai ʻa e Kolisi Kuini Sālote, pehē foki ki Vavaʻu he fika tolu. Kiʻi tō mai pē ki muʻa e fakafofonga ko ia mei he ʻapiako māʻolunga Liahona. Nau aʻu mai eni ki he sitāta ko ia ʻe 200. Taki mai pē ia ʻe Liahona. ʻI hono tuʻa ʻoku fihi atu pē ʻa e ongo fakafofonga ko ia mei he Kolisi Kuini Sālote, fika fā atu pē ia ʻe ua. ʻI he fika nima ʻoku tau tauhi mai mei ai e fakafofonga mei ʻApifoʻou, fika ono atu pē mo e Vavaʻu ko ia ʻe taha. Kei taki mai pē fakafofonga ko ia mei Liahona. Hoko mai ai ʻa e Kolisi Kuini Sālote, fakalaka mai ʻe ua taimi ni fika tolu. ʻI he fika fā ʻoku ʻi ai e fakafofonga ko ia mei he Kolisi Kuini Sālote. ʻA ia ko Mele Teisina eni he fika fā. Ka ko Tema Tonga mei he ʻapiako māʻolunga Liahona, naʻe kei taki atu e kau lele ko eni. Liahona. Fili mai ko eni toe takai ʻe ua. Kei taki mai pē Tonga mei he ʻapiako māʻolunga Liahona, fakalaka ʻa ʻApifoʻou he taimi ni. ʻO ʻi he fika tolu, ka fika ua pē ʻa e Kolisi Kuini Sālote, nau piko mai eni ke maʻu e hangatonu ʻi he 300 he taimi ni. Liahona, ʻApifoʻou, Kuini Sālote, ʻe foki ʻe ua mo e fakafofonga ko ia mei he Kolisi ʻApifoʻou. Fakalaka ʻa ʻApifoʻou he taimi ni, fika ua ko ia ʻa Liahona. Nau meimei holo kotoa pē ʻo peisi tatau he taimi ni. Kiʻi tomo leka pē ki muʻa e fakafofonga ko ia mei he ʻapiako māʻolunga, mei he Kolisi ʻApifoʻou. Aʻu mai ki he sitāta ko ia ʻa e 200, ʻoku ʻi ai e foʻi toko nima ʻoku nau meimei ʻalu atu fakataha pē. ʻApifoʻou, Liahona, pehē foki ki he ongo Kolisi Kuini Sālote. Pea mo e fakafofonga ko ia mei he funga fonua mei ʻEua. Taki mai pē fakafofonga ko ia mei ʻApifoʻou. Lēsina Kula, Kolisi ʻApifoʻou, fika ua atu pē ki ai mei Liahona. ʻA Crystal Fotu. Kātaki ko Tema Tonga mei Liahona. Lēsina Kula, taki atu e kau lele ko eni mei he Kolisi ʻApifoʻou, hoko mai pē ki ai ʻa Tema Tonga mei Liahona. Pehē foki ki he fika ua ʻoku ʻi ai e Kolisi Kuini Sālote ko Mele Teisina. Vilo mai eni ki he takai fakaʻosi. Takai fakaʻosi eni. Kei taki atu pē ia e fakafofonga ko ia ʻo Kula mei he Kolisi ʻApifoʻou. Fika ua atu pē ki ai ʻa Tonga mei Liahona. ʻI he fika tolu ʻoku ʻi ai ʻa Mele Teisina mei he Kolisi Kuini Sālote. Takai fakaʻosi eni. Lēsina Kula mei he Kolisi ʻApifoʻou, naʻe kei taki atu e lele, nau aʻu mai ki he 300. ʻApifoʻou, Liahona, pehē foki Kolisi Kuini Sālote, nau ʻosi mavahe ʻaupito nautolu mei he fā. Mamaʻo ai ka mita nai ʻe 30. Fakalaka ʻa Liahona he taimi ni ʻo taki. ʻAlu eni ki he takai fakaʻosi, ko e takai fakaʻosi eni. Fika ua ko ia ʻa ʻApifoʻou. Feinga atu pē ʻa Kolisi Kuini Sālote ke nau piki atu pē he fika tolu. Nau ʻalu ke toe mamaʻo ange pē mei he fika fā, nau aʻu mai ki he sitāta ko eni ʻa e 200. Hiki mai Liahona, hiki mai mo ʻApifoʻou ai. Kiʻi tō mai ki mui e fika tolu ʻa Kolisi Kuini Sālote. Liahona mo ʻApifoʻou. Piko mai eni he 150 eni. Fusi mai Liahona kau lele he taimi ni. Liahona. Tema Tonga mei Liahona. Pea pehē foki kia Lēsina Kula mei he Kolisi ʻApifoʻou. Hiki mai taimi ni. Tema Tonga ʻo Liahona. Fika ua ko e Kolisi ʻApifoʻou ko Lēsina Kula, ka ko Tema Tonga mei he ʻapiako māʻolunga ʻo Liahona. Tuli mai ʻApifoʻou. Nau aʻu atu ki he kepi. ʻUluaki mo e koula mei he ʻapiako māʻolunga ʻo Liahona ko Tema Tonga. Fika ua atu ki ai mo e siliva ko Lēsina Kula mei he Kolisi ʻApifoʻou. Pea fika tolu mei he Kolisi Kuini Sālote ko Mele Teisina. Tō atu e ngaahi foʻi lele ia Falemaka. Mahino e fānau ko eni ʻoku nau kiʻi fiti ange ʻa e fānau ko eni. Ikuna ko ia mētali koula ʻe Tema Tonga, Liahona, siliva atu ai pē ʻa Lēsina Kula mei ʻApifoʻou, pea polonise atu ʻa Mele Teisina mei Kuini Sālote. Tau teuteu atu ai pē ki heʻetau ʻiveni hoko, ʻa ia ko e fakakakato atu ai pē ʻetau fānau tangata intermediate, fānau tangata intermediate ʻi he 1500. ʻE toko 25 ʻoku nau lele heni. Toko 25 ʻoku lele nautolu heni he 1500 ʻa e fānau tangata lotoloto. Ko e lēkooti ʻoku lolotonga ʻi heni ko e 2016. Lēkooti ko eni ʻoku kiʻi mamaʻo atu ia, ko e 2016 ia. Ko e masiʻi ko ena ko Proof Carbon 7000. Mei he Kolisi ko Tupou, 2016 ia. Ne pukepuke mai lēkooti ko eni. ʻOku lele heni toko 25 ko eni. Te tau toki lave atu ai pē ki he ngaahi hingoa lolotonga e lele ko ia ʻa e kau lele, ko ena ʻoku nau ʻosi taliui ki he sitāta. Teuteu ke nau kamata mai kinautolu ia mei he sitāta, mei he 300. Ako. Huafa langilangi eni. Hangē kiate au e meʻa ia mo e huafa langilangi, e meʻa ia ki he Kolisi ko Tupou. Kae kehe, tuku mai he taimi ni ʻetau fānau lotoloto. Kiʻi vave ange lele kau tama ko eni. ʻE mahino ʻenau lele he taimi ni. Tailulu ena muʻomuʻa hake. Hoko hake pē ki ai ʻa ʻEua. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku fakalaka mai he taimi ni. ʻE vakai atu ki he fakalaka mai ko eni ko e mālie ʻaupito, Sātelu. ʻE. Mahino e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai, Sātelu ena ʻoku taki he taimi ni. Toki toloa. Aʻu ko ē ki he mita 200 ngali kuo holo. Holo peseti pē ʻoku teʻeki ke holo kia. Holo poini. Holo poini, holo poini. Taki mai pē fakafofonga ko ē pea mei Sātelu ʻi hono tuʻa ua toloa. Ngali kuo holo. Ngali kuo holo ʻa e fakafofonga mei Sātelu. Kolisi ko Tupou ena. Fakalaka mai ʻo taki he taimi ni. Mei he Kolisi ko Tupou ko Suliasi Fili. Suliasi Fili, toloa, Sātelu mo toloa. Aʻu atu ki he tepi, toe takai ʻe ua. Toki holo ai pē fakafofonga mei Sātelu, Leopopoi, ka naʻa ne taki ʻe ia e kau lova. ʻO aʻu ki he tepi he kamata mai mita 300. Toe ō mai pē mo e lova e toenga. Ka ko e ongo fakafofonga mei he Kolisi ko Tupou, Suliasi Fili, kae pehē foki kia Viliami Tuʻifangaloka, ʻuluaki mo e ua he taimi ni. Mavahe ʻaupito ʻa Fili ia. Mavahe ʻaupito ʻa Suliasi Fili ia mei he ʻuluaki mo e ʻuluaki, ʻi hono tuʻa ko Toloa pē, pehē foki Haʻapai mo Takuilau. Suliasi Fili mei he Kolisi ko Tupou. Taki e kau lova ko eni. Kei taki mai pē Kolisi ko Tupou. ʻOiauē, ko ena kuo ʻasi hake. Pea mo e fakafofonga ko eni mei he ako māʻolunga ʻo Tonga ʻi he, pe ko e ngaahi ako fakatahataha. ʻIo, mei he foʻi ʻoneʻone, ka ko Toloa ena ia. Toloa, Toloa, Haʻapai. ʻIo, ko e fakafofonga pea mei Haʻapai Veu. Tulituli atu ki he fika 3, ʻOkusitino Feʻao. Toloa, Toloa, Haʻapai. Ka ko e fakafofonga pea mei he Kolisi ko Tupou, Suliasi Fili. Ua afe fakafofonga ko ē pea mei Sanitelu. Ka ko ena kuo hiki tō mai ʻa ʻOkusitino Feʻao ia pea mei he foʻi ʻoneʻone. Suliasi Fili, ʻOkusitino Feʻao, pehē foki kia Viliami Tuʻifangaloka. ʻIo, Haʻapai Veu mo Toloa. Haʻapai mo Toloa, Toloa Haʻapai, Toloa Haʻapai, Toloa mo Haʻapai. ʻOkusitino Feʻao pea mei Haʻapai Veu, fakalakaʻi mai ʻa Toloa. ʻOkusitino Feʻao, ʻikai ke sola ʻa ʻOkusitino Feʻao ia ki he lele takai lalahi. ʻOkusitino Feʻao, pea mei he foʻi ʻoneʻone mei ʻEua, mei Haʻapai. Haʻapai, Haʻapai, ʻOkusitino Feʻao mei Haʻapai. ʻIo. Ko e foʻi mētali koula ena pea mo e foaki ia maʻa e kau sipoti ko ia Haʻapai Veu, ʻOkusitino Feʻao, pea mei Haʻapai Veu. Toloa, toki fika 3 atu, pea mo Toloa ai pē. ʻOkusitino Paea ʻi Vikatōlia, Fanganonu, pea mo e Fangafaliki Pako, Feʻao, pea mei Haʻapai Veu. ʻI fakakakato atu e toenga Leopopoi, ko eni ʻoku toe hiki atu mo ʻEua ke mavahe mei he muʻi maea. Mālie ʻaupito, ʻaupito. ʻIkai foki ke sola ʻa e fānau ko eni mei he foʻi ʻoneʻone. Ko e fānau tama pē eni e kau tangata naʻa nau leleakiʻi mai e ngaahi lova ko eni mei he foʻi ʻoneʻone. Falaki ko Feʻao, taha e kau star e ngaahi takai lalahi pehē ni. Ka te tau Ia Capital Insurance. Fuofua koula ʻa Vavaʻu, Haʻapai mo ʻEua, ʻe ʻoange ʻa e pale ko e paʻanga ʻe 200. ʻA ia ko e ʻuluaki koula ē ia ʻa Haʻapai. Maʻu ʻe he masiʻi ko Feʻao mo e paʻanga ʻe 200 mei he Capital Insurance. ʻA ia kuo maʻu e foʻi paʻanga ʻe 200 ia ʻa Haʻapai, toe ʻa Vavaʻu mo ʻEua. Toe ʻa Vavaʻu mo ʻEua. Ko fē hoʻo falani ʻEua, Falemaka? Pe ko tui pe ko eni. Falani ʻEua. Ke kiʻi hopo hake ki he. Kae kehe, tau ʻunu atu he taimi ni ki he Open. Fānau tangata Open eni. 1500. 1500 ko ia, fānau tangata Open. Kei pukepuke Frederick Vailea pea mei ʻAho Foʻou ʻa e lēkooti ki ai. Ko e miniti ʻe 4, sekoni ʻe 27.21. ʻOkei. Kau lele ko eni ʻoku kau ki ai ʻa Visesio Tupou mei Tupou High. Maleselo Fukofuka mei he Kolisi ko Tupou, Moli Tupou mei Vavaʻu, Palekoula Telefoni mei ʻEua, Kieleto Pailate mei Tupou, mei Toloa kātaki. Ko ʻAfa Saʻili Vavaʻu, Alexander Hola mei he Kolisi Tonga, pehē foki kia Salesi Koka mei Liahona, mo ʻAisake Lemeki mei he Kolisi ʻAho Foʻou. Toko 12 ia. 1500 fainolo ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e Falemaka, ko e tau masiʻi lele mita ʻe 100 he ʻOlimipiki ena kuo 1500. Maleselo Fukofuka mei Toloa. Mahino ʻaupito pē ko meimei, ʻa e mahino ko eni ko Fukofuka pē ena talu e tauhi mai ʻene fakamālohisino ʻi he vahaʻa taimi mai ko eni mei he taʻu kuo ʻosi. Ko eni Falemaka tau kiʻi vakai hake ki he tolo tisikasi ʻa e tau fānau tangata iiki. Maʻimoa he taimi ni ʻa Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo mei he Kolisi ko Tupou. Taimi tatau pē kuo tuku mai e tau Open ʻa tautolu. Tuku mai e tau Open 1500. Nau kei matamata tatau mai pē. Ko e ongo tama toloa ena ʻoku na kiʻi ʻunu hake ki muʻa. ʻA ia ko Keleto Pailate pea mo Maleselo Fukofuka. ʻUnu mai pea mo ʻApifoʻou ai pē hono tuʻa. ʻOku ʻi ai ʻa Visesio Tolu pea mo ʻAisake Lemeki. Ka ko eni, kuo nau afeafe mai eni ke haʻu ko ē ke ʻosi e 300. Liahona ena ko Salesi. Ko e Keleto ena ʻoku fika ʻuluaki hake mei Toloa. Salesi ena mei Liahona. Vavaʻu ena ʻi hona tuʻa atu pē. ʻOku ʻi ai ʻa Moli Tupou mei Vavaʻu. ʻOku nau, teʻeki ai pē ke nau fuʻu māvahevahe. Nau kei laine taha pē ʻenau lele. Nau afeafe mai eni ʻe ʻosi ʻenau foʻi takai kakato ʻe taha ki he 300, ka ko e takai ʻe tolu ʻoku toe. Kei takitaki mai pē ʻa Toloa. ʻI hono tuʻa pē, ʻoku ʻi ai ʻa Liahona. Kiʻi fakalaka mai ʻa ʻApifoʻou ia ki muʻa. Ko Toloa, ʻApifoʻou, Liahona, ʻi ai mo Tailulu ai pea mo e Toloa ʻe taha. Ko ʻenau kiʻi fakalaka mai he taimi ni ʻa ʻApifoʻou. Ko Lemeki, ʻAisake Lemeki ena, ʻApifoʻou ko Keleto Pailate mei Toloa, ʻoku na ʻi muʻa he taimi ni, ko hona tuʻa pē ʻa Salesi Koka mei Liahona. ʻIkai ke fuʻu mamaʻo mei ai, ʻoku toe ʻi ai pē pea mo Maleselo Fukofuka ko ena mei Toloa. ʻE, ko e kau tama ia ʻi muʻa he taimi ni. ʻUluaki, ua, tolu ia, ko e ongo tama Toloa, pea mo e ongo ʻApifoʻou ʻoku ʻi ai lōua. Pehē foki ki Vavaʻu mo e Kolisi Tonga ʻoku ʻi ai mo ia. ʻI ai ʻa Taufa Kavafolau, pea mo Alexander Hola mei ʻAtele, na lele hena. Na toe kiʻi holomui ki mui kae ʻunuʻunu hake he taimi ni. ʻA e ongo tama taki he taimi ni ʻApifoʻou, ʻAisake Lemeki, kae pehē foki ʻa Keleto Pailate mei Toloa, naua pē taimi ni ʻuluaki ua. Ko e haʻu ko eni ko e vilo mai eni ki he takai fakaʻosi. Ongo tama pē ena, ʻApifoʻou pea mo Toloa. ʻI muʻa he taimi ni. Tulituli mai pē mo Maleselo hona tuʻa. Na kei taki mai pē. Haʻu. ʻAisake Lemeki, pea mo Keleto Pailate. ʻIkai ke fuʻu mamaʻo mei ai kinaua ʻa Maleselo Fukofuka. ʻUluaki, ua, tolu. Takai fakaʻosi ena, nau vilo atu ai he taimi ni. Nau vilo atu he taimi ni. Kei taki mai pē he taimi ni ʻa Toloa. ʻApifoʻou. Fakalaka hake taimi ni ʻa ʻAtele ia. Fakalaka hake ʻAtele ia ki he fika tolu, ka ʻoku nau kei fetaʻotaʻomi mālie mai he taimi ni. Fakalaka mai pea mo Toloa he taimi ni ʻuluaki ua. Toloa, Toloa, ʻAtele, ʻApifoʻou. Nau haʻu toko tolu he taimi ni. Toloa mo ʻAtele he taimi ni. Kamata ke ʻunu hake ʻa ʻAtele ia. Ko e ʻunuʻunu hake ʻAtele. Kafatolu mo Koka, ʻoku na ʻi ai. Afe mai he taimi ni ki he 150. Toho mālie ʻaupito mai. Fakalaka mai ʻAtele 150. ʻAtele mo Toloa ʻe ua. Haʻu he taimi ni ki muʻa. Ko e kei taufetuli mai he taimi ni ko Keleto. Pea mo ʻAtele. Fakalaka mai ʻAtele ia ki muʻa. Ko e masiʻi ena ia ko Kavafolau. Kavafolau mei ʻAtele. Haʻu mai taimi manga mai. Haʻu mai ki he mita ʻe 30, mita ʻe 20. Haʻu atu he taimi ni ki he tepi. Ko Taufa Kavafolau mei ʻAtele. ʻUnu atu ʻa Maleselo Fukofuka ʻo fika ua. Pea toki tolu atu leva ʻa Keleto Pailate. Ko e koula ia ʻa ʻAtele ia. Meia Kavafolau, Taufa Kavafolau. Hangē naʻe ʻi mui pē masiʻi, tautauhi ʻa masiʻi ʻi mui. Ne toki fakalaka pē he takai fakaʻosi pē. ʻAlu ai pē. ʻO ne ikuna ko ia ʻa e mētali koula maʻa e Kolisi Tonga. Koula ia ʻa ʻAtele, Taufa Kavafolau. 1500 ia e Open. Hoko mai, 1500 fakaʻosi pe ko ia ʻa e Senior. Fānau tangata lalahi. ʻOku kei pukepuke e lēkooti ko ia ʻe Tēvita Tai mei he Kolisi ko Tupou mei he taʻu 2016. ʻA ia ko e miniti ʻe 4, sekoni 32.45. Tēvita Tai mei he Kolisi ko Tupou, 2016 ia. Miniti ʻe 4, sekoni 32.45. Ko kinautolu eni te nau kau atu ki he fainolo ko ia ʻa e fānau tangata lalahi 1500. Ko Sitakio Vakaʻuta mei ʻApifoʻou, Moungahelotu Leao mei ʻAtele, Lemani Pahulu mei Vavaʻu, Sione Tautuaʻa mei Tupou High, Paula Tangitau Lama mei ʻEua, Lavaki Lolohea mei Liahona, Samisoni Lataipangai mei Tailulu, Paula Tonga mei Toloa, ʻEpalahame Ongoloka mei ʻEua, Simione Fifita mei ʻApifoʻou, BJ Fale mei Liahona, Fonua Moeaki mei Sanitelū, Mahakea ʻAsa mei Takuilau, Daniel Lehāpoto mei Kolisi Tonga, Taio Paea Palefau mei Vavaʻu, Teuila Manuhaʻapai mei Takuilau, Manu Penitani mei Kolisi ko Tupou, Taumuʻalui Seth mei Tonga High, Sioeli Tekafa mei Tailulu, Sami Kolope mei Tonga High, mo Pauliasi Tuimoala mei Haʻapai. Toko 21, fainolo ʻa e Senior, ʻi he 1500. Fānau tangata lalahi. Fakaʻosi eni ʻa ʻetau ʻuluaki feʻauhi, ko e 1500. Fānau tangata lalahi. ʻI ai e ngaahi hingoa ʻiloa heni ʻe Falemaka mei he taʻu kuo ʻosi. ʻA e lele ko eni, ko e ngaahi hingoa ʻoku ʻikai ke ʻasi, ko e ngaahi hingoa ʻoku ʻasi pē. ʻI he kau lele ko ia ʻo e taʻu ni he 1500 ko eni ʻa e Senior. Mei heni ʻa Moungahelotu Leao mei Kolisi Tonga. Holo foki ia e 1500. Takuilau ko ena ko Teuila Manuhaʻapai. Kau pē mo Manuhaʻapai mei Takuilau. ʻA e ongo tama Toloa ko Penitani. Naʻe ʻi ai e fakalatula tavao ai, mo Tonga. ʻIo, naʻe ʻi ai e latula tavao he taʻu kuo ʻosi. ʻI he 1500. ʻE ngalingali ʻoku kiʻi tefito pē tokanga latu he ngaahi lele nounou he taʻu ni, ē? Ngali ʻoku toe kiʻi fakapapauʻi ange lata vao e ngaahi ʻiveni kehe. ʻA ko e Senior eni ʻoku tau teuteu atu ki ai. 1500, fānau tangata lalahi. ʻIo, kuo ngali maau atu e ngaahi tuliki, tuku mai. ʻOsi muʻomuʻa ʻaupito mai e masiʻi ʻEua ia. Tō atu. ʻEua naʻe ʻoku ʻi muʻa ʻaupito mai he taimi ni. Fā atu e ongo tama ʻEua ia lele he taimi ni. Ko e ongo tama ʻEua pē ena ia ʻoku na ʻi muʻa he taimi ni ko ʻEpalahame Ongoloka, pea mo Paula Lama. Ko e ongo tama ena mei ʻEua. Toki tulituli mai hona tuʻa ai pē ko Takuilau mo ʻAtele ena. ʻA ia ko Lehāpoto ena ia, Lehāpoto ena mei ʻAtele, ko ʻAsa, Mahakea ʻAsa mei Takuilau. Toki hoko atu ai ʻa Manu Penitani mei Toloa. Ka meimei ko e foʻi kulupu ia ʻi muʻa he taimi ni. Mo e ongo tama ʻEua pē. Ko e ongo tama ena ʻi muʻa he taimi ni. ʻOku ʻi ai ʻa Takuilau, ko Takuilau ko ena ko Mahakea ʻAsa ia. Ko ʻAsa ena ʻoku ʻi muʻa ʻa Takuilau, ka ʻoku ʻi muʻomuʻa ʻaupito ia ʻo e masiʻi ʻEua ia. Ko ena ʻoku tulituli hake pē ʻa ʻAsa mei Takuilau he taimi ni ʻo fakalaka mai, fika ʻuluaki mai. ʻI ai mo e tulituli mai pea mo Toloa, pea mo ʻAtele. Nau haʻu ko eni ki he hangatonu he taimi ni. Aʻu eni ke toe takai ʻe tolu eni. Takuilau ena ʻoku kei muʻa mai pē ko eni. Ko Makahea ʻAsa. ʻI hono tuʻa pē ko Paula Lama ia mei ʻEua. Manu Penitani ena mei Toloa. Fika tolu. ʻOku vave pē mo e toe ʻunuʻunu atu ki muʻa ʻa ʻEua ko Paula Lama pē mo ia. ʻOku ʻi ai pea mo Vavaʻu. Ka ʻoku nau kei tuʻu fihi pē. Ka kuo ʻosi kiʻi mavahe ki muʻa ʻa e Makahea ʻAsa ia mei Takuilau. ʻIlonga ʻaupito ʻene mavahe hake ia ʻana taimi ni. Makahea ʻAsa mei Kolisi Takuilau. ʻOku fakatokangaʻi ko e Haʻapai ena. Haʻapai, ko e Haʻapai fika ua. Piki atu e fika ua, neongo ʻoku kiʻi mamaʻo meia ʻAsa e fika ua. Fika tolu ʻoku tau tauhi atu ai ʻa Leao. Ka ko Makahea ʻAsa. ʻUnuʻunu mai he taimi ni ʻa Leao ia masi Falevaka. Kae kehe ka ko eni ko Makahea pē eni ʻoku kei muʻa mai ko eni. Hangē ka tau kiʻi tōmui ki mui ʻa Leao. Makahea ena ʻoku ʻi muʻa ʻAsa. Takai fakaʻosi, Makahea ʻAsa. Taimi ni ko ena ko Masi ena ʻoku ʻunuʻunu atu ko ē. Masi ko Moʻunga Leao. Fika ua atu he taimi ni mo e kulupu ko ia. Nau ʻunuʻunu atu mo nautolu ki muʻa. Ka ʻoku mavahe, kei mavahe ʻaupito pē ʻa Makahea ia. Ko e foʻi fehuʻi, ko e takai fakaʻosi eni, ko e foʻi fehuʻi. ʻE maʻu. Nau ʻunu atu he taimi ni. Toe hiki pē masi ia ko Makahea. ʻOku ʻi ai pē ʻene lau ʻana. ʻE tuʻu ko ē he taimi ni. Leao ena ʻoku ʻi ai. ʻI ai mo Toloa mei ai. Tonga. Ka ko ena ʻoku nau afeafe mai. ʻOsi afe mai ʻa e masi ia. Takuilau ia he taimi ni. Hangatonu mai ki he tepi he taimi ni. Ko e, ʻoku ou tui ʻikai ke toe felāveʻi ha meʻa ia. ʻOsi falaka mai pea mo Toloa ia fika ua. Ka ko e masiʻi Takuilau. Ko Makahea ʻAsa. Aʻu atu ki he tepi he taimi ni ʻa Makahea ʻAsa. Ko e fika ua ena ko Paula Tonga. Tulituli atu ki ai ʻa Leao. Ka ʻoku fika ua pē ʻa Paula Tonga. Pea toki fika tolu atu leva ʻa Moʻunga Leao mei he Kolisi Tonga. Ka ko e koula, Makahea ʻAsa, Takuilau. Teʻeki ke aʻu ia ki he takai vilo, takai fakaʻosi kuo ʻosi laku mai ʻe ʻAsa ia e kau lele ki mui. Naʻe fakakaukau foki ʻe ngalingali naʻa ko haʻane kiʻi lī pē. Tā ko ē ʻoku ne ʻalu pē taimi mo toe mavahe mai ke toe mamaʻo ange mei he toenga ko ē kau lele. Hangē ko e lau kiʻi fakafehālaaki pē ngaahi tuʻunga he taimi ko ē ʻoku fai ai e lele. Toki vete pē mei, mole lau ko ē, toki vete pē mei malaʻe. Koula ia he sinia, 1500, ko Makahea ʻAsa, Kolisi Takuilau, fika ua atu ki ai mei Toloa. Paula Tonga mei Toloa, mo e siliva mei Polonise ko Moʻunga Helotu Leao mei he Kolisi Tonga. Lava kakato ia ʻetau 1500, ʻa ia ko ʻetau ʻuluaki feʻau ia ko ia ʻi he ʻaho ʻuluaki. Tau fakatatau ki heʻetau polokalama, te tau hoko atu ki he tolo 300 mo e tolo 400. Ko e feʻau ia te tau hoko atu ki ai he taimi ni. Tuʻu foki ko eni he taimi ni. Tau talitali ki heʻetau event hoko, ke tuku fakamālie ko eni ke kei fakamālōʻia ai pē foki ʻetau ngaahi kautaha. Tuʻunga ʻe lelei ʻa e ngaahi kautaha ko eni ʻoku malava ai ke mau fakamafola atu kātoanga sipoti ʻa e ngaahi ako ki he 2025, ʻa ia ko e sipoti hono 98 eni. Fakamālō atu ki he kau sponsor mētali koula, ki he Potungāue ko ia ʻa e Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, pe ko e MIA. Kautaha PTH, pe Pacific Timber and Hardware. Ko e Five Star Group of Companies and Finances. ʻOfisi Fakaʻamipasitoa Siaina ʻi Tonga. Potungāue Kasitomu mo Tānaki Paʻanga. ʻEiki Nōpele Vaea mo e Tēpile Houʻeiki Nōpele ʻo Tongatapu ʻi he Fale Alea ʻo Tonga. Pea mo e Poate Taulanga. Ko ʻetau kau sponsor mētali siliva, kautaha Tonga Cable, fakamālō atu ki he kautaha SPBD, ʻOfisi Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 9. Pea fakamālō ki he kau sponsor mētali polonise, ko e ʻOfisi Fakafofonga Tongatapu 2, kautaha Maluʻi Capital Insurance, ʻOfisi Fakafofonga Tongatapu 7, kautaha Tonga Moʻui Lelei pe ko e Tonga Health. ʻOfisi Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 8, ko e kau sitālele ʻo e Kolisi Kuini Sālote, taʻu 1980 ki he 87. ʻOfisi Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 10, kautaha uta koniteina ki ʻAmelika, ko e Global Connection. Pea pehē foki e fakamālō ki he kau poupou, ʻa ia ko e fakamālō atu eni ki he kautaha TAMA, pe ko Tonga Asset Managers and Associates Limited. Kautaha Māketi ʻa Tonga, pe ko Tonga Market Corporation Limited, pea pehē foki kia Uate Toluta'u mei Nuʻusila, ʻoku maʻu foki e kau poupou mei ai. Kotoa, kotoa kimoutolu ko eni, ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi, ʻoku makatuʻunga ʻi hoʻomou tokoni, ʻoku malava ai ke tau ʻinasi fakataha mo e kāinga kotoa pē ʻi Tonga ʻoku maʻu puleʻanga ʻi he feʻauhi sipoti hono 98 ʻa e ngaahi kolisi ki he 2025. Fakapapauʻi pē ko e maaka lanu mata. Fakapapauʻi ko e maaka lanu mata. Kau hetolo, ʻoku fokotuʻu ai ʻa e hetolo. Pea ʻi he haiti māʻulalo taha. Maaka lanu mata, foʻi hetolo ʻe valu, pea ko e haiti māʻulalo taha. Foʻi tolu ia. Kātaki kiʻi fakaʻaonga atu e paperwork. Pea lava ʻomai ʻa e lisi hingoa e kau feʻauhi, ke mau lava fakapapauʻi ai pe ko e hiti ʻe fiha ʻi he foʻi feʻauhi. Kātaki e kau feʻauhi ko eni ʻoku nau ʻi loto malaʻe. Lava ʻo feʻauhi, foki leva ki he feituʻu mou nofoʻanga he taimi ni. Kole atu ki he kau track stewards, fakapapauʻi ʻoku mou tautau tokoua mai ʻi he tuʻunga hetolo. Fakamanatu atu ai pē, ko e lāunga ʻoku fai tokoua mai. Fakapapauʻi ko e ngaahi hetolo ʻoku tuʻu ʻi he maaka lanu mata. Kole fakamātoato atu ki he kau pule sipoti e ngaahi ʻapiako, tuku mai e kau feʻauhi kei taimi ki he tēniti ko eni ʻoku fai ai e taliui. Kātaki e kau feʻauhi ko eni ʻoku ʻamanaki ke mou feʻauhi. Kiʻi lakalaka hake ke toʻotoʻo. Fakavavevave ke sitātā taimi ni. Ko ʻetau polokalama he taimi ni tōmui ʻaki e houa ʻe 1. Fakatatau ki heʻetau polokalama, naʻe tonu ke tau kamata ʻa e hētolo he 11, ko e hoko eni e 12. Kātaki kau feʻauhi, ʻōfisiolo, kau ʻōfisiale, fakavavevave atu mo e kau feʻauhi ki loto. Ko e lava ʻetau hētolo, te tau fakakakato leva ʻa e foaki ʻo e ngaahi mētali. Ko e ʻuluaki foaki mētali ia ʻi he ʻaho ni. Kole atu ki he kau feʻauhi ko ena ʻi loto, kapau ʻoku ʻikai ke ke kau ʻi ha feʻauhi, fakavavevave leva ki he feituʻu ʻoku totonu ke ke ʻalu ki ai. ʻOku kiʻi tokolahi mai ʻa e kau tuʻu noaʻia ko ē ʻi loto. Ko e malaʻe ko eni ʻoku fai ai ʻa e puna māʻolunga, pea mo e puna ʻakau, kātaki kau ʻōfisiale ko ia, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau tuʻu ai. Ngali ko ʻetau tuʻu ia he taimi ni ko ʻetau hanga atu ai pē ki he hētolo. ʻA ia ko e hētolo mita ʻe 300, hētolo mita ʻe 400, ʻa e kalasi lalahi ange. Kau kamata pē foki ia mei he junior. Kamata pē mei he junior, ʻa ia ko e hētolo mita 300 ia. Pea toki hoko hake ai pē ki he intermediate ʻoku lele kakato ia takaitaha mita 400 e hētolo ia ko ia. ʻA kuo teuteu mai ʻetau, ko e ngaahi lele ko eni ʻoku hiti pē mo ia. ʻA ia ko e lele ko ē ʻa e junior, fānau fefine hētolo 300, hiti ʻe ua. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Nunia Fīnau mei Takuilau, ko ʻAlosi Kaumatule mei Akolotoloto, ko Anti Feʻao Akolotoloto mo ia, ko Tiulipe Tali ʻApifoʻou, Loloahi Hafoka Kuini Sālote, Litia Vaka Vavaʻu, ko ʻOfaloto Moala mei Tonga Hai. Ko e hiti ʻuluaki ia. Hiti ʻuluaki ʻo e hiti ʻe ua. ʻA e fānau fefine iiki, pe ko e junior. Sitāta mai pē mei he 300, ʻa ia ʻoku tau kei tuʻu pē sitāta he 300 pē. Naʻa tau lele mai he 1500, naʻe tuʻu pē sitāta ai. Pea ko eni, te tau kei hoko atu pē sitāta mei ai. Pea toki ʻosi eni hētolo 300 ʻe ua foʻi grade ʻe ua ko eni. Pea toki hiki mai leva ke sitāta pē mei he 400 pē. ʻA ia ko e sitāta pē mei he sitāta. Mei he tepi, sitāta mei he tepi, ʻo fakaʻosi mai ki he tepi pē. ʻA e 400 ia. Ka ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni. Ko e mai, ko e mai mei fē. ʻIkai ke, ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni. Hangē ko ē kuo lave ki ai. Maau mālie e ngaahi tuliki kotoa. Maau mo e tepi. Ki he tuʻu ko ia ʻa e tepi. ʻOku ou tui ko e tuʻu ko ē ʻa e tepi he taimi ni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha kau tuʻu ai. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha kau tuʻu he tepi, mahalo ʻoku fai ʻaki pē ʻa e foʻi monitoa atu mei he tepi. Ka ko e sitāta ena kuo maau mai mei he tuliki tokelau, tuliki Tonga Hahake, ke nau kamata mai. Toko fitu eni ʻoku nau lele mai he ʻuluaki hiti. Tuku mai, haʻu he taimi ni e kau lele toko fitu ko eni nau puna mai he ʻuluaki hētolo. Vave ʻaupito ʻa Kuini Sālote lane ko ē ʻi loto. Ko Loloahi Hafoka. Loloahi Hafoka mei Kuini Sālote. Kei tuʻa pē ʻa Tonga Hai ʻa ʻOfaloto Moala. Kei muʻa pē. Ka ko e tulituli hake ko ia ʻa Loloahi Hafoka mei Kuini Sālote, fuʻu vave ʻaupito. Aʻu mai ko ē ke afe mai ko ē he 150 he taimi ni kuo ʻosi fakalaka mai ia. ʻOsi fakalaka mai Loloahi ia. Kei muʻa pē ʻi ai ʻa ʻOfaloto Moala mei Tonga Hai. ʻI tuʻa ʻi he leini tuʻa. Vave ʻaupito mo e tuli ʻa Foʻu ʻi loto ko Tiulipe Tali. Ka ʻoku nau afe mai ke haʻu ki he hangatonu ʻosi fakalaka mai he taimi ni ʻa Loloahia mei Queen Sālote. ʻI tuʻa pē ai ʻoku ʻi ai ʻa ʻOfaloto Moala mei Tonga Hai. Ka kuo ʻosi fakalaka mai muʻa foʻou ia. Fakalaka mai ʻa Tiulipe ia ʻo fika ua he taimi ni ʻe toe fakalaka mai. Tulituli mai ʻa Tiulipe. Naʻa haʻu mai ki he tolo fakaʻosi. Fakalaka hake ʻa Tiulipe ia ʻo fika ʻuluaki kae toki fika ua atu he taimi ni ʻe fetuli atu ki he tepi ʻa Queen Sālote, fika tolu atu ki ai ʻa Tonga Hai. Mālie ʻaupito ʻenau foʻi lele ko ia. Taimi lelei ʻaupito ʻa e foʻi lele ko ia ʻa e finemui mei ʻApifoʻou ʻa Tiulipe Tali. Toki fakalaka mai pē he haʻu ki he hangatonu ʻo tuli mai pē ʻo ʻuluaki ʻi he hiti ko ia. Tiulipe Tali mei ʻApifoʻou, ʻuluaki ia. Ua ʻa Loloahi Hafoka mei Queen Sālote, tolu atu ʻa ʻOfaloto Moala mei Tonga Hai. Hiti hono ua ʻoku tau hanga ki ai he taimi ni. ʻOku ʻi ai e Liahona ʻe ua, Jessica Vainikolo mo Tilana Funaki. Vavaʻu ko Malia Takau. Mele Fotuaika mei he Ako Lotoloto mo Nāvea Kavaliku, Ako Lotoloto ia. Māmaloa, Ako Lotoloto Māmaloa. Ko ʻOfa Sikuea mei Tonga Hai, Siutiti Fonua mei Queen Sālote, pea mo ʻAlilia Sol mei ʻApifoʻou. Toko valu ia. ʻA ia ʻoku kakato mai e lele ia he lele ko eni. Kakato mai e lele ni he lele ko eni. Ka ko ena ʻoku nau kei fokotuʻutuʻu ki he maaka, ke nau ki he maaka. ʻApifoʻou ko ena he leini ʻi tuʻa ko ʻAlilia Sol ia. ʻOku leini ʻi tuʻa, Siutiti Fonua ʻi he leini ʻo hoko atu ai mei Queen Sālote. Ka ko e leini loto mālie, he leini ʻuluaki, ʻoku ʻi ai e ongo Liahona ai, ko Jessica Vainikolo pea mo Silana Funaki. Hoko atu ai pē ai ʻa Vavaʻu ko Malia Takau. Hoko atu ai pē ai ʻa e ongo Māmaloa ko Mele Fotuaika mo Nāvea Kavaliku. Hoko atu ai pē ʻa Tonga Hai, ʻOfa Sikuea, Queen Sālote, Siutiti Fonua pea mo ʻAlilia Sol ena mei ʻApifoʻou. Leini fika valu ia. Leini valu ʻoku nau lele ai. Nau ʻosi tuʻu pē ki honau ngaahi leini. Vakai holo ki he ngaahi tuliki e kau ʻōfisiale, ki he ngaahi tuliki ke ʻataʻatā. Kei kulokula mai pē sitāta. Ka kuo ʻosi hinehina atu e toenga, aʻu ki he tepi. Tau teuteu atu hiti hono ua, he tolo, mita 300 ʻa e Junior Girls. Hangē ka tau ʻosi eni pea fai ha kiʻi foaki mētali ʻa e ngaahi hētolo ko eni. Tuku mai. Haʻu e toko valu ko eni, nau matamata tatau mai pē ʻuluaki hētolo he taimi ni. Nau ō mai ki he hētolo ua, nau puna mai ai. ʻIo, kamata ke kiʻi ʻasi ʻi loto ʻa Takuilau ia, Liahona ʻi loto kātaki. Silana mei loto, ka ʻoku nau afeafe mai eni he 200 he taimi ni, tuʻa pē ia ʻa nautolu ko Siutiti Fonua. Siutiti Fonua mei Queen Sālote, pehē foki ʻa Lilia Sol mei ʻApifoʻou ʻi tuʻa. Vave ʻaupito e ʻasi mei he leini ko ia loto ʻaupito ʻa Vavaʻu. Vavaʻu, afeafe mai koe ke haʻu koe ki he hangatonu he taimi ni, ʻosi ʻunu mai Liahona ʻi loto. Liahona ena he leini ʻuluaki pē ko Jessica Vainikolo. Jessica Vainikolo mei Liahona. Puna mai, na taʻomi mai pea mo ʻAlilia Sol mei ʻApifoʻou. Ka kuo ʻosi kiʻi mavahe hake taimi ni ʻa Jessica. Vainikolo, ʻApifoʻou, ʻAlilia Sol, Jessica Vainikolo, ʻAlilia Sol. Liahona mo ʻApifoʻou, na aʻu ki he tepi he taimi ni. ʻUluaki atu ai pē ʻa Liahona, Jessica Vainikolo. Ua atu ki ai ʻa ʻAlilia mei ʻApifoʻou. Nau fakatokangaʻi pē he foʻi tuʻunga ko ia. Mālie e fetaʻotaʻomi hake ʻa e ongo finemui ko ia. Ka ko e hiti pē eni. Te nau toki toe veipā pē he fainolo. Tau kiʻi ʻunu ki he fānau tangata. Fānau tangata iiki pe ko junior. ʻA ia ko e hiti ʻe tolu ai. Ko e hiti ʻe tolu ʻa e fānau tangata iiki. Ko e lēkooti ʻoku lolotonga tuʻu he taimi ni he hētolo 300 ko e fānau tangata junior. Ko Niveni Longopoa mei he Kolisi Tonga ʻi he 20:13. Toe kiʻi mamaʻo atu e foʻi lēkooti ko eni ki he 20:13. Naʻe kiʻi mamaʻo e foʻi lēkooti ko ē naʻe toki ʻosi. He ko Pā Fīnau ia mei Liahona ʻi he 20:06 ia. Ko e meimei fānau fefine ia, ē? Ko ia. Ko ia, ē? Ko e lēkooti ko ē ʻa Latalēlenga ko ia he 1500, mei he 2006 pē mo ia. 2006 pē mo ia. ʻAnenai, mei. Ko e ngaahi lēkooti ia ko ia, kau ʻaupito he fuoloa he tau fakahā mei he taimi ni Lau. Ko e hiti ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Tuʻivailala, Latanoa Tuʻivailala mei Akolotoloto, ko Vili Veʻevalu Pahulu eni mei ʻAtele, ʻIlaisa Sesoni mei Vavaʻu, ko Masenia Muavuka mei Tupou High pea mo Sione Naitoko, ʻOfa he Paea Lotu Fīnau mei ʻEua, Tali Fatafehi mei Liahona. Hangē te u ʻasi e hingoa ko eni ē Falemaka, Vili Veʻevalu Pahulu. ʻE 1500 ʻanenai. Kae kehe, nau tuku mai he taimi ni. ʻO ena, kei taki pē ʻi tuʻa he taimi ni e masiʻi Liahona. Masiʻi Liahona ʻana ko Tali Fatafehi mei Liahona. Mavahe ʻaupito ia. ʻI loto ʻaupito pē ia, ʻoku ʻi ai ʻa e Vavaʻu, Vavaʻu ena ʻoku ʻunu mai ki ai ko ʻIlaisa Sesoni. Vavaʻu ena ʻoku fika ua mai taimi ni. Vavaʻu mo Liahona. Afe mai eni ke haʻu ke hangatonu ai ki vei tūʻulu ʻa Vavaʻu, ka ko eni ko e tuli mai pē ʻa Vavaʻu. Tali Fatafehi pea mo Sesoni. Fatafehi mo Sesoni. Vavaʻu pea mo Liahona. Liahona. Liahona mo Vavaʻu. Puna mai ʻa Liahona. Nau aʻu atu he taimi ni ki he toe mita 30. 20. ʻAlu atu he taimi ni aʻu ki he tepi. ʻUluaki atu ʻa Liahona pea Vavaʻu. Pea toki Tupou High. Masiʻi ia ko ena ko Tali Fatafehi ia mei Liahona. Pea mo ʻIlaisa Sesoni mei Vavaʻu, ʻuluaki ua ia. Pea toki tolu atu ki ai e masiʻi Tupou High ko ena ko Sione Naitoko. Ka ko e hiti ʻuluaki pē eni. Toe ʻetau foʻi hiti ʻe ua. Pea tau ʻunu leva ki heʻetau intermediate ko e 400 ia. Ko e hiti hono ua eni, tau ʻunu ki ai. ʻOku lele heni ʻa Holiuti Pōʻuha mei Haʻapai. ʻAlofi Taufahema mei Akolotoloto. Ko Nafetalai Pale mei Tonga High. Mamaloa Vailea mei ʻApifoʻou. Sioeli Moala mei Mamaloa. Lousa ʻIlangana mei ʻAtele. Pea mo Siaosi Langi mei ʻApifoʻou. Toko fitu ia ʻoku nau lele mai he hiti ko eni. ʻAi ke. He tolo kātoa. 300 mo e 400. Hiti hono ua. ʻOsi hinehina mai e starter, tuku mai. Mata tatau mai e toko fitu ko eni, nau puna mai ʻuluaki he tolo. Nau ʻunu mai. ʻUnu mai, ʻilonga ʻasi e masiʻi ko ena mei Haʻapai ʻi loto. Pouhila, Holiuti Pouhila. Vave ʻaupito mo e tuli hono tafaʻaki ʻa ʻAlofi Taufahema mei Akolotoloto, ka ko e muʻa ʻaupito ʻosi motu filo mai ai ʻa Lousa ʻIlangana. ʻIlangana ena mei ʻAtele ena ʻoku taki mai he taimi ni, haʻu mai ke afe ke hangatonu. ʻIlangana, ka ʻoku vave ʻaupito mo e tulituli mai ʻa Pouhila, ʻa Pouha, mei Haʻapai ʻi loto. Nau afe mai ʻosi mavahe mai ʻa ʻIlangana ia mei he Kolisi Tonga he taimi ni. Mavahe ki he mita 20. Aʻu mai ki he tolo fakaʻosi. ʻIlangana, ʻAtele, tuli mai ʻApifoʻou. ʻAlu atu he taimi ni ki he tepi ʻa ʻIlangana, ua atu he taimi ni ko ʻApifoʻou. Pea toki tolu atu ki ai ʻa Haʻapai. Masani. Haʻapai Masani. Ka ko e masiʻi ko ena ko Lousa ʻIlangana mei he Kolisi Tonga, ne maʻu ʻe ia e foʻi hiti ko ia. Ua ki ai ʻa Mamaloa Vailea mei ʻApifoʻou pea toki tolu atu ʻa Holiti Pouha mei Haʻapai. Hiti fakaʻosi eni ʻetau fānau tangata iiki. ʻOku ʻi ai ʻa Talisa Talisa Junior mei ʻEua. Ko Tevita Vakautakakala mei Liahona, Siao Vailea mei Toloa, ko Sunia Kivalu mei Vavaʻu, Fonua Tupou mei Toloa, Sione Mahe Uta mei Tonga Hai, pea mo Fili Moeika Fili mei Haʻapai. Ko e toko fitu ia ʻoku nau lele mai he hiti fakaʻosi ʻa ʻetau fānau tangata iiki hētolo mita 300. ʻOsi fuka e hinehina mai. ʻAlu, tukuna mai he taimi ni e toko fitu, nau puna mai ʻuluaki hētolo he taimi ni. Nau kei matamata tatau mai pē, ka ʻoku ʻilonga pē ʻasi ʻa e kinautolu ko ē tuʻu ki muʻa. Masiʻi ko eni e leini ʻi loto ʻa Liahona, Vakautakakala. Vakautakakala mei Liahona, ko Siao Vailea mei Toloa. Nau afeafe mai he taimi ni e 150. Vakautakakala ena ia mei Liahona kuo ʻosi mavahe mai he taimi ni. Haʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni. Vakautakakala mei Liahona, ko Vailea mei Toloa. Nau afe mai ki he hangatonu he taimi ni, ʻosi mavahe mai he taimi ni ʻa Vakautakakala ia. Tevita Vakautakakala, ʻi hono tuʻa pē, ʻoku ʻi ai ʻa Vailea, Siao Vailea mei Toloa. Nau aʻu mai ki he hētolo fakaʻosi. Vailea pea mo Vakautakakala. Aʻu atu he taimi ni ki he mita 10, aʻu ki he tepi. Vakautakakala, Vailea, pea toe fika tolu atu pē ki ai hono tuʻa, ʻa Tupou mei Toloa ai pē mo ia. ʻA ia ko e tuʻu ia, Tevita Vakautakakala mei Liahona, ʻuluaki, ua mo e tolu atu pē ʻa Toloa, ʻa ia ko Siao Vailea he ua pea mo Fonua Tupou ʻi he tolu. Mālie ʻaupito e lele ʻa e fānau ko eni tangata ʻi heʻetau hētolo mita ʻe 300, ka ko e mita 300 pē ko e junior. Tau ʻunu ko eni ki he intermediate ʻo fai ai ki ʻolunga, ʻe ʻunu ai pē ia ki he hētolo mita ʻe 400 ia. ʻUnu ia ki he hētolo mita ʻe 400. Kau kei tuai e kau sitātā ke fai mo nau fetukutuku mai. Nau toe ʻai toe lele ia ʻe taha ʻoku kei 300 pē, nau talitali nautolu ki ai. Ko e lau ko ē ʻa e kōmiti, ʻosi pē ʻetau hētolo ko eni, tau kiʻi foaki mētali. Ka ke ka tau ko fakatokangaʻi kuo ngaʻunu pē ngaahi ako ke mahalo ko ʻenau hoa maʻu meʻatokoni hoʻatā eni. Ko e kuo fakatokangaʻi lau. Kuo fakatokangaʻi atu kuo ngaʻunu e ngaahi ʻapiako. Ko ʻenau hoa maʻu meʻatokoni hoʻatā. Tatau pē mo kau nofo ko eni ʻolunga grandstand, ē? Ko eni. ʻUnu e ngaahi ako ki he hoa maʻu meʻatokoni hoʻatā. ʻE tuʻu maʻu e freeze e ʻatā kae lele hoa maʻu meʻatokoni. Hangē ʻoku kiʻi ninimo e ʻatā, ē? ʻE kiʻi slow mo e ʻatā. Fakatonutonu ʻa e hingoa ʻo e kau feʻauhi, fai ia ʻi he houa ʻe 1 kimuʻa pea kamata e feʻauhi ko ia. Tatau ai pē track events pea mo e field events. Ko e ʻalu pē ʻa e hingoa e lisi ki he marshalling, ʻe ʻikai ke toe fai ha fakatonutonu ki ai. Ko ʻetau feʻauhi Super pea mo e Tonga Health, ko e taimi ko ē ʻe fai ai ʻetau foaki mētali, ʻe takai atu ai e kau ʻōfisa pea mei he Tonga Health Ke fakakakato ʻetau feʻauhi sumpa. Loto malaʻe ʻoku kei lele pē tolo tisikasi ʻetau fānau tangata iiki. Kei maʻimoa ai pē ʻa e tama ko Pilinisi Taufaʻahau Manumataongo mei he Kolisi ko Tupou. Tau kute ngutu tamule atu ai ka ʻoku hangē ka tau feinga lekooti e tamasiʻi hē. Tuku mai ʻa e ola ki he paperwork pea mo e ko kinautolu ʻoku ngāue ki he ngaahi ola, ko e ngaahi ke lava ʻo foaki ai pē mo e ngaahi mētali. ʻE fakamālōʻia ai pē ʻetau ngaahi kautaha sponsor. Fakamālō atu ki heʻetau kau sponsor mētali koula. Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, pe ko e MIA. Kautaha Pacific Timber and Hardware, pe Five Star Group of Companies and Finances. ʻOfisi Fakaʻamipasitoa ko ia ʻa Siaina. Potungāue Kasitomu mo e Tānaki Paʻanga. ʻEiki Nōpele Vaea mo e Tēpile Houʻeiki Nōpele ʻo Tongatapu ʻi he Fale Alea ʻo Tonga, pea mo e Poate Taulanga. Fakamālō atu pē foki heni ki heʻetau kau sponsor mētali siliva, e kautaha Tonga Cable, pehē foki ki he kautaha SPBD. ʻOfisi Fakafofonga Fale Alea ʻo Tongatapu 9. Fakamālō atu ki heʻetau kau sponsor ko ia mētali polonise, ki he ʻOfisi Fakafofonga Tongatapu 2, kautaha Maluʻi Capital Insurance, ʻOfisi Fakafofonga Tongatapu 7, kautaha Tonga Moʻui Lelei pe Tonga Health, ʻOfisi Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 8. Kau star lele Kolisi Kuini Sālote he taʻu 1980 ki he 87. ʻOfisi Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 10, kautaha uta koloa mei Tonga ki ʻAmelika ko e Kolopa Connection. Pehē foki ki he fakamālō ki he kau poupou mai ko ia mei he kautaha Tonga Asset Managers and Associates Limited. Kautaha māketi ʻa Tonga, pe ko e Tonga Market Corporation Limited, maʻa foki ʻa Uate Tolutaʻu mei Nuʻusila, mo e toenga kau poupou ko ia mei ai. Tau kei fakaafeʻi atu pē kimoutolu, ngaahi kautaha, maʻa e Tonga kotoa, kei ʻatā pē ke mou kau mai ki heʻetau fetākinima hono fakamafola ko ia ʻa ʻetau sipoti. Ka hili ʻa e tolo 400, te tau hoko ki he ngaahi preliminaries, pe ko e ngaahi heats. Mita ʻe 200, nau pehē ko e lele mālie taha ia. Mita ʻe 200. Pehē foki ʻa e fakamālō ki he kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga. ʻE tātuʻo lahi ʻa e fengāueʻaki mo kinautolu ki he ngaahi fakamafola. ʻIkai ngata ai, ʻoku nau poupou ai pē foki ki he sipoti, maʻa foki ʻa e ngaahi kātoanga ʻa e fonua, ʻa ia ko e kautaha ʻatautolu ko ia ko e TCC. Pea mo e ngaahi heats, lele fuka mita 400. Ko e tui ʻe aʻu pē ki ai, ko ʻetau taimi ia. Taimi tatau, kole atu ki he kau field, ngaahi field events, hangē ko ia naʻa ku kole atu ʻanenai. Fakahoko ʻa e ngaahi feʻauhi. Kuo tau aʻu mai ki he hoʻatā ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku kei fakakakato atu pē ko e tuʻu ko ē taimi ni, toe pē ʻetau foʻi ʻiveni ko eni. Ko ʻetau lele mita ʻe 200, ko e heat ia. Pea mo ʻetau lele fuka takaitaha. ʻA ia ko ia pē. Pea ko e ngaahi heat kotoa ia. Pea ko ʻene kakato ia ʻo e ʻaho ni. Tuku kehe ange ngaahi ʻiveni ko ē ʻi loto malaʻe. Te tau toki muimui pē ai he taimi ko ē ʻe foaki ai ʻetau ngaahi mētali. Mahino mei ai ʻa e kau ikuna, te nau tuʻu ki he puha ʻo e ikuna. ʻI hono ui ko ia e ngaahi mētali. Ka ko e taimi ni, ʻunu mai ʻetau starter ki heni pē ki he tepi. ʻUnu mai ʻetau starter ki he tepi, ke fai mei ai e starter ʻe 400. Ko e hētolo mita ʻe 400. Kamata ia he intermediate ʻo ʻalu ai pē ki he open. ʻA ʻetau hētolo mita ʻe 400. Hangē ko e faingamālie ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he houa ni. ʻA e fakamafola hangatonu ko eni ʻoku tau ʻi heni ai. ʻI he malaʻe ko Teufaiva. Sipoti hono 98 ʻoku tau fononga mai ai. ʻAho ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. ʻAho ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Ka ko e vaeua ʻaho pē eni ʻo e ʻaho ʻuluaki ʻoku tau ʻi ai. ʻE fakakakato ʻa e poupou ai pē ki he talēniti ko ia ʻo ʻetau fānau. ʻA ia ʻoku ou fakahifo pē ki he tuliki ko eni, tuliki Tonga Hihifo ko eni malaʻe. Tuliki Tonga Hihifo ko eni malaʻe ʻoku ʻi ai ʻa e, ʻoku ou tui pē ko ʻetau kau feʻauhi ia ʻoku nau ʻi ai. Pea faingamālie ia ke nau fokotuʻutuʻu ai ki he hoko atu ko ia ʻo ʻetau hētolo mita ʻe 400 ʻi he taimi ni ia. Hafe taha, vakai ʻetau polokalama, ngaahi events totonu ke fakahoko he taimi ni. He kuo ʻosi totonu ke fakahoko. Tau tulituli pē ki heʻetau taimi. Ko ia, kiʻi toloi pē ngaahi taimi, koeʻuhi pē ko e fokotuʻutuʻu. Ka ko e konga ia ʻetau fononga mai ʻetau fakamafola ʻo e ʻaho. ʻE fakamālōʻia ai pē foki ʻetau ngaahi kautaha ʻa ia ʻoku nau fai e sponsor ʻi heʻetau Tuʻunga fika ua. Ka ko e hētolo ʻova atu feituʻu, ʻave ki he poini fika ua. ʻAi ke he ko ʻetau ngaahi kautaha ʻoku nau poupou mai. ʻOku ʻi ai e fakamālō makehe ai pē foki heni ki he Capital Insurance. Ko e Capital Insurance, fakamālō kia ʻIlaivaha Malu Tovehi. Ko e poupou mai ki heʻetau sipoti. Mālō e poupou. Talēniti ko ʻetau fānau mo hono kau mai ki heʻetau sponsor. Mālō ʻaupito e poupou mai. Pea mo e sipoti pē ʻi heʻetau kau fakataha atu ai. Faingamālieʻanga ia ʻetau fononga ʻi heni pea mo e polokalama ʻo e houa ni. Fakamālō ai ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, MIA. Fakamālō foki ki he Pacific Timber and Hardware, Five Star Group of Companies and Finances, ko e ʻōfisi ʻo e ʻAmipasitoa Siaina ʻi Tonga, Potungāue Kasitomu mo e Tānaki Tukuhau, ʻEiki Nōpele Vaea pea mo e tēpile ʻo e Houʻeiki Nōpele ʻo Tongatapu ki Fale Alea, ko e Poate Taulanga, fakamālō atu ʻi he poupou mai. Pea ʻoku ʻi ai leva pea mo e fakamālō ai pē ki he kautaha ko ia ʻa e Capital Insurance. ʻA ia ko ʻetau mētali koula ia. Kau atu ai pea mo e Capital Insurance, fakamālō atu ki he poupou ʻa e faingamālie ʻoku tau kau fakataha ai. Ko ʻetau mētali siliva, ʻoku ʻi ai e kautaha ʻa e Tonga Cable Limited, ko e SPBD, ʻa e South Pacific Business Development Microfinance. Ko e ʻōfisi ʻo e Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 9, pea mo e fakamālō lahi atu. Ko ʻetau mētali polonise, ʻoku ʻi ai e ʻōfisi ʻo e Fakafofonga Tongatapu 2. Ko e ʻōfisi ʻo e Fakafofonga Tongatapu 7. Kautaha Tonga Moʻui Lelei, Tonga Health. Ko e ʻōfisi ʻo e Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 8. Ko e kau star lele ko ia ʻa Kuini Sālote mei he 80 ki he 87. ʻŌfisi ʻo e Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 10. Ko e kautaha ko ia ʻa e uta container ki ʻAmelika ko ia ʻa e Kolope Connection. Mālō e poupou. Mo ʻetau kau poupou pē. ʻOku ʻi ai ʻa e TAMA, ʻa e Tonga Asset Managers and Associates. Ko e kautaha māketi ʻa Tonga, Tonga Market Corporation Limited. Ko Uate Tolutaʻu mo e kau poupou mei Nuʻusila. Kae pehē foki ki he TCC mo e UCOL, mālō e poupou mai. ʻEtau fakamafola ʻoku tau kau fakataha atu ai. Pea mo e 87.5 Letiō, ko e live stream ʻa e Broadcom. Hoko mai eni ki he hētolo 400. Hētolo 400 ko ia e fānau fefine lotoloto. Inter. Tukuange atu. Ko e false starter. ʻA ia ko e ʻuluaki hīti eni ʻoku kau ki ai ʻa Susana Kaufusi mei Tailulu. ʻEvangelio Kitekeiʻaho mei ʻAnasitasisi. Ko Ori Lynn Liutai mei Lavengamālie. Talanoa Lina Vaka mei Vavaʻu. Makelesi Malafu mei Tonga Hai. ʻE foki kia ʻEleni Faivalu mei ʻAnasitasisi. Toko fitu ia ʻi he ʻuluaki hīti, hētolo 400 ko ia e fānau fefine. Hētolo mita 400. Tailulu, ʻAnasitasisi, Liahona, Lavenga, Vavaʻu, Tonga Hai, pea mo e ʻAnasitasisi ʻe taha ʻi he leini ko ia ki tuʻa. Kātaki kau starter, fakapapauʻi ko e poini ko ē naʻa nau kamata ai, ko e poini totonu ia ʻo e starter ʻo e hētolo mita ʻe 400. ʻOku ʻikai ko e lele fuka mita ʻe 400. Ko e hētolo mita ʻe 400. Fakapapauʻi, ko e poini ko ē naʻa nau start ai ʻa e kau feʻauhi, ko e poini totonu ia ʻo e starter ʻo e hētolo mita ʻe 400. ʻE fokotuʻutuʻu lelei ʻa e starter. Ki he starter totonu. ʻE tuʻunga starter ko ia ʻa e hētolo 400. Fakapapauʻi ʻoku ʻi ai e track steward he tafaʻaki leini taupotu ki tuʻa. Teuteu ki he hētolo mita 400 ʻa e Intermediate Girls. Ko e hīti ua. Hīti ʻuluaki, Intermediate Girls, hētolo mita 400. Teuteu ke starter. ʻUluaki hīti, fānau fefine. Hētolo takaitaha ʻi he fānau fefine lotoloto pe ko Inter. ʻAlu atu. ʻAlu pē hokohoko. Taki atu pē ʻa ʻAnasitasisi, Tonga Hai. Folaka hake mo Lavengamālie, ʻalu hake mo Liahona ʻi loto. Haʻu mai ko ia ki he 300. Kei taki mai pē ʻa ʻAnasitasisi, ʻalu hake vave ʻaupito pē ʻa Liahona ʻi loto. Folaka hake Tonga Hai. Taki pē ʻa ʻAnasitasisi, hoko mai ki ai Liahona. Pea foki Tonga Hai, Lavenga, ʻalu hake ʻi loto, pea mo e Kolisi Tailulu. Starter ʻe 200. Folaka hake taimi ni ʻa Liahona ia. Feinga pē ʻa Anastasis ke tautauhi e taki ka ko Liahona eni. ʻAlu hake mei he leini ko ia ʻi loto, pehē foki ki he Kolisi Tailulu. Maʻu mai eni e 150. Lāveafe mai eni ki he hangatonu. Kei taki mai pē Liahona, vave pē mo e tulituli ange ʻa Tailulu ia ʻi loto. Maʻu he hangatonu ko ia ki he 100. Liahona mo Tailulu. Toe hētolo ʻe taha. Tuli hake Liahona. Liahona pea mo Tailulu. Liahona mo Tailulu. Fakalaka Tailulu taimi ni. Toe kiʻi taha ange pē mo Liahona ʻo taki. ʻAlu atu ai pē ki he tepi. ʻUluaki Liahona, ua Tailulu. Fika tolu Anastasis. Pea ko e māʻolunga Liahona ko Orelin Liutai. Fika ua atu ki ai ʻa Susana Kaufusi mei Tailulu. Fika tolu ko ʻEleni Faivalu mei Anastasis. Lava ia ʻuluaki hiti, hiti hono ua. ʻOku ʻi ai ʻa e niʻihi ko eni, toko fitu. Hiti hono ua ko ia he hētolo 400 e fānau fefine lotoloto. ʻI he leini ʻuluaki, ua Māsina Leleifi mei Kolisi Kuini Sālote. Leini ua ko Alatai Vaea mei Liahona. Leini tolu ko Sela ʻOfaki, Sela Paea mei Vavaʻu. Leini fā ko Angelina Tupou mei Kolisi Kuini Sālote. Leini nima ko Melisia Pousini mei ʻAfoʻou. Leini ono ko Lani Manu mei Tonga Hai. Leini fitu ko Loluhama Sika mei he Kolisi Tailulu. Toko fitu ia ʻi he hiti fakaʻosi he hētolo takai taha ko ia e fānau fefine lotoloto. Kuini Sālote, Liahona, Vavaʻu, Kuini Sālote, ʻAfoʻou, Tonga Hai mo Tailulu. Tau teuteu atu eni ki he hiti fika ua, hētolo mita ʻe 400 ʻa e Intermediate Girls. Fakaongo pē ki he sitāta. Kātaki ngaahi DJ, tuʻutuʻu hifo kae ʻoleva ke kamata atu ʻetau feʻauhi. Mālō. Teuteu ki he hiti fakaʻosi ʻa e Intermediate Girls. Hētolo mita 400. Fānau fefine lotoloto, mo ʻenau hiti fakaʻosi he hētolo 400. Leleifi mei Kuini Sālote, Vaea mei Liahona, Paea mei Vavaʻu, Tupou mei Kuini Sālote, Pousini mei ʻAfoʻou, Manu mei Tonga Hai, mo Sika mei Tailulu. Tukuange atu, toe taʻofi mai pē kinautolu, naʻe full starter. Discus Junior Girls. Discus. ʻIa, ko e finemui ko ia mei Liahona, ʻo Latai Vaea, naʻe full starter. Māfana atu, anga atu. ʻAlu pē hokohoko. Tuʻa Tailulu, hoko mai ki loto, ko Tonga Hai, ʻAfoʻou, Kuini Sālote, Liahona, Vavaʻu, pehē foki Kuini Sālote, taupotu ko ia ʻi he leini ʻi loto. Vave ʻaupito, kamata hono tuku mai e kau lelei ki mui. ʻE finemui ko ia mei Liahona. Latai Vaea. Alākea Vaea he taimi ni. ʻI he fika 3, ka ʻoku kei taki pē ʻa Tailulu, ka ko e finemui ko ia ko Luhama Sika mei Tailulu. Aʻu mai ki he sitāta ko ia 200. Fika 2 atu pē kia Tonga High, fika 3 atu ʻa Liahona. ʻI he 4 ʻoku ʻi ai ʻa Kuini Sālote ka ʻoku ʻikai ke nau fuʻu vāmamaʻo fēfē. Kei taki mai pē ʻa Tailulu taimi ni, nau piko mai ke maʻu hangatonu kiate au. Tailulu, Tonga High ʻi loto ʻoku ʻi ai Liahona. Afeafe mai ke maʻu hangatonu 100 eni. ʻOsi kei taki pē ʻa Tailulu ka vā mo tuli hake pea mo Kuini Sālote. Kuini Sālote ʻi loto. Kolisi Kuini Sālote, Angelina Tupou, fakalaka hake. Taki atu e kau lele taimi ni Kuini Sālote. Fakalaka atu ʻo ʻuluaki ʻa Kuini Sālote. Fika 2 ko ia ʻa Tailulu. Fika 3 leva Tonga High. Mei Kolisi Kuini Sālote, Angelina Tupou. ʻUluaki ia e hiti ko eni. Long jump, open boys and open girls. Long jump, open boys, open girls, Takati, Marceline, pea lava mai ʻi malaʻe. Ui fakaʻosi eni ʻi he punga lōloa. Open girls, open boys. Kātaki sitāta. Tatali ʻa e intermediate boys, kae lele mai ʻa e tolu mita 400 ʻa e senior girls. Ko ʻene lava ko ia, ko e lava senior girls, pea ʻe hiki taha leva he toloki ʻolunga, kae toki fakakakato ʻa e intermediate boys. ʻIo, hoko atu ai pē ki he senior, fānau fefine senior. Ko e lava eni ʻa e intermediate girls, ke tau hoko atu ki he senior girls, pea ko ʻene lava ko ia, pea ʻe hiki Te u lele mai eni ki he hiti ko ia ʻa e fānau fefine senior. ʻA ia ko e hētolo 400. Kei pukepuke ia ʻe he finemui ko Meletoʻa mei he Kolisi ʻAhofoʻou. ʻA ia ko e talu eni mei he 2011 ia. Lēkooti ko eni, Meletoʻa mei he Kolisi ʻAhofoʻou. 2011, ko e miniti ʻe 1, sekone 9.26. Ko e lēkooti ia ʻoku lolotonga tuʻu he taimi ni pea mei he hētolo ko ia ʻa e toʻu ko eni. Fānau fefine senior hētolo 400. ʻA ia ko e ʻuluaki hiti. ʻUluaki hiti, nau kei taliui. ʻA ia ʻoku kau ki ai ʻa Mele Fiaʻilo Kaloni mei Vavaʻu. ʻAmelia Haʻangana mei Tonga High. ʻIsapela ʻAkolo mei Liahona. Tupou ʻOleva mei Tonga High, Samf. Tupou ʻOleva Samf kātaki mei Tonga High. Pehē foki ʻa ʻOfa Napaʻa mei Kolisi Kuini Sālote. ʻUluaki hiti ia ʻa e fānau fefine senior ʻi he hētolo 400. ʻA ia ko ʻenau fakahokohoko ia. Vavaʻu, Tonga High, Tonga High, Kuini Sālote. ʻA ia kātaki Vavaʻu, Tonga High, Liahona, Tonga High, Kuini Sālote. Leini fika 2, ʻi ai ʻa Vavaʻu Secondary School. Leini fika 3, Tonga High School. Leini fika 4, Liahona. Leini fika 5, Tonga High School. Ko e leini fika 6, Kuini Sālote. Fana ʻalu atu, Kuini Sālote, Tonga High, Liahona, Tonga High, pea mo Vavaʻu. Vave ʻaupito ʻa e laka Vavaʻu ko ia ʻi loto. Mele Fiaʻilo Kaloni. Ke taki atu pē Kuini Sālote. Kaloni ʻalu hake ʻi loto. Fakalaka hake fika 2 he taimi ni. Kei taki atu pē Kuini Sālote. Fetaʻotaʻo mai pē he ua mo tolu ʻa Vavaʻu pehē foki ki Liahona. Finemui ko ē mei Vavaʻu ʻoku ʻalu atu ʻi loto ʻi he leini ʻuluaki. Naʻa mai ki he sitāta ko ia 200 kei taki mai pē ʻa Kuini Sālote, hoko mai ʻa Vavaʻu. Hoko mai ki ai ko Liahona, pehē foki ki he ongo Tonga High ʻoku nau ʻi he fika 4 mo e 5. Tau fakafofonga ko ia mei he Kolisi Kuini Sālote, ʻoku taki mai kau lele he taimi ni. Pea ʻoki Vavaʻu ʻi loto, holo ʻaupito Vavaʻu ka ʻoku kei taki mai pē ʻa Kuini Sālote. ʻOfa Napaʻa mei he Kolisi Kuini Sālote. Aʻu mai ki he hangatonu mai ko ia ʻiate au, Napaʻa. Hoko mai ki ai ʻo Liahona. Vavaʻu eni kuo ʻosi luelue mai. Fika tolu ʻoku ʻi ai ʻa Tonga High. ʻOfa Napaʻa mei he Kolisi Kuini Sālote. Mavahe ʻaupito mei he toenga lotu aʻu ki he tepi. Laki ʻa ʻOfa Napaʻa mei Kuini Sālote. Fika ua ʻoku toe fakaofiofi atu ki ai ʻa ʻIsapela ʻAkolo mei Liahona. Fika tolu ʻoku ʻi ai ʻa e fakafofonga ko ia mei Tonga High, ko ʻAmelia Haʻangana. Laki Kuini Sālote, fika ua Liahona, tolu ʻa Tonga High. Finemui ko ia ko ʻOfa Napaʻa mei Kolisi Kuini Sālote. Hiti hono ua mo fakaʻosi ko ia e fānau fefine sinia. ʻOku ʻi ai ʻa e toko nima. Ko e toko nima ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa Ruth Kalmet mei Kuini Sālote. Mele Leleifi mei Tonga High, ʻOfa Tuʻifua mei Liahona, ʻAnau Lopeti mei ʻEua, mo Lesina Kula mei Kolisi ʻApifoʻou. Sipoti X2 ko ena naʻa mou lava mai mo ia mei Lolo. Hiti fakaʻosi. Tau teuteu atu. Vai ʻa Kalameti mei Kolisi Kuini Sālote. He tolo mita ʻe 400 ʻa e Senior Girls. Kātaki kae Leleifi mei Tonga High, Tuʻifua mei Liahona, Lopeti mei ʻEua, pehē foki ʻa Kula mei ʻApifoʻou. Kae ʻatā ʻa e loto malaʻe. Mālō kau marshalling, ʻoku ou tui pē kuo ʻosi taimi ki he marshalling, ofi he marshalling ʻa e kau lele mita 200. Lele mita 200, hangē ko ena ʻoku lave ki ai ʻanenai, kuo ʻosi totonu ia ke tau fai e lele mita 200. Tau kiʻi tōmui ko eni. Taliui leva he taimi ni. Hiti hono ua. Senior Girls. Hiti hono ua mo fakaʻosi ʻa e Senior. Taki mai pē ia e finemui ko ē mei Liahona, ʻOfa Tuʻifua. Fika ua atu ai ko ʻApifoʻou, Lesina Kula. Tolu atu ki ai ko Kuini Sālote, ʻoku ʻi ai ʻa Ruth Kalameti. Aʻu mai ki he sitāta ko ia 200, kei taki mai pē Liahona. Vave mo e ʻalu hake ko ia ʻa Kalameti mei Kuini Sālote, fika ua. Fika fā mai pē ʻApifoʻou, ko ia Kula. Lesina Kula mei Kolisi ʻApifoʻou. 150 eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Kei taki mai pē Liahona, ka vave pē mo e tuli mai ko ia ʻi loto ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Maʻu mai hangatonu ko ia ki he tepi. Tuli mai Kuini Sālote, Kalameti. Tuli mai ʻa Kalameti. Tuli mai ʻa Kalameti, fakalaka mai he taimi ni. He tolo fakaʻosi. Naʻa matamata tatau atu he taimi ni. Kalameti mei Kolisi Kuini Sālote. ʻUluaki ʻa Kuini Sālote, fika ua atu ʻa Liahona. Fika tolu eni ʻoku fakaofiofi atu ki ai ʻa Kula mei he Kolisi ʻApifoʻou. Ruth Kalameti mei he Kolisi Kuini Sālote. ʻUluaki ʻi he hiti fakaʻosi ko ia ʻa e fānau fefine lalahi. Kiʻi taimi foki he taimi ni ka nau tahaʻi hake he tolo. Koeʻuhi ko e ʻunu hake ki he māʻolunga ko ia ʻa Inter, pea mo e Senior, pea pehē foki he Open. Tahi lele mālie ia he tolo 400. Maʻa foki ia he tolo 300, tatau pē tangata mo fefine. Ko Inter foki pea mo e Open, maʻa foki ʻa e Senior, pau ke taha ki ʻolunga e māʻolunga ko ia he tolo. Ko ʻetau ngāue atu pē eni ki he konga loto ko ia e ngaahi polokalama ki he ʻaho ni. ʻA ia ko ʻene kakato pē foki ʻa e he tolo, tau hoko atu ai ki he mita 200, ʻa ia ko e hiti ko ia mita 200. Pea tau toki fakaʻosi ʻaki e lele fuka takaitaha. ʻA ia ko e feʻauhi fakaʻosi ia ko ia ki he ʻaho ʻuluaki ʻo ʻetau feʻauhi sipoti. Ke lio atu eni ki he tolo ʻa e Inter. Pe ko e fānau tangata lotoloto. He tolo 400 e fānau tangata lotoloto. Kei pukepuke e lēkooti ko eni ʻe Andy Lui mei Kolisi Tonga ʻi he taʻu 2009. ʻA ia ko e lēkooti lolotonga ia he taimi ni. Ko e sekoni ʻe 57.13. Kei pukepuke ia ʻe Andy Lui mei Kolisi Tonga, taʻu 2009. ʻA e lēkooti ko ia ʻe 400 he tolo. ʻA ia ko e feʻauhi ko eni ko ia ki he hiti ʻuluaki. ʻOku ʻi ai ʻa Kilisimasi Fiu mei ʻEua, Sēmisi Fauhiva mei Tailulu, ʻEnitoni Pāhulu mei ʻApifoʻou, ʻIsileli ʻAholelei mei Tonga Hai, Tivaini Halaholo mei Tonga Hai, Sēkope Moala mei Tupou Hai, ko Eric Penisimani Tuiono mei Kolisi Tonga. ʻA ia ko e toko fitu ia ʻi he hiti ko eni. Ko Fiu mei ʻEua he leini ʻuluaki, Fauhiva mei Tailulu he leini ua, Pāhulu mei ʻApifoʻou he leini tolu, ʻAholelei mei Tonga Hai he leini fā, Halaholo mei Tonga Hai he leini nima, Tupou Hai, ʻi ai ʻa Moala mo Tuiono mei ʻAtele he leini ko ia ʻi tuʻa. Takiate Tuiono e kaulele, hoko atu pē ai ʻa e ongo fakafofonga ko ē mei Tonga Hai. ʻA ia ko ia ʻa ʻIsileli ʻAholelei, pea foki ʻa Halaholo. He tolo 400, fānau tangata lotoloto. ʻUluaki hiti eni, ʻoku taki atu ia ʻe Kolisi Tonga. Talavou ko ia ko Tuiono. Aʻu mai ki he sitāta ko ia ʻe 200. Vave pē mo e tuli hake ia e ongo fakafofonga ko ia ʻa Tonga Hai. ʻI he ua mo e tolu mei he leini ko ia ʻi loto, ʻApifoʻou ʻi hoko mai ai. Pea pehē foki Tailulu he leini taupotu ko ia ki loto, he leini ʻuluaki. Tuiono, mei he Kolisi Tonga, taki mai kaulele, vave pē mo e tuli hake ʻa e ongo Tonga Hai mei he leini ko ia ʻi loto. ʻA ia ko ʻAholelei pea mo Halaholo. Maʻu mai hangatonu he taimi ni, kei taki mai pē Tuiono mei he Kolisi Tonga. Eric Penisimani Tuiono mei he Kolisi Tonga. Mavahe mai mei he toenga ko ia ʻa e kaulele. Fakaofiofi atu aʻu ki he tepi. Toki aʻu atu ai ʻa e fika ua mo e tolu mei he ʻApiako Māʻolunga ʻo Tonga. ʻA ia ʻoku fika tolu atu ʻa ʻAholelei, kae nima ʻa Halaholo mei Tonga Hai, ko e ʻuluaki ko Eric Penisimani Tuiono mei he Kolisi Tonga. Hiti hono ua. He tolo 400 e fānau tangata lotoloto. ʻA ia ko e toko fitu ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Soape Kulikefu mei Liahona, Sione Tupou mei Toloa, ʻOfa Kimuli Tuʻiketei mei Vavaʻu, Adrian Hakalo mei ʻAnasitasisi, Lomanitiesa Mausia mei ʻAtele, Halavaivai Uasike mei Vavaʻu, pea foki ʻa Talilotu Moa mei ʻAnasitasisi. Ko e tuʻu ia ʻetau hiti hono ua, Kulikefu mei Liahona ʻi he leini ʻuluaki, Tupou mei Toloa ʻi he leini ua, Tuʻiketei mei Vavaʻu ʻi he leini tolu, Hakalo mei ʻAnasitasisi ʻi he leini fā, Mausia mei ʻAtele ʻi he leini nima, Uasike mei Vavaʻu ʻi he leini ono, pea foki ʻa Moa mei ʻAnasitasisi ʻi he leini taupotu ki tuʻa, ko e leini fitu. ʻOku vakai atu ki he fakafofonga ko ia mei ʻAnasitasisi, ko e ʻasi eni. Liahona, Toloa, Vavaʻu, ʻAnasitasisi, ʻAtele, pea mo e Vavaʻu ʻe taha ʻi he leini taupotu ki tuʻa. Lēkooti ko eni pē pukepuke ia ʻa ʻEnitiului mei Kolisi Tonga mei he taʻu 2000. Pukepuke ia ʻa ʻEnitiului mei he taʻu 2009. Hiti hono ua e fānau tangata lotoloto. False start e fakafofonga ko ia mei Liahona, Kulikefu. Naʻe ko e fakatokanga fakaʻosi eni kiate ia. Naʻa te foki mai ʻo starter foʻou. ʻOsi false start ʻa Kulikefu mei Liahona he leni ʻuluaki. Tukuange atu. Taki atu pē he toʻa ko ē mei he lolo. Uasike. Tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Mausia. ʻAlu ki loto mei ʻAnasitasisi ʻoku ʻi ai ʻa Hakalo. Maʻu mai hangatonu he 300. Mausia. Hoko mai ki ai e toʻa ko ē mei he lolo, hoko mai ki ai e fakafofonga ko ia mei Toloa, ko Sione Tupou. Naʻa ō mai eni ki he sāta ko ia ʻe 200. Ko e tākumi pē ʻa Mausia, hoko mai ki ai ʻa Tupou. Vave ʻaupito e tuli ʻa Tupou ko ē ʻi loto. Mei he Kolisi ko Tupou. Fika tolu ʻoku holomui mai ki ai ʻa Mamaʻu. Ka ko Mausia mo Tupou. Mausia mo Tupou. Vave ʻaupito, takai mai ʻa Tupou ko ia ʻi he leni ko ia ʻi loto. Sione Tupou, mei he Kolisi ko Tupou. Maʻu mai hangatonu ko ia ki he tepi. Sione Tupou, mei Toloa. Hoko mai ki ai ʻa Lomani Tesa Mausia. Sione Tupou, mei he Kolisi ko Tupou. Aʻu mai ki he tolo fakaʻosi. ʻAlu atu ai pē ki he tepi. ʻUluaki, Sione Tupou mei Toloa, fika ua atu ki ai ʻa Lomani Tesa Mausia mei he Kolisi Tonga, fika tolu ʻalu atu ai ʻa e talavou ko ē mei Vavaʻu ko Halavaivai Uasike. Hiti hono ua ia ʻa e fānau tangata lotoloto. Ikuna ia e talavou mei he Kolisi ko Tupou, Sione Tupou, fika ua atu ki ai ʻa Lomani Tesa Mausia mei he Kolisi Tonga, ʻi he fika tolu naʻe ʻi ai ʻa Halavaivai Uasike mei Vavaʻu. Hiti fakaʻosi, hiti fakaʻosi eni ʻetau fānau tangata lotoloto ʻi he hētolo 400. Teuteu atu ki ai ʻa Puatono Luka mei ʻAnasitasisi, Tēvita Vaiola Fifita mei Tupou High, Sione Kaifoto mei Haʻapai, Visesio Tongia mei Tainulu, ʻEhasi Taufa mei Toloa, Sila Pangai mei Liahona. ʻO kinautolu ia ʻa e toko ono ʻi he hiti fakaʻosi ko ia ʻa e fānau tangata lotoloto hētolo takaitaha. Ke fononga atu ia. Fakaʻuli ʻo e meʻalele fika laiseni ko e TKL toko nima. ʻUluaki ange ʻo e meʻalele. ʻAi, ko e leini nima ko ē ki ha taha, ē. ʻAi, ko Tupou High. Pea ki Vavaʻu. Toloa mo Liahona. Kātaki ko Haʻapai. ʻAlu atu. Taki atu pē ia e fakafofonga ko ē mei Liahona, Sila Pangai. Hoko mai ki ai ʻa ʻEhasi Taufa mei Toloa. Fika tolu ko ē fakafofonga ko ia mei Haʻapai, Sione Kaifoto. Ka ko Pangai eni mo Taufa. Fakalaka ʻa Taufa taimi ni mei he Kolisi ko Tupou. Fika ua ki ai ʻa Pangai. ʻAlu atu ki he fika tolu e fakafofonga ko ē mei Haʻapai, Sione Kaifoto. Nau ō mai ki he sāta ko ia ʻe 200, kei taki mai pē he taimi ni ʻa Taufa mei he Kolisi ko Tupou. Fika ua atu ki ai ʻa Pangai. ʻO ʻalu pē ke toe mamaʻo mai ʻa Taufa ia mei he toenga ko ē ʻa e kau lele. Piko mai eni ke maʻu hangatonu he 100. Kei taki mai pē ʻa Taufa. ʻEhasi Taufa mei he Kolisi ko Tupou. Fika ua mai ki ai ʻa Pangai, ka kuo toe mamaʻo mai ʻa Taufa ia mei Toloa. ʻEhasi Taufa mei Toloa. Mavahe ʻaupito mai ʻo aʻu atu ki he tepi. Fetaʻotaʻomi atu eni he ua mo e tolu. Tuli atu ai pē ʻe Haʻapai ia loto fika ua. Ngaahi ko Kaifoto mei Haʻapai. Fika tolu leva Sila Pangai mei Liahona. ʻUluaki ia ʻi he hiti fakaʻosi. Fānau tangata lotoloto ʻi he hētolo 400. ʻE Hasi Taufa. Fika ua atu ki ai Sione Kaifoto mei Haʻapai. Pea toki fika tolu atu ki ai mei Liahona ko Sila Pangai. Hiki hake hētolo ʻa e poini ʻe taha ki ʻolunga. Teuteu atu eni ki he hētolo ko ia ʻa e ʻōpeni, pea mo e sīnia. Ko e ʻōpeni ʻoku ʻi ai e hiti ai ʻe ua, pea foki sīnia. Kātaki kau ʻōfisiale mo e kau track steward, fakapapauʻi ko e ngaahi hētolo, hiki hake ʻa e poini ʻe taha ki ʻolunga. ʻI he fānau tangata. Ko ʻene maau pē hoʻo tuʻunga hētolo, ke fakaʻilonga mai, fuka hinehina mai, ke mahino ʻoku maau ʻa e tuʻunga hētolo ko ia. Kau pule sipoti. ʻŌpeni eni ʻoku teuteu atu he taimi ni. Marshalling ʻi he taimi ni. Kei pukepuke lēkooti ko ia ʻe Siosaia Finetokai mei he taʻu 2017, Kolisi Lavengamālie. Ko e sekone 55.26. Ko e hētolo, lēkooti ʻa e hētolo ko ia ʻōpeni he taimi ni. Mei he taʻu 2017, ʻoku kei pukepuke pē ia ʻe Siosaia Finetokai mei Lavengamālie. Sekone 55.26. Kae kehe ko e niʻihi eni ʻi he ʻuluaki hiti ʻa e ʻōpeni. Moli Tupou mei Vavaʻu, Seti Taufa mei ʻAtele, ʻAholelei Vailea mei ʻEua, Keleto Pailate mei Toloa, Sailosi Lolesio mei ʻAfoʻou, mo Timote Kaufana mei Liahona. Mei ai naʻa holo mai ʻa ʻaka ke tō he loto luo ko ena ʻoku keli hake ko ē ʻi lalo. Kātaki, ko hoku hingoa ko Sila Kofe Tolu mei Kolovai. Ko eni ʻoku matangutu atu heni. Ke tauhi. Ko maʻu pē hoʻo meʻa ko ena ke ʻalu ʻo kumi pea ke foki mai ā. Sila Kofe, taʻu tolu, mei Kolovai, ko eni ʻoku ma ʻi ʻolunga ni pē heni. Tau teuteu atu eni hiti fika ʻuluaki ʻa e Open Boys. Ko e lisi ko eni ʻoku heni, ʻoku kehe ia mei kinautolu ko ē ʻi loto. 400 ko ē sīnia kae kehe. Tuʻunga atu. Senior boys. Pē ia ʻAfoʻou. Tau ko Sailosi Lolesio eni. Hoko atu pē ki ai ko e talavou ia mei Vavaʻu. Ko Moli Tupou. Hala ka Tupou he taimi ni, fakahoko eni ʻEua. Hala ke mo ʻEua ʻi loto. ʻE foki ki he leini taupotu ko ē ki leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie. Taki mai fakahoko ko ē mei Vavaʻu. Maʻu mai hangatonu Vavaʻu, ʻAfoʻou. Mavahe, fakahoko ko ē mei Vavaʻu. Vavaʻu, pea foki ʻAfoʻou. Aʻu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Vavaʻu. Fika ua atu ki ai ʻAfoʻou. Fika tolu fakaofiofi atu ki ai e fakafofonga ko ia mei ʻEua. Ko e toki fā atu ʻa e Kolisi Lavengamālie. ʻIo. Ko e sīnia eni kau taki. Hiti ʻuluaki ko e sīnia naʻe toki ʻosi. Naʻe ikuna ia ʻe Poʻoi. Joseph Poʻoi mei Vavaʻu. Fika ua atu ki ai ʻa Vaha ʻAmoni mei ʻAfoʻou. ʻA ia ko e hiti hono ua eni. Hiti hono ua ko ē ʻa Sekona Taufa mei Liahona. ʻEtini Huʻakau mei Vavaʻu. ʻOkusitino Pasikala mei Kolisi Tonga. Mei ʻEua ko Solomone Kamoto mei he ʻAetene ʻi he leini nima. Pita ʻInafo Pauʻu ʻi he leini ono maʻa Tonga Hai. Pehē foki kia Sailosi Vea mei he Kolisi ko Tupou. Taufa mei Liahona, Huʻakau mei Vavaʻu, Pasikala mei ʻAtele, Kamoto mei ʻEua, Pauʻu mei Tonga Hai, pea mo Vea mei Toloa. Mavahe atu, taki atu pē ia ʻe he fakafofonga ko ē mei Toloa, Sailosi Vea. Sailosi Vea mei he Kolisi ko Tupou. Mavahe ʻaupito mei he tolonga ko ē kau lele. ʻAlu hake mei loto ʻa e fakafofonga ko ia mei ʻEua. Pehē foki ki he lolo. Mika fā atu ki ai ʻAtele, nau aʻu mai ki he sitāta ko ia ʻa e 200. Toe kiʻi taha atu ai ʻa Vea ia mei he Kolisi ko Tupou. ʻAlu hake loto ʻa Vavaʻu pehē foki ki he Kolisi Tonga. Sailosi Vea mei he Kolisi ko Tupou. Mavahe mai mei he toenga ko ia e kau lele. Maʻu mai hangatonu ko ia ki he tepi. Sailosi Vea pē mei Toloa. Taki mai kau lele he taimi ni. Sailosi Vea, he tolo fakaʻosi eni. ʻAlu atu. Mavahe ʻaupito he fika ua ʻoku ʻalu hake ki ai ʻa Liahona. Tuli atu ki ai pē mo e Kolisi Tonga, ka kuo ʻosi aʻu ʻa Vea ia ki he tepi. Ua Liahona, tolu ʻa ʻAtele. ʻUluaki, Sailosi Vea mei he Kolisi ko Tupou, fika ua atu ki ai ʻa Sekona Taufa mei Liahona, fika tolu ʻOkusitino Pasikala mei he Kolisi Tonga. Aʻu mai eni ki he hiti fakaʻosi. Hiti fakaʻosi ko ia he tolo 400. Fakatokangaʻi foki ko e lēkooti ko ia ʻoku kei pukepuke talu mei he 2003. Siaosi Kienga. Siaosi Kienga mei he Kolisi ko Tupou. Mei he 2003 ko e lēkooti ko e sekone 55.64. Kau eni he lēkooti fuoloa ko e 2003 lau. Moutolu ko eni kei ako he taimi ko ia, ko e tui pē te mou manatuʻi e hingoa ko eni, Sā Kienga mei he Kolisi ko Tupou, naʻe kei pukepuke lēkooti ko ia he tolo takaitaha ʻa e fānau tangata sinia. Tuʻu ko ia ko Halatokoua mei Liahona he leini ua. ʻIsitolo mei Tupou High he leini tolu. Tavake mei ʻApifoʻou he leini fā. Leao mei ʻAtele he leini nima. Tonga mei Toloa he leini ono. Pea mei Takuilau he leini fitu ko ia ʻa Manu Haʻapai. Toko ono ia. Silimani Halatokoua mei Liahona, Teau ʻIsitolo mei Tupou High, ʻAloisio Tavake mei ʻApifoʻou, Moʻunga Helotu Leao mei ʻAtele, Paea Tonga mei Toloa, mo Teuila Manu Haʻapai mei Takuilau. Kau feʻauhi ia ʻi he hiti fakaʻosi ʻa e sinia he tolo takaitaha. Liahona, Tupou High, ʻApifoʻou, ʻAtele, Toloa mo Takuilau. ʻAlu atu. ʻAlu pē hokohoko, teʻeki ai fuʻu ha faikehekehe fēfē. Ko e toʻa ena mei he Kolisi ko Tupou. Paea Tonga, kamata ke ne fakalaka hake. Maʻu mai hangatonu ko ia he 300. Paea Tonga mei Toloa, hoko mai ki ai ʻa Manu Haʻapai mei Takuilau. Leao mei he Kolisi Tonga ʻi he fika 3. Nau hūfanga fiefia atu eni ki he sitāti ko ia ʻe 200. Paea Tonga mei Toloa, Manu Haʻapai mei Takuilau, Leao mei he Kolisi Tonga. Hola ki loto ʻa e fakafofonga ko ia mei Liahona, Sinaman Halatokoua. Paea Tonga mei he Kolisi ko Tupou. Taki mai kau lele he taimi ni. ʻAlu ki loto, pea mo Halatokoua mei Liahona. Paea Tonga mei Toloa. Tuli mai he fika 2 e fakafofonga ko ia mei Liahona, Sinimani Halatokoua. Tuli mai he taimi ni, ʻalu hake pea mo, nau aʻu atu ia ki he laini tatao. ʻI he tepi. Sinimani Halatokoua. ʻA e fānau tangata lalahi ʻaupito, pe ko e senior boys. Ko e ngata ko Latavao eni naʻa ne maʻu, ka ʻoku ʻasi ia heni ko Sinimani Halatokoua mei Liahona. ʻA ia ko Latavao, ʻuluaki, fika ua atu ki ai ʻa Leao. Open boys. Mei he Kolisi Tonga, hoko atu ki ai ʻa Toʻa ko ē mei Toloa ko Paea Tonga. Ko tui pē kuo ʻosi fai e marshalling. Lele mita 200. ʻOsi totonu ke ʻosi e midget mo junior. Lele mita 200, kau marshalling, kapau te ke taliui, taliui leva he taimi ni. Ui fakaʻosi eni ki he taliui ʻa e marshalling. Ngaahi sivi, lele sivi, fika ʻuluaki ʻa e mita 200. Kole atu ki he kau officials ko ē ʻo e ngaahi field events kuo ʻosi kakato, kātaki. Ka hoko atu ki he open he taimi ni, ʻa ia ʻoku fakaʻosi atu pē lele ko ia open. Ki he paperwork ʻi he taimi ni. ʻA ia ʻoku kei pukepuke ai ʻa Sosaia Finetokai mei Lavengamālie ʻa e lēkooti ki ai. He tolo 400, ko e sekone 55.26. ʻA ia ko ia Moli Tupou mei Vavaʻu. Seti Taufa mei ʻAtele, leini 3, leini 4 ko ia ʻa ʻAholelei Vailea mei ʻEua, leini 5 ko ia Keleto Pailate mei Toloa, leini 6 ko ia Sailosi Lolesio mei ʻAfoʻou, leini 7 ko ia Timote Kaufana mei Liahona. Tuʻu ia ko ia ʻetau ʻuluaki hiti ʻi he open. Vaea Tupou mei Vavaʻu, Taufa mei ʻAtele, Vailea mei ʻEua, Pailate mei Toloa, Lolesio mei ʻAfoʻou, mo Kaufana mei Liahona. Sivi ʻuluaki ʻa e mita ʻe 200, kuo totonu ke taliui he taimi ni. Ui fakaʻosi ke taliui ngaahi lele mita ʻe 200. Ke ʻomai ke tau taimi. ʻOsi miniti ʻe 20 mei he 1 he taimi ni. ʻOsi 20 mei he 1 he tau taimi. Ke tau ʻosi miniti faiva he hafe ʻe 4. Ko eni ke tau polokalama. Fakamanatu atu, ko e lava ko eni ʻa e hētolo ʻa e fānau tangata, ke tau hoko atu leva ke tau fakakakato ʻa e polokalama foaki ʻo e ngaahi mētali. Ko e ʻuluaki foaki mētali ia ʻa e feʻauhi sipoti ʻo e 98, ko e lava ko eni ʻa e feʻauhi hētolo, ke tau fakakakato. ʻa e kiʻi foaki mētali, ʻi heʻetau kiʻi mālōlō pē miniti ʻe 3 muʻa. Kae fakakakato ʻa e 110. ʻAlu atu hiti ʻuluaki e ʻōpeni, taki atu pē ia ʻe Liahona, hoko mai ki ai ʻAhofoʻou, vave fakalaka hake Lolesio mei ʻAhofoʻou. Leini ko ia ʻi loto, ʻalu hake ʻa Vavaʻu, ʻoku moli Tupou. Naʻa ʻoku taki atu pē Lolesio mei ʻAhofoʻou e kau lele ko eni. Tuli hake muʻa ʻAtele ʻi loto. Ko Seti Taufa ia. Aʻu mai ki he sitāti ko ia ʻa e 200. Kamata fakalaka hake ʻAtele taimi ni fika tolu kei taki pē ʻa Liahona. Ua ki ai ʻAhofoʻou. Fika fā ʻoku ʻAtoloa, naʻa ʻoku piko mai eni he 150. ʻAlu hake ʻa ʻAtele ʻi loto. Taki mai ʻAtele ʻi loto. Seti Taufa. Seti Taufa mei Kolisi Tonga. Maʻu mai hangatonu ko ia he 100. Seti Taufa. Pea pehē foki kia Lolesio. Aʻu mai ki he tolo fakaʻosi. Taufa mo Lolesio. Taufa mo Lolesio. Taufa mei Kolisi Tonga. Aʻu atu ki he tepi ʻuluaki ʻa ʻAtele. Seti Taufa, fika ua kia Lolesio. Fā ki ai. ʻA e talavou ko ia mei Toloa ko Keleto Pailate. ʻO ia kiʻi tomo leka pē ʻa ʻAhofoʻou ki muʻa ʻo ʻuluaki. ʻA ia ko Sailosi Lolesio ia mei Kolisi ʻAhofoʻou naʻa ne ʻuluaki he hiti ko eni. Fika ua ki ai ʻa Seti Taufa mei ʻAtele. Fika tolu mei Toloa ko Keleto Pailate. Teuteu atu eni ki he hiti fakaʻosi. ʻŌpeni, ʻa ia ʻoku kau ki ai ʻa Helu, Siuta Helu mei Tupou High. Pale Koula Telefoni mei ʻEua, Lea ʻEpeni Tupou mei Vavaʻu, Maliselo Fukafuka mei Toloa, pea mo Haʻasi Faʻapoi mei Liahona. Tupou High, ʻEua, Vavaʻu, Toloa, mo Liahona. Hiti fakaʻosi ia ʻa e ʻōpeni. Hiti fakaʻosi ʻa e ʻōpeni. He tolo takaitaha, fānau tangata. Tupou High, ʻEua, Vavaʻu, Toloa, mo Liahona ʻi he leini taupotu ki tuʻa. ʻAlu atu. ʻAlu atu pē hokohoko. Liahona, Toloa, Vavaʻu, ʻEua. Vave ʻaupito e fakalaka kia Siuta ia mei Tupou High he leini ko ia taupotu ki loto. ʻE taki pē Liahona e kau lele ko eni. ʻA ia ko Haʻasi Faʻapoi mei Liahona. Vave ʻaupito mo e tulituli atu ki ai ʻa Maliselo Fukafuka ia fika ua ia mei Toloa. Pea pehē foki e fika tolu. Talavou ko ia mei Vavaʻu, Lea ʻEpeni Tupou. Piko mai eni he siāta 200. Vave tuli hake ʻa Siuta ʻi loto. Mei Tupou High. Siuta mei Tupou High. Taki atu pē ʻe Maliselo Fukafuka. Naʻa ko Siuta eni ʻoku ʻosi fakalaka mai mei Tupou High he taimi ni. Maʻu hangatonu ko ē ki he 100. Siuta mei Tupou High. Fika ua atu ki ai ʻa Maliselo Fukafuka mei Toloa. He tolo fakaʻosi, Siuta mei Tupou High. Tuli atu ʻa Fukafuka. Tuli atu ʻa Fukafuka naʻa mata tatau atu pē ki he tepi. ʻUluaki ʻa Toloa, Maliselo Fukafuka, fika ua ki ai ʻa Siuta mei Tupou High. Pea ko eni kakato ai pē ia ʻa ʻetau he tolo 300 mo 400. ʻA e fānau tangata mo fefine. Kakato ia ʻa ʻetau he tolo. Pea hangē pē ko ia ko e polokalama ʻoku tau muimui ki ai. ʻE fakahoko ai hono foaki e ngaahi mētali ki he ngaahi fainolo naʻe fakahoko ko ia he houa pongipongi. ʻE foaki leva e ngaahi mētali ko ia ʻi he faingamālie ko eni, hili ko ia hono fakamāpopo e ngaahi hētolo ki he tafaʻaki. Ko e taimi tatau pē foki ʻoku kei fakamālōʻia ai pē ʻetau ngaahi kautaha. ʻI he taimi tatau pē, kuo ne lava pē ʻetau foaki mētali, tau kiʻi mālōlō siʻi ai. Maʻu ha kiʻi fakamāmālohi, ʻi he taimi ko ia, ʻe lava atu leva e kau ʻōfisa pea mei he Tonga Health ke fakakakato ʻetau feʻauhi Zumba. Te nau kamata atu pē pea mei he lolotonga ʻetau kei talitali ko eni ki he, lolotonga ʻetau kei talitali ko eni ki he foaki e ngaahi mētali. Toe fakamanatu atu pē ʻetau kau sponsors, fakamālō lahi ʻaupito, tuʻunga ʻi he angalelei e ngaahi kautaha ko eni. Malava ai ke mau hanga ʻo fakamafola atu e kātoanga sipoti e ngaahi ako hono 98 ʻo e 2025 mei he malaʻe ko Teufaiva. Fakamālō lahi foki heni ki heʻetau kau sponsor mētali koula. Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua MIA. Kautaha e Pacific Timber and Hardware, ko e Five Stars Group of Companies and Finances, ko e ʻŌfisi ʻAmipasitoa Siaina ʻi Tonga, Potungāue Kasitomu, ko e ʻEiki Nōpele Vaea pea mo e Tēpile ʻo e Houʻeiki Nōpele ʻo Tongatapu, ko e kautaha maluʻi e Capital Insurance, pea mo e kautaha Capital Insurance, fakamālō lahi atu. Fakamālō ki heʻetau ngaahi sponsor mētali siliva. ʻOku ʻi ai e kautaha Tonga Cable Limited, ko e SPBD Tonga, ko e ʻŌfisi e Fakafofonga Tongatapu 9. Fakamālō heni ki heʻetau kau sponsors ʻo e mētali polonise, ʻŌfisi e Fakafofonga Tongatapu 2, ʻŌfisi e Fakafofonga Tongatapu 7, ko e kautaha Tonga Moʻui Lelei, Tonga Health, ko e ʻŌfisi e Fakafofonga Tongatapu 8, ko e timi sipoti, ko e kau star sipoti ʻa e Kolisi Kuini Sālote, 1980 ki he 1987, ko e ʻŌfisi e Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 10, ko e kautaha e Kolope Connections Import and Export, ʻuta ki ʻAmelika. Fakamālō foki he poupou e kautaha e TAMA, Tonga Asset Managers Association, ko e kautaha māketi ʻa Tonga, kautaha TCC, ko e fāmili ʻo Uate Tolutaʻu ki Nuʻusila. Fakamālō lahi atu ʻi he poupou, pea mo e kau mai ki heʻetau sponsors ʻo ʻetau fakamafola ʻoku fakahoko atu mei Teufaiva, sipoti hono 98 ʻo e ngaahi kolisi, ko e ngaahi ako ko ia ʻo Tonga. ʻA ia ko e toe mai pē heʻetau ʻiveni ʻaho ni, ko e hiti lele mita ʻe 200, pea mo ʻetau lele fuka takaitaha, hiti, ke fakakakato ʻaki ʻa ʻetau ʻiveni ko ia ʻo e ʻaho ni, pea tau mālōlō ai pē ai ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai. Ka ko e ngaahi lele mālie kuo tau mātā ʻi he malaʻe ko Teufaiva ʻi he kamata mai ʻo e pongipongi ʻaho ni, aʻu mai eni ki he hoʻatā. ʻA ia ko e fakalea, ʻosi ko ē ʻetau foaki mētali, ngalingali ʻoku ʻi ai pē kiʻi taimi ʻe fai ha kiʻi unga ai ʻo kiʻi fakaivi foʻou. Kumi ha kiʻi fakaivi foʻou. Pea ka hili ia, pea toki fakakakato leva ʻetau mita 200, pea mo ʻetau lele fuka, ke kakato ʻa e ʻaho. ʻOku ʻi ai e tui mo e fakatauange pē ʻoku aʻu taki lelei atu pē ki he tapa kotoa pē ʻoku mou meʻa mei ai, ʻi he fakamafola makehe ko ia ʻo e sipoti ʻo e ʻaho ni. Mei he malaʻe ko Teufaiva mo ʻetau timi heni, ʻe fai fatongia atu pē mei heni ʻa ʻetau timi, ngaahi ʻaho ko eni ʻe 1, 2, 3, 4 ko eni ʻoku tau fononga ai. Pea mei he malaʻe ko Teufaiva. ʻE toki ui ʻetau tēpile mētali heni, ʻe toki ui ʻetau foaki mētali. ʻE lava leva ke tau kiʻi fakaofiofi atu ai ki he tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻetau sipoti ki he ʻaho ʻuluaki ko ia ʻo e feʻauhi ʻa e sipoti. ʻOku fakatokangaʻi ki he timi ko eni ʻa timi ʻa Lavengamālie, nau kiʻi sū koula nautolu ia. Ko ia? Ko Takuilau, kātaki, ko Takuilau. ʻA ia ko e tuʻu ko eni ʻoku koula Takuilau ia. Nau siupeli koula, pea ʻoku koula ai pē ʻenau teuteu ʻanautolu. Naʻa nau tracksuit koula he laka. ʻOku fakatokangaʻi atu ki he kau lele, ʻoku nau sū koula. Sū koula ʻa Takuilau ia. Mālie Takuilau. Pehē pē siupeli koula ia. ʻAi ke koula. Pea ʻai e koula ʻi loto malaʻe ke lahilahi. ʻE, mālie, Takuilau. Ko e tuʻu ia he taimi ni, ʻoku ʻi ai fanga kiʻi feʻauhi foki ʻoku fakalele pē heni ʻe he ngaahi kautaha. ʻE fengāueʻaki pea mo e kōmiti sipoti. ʻOku ʻi ai e feʻauhi fakakaekae. ʻOku ʻi ai e feʻauhi Zumba. Pea ʻoku pehē pē ʻa e ngaahi feʻauhi ʻoku fai heni ʻi he kau poupou ia. ʻOku lele ai e ngaahi feʻauhi ko ia. Ka ko e faingamālie ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ko eni. Kei lele ʻi he ngaahi ʻiveni loto, ʻoku ʻi ai e puna māʻolunga e fānau tangata lotoloto, ʻoku ʻi ai e puna lōloa ʻa e fānau fefine iiki, pehē foki ki he tolo shot put ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, pea mo e tolo tisikasi ʻetau fānau tangata lalahi. ʻOku lolotonga lele ʻi loto malaʻe he taimi ni. Kei lele pē pea mo e tolo sika ʻa ʻetau fānau tangata lotoloto ʻi loto malaʻe mo ia. Hangē ko e lau te tau toki maʻu e ngaahi ola kotoa ko eni he taimi ko ē, he ko e ngaahi feʻauhi kātoa foki ʻi loto malaʻe ia. Ko e ngaahi feʻauhi kotoa ko ia ia ʻoku fainolo pē ia. ʻA ia ʻoku mētali pē ia. Ko e ngaahi feʻauhi ko ia ʻoku mētali pē. Te tau toki maʻu ia ʻe tautolu, ʻe lolotonga lele ʻetau foaki mētali ʻa e ngaahi tuʻunga ko ia ʻoku tau ʻi ai. Kae kehe, ka ko e tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni. ʻE fakalea pē mei heʻetau MC, ʻoku ʻi ai pē kiʻi miniti ʻe fā ha kiʻi unga fakamāmālohi ʻi he houa ko eni. Fakamālō atu ki he Taʻahine Pilinisesi, Princess Lātūfuipeka Tukuʻaho, ne kei meʻa fuoloa heni ke fakakakato ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. Kātaki paperwork, ʻoku ne maʻu pē ngaahi ola, tau taki mai leva e lisi, ka tau fakakakato ʻa e polokalama foaki ʻo e ngaahi mētali. ʻI he taimi tatau pē, ko e kole atu eni, ko e ʻuhinga ke tauhi pē. Ko e kole atu eni, ko e ʻuhinga ke tauhi pē ʻa e maʻa pea mo e moʻui lelei. Ke tau takitaha hiko pē veve ʻi hono nofoʻanga ʻi he ngaahi ʻapiako, ko e grandstand. Kole atu ki he Kolisi ʻApifoʻou, ke mou tokoni mai muʻa ke hiko ʻa e veve ko ē ʻo fakamaau e grandstand, he ʻosi ʻetau feʻauhi sipoti ʻo e ʻaho ni. ia ko ʻetau polokalama hiko veve ia, ʻo e hiko ko ē grandstand, ko e ʻaho ni, kole atu ki he Kolisi ʻApifoʻou. Pea ko ʻapongipongi leva ʻaho hono ua e sipoti, kole atu ki he Kolisi ko Tupou ke tau fakakakato ange hono fakamaau pea mo hono hiko e veve grandstand. Ko e ʻaho hono tolu, ko e Ako Māʻolunga ia ʻa Tonga, pea ko e ʻaho hono fā, ko e Kolisi Tonga ia. Kātaki kau pule sipoti. Ko e kau feʻauhi ko ē ʻi he lele mita ʻe 200, totonu ke nau taliui leva ʻi he taimi ni, fakakakato e taliui he taimi ni. Ko ʻene lava pē ʻetau foaki mētali, te tau hoko atu leva ke fakakakato ʻa e feʻauhi lele mita ʻe 200. Pea ko ʻene lava ko ē lele mita ʻe 200, pea ko ʻetau event fakaʻosi leva ki he ʻaho ni, ko e lele fuka 4 by 400 meter. Lele fuka hiti mita ʻe 400. Ke tulituli pē ʻetau taimi, ka tau tuku kei ʻaho ʻi he ʻaho ni. Lolotonga ʻi he taimi ni, ʻoku takai atu e kau ʻōfisa pea mei he Tonga Health ke fakamaauʻi ʻetau feʻauhi Zumba. Ko e Tonga Side School eni ʻi he taimi ni. Lolotonga ʻetau kei talitali ko eni, fakatokangaʻi ange ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi feʻauhi ʻi he ngaahi field event ʻoku kei fakahoko ʻi loto malaʻe. Lolotonga feʻauhi ʻa e Midget Girls. ʻOku ʻi ai ʻa e feʻauhi ʻoku lolotonga fakahoko ia ʻi he malaʻe tolo meʻa mamafa pe ko e shot put. ʻOku lolotonga Tonga feʻauhi mai. ʻI he malaʻe discus ʻoku feʻauhi ai ʻa e junior girls. Pea ko e long jump, ko e open boys pea mo e open girls. Pea ʻoku kei lele pē ʻa e feʻauhi tolosika, ʻa e javelin, ʻa e intermediate boys. Ko e ngaahi feʻauhi ia ʻi he ngaahi field events ʻoku kei fakahoko ʻi loto malaʻe. Welcome to the Fresh Harmony. ʻEku moto ki he lelei taha, Tonga High School hoku ʻofaʻanga. J Saki. Ko Tonga High au, ko taha sala ʻi he ao. ʻEku moto ki he lelei taha, Tonga High School hoku ʻofaʻanga. Te u faiva, ko e Tonga High au. Sipoti fiefia ʻaki pē peseti 100. Highway pe no way, ke u aʻu ai ki he tepi. Taha mo e sa ʻeku moto ki he lelei taha. Straight out of my room, ko hoku mafuʻanga hotu he tuleki. Tonga High ki he tepi he ko e star. Te u faiva ko e Tonga High au. Ko e Tonga High au, ko taha sala ʻi he ao. ʻEku moto ki he lelei taha, Tonga High School hoku ʻofaʻanga. Lele ke ō ma tama, Playfair ma Faʻingata, ʻapi ko taone, poupou kiate koe, mate ke moto, he ko hoku loto, ko koula mo e siliva pineʻi pē ke ʻi puna. Ko e fono kuo fai, he ke ʻa Tonga High, sio mai ki hoku mafu, hinehina mo e maroon he ko e star. Te u faiva ko e Tonga High au. Ko e Tonga High au, ko taha sala ʻi he ao. ʻEku moto ki he lelei taha, Tonga High School hoku ʻofaʻanga. Taha mo e sa ʻeku moto ki he lelei taha, lele ki he ikuna, ʻaki ho mataha, ko ho loto pē ki ai, fakalaka he ma Tonga High mo e koula. Ki hoku fatafata. Taha mo e sa ʻeku moto ki he lelei taha, lele ki he ikuna, ʻaki ho mataha, ko ho loto pē ki ai, fakalaka he ma Tonga High mo e koula. Ki hoku fatafata. Ui fakaʻosi atu. Kau maʻu mētali ʻo e hoʻatā ni, Salesi Sole, Takuilau, Mateaki Fīnau, Lavengamālie, Sione Luka, Kolisi ko Tupou, ʻIvana Vea, Kisaea Talanoa, Ako Māʻolunga Liahona, pea mo Kelesi Tui ʻi he Tonga Side School. Pea kole atu ai ki he Tama Pilinisi, Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo, pea mo Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho, ke mou meʻa mai muʻa ke fakakakato e foaki ʻo e ngaahi mētali ʻo e ʻaho ni. Kātaki ʻa kimoutolu naʻe ui atu homou hingoa, kātaki mou fakavavevave mai. Ko ʻene meʻa mai pē ongo tamaiki, heʻikai ke tau toe tatali, te tau kamata leva ʻa e foaki ʻo e ngaahi mētali. Kole atu ki he kau puleako mo kinautolu ko ē ʻoku nau tokoni ki he foaki ʻo e ngaahi mētali, ke tau lava atu muʻa ki lalo ke fakakakato ʻa e ngaahi mētali ko ia. Mālō, ʻoku ou kole atu, Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho, ke tau fakakakato ange ʻa e foaki, ʻuluaki foaki ʻo e ngaahi mētali ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou kole atu pē ke ke angalelei muʻa kae foaki ange ʻa e ʻuluaki mētali ʻo e feʻauhi sipoti hono 98 ʻo e ngaahi akoʻanga ʻo Tongatapu ni, pea mo e ngaahi akoʻanga mei tahi kuo nau lava mai. Ko e ʻuluaki mētali ʻoku tau foaki he ʻaho ni, ko e mētali fakalāngilangi ia, pea ʻoku foaki ia ki he Tama Pilinisi, Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo Tukuʻaho, ʻi he tolo Faʻahau Manumataongo Tukuʻaho ʻi he tolo discus ʻa e fānau tangata iiki, pe ko e discus throw midget boys. Naʻa ne maʻimoa ʻi he taʻu kuo hili, pea ko e taʻu ni, kuo ne maumauʻi ai hono lekooti naʻe fokotuʻu ʻi he taʻu kuo ʻosi, ko e mita ʻe 15.58. ʻI he taʻu ni, naʻa ne maʻimoa ai ʻo ne tolo ʻa e discus, ʻo ne maʻu ai ʻa e lōloa ko e mita ʻe 21.11. Kātaki pasipasi mai, Tama Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo Tukuʻaho, pea mo e mētali fakalāngilangi, tolo discus ʻa e midget boys. Mālō. Te tau hoko atu ki he mētali fakalāngilangi ʻi he tolo meʻa mamafa ʻa e fānau fefine iiki, pe ko e shot put ʻa e midget girls. Ko e mētali fakalāngilangi ko eni ʻoku foaki ia kia Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho, pea mo e lōloa ʻo ʻene tolo ko e mita ʻe 3.93. Kātaki, tau pasipasi ange, Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho, naʻa ne maʻimoa e tolo meʻa mamafa ʻa e fānau fefine iiki, pe ko e shot put ʻa e midget girls, pea mo e lōloa ko e mita ʻe 3.93. Kātaki, mou pasipasi mai. Mālō. Mālō, Taʻahine Princess Lātūfuipeka hono fakakakato ʻa e foaki ʻo e ongo mētali fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Te tau hoko atu ai ki he foaki ʻo e mētali ki he tolo discus ʻa e Midget Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻoku foaki ia kia Salesi Sole ʻo e Kolisi Takuilau, ko e lōloa ko e mita ʻe 27.57. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Mateaki Fīnau, Kolisi Lavengamālie, ko e mita ʻe 26.76. Ko e tolu mo e mētali polonise, ko Sione Luka, pea mei he Kolisi ko Tupou, ko e mita ʻe 26. Discus throw, Midget Boys. First with the gold medals, Salesi Sole of Takuilau College, a distance of 27.57 meters. Second with the silver medal, Mateaki Fīnau of Lavengamālie Christian College, a distance of 26.76 meters. And the third place goes with a bronze medal, Sione Luka of Tupou College, a distance of 26 meters. Mālō, Punou. Ko e mētali hono ua ke foaki ʻi he hoʻatā ni, ko e tolo meʻa mamafa ʻa e fānau fefine iiki, iiki ʻaupito, ʻa ia ko e shot put ʻa e Midget Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻIvana Vea, Ako Māʻolunga ʻo Liahona, ko e mita ʻe 11.10. Ko e ua mo e mētali siliva, Kelesi Tui ʻo e Tonga Side School, ko e mita ʻe 10.88. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Kisaea Talanoa ʻo e Ako Māʻolunga Liahona, ko e mita ʻe 10.64. Shot put, Midget Girls. First with the gold medals, Ivana Vea of Liahona High School, a distance of 11.10 meters. Second with the silver medals, Kelesi Tui of Tonga Side School, a distance of 10.88 meters. And third place with the bronze medal, Kisaea Talanoa of Liahona High School, a distance of 10.64 meters. Mālō, Punou. Fakamālō atu, ko e lava ia ʻetau foaki ʻa e ngaahi mētali ʻo e ngaahi feʻauhi ʻoku fakakakato ʻi he pongipongi ni. Fakamālō atu. Kātaki, hiki mai ʻa e puha ʻo e ikuna ki he tafaʻaki, ka tau teuteu atu ke tau fakakakato ʻa e feʻauhi lele sivi ʻo e ngaahi lele mita ʻe 200. Mālō. Ko ʻene aʻu hake pē feʻauhi ko ena ʻa e Tonga Health ki he Kolisi Kuini Sālote, ʻe kamata mai leva ʻetau lele mita ʻe 200. Mālō. Mālō Tasia. Kau officials, mālō, ʻoku ou tui pē kuo mou maʻu ivi ke tau hoko atu ʻetau polokalama ke fakaʻosi he ʻaho ko eni. Toe mita ʻe 200 pea mo e lele fuka 400. ʻOku ou tui pē kuo ʻosi marshalling ʻa e kau lele mita ʻe 200 ia he taimi ni. Ko koe ʻoku teʻeki ke marshal, taliui, tama mai leva, ui fakaʻosi atu ko koe ke taliui leva ʻa e marshalling lele mita 200. Ko ʻene faingamālie pē ko eni ʻetau tupa mavahe hake mei he mita ʻe 200 ko ʻetau kamata ai. 2007, 2007. Fakamanatu atu pē, ko ʻetau fakamaau ʻi heʻetau feʻauhi ko kimoutolu pē, ko hoʻomou hū pē ki he peesi Facebook ʻa e Tonga Health, ʻa ia ʻe louti hake he efiafi ni, ko ia ʻe like lahi taha, ko ia te ne maʻu ʻetau feʻauhi. Ko ʻetau fale ʻuluaki ko e paʻanga ʻe 2000, fale hono ua ko e paʻanga 1500, fale tolu ko e paʻanga ʻe 1000. ʻOku ʻi ai mo ʻetau fale ʻe teunga lelei taha, ʻe toki foaki kotoa ia ʻi he ʻaho Falaite. Mālō ʻaupito. Tau aʻu mai eni ki he funga fonua ʻo ʻAna. Kae kehe ko ʻetau ʻunu atu ko ē he taimi ni, kuo lava e polokalama e foaki e ʻuluaki mētali ʻo e sipoti ko eni hono 98. Ka ko ʻetau ʻunu atu ko eni, ko e mita ʻe 200 tau hoko atu ki ai. Ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni, pea mo e ʻaho ʻuluaki ko eni ʻo ʻetau sipoti, ʻaho hono 98 ʻo ʻetau feʻauhi, pea tau kau fakataha atu ai mei heni. ʻA ia ko e ngaahi momeniti mei heni ko ʻetau 200. Hangē ko ia ko ʻene tuʻu ko ē ʻetau polokalama. Mo e fakamālō lahi pē foki ki heʻetau ngaahi kau sponsors. Fakamālō lahi pē ki heʻetau ngaahi kau sponsors. Mo e faingamālie ʻetau fakamafola ʻo e ʻaho ni, sipoti. Fakamālō heni ki he ngaahi kautaha ni, hangē ko e fakamālō atu ki heʻetau kau sponsors, Mētali Koula, Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, MIA. Ko e kautaha Pacific Timber and Hardware, Five Star Group of Companies and Finances. Ko e ʻŌfisi Ambassador Siaina ʻi Tonga, Potungāue Kasitomu, ʻEiki Nōpele Vaea mo e Tēpile Houʻeiki Nōpele ʻo Tongatapu ʻi Fale Alea. Ko e kautaha maluʻi ko ia Capital Insurance, mo e kautaha Capital Insurance. Fakamālō lahi atu ʻi he faingamālie ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he houa ni. Fakamālō lahi atu. Ko ʻetau sponsor koula ia ʻo ʻetau feʻauhi. Lolotonga taliui he taimi ni ʻa ʻetau mita 200. Ko e mita 200 ko e hiti, ʻa ia ʻoku kau kātoa ki ai ʻa e ngaahi kalasi kotoa, mei he midget ki he open. ʻOku nau kau kātoa ʻi heʻetau mita 200. Ka ko ia ia te tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ko eni. ʻEtau fakamafola. Fakafou atu ʻi heʻetau live stream ʻa e Broadcom FM 87.5. Kae pehē foki ki he letiō ʻa e letiō 87.5 FM. ʻE kamata ʻoku kei, ʻoku ou tui mahalo ko e tuʻu he taimi ni ʻoku kei lele ʻetau, ʻa e ngaahi feʻauhi Zumba ia. ʻOku nau lele foki nautolu ʻi he ngaahi tuleki honau tuliki. Ka ko e ui ko ē mei heʻetau MC, ko ʻene paasi pē ʻa e Zumba ia mei he tuliki ko ē ʻoku fai ai e 200. Pea lele 200 ia, he koeʻuhi ʻoku ʻatā ʻaupito pē mei he 200, haʻu ki heni ki he tepi. ʻAtā ʻaupito ia ʻi heʻene tuʻu ko ia. Pea tau lele ʻetau mita 200 ʻatautolu, kae toki fakakakato ai pē, pea mo ʻetau lele fuka. ʻI he tafaʻaki ko ia. Ko ia, ka ko e tuʻu ia e polokalama, ʻa ia ko e tuʻu he taimi ni ʻoku kei takamilo holo e kau lele mita 200 ia he ngaahi tuliki. Ka ke nau fakaofiofi mai ki he taliui, koeʻuhi foki ʻoku nau lolotonga lele ʻenau Zumba ia ʻanautolu. ʻi he taimi ni. Kau kei ʻoatu pē fakamālō. Tau kei kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi pōpoaki fakavavevave hena ʻe letiō pea kiʻi ui atu. Ka tau lelelele atu pē he Facebook. Naʻa, he ʻoku kei, mahalo kei tuai e taliui ia ʻetau mita 200 ke fai. ʻI heʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni. Ka tau lelelele atu pē heʻetau Facebook ʻoku lahilahi ʻata. Ko ʻetau letiō, pea ʻi ai ha fanga kiʻi pōpoaki fakavavevave, pea kiʻi hū atu he taimi ni. ʻE faingamālie. Ka pea mou fakaongoongo mai pē. Taimi ko ē ʻe toe foki mai ai ki heʻetau mita 200, haʻane maau ke fakahoko. Mālō, mālō Vikilani. Mālō, fakamālō atu, tau kei talitali pē, kae leva ke lava hake ngaahi feʻauhi ko ē, ka tau toki hoko atu leva ki he mita ʻe 200. ʻI he taimi ko eni ʻoku tau talitali ai, ʻoku ʻi ai e fanongonongo mahuʻinga heni, kau pule sipoti, fakatokangaʻi ange ʻa e fanongonongo ko eni, kae toutou fakamanatu atu kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ni, ko e ʻuhinga ko ʻetau feʻauhi ki ʻapongipongi. Ko e fanongonongo ʻoku pehē ni, ko e ngaahi feʻauhi kotoa ki ʻapongipongi. Ko e lisi ko ē ʻo e kau feʻauhi, ʻe print kātoa ia he kōmiti he efiafi ni, pea te nau tiliva atu pē ki homou ngaahi ʻapiako takitaha ʻi he efiafi ni pē. Ko e fakatonutonu ʻe fai mai pē ʻi he taimi ko ia ʻi he efiafi ni pē. Ko e fakatonutonu ʻoku fiemaʻu, ko e kau reserve pē ʻoku fakatonutonu. Heʻikai ke toe fai ha fakatonutonu mai ʻo e niʻihi naʻe ʻosi tuʻu mai honau hingoa ko e kau feʻauhi ia. Ko e fakatonutonu te tau fai pē ʻi he kau reserve. Tuku kehe ʻo kapau ʻoku ʻi ai ha ʻuhinga mālie mo ha ʻuhinga lelei te ke toe fakatonutonu mai ai ʻa e kau feʻauhi. Ko ʻapongipongi, heʻikai ke toe fai ha fakatonutonu ʻa e lisi ʻo e kau feʻauhi ʻapongipongi. Ko e kau eni ke tokoni ke vave ʻetau taliui, pea mo ʻetau marshalling. Ko e kiʻi tuai ʻo e ʻaho ni, ko e ʻuhinga ko e toe fakatonutonu mai ʻo e kau feʻauhi. Fakatokangaʻi ange kau pule sipoti, ʻoku mou ʻosi maʻu pē ʻa e ngaahi lisi ki heʻetau polokalama ʻapongipongi. Ko e ngaahi event kātoa ʻapongipongi, ʻe print kātoa nautolu ʻi he ʻaho ni pē, pea ʻe tufa atu pē. ʻIkai ke mou ō mai ʻo maʻu atu, ʻe tufa atu pē he kōmiti ki he kau pule sipoti ʻi he ngaahi ʻapiako. Pea ʻe fai leva ʻa e fakatonutonu ʻi he taimi pē ko ia ʻa e kau talifaki pē, pe ko e kau reserve. Ko ʻapongipongi, ʻoku fakahoko mai pē mei he pule sipoti, heʻikai ke toe fai ha fakatonutonu ʻapongipongi. Ko ia ʻoku fakamanatu atu ʻa e ngaahi meʻa mahuʻinga ko ia, fakapapauʻi leva e kau feʻauhi ki ʻapongipongi ʻi he ʻaho ni pē. ʻE toutou fakahoko atu pē ʻa e fakamanatu ko eni ʻi he toenga ʻo e ʻaho ni. Kole atu pē ke tau teuteu mai, ke tau fakakakato ʻa e lele mita ʻe 200. Kātaki e kau track stewards, kau starter, kau place judges, ke mou lava mai leva ki loto malaʻe, ke tau teuteu. Kuo kakato ʻa e marshalling, ʻa e taliui, ʻe tuku atu leva ʻa e kau feʻauhi ʻi he taimi ni. Mālō, mālō Taisia. Kātaki ʻa e junior girls, pea mo e junior boys, ʻofa ia ʻo aʻu ki ʻolunga. Mou toe foki mai ki he marshalling he taimi ni. Junior girls, junior boys, mita ʻe 200, fai ai ki ʻolunga, foki mai kātoa ki he marshalling he taimi ni, ka tau kamata. Kātaki, kau sipoti, mou fanongo mai. Junior, tatau pē boys and girls, fai ai ki ʻolunga foki mai ke marshalling he taimi ni. Ka tau kamata. Kātaki kau officials. Kātaki kau officials, fakafoki mai e fānau ki hē, ʻa eni ʻoku tala atu. Ka tau kamata, ko eni kuo ʻatā ʻa e leini he taimi ni. Fanongonongo naʻe fakahoko atu ʻe Taisia, mahuʻinga ʻaupito ia, ʻikai ke toe fai ha fakatonutonu ʻapongipongi. Kātaki marshalling, ko eni kuo foki atu e tamaiki, fakavavevave muʻa. Mei junior fai ki ʻolunga, ko eni ʻoku nau foki atu. Tuku kehe pē ongo midget. Vavevave fānau. Kau pule sipoti, fakapapauʻi e lisi he ʻaho ni, ʻikai ke toe fai ha fakatonutonu ʻapongipongi. Efiafi ni pē ngata ai. Kātaki ko ʻetau kiʻi tuai ko eni. Mou toki mai moutolu pē mo mou lisi he ʻaho ni. Naʻe ʻosi tala atu ʻetau due date fuoloa. Vavevave fānau, 200. Kātaki kau track steward. Ko eni lava pē ia, ke tau kamata ia. Lele mita 200 ʻi he ngaahi heats. Toe ʻetau foʻi taha, lele fuka 400. Toe kiʻi tuai ange ia. Ko ʻetau ngaahi ongo foʻi events lalahi ʻe ua he efiafi ni. Ke tau mālōlō leva. Ko e tui ʻi he laine pē ʻe 3:30. Mou meʻa hifo ko homou taimi ko e fiha eni. Tau ʻunu tautolu he taimi ni ki heʻetau mita ʻe 200. ʻUnu tautolu ki heʻetau mita 200 he taimi ni. Pea mo e kamata ko ia ʻo e ngaahi hiti ʻo e mita ʻe 200. Tau kamata pē mei heʻetau fānau fefine iiki ʻaupito e midget. ʻI he ngaahi hiti, ko e midget fefine, ko e ngaahi hiti ʻe fā. Ko e ngaahi hiti ʻe fā, meimei ʻoku nau leleʻi kotoa mai pē ngaahi foʻi leine ʻe valu. ʻI he ngaahi foʻi hiti ʻe fā ko eni, ko e foʻi hiti pē taha ʻoku ʻasi ai ʻoku fitu. Ka ko e meimei ko e ngaahi foʻi hiti ʻe tolu, ko e toko valu kakato pē he leine. ʻE tokolahi ʻaupito foki. Mahino pē ʻa e ngaahi kalasi ko eni ko e midget, ko e junior, ʻoku kiʻi tokotokolahi ange ia. ʻAlu hake ai pē ki he intermediate. Ko e open ia, mahino ʻoku tokosiʻi ʻaupito ia. Ko e senior ʻoku kiʻi tokosiʻi pē. Ka ko e kiʻi kalasi eni ʻoku tokolahi eni. Midget, pea mo e junior. Ka ko ena ʻoku nau fokotuʻutuʻu he taimi ni. Kei lele pē mo e taliui. ʻEtau hū mai ki he mita ʻe 200. Ko e hiti ʻuluaki ko ia e mita 200 ʻa e fānau fefine. ʻOku lele ai ʻa Fiesola Lisiate mei Saʻanitelū, ko Lou Hangale Lātū mei Akolotoloto, ʻAnavea mei Mamaloa, ko ʻOfaloto Taotala, Tupouhai, ʻOlivia Lile, Vavaʻu, Angelina Falevai, Middle School, ʻa e pē puleʻanga, ʻAlapasita Mafi, Tupouhai, pea mo Mary Jane Feʻao, ʻEua. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki ia, nautolu ia ʻoku nau lele mai ko eni ʻi he taimi ni. Kuo nau ʻosi fokotuʻutuʻu ki honau ngaahi tuʻunga, teuteu ai ke fakaongoongo ai ki he ui, ki he kamata ʻo e lele. Kātaki kau ʻōfisa. Kau officials ko eni he tepi. Kei fakaongoongo pē ki he ngaahi tuliki, ki he kamata. ʻOku vakai pē ki he sāta, kuo ʻosi ʻi ai e fānau ʻoku nau tuʻu laine mai mei ai, mei he ngaahi poloka ki he sāta. ʻO teuteu ai pē ai ke kamata mai. Lele heni e kau veʻe vave heni. ʻI he lele ko ia ʻo e mita ʻe mita ʻe 200, ʻa ia ko e lele vave ia ko ē ʻo e ʻaho ni. ʻOku taimi tatau kei lele e ngaahi feʻauhi loto malaʻe. ʻE tolo discus e fānau fefine lotoloto. Ko e puna lōloa, fānau fefine ai pē mo ia, ʻe foki ki he puna māʻolunga, ʻo puna māʻolunga mo ia. Pea tau kei fakaongoongo ai pē ki he 200 ʻe kamata mai. Ngali kuo fokotuʻutuʻu e kau ʻōfisa ki muʻa. Teuteu ai ki he kamata mai e ʻuluaki hiti ʻe 200. Kei vakaiʻi pē ngaahi tuliki kotoa. Open boys, shot put. Open boys, shot put. Ko e ui fakaʻosi atu kimoutolu, tali ui leva pea mou lava mai ki malaʻe. Tolo meʻa mamafa ʻa e open boys. Open boys, shot put. Tali ui pea lava mai ki malaʻe. Kei fakaongoongo pē ʻetau kamata ki heʻetau, kei fakaongoongo pē ʻetau kamata ki he maau mālie mai ʻetau ngaahi tafaʻaki hono kotoa pē. Fakamālō ia pē foki ʻa ʻetau kau sponsor. Sponsor mētali koula. Ko ʻetau kau sponsor maka ia. Ke tukuange mai. Ko e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa e MIA. Ko e Pacific Timber and Hardware, Five Star Group of Companies, mo e Five Star Finances, ʻŌfisi ʻAmipasitoa Siaina ʻi Tonga, Potungāue Kasitomu, ʻEiki Nōpele Vaea mo e Tēpile Houʻeiki Nōpele ʻa Tongatapu, ko e kautaha maluʻi ʻa e Capital Insurance, pea mo e kautaha ʻa e Capital Insurance. Fakamālō lahi atu ʻi he poupou ʻa e fakamafola ʻoku tau ʻi ai ʻi he polokalama pea mo e sipoti ko ia ʻo e hoʻatā ni. Faingamālieʻanga ia ʻetau fakamafola, koeʻuhi ko e tokoni mai ʻetau kau sponsor ʻi he faingamālie ko ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi heni. Ko e pea mahuʻinga foki ia e falemaka ʻetau aʻu mai ki he hoʻatā ni, kei ʻalomālie pea kei afua lelei pē ʻetau feʻauhi, ē. Taha foki e ngaahi meʻa ʻoku fai ki ai manavasiʻi kinautolu ko ē ʻoku nau fokotuʻutuʻu e sipoti, pea pehē foki kia kinautolu ko ia e fānau. Tautefito kia kinautolu fānau ko ē ʻoku nau kau ko ē ki he sipoti. Ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e ʻea, ē. Ko e taimi ko ē ʻoku hoko ai e ʻalotāmaki, faʻa hoko leva mai mo e ngaahi feliuliuaki, e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai e polokalama, ko hono fokotuʻutuʻu ko ia e ngaahi feʻauhi. Ko e tuʻu ko eni ʻoku hangē pē ko e fakamatala ʻa e Neomi ʻi he konga kimuʻa ko ia e uike. ʻOku tau ʻamanaki atu ki ha ʻalomālie he ngaahi ʻaho ko ē ka hoko mai ʻo lele ai ki he fakaʻosinga ʻetau sipoti. Kei fakatatali pē ʻa e 100, kātaki ʻa e 200. 200 ko ia e ʻuluaki hiti. Ngali kuo nau maau lau, ē? Ngali kuo maau mai ngaahi tuliki. Ke kamata mai ʻa e ʻuluaki hiti ʻetau mita 200. ʻUluaki hiti ʻetau mita 200. Hangē pē ko ena lave ki ai ʻanenai. Ko e fānau fefine iiki ʻaupito eni. Hiti ʻuluaki he hiti ʻe fā. Hinehina mai ngaahi fuka. Teuteu pē ke nau tuku mai. Vea mei Liahona, Liutai mei Liahona, Makaafi mei Haʻapai, Lutui mei Sānite Lū, Moala mei Kuini Sālote, Napaʻa mei Tupouhai mo Kiu mei Takuilau. Nau tuku mai he taimi ni, nau kei matamata tatau mai pē, vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻa Akolotoloto ʻi loto mālie. Angelina Falevai, ka ʻoku ʻi hono tafaʻaki pē ko Vavaʻu, ko Olivia Lile. Olivia Lile na mei Vavaʻu kuo ʻosi manga mai he taimi ni. ʻE ua ʻi tuʻa ʻaupito, ko Mary Feʻao. Mary Feʻao ʻi tuʻa, Olivia Lile ʻi Vavaʻu ʻi loto. Olivia Lile ʻi loto, ʻe ua ʻi tuʻa, ʻe ua ʻi tuʻa, Mary Jane Feʻao. Mary Jane, pea mo Vavaʻu. ʻE ua pea mo Vavaʻu. Naʻa aʻu atu he taimi ni ki he tepi, ʻunu atu ki ai, ʻe ua pea Vavaʻu. ʻE ua Mary Jane Feʻao. Pea toki fika ua atu ki ai ʻa Olivia Lile mei Vavaʻu. Mālie ʻaupito. ʻA e taʻotaʻomi mālie ko ia ʻa e ongo finemui ko eni. Hiti hono ua eni ʻoku tau ʻunu atu ki ai. Lele mai heni ʻa Lile Veaʻila mei Tonga Side School. ʻElenoa Fīnau mei Liahona. Talafaiva Feleti mei Lavengamālie. Luisa Napaʻa mei Akolotoloto. Ko Lusia Fehoko mei Mamaloa. Fine Taueli Mamaloa, ʻa ia ko Mamaloa Uēsiliana Middle School, pea mo Mamaloa Side School. Ko ʻAmelia Mausia mei he Mamaloa Middle School, FWC. Tau pehē pē ko e Akolotoloto ia. Akolotoloto, pea mo e Mamaloa Side School. Toko fitu mai e kau lele ko eni. Tuku mai. Manga mai taimi ni ʻoku ʻilonga kiʻi ʻasi mai ʻi loto. Loto mālie ʻaupito ia ko e Akolotoloto. Luisa Napaʻa mei he Akolotoloto. Hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie. Liahona ena ʻoku vave ʻaupito ʻene ʻasi mai. ʻElenoa Fīnau mei Liahona. ʻElenoa Fīnau ena mei Liahona kuo ʻosi muʻomuʻa mai he taimi ni. Aʻu mai ki he tepi ko Tonga Side School ko Lile Veaʻila, ka ko ʻElenoa ena mei Liahona, aʻu ki he tepi Liahona Side School, pea mo Akolotoloto. Ko ia, ʻElenoa Fīnau mei Liahona, ikuna e foʻi hiti ko ia. Ua atu ki ai Lile Veaʻila mei Side School, tolu atu ki ai ʻa Luisa Napaʻa mei Akolotoloto. Tau ʻunu ki he hiti hono tolu. ʻOku lele heni ʻa Uinita Tokai mei Lavengamālie, Pilini ʻAisea mei Kuini Sālote, Sarah Sitaleki mei ʻEua, Sulieti Folau mei Tupouhai, Francis Vaila mei Mamaloa, Kaufusi Hafoka mei Liahona, ʻIva Halapua mei Side School, Tonga Side School, pea mo ʻEva Fīnau mei Tailulu. Toko valu e lele mai ia ko eni. ʻOsi tuʻu ko honau ngaahi tuʻuʻanga. Haʻu. Tuku mai he taimi ni nau puna mai he ʻuluaki mita 100, vave ʻaupito e ʻasi tuʻa Tonga Side School. ʻIva Halapua mei Side School he leini ko ia ʻi tuʻa. Kei taʻomi mai toko fā nima ko ē ʻi loto ka kuo ʻosi kiʻi mavahe mai ki muʻa ʻIva Halapua ia mei Tonga Side School. Loto mālie ʻaupito ko Lavengamālie. Uinita Tōkai. Tōkai ena mei Lavengamālie. Ko Halapua mei Side School ʻi tuʻa. Tōkai ʻi loto Lavengamālie. Fika tolu atu pē ʻa Liahona hona tuʻa. Ka ʻoku nau ofi atu he taimi ni ki he tepi. ʻAlu atu pē ki he tepi. ʻUluaki atu ʻa Side School. Ua Lavengamālie, tolu ʻa Liahona. Mālie ʻaupito ʻenau lele. ʻIva Halapua mei Tonga Side School. Ko Uinita Tōkai mei Lavengamālie pea mo Kaufusi Hafoka mei Liahona. ʻUluaki ua tolu ia. Ka ʻoku tau ʻunuʻunu atu ki he hiti fakaʻosi ʻo e fānau fefine Mitiseti, hiti fakaʻosi. Lele mai heni ʻa Veisinia Sili Takuilau. ʻAne Keti ʻApifoʻou, ko Fātima Simote mei Vavaʻu, Kulaea Tupou mei Haʻapai pea mo Kelela Fangufangu. Ko Mary Rose Pole mei Tailulu, Lavinia Vanila mei Kuini Sālote, mo Amanda Faʻaseʻe mei ʻApifoʻou. ʻA ia ko e hiti fakaʻosi eni e fānau fefine iiki ʻaupito eni. Mitiseti. Nau ʻosi tuʻu pē ko honau ngaahi tuʻuʻanga, ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku ʻunu atu pea mo e fānau fefine iiki ʻa e junior. ʻUnu atu mo nautolu, hili ʻena ʻosi eni ʻenau tali ui. Nau fakanofonofo atu mo nautolu. Ka ko e hiti fakaʻosi eni ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito. Mitiseti. Mita 200. Tuku mai, nau manga mai he ʻuluaki mita 100. Vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻi loto Haʻapai. Haʻapai masani ena ko Kulaea Tupou. Mei Haʻapai pehē foki kia Kelela Fangufangu. Kelela Fangufangu ena ʻi tuʻa pea mo Tailulu ai pē hono tafaʻaki ko Mary Rose Pole. Kelela pea mo Mary Rose. Na toho taʻomi mai he taimi ni. Tailulu ena ko Mary Rose. Vave ʻaupito e ʻasi ʻi loto ʻa Takuilau ia, Veisinia Sili mei Takuilau, ka ko Tailulu, Takuilau, nau aʻu ki he tepi he taimi ni, Tailulu, Takuilau, pea mo Vavaʻu, ē? Tailulu, Takuilau, pea mo Vavaʻu. Ko e kiʻi finemui ko ena ko Mary Rose Pole, Veisinia Sili mei Takuilau, pea mo Fātima ʻImakulata Simote mei Vavaʻu, ʻuluaki ua tolu ia ʻi he lele ko ia. ʻA ia ka tau, ʻo. ʻA ia ʻoku tau ʻalu ai pē he fānau fefine ai pē. Ko e junior girls eni ʻoku tau ʻunu ki ai. Fānau fefine iiki, pe ko e junior, mita 200. ʻA ia, toko fitu eni he ʻuluaki hiti, hiti fā ē. ʻUluaki hiti, ʻoku kau ki ai ʻa Tolifili Tualau, e leini ʻuluaki mei Maamaloa Side School. Leini ua, ko Masia Pomale mei ʻEua Secondary School. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Roy Mafi mei Haʻapai. Leini fā, ko Asone Kula mei Liahona. Leini nima, ko ʻIsileli Moala mei he ako lotoloto Maamaloa Side Middle School. Leini ono, ko Tofahala ʻIlaiū mei Tupou High. ʻE leini fitu leva, ko ia Filimoto Tuifua mei he ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga. ʻUluaki toko fitu ia ʻi he hiti ʻe fā, ka ko e hiti ʻuluaki mei he hiti ʻe fā. ʻA e 200 ko ia e fānau fefine iiki pe ko e junior. ʻA ia ko nautolu ia, Tualau mei Maamaloa, leini ʻuluaki. Pomale mei ʻEua he leini ua. Mafi mei Haʻapai he leini tolu. Kula mei Liahona he leini fā. Moala mei he Maamaloa Middle School, ko e ako lotoloto ko ia ʻa e Uēsiliana. ʻIlaiū mei he Tupou High he leini fika ono, pea mo Tuifua mei he ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga. Toko fitu, ʻuluaki hiti mei he hiti ʻe fā, fānau fefine iiki mita 200. Siaosi ʻAnasitasisi, ʻEva Paongo mei Tailulu, Losena Koi pea mei Tupou High, ʻAna Liu mo ʻEva Fahaivalu mei ʻApifoʻou, pehē foki kia Tiulipe Tali, Santelu, ʻEva Fahaivalu mo Mele Hūfanga. ʻIo, pā e fana he taimi ni ka nau mavahe mai. Mei he Junior Girls. Ena ʻi he leini tapu taha ki tuʻa ʻoku kamata ke ʻasi mai ʻa ʻApifoʻou ia. ʻApifoʻou mo Tailulu. ʻApifoʻou mo Tailulu. ʻApifoʻou mo Tailulu. ʻApifoʻou. ʻAna Liu pea mei ʻApifoʻou. ʻAna Liu mei ʻApifoʻou. Pe ko Tiulipe Tali. Ka ko ena ʻuluaki atu ʻApifoʻou, ua atu Tailulu, māhanga atu ʻa Tupou High mo Lavengamālie. ʻIo, tā ko Tiulipe Tali. ʻA ia naʻa na lova foki naua he leini nima mo e ono. ʻIkai ke fakapapauʻi ai he lisi ko eni ʻoku ngāueʻaki. ʻOku ou tui pē ko Tiulipe Tali. Naʻe ʻuluaki mai ko e kulupu ʻuluaki. Fakamanatu atu ai pē ki he kau pule sipoti. Ko e lisi ko ē ki he ngaahi event ʻapongipongi. ʻE tufa atu ia. Teuteu atu ai pē ki he kulupu hono ua. Ka ko e fakatonutonu, fakatonutonu mai pē. Ko e kulupu hono ua ʻe ʻi ai ʻa Pilisita Fahaivalu mei he Kolisi ʻAnasitasisi. Leini ua ko Seraphim Tuakalau mei Moʻunga ʻOlive, leini tolu ko Tisaia Filimone mei Tailulu, leini fā ko Manavaʻofa Kavapalu mei Santelu, Loloha ʻIhafoka ʻi he leini nima mei Kuini Sālote, ʻAlilia Sauls mei ʻApifoʻou he leini ono, fitu mai ʻa Siasini Kengike, Lavengamālie, Maikale Tautuaʻa ʻi he leini fakaʻosi, pā e fana ka nau mavahe mai. Ko ena he leini ko ia ʻi loto ko ʻAlilia Sauls. Pehē foki ki Kuini Sālote, Loloha ʻIhafoka mo ʻAlilia Sauls. Kuini Sālote mo ʻApifoʻou, Kuini Sālote, Kuini Sālote, Kuini Sālote, Kuini Sālote ena mo ʻApifoʻou. Kuini Sālote mo ʻApifoʻou. Kuini Sālote, Kuini Sālote, Kuini Sālote, Kuini Sālote ki he tepi, ʻuluaki Kuini Sālote, ua ʻApifoʻou. Pea tolu atu ʻa Tailulu. Mei Kolisi Kuini Sālote, Loloha ʻIhafoka, ʻAlilia Sauls mei ʻApifoʻou, pehē foki kia Tisaia Filimone mei Tailulu. Mālie ʻaupito ʻaupito e kulupu hono ua ia. Tau teuteu atu pē ki he kulupu hono tolu. ʻI he leini. Teuteu atu ki ai ʻi he fānau fefine iiki ai pē. ʻA ia ko e leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Tavake, Malia Tavake mei Takuilau, Tefini ʻAnau mei ʻEua, Malia Takau mei Vavaʻu, Helena Finau mei Vavaʻu, ko Midolis Fine mei Tupou High, Jane Tutoe mei he ako lotoloto ʻa e puleʻanga, ʻumaʻā foki ʻa Shania Fisilau mei he ako lotoloto ai pē ʻa e puleʻanga, ʻumaʻā foki ʻa Arabella Bulivou mei he ako lotoloto ko ia ʻa e Uēsiliana. Kinautolu ia, toko valu, hiti hono tolu ko ia ʻetau fānau fefine. Ko e tokotaha mei Takuilau, ʻEua, Vavaʻu ʻEua, Tupou High, GMS ʻEua, ʻumaʻā foki ʻa Maamaloa Middle School ʻe taha. Ko GMS ko e ako lotoloto ia ʻa e puleʻanga. Fakaʻilonga mai, maʻu, starter, nau tuku mai he taimi ni ʻosi. Tō mai ki muʻa e fakafofonga ko ia mei he ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga. Hanga tau ko Jane Tutoe eni. Maʻu mai hangatonu ko ia ki he tepi. Fakafofonga ko ia mei he ako lotoloto ʻa e puleʻanga. Shania Fisilau. Fisilau, vave pea mo fakalaka ko ia, fakafofonga ko ia mei Vavaʻu. Vavaʻu, Helena Finau. Aʻu atu ki he tepi, ʻuluaki Vavaʻu, fika ua, ʻEua, tolu. ʻA e ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga. Aʻu mai ki he hiti fakaʻosi. Hiti fakaʻosi ko ia. Hiti fakaʻosi ʻa e fānau fefine iiki ʻi he mita 200. ʻA ia ko kinautolu eni. ʻOku ʻi ai ʻa Leslie Falekaono mei Takuilau, Jessica Vainikolo mei Liahona, ʻOfa Sikuea mei Tonga High, Sisilia Lātū mei Tonga High, Hepisipa Moala mei Liahona, Seini Fakaʻosi mei ʻEua, Langakali Peni mei Kuini Sālote, mo ʻAna Hepisipa Makaafi mei he timi ko ia ʻa Haʻapai. Hiti fakaʻosi ko ia ʻa e fānau fefine iiki, mita 200. Haʻu. Mavahe mai he taimi ni ka ʻoku vave ʻaupito tō mai ki muʻa e fakafofonga ko ē mei he Kolisi Kuini Sālote, Langalii Peni. Langalii Peni ko ē mei he Kolisi Kuini Sālote ki muʻa. ʻAlu hake pē mo e fakafofonga ko ē mei Liahona mei loto. ʻA ia, ko ia Moala pea foki kia Vainikolo, nau maʻu mai hangatonu. Matamata tatau mai ʻa Kuini Sālote pea mo Liahona. ʻI tomo leka pē ʻa Kuini Sālote ki muʻa. ʻAlu atu eni ki he tepi. ʻI aʻu atu ai. ʻUluaki ʻa Liahona, ua Kuini Sālote, toe tolu pē ʻa Liahona. Kiate au ko Hepisipa Moala, mei he Kolisi Kuini Sālote, ʻuluaki heni. Ko ʻene kakato ia ʻa e fānau fefine iiki. ʻA e Open Boys, ko e toko tolu pē. Toe toko ono. Sai pē kapau te ʻuluaki, ua, tolu pē toko tolu ko eni. Ui fakaʻosi eni ki he fānau fefine lotoloto. Intermediate Girls. Hiti ʻuluaki mei he fā. Fānau fefine lotoloto. Mita 200. Leini ʻuluaki ko Amani Siuvea mei Liahona, leini ua ko ia Orlin Liutai mei Liahona ai pē. Leini tolu ko Finau Makaafi mei Haʻapai, leini fā ko Diane Lutui mei Sandelū. Leini nima ko Sofiana Moala mei Kuini Sālote. Leini ono ko Maile Napaʻa mei Tupou High, pea taupotu ki tuʻa he leini fitu ko Lotana Kiu mei Takuilau. Toe kulokula mai e fuka, ua e tokotaha e kau feʻauhi tekai maau. Hiti ʻuluaki mei he fā, 200 e fānau fefine lotoloto. Haʻu. Taki mai pē ia e fakafofonga ko ia mei Kolisi Kuini Sālote. Leini ko ia ʻi tuʻa ka ko e ongo Liahona eni ʻoku na felongolongoaʻi mai pē ʻi he ʻuluaki. Manu Siuvea, maʻu foki ʻa Orlin Liutai. Na maʻu mai eni hangatonu he taimi ni. Vea, taki mai kau lele taimi ni. Manu Siuvea mei Liahona, fika ua atu ki ai ʻa Liutai. Manu Siuvea mei Liahona. Fika ua atu ki ai ʻa Liutai, na aʻu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Vea, ua ʻa Liutai. Ongo Liahona, fakatauʻosi pē eni fika tolu atu ʻa e fakafofonga ko ia mei Haʻapai, ʻo Finau Makaafi. Lolotonga ko ia teuteu mai pē mo e hiti hono ua, ko ia Katalina Mahe mei Lavengamālie he leini ʻuluaki. Leini ua ko Malia Tatafu mei ʻApifoʻou. Leini tolu ko Malina Maʻafu mei Kuini Sālote. Leini fā ko ia ʻa Vaiulinoa Talanoa mei ʻAnasasisi. Leini nima ko ʻUngatea Foliaki mei Tailulu. Leini ono ko ia Vailea Lolohea mei Kuini Sālote. Taupotu ki tuʻa he leini fitu ko Liane Ula mei Vavaʻu. Nau takitaha honau leini he taimi ni. Toko fitu, Mahe mei Lavengamālie, Tatafu mei ʻApifoʻou, Maʻafu mei Kuini Sālote, Talanoa mei ʻAnasasisi, Foliaki mei Tailulu, Lolohea mei Kuini Sālote mo Ula mei Vavaʻu. Maau mai ʻa e starter, tuanga mai. Toe ifi pē mei ifi, ne ʻi ai e tokotaha naʻe false starter. Nau toe foki pē ki hono leini. ʻOku mo fakatokanga kia kinautolu ko ē naʻe false starter. Hiti hono ua. Fānau fefine lotoloto. Haʻu. Taki mai pē e fakafofonga ko ia mei Vavaʻu, ʻi he leini ko ia ʻi tuʻa, vave mo e ʻalu ko ia ʻA Tailulu ʻi loto, pehē foki ki he fafo ko ē mei ʻAfoʻou mo Lavenga. Ka ko Tailulu ʻalu hake ʻi he leini ko ia ʻi loto. Ungatea Foliaki, nau maʻu mai ʻene hangatonu Ungatea Foliaki, fika ua mai pē ki ai e fafo ko ē mei Lolo. ʻI tō mai ki muʻa e fafo ko ē mei Vavaʻu, fika ua atu ki ai ʻa Foliaki mei Tailulu. Nau ofi atu eni ki he tepi, kei taki mai pē ʻa Vavaʻu, aʻu atu ko ia ki he tepi, fika ua atu ki ai ʻa Kuini Sālote, tolu ʻa Tailulu. Teuteu atu eni ki he hiti hono tolu. Hiti hono tolu, ko e hiti ko eni ʻoku kau ki ai ʻa e toko ono. Toko ono ko eni ʻoku kau ki ai ʻa Susana Kaufusi, he leini fika ua mei Tailulu. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Mele Pōmana mei ʻAfoʻou. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Feʻiloaki Matei ʻApaki mei Lavengamālie. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Lingipele Fakautoki mei ʻEua. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Losalini Tuʻutafaiva mei Tonga Hai. Pea ʻi he leini fitu ʻetau potu ki tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa ʻAmelia Fakautoki mei ʻEua. Fakapapauʻi ʻa e hingoa ʻo e kau feʻauhi ki he ngaahi event ʻapongipongi, ʻe fakapapauʻi kātoa ia ʻi he efiafi ni. Ko e ngaahi fakatonutonu, ko e fakatonutonu pē ʻa e kau reserve. ʻE kau ia ke vave ʻa e fakahoko ʻetau ngaahi feʻauhi ʻapongipongi. Fakamanatu atu ai pē mo e kole, Kolisi ʻApifoʻou, lava pē ʻetau feʻauhi sipoti ʻaho ni, ka tau kiʻi hiko ange veve mo tafiʻi e grandstand. Pōmana mei ʻApifoʻou, Matei ʻApaki mei Lavenga, Fakautoki mei ʻEua, Tuʻutafaiva mei Tonga Hai, mo e Fakautoki ʻe taha mei ʻEua ai pē mo ia. Kau. ʻEua ʻe ua, Tonga Hai ʻe taha, Lavenga, Tailulu pehē foki ʻAfoʻou. Vave ʻaupito ʻa e saka Tailulu ko ia ʻi loto. Susana Kaufusi mei Tailulu. ʻI he leini ko ia ʻi loto maʻa Tailulu. Ka ʻoku vave ʻaupito ke takai hake ia ʻa Losalini Tuʻutafaiva mei Tonga Hai. Nau maʻu mai ʻene hangatonu taimi ni, ʻosi tō mai ki muʻa e fafo ko ia mei Tailulu. Vave ʻaupito Susana Kaufusi mei Tailulu, fika ua atu ki ai ʻa Tonga Hai. Ko Tuʻutafaiva, nau aʻu atu ki he tepi ʻuluaki ʻa Tailulu, fika ua atu pē ki ai ʻa Tonga Hai, tolu ʻa ʻEua. Susana Kaufusi mei Kolisi Tailulu. Fakalongoʻi pē ngaahi hingoa ko eni lau, ʻoku ou tui ko e ngaahi hingoa ko ia te tau toe hokohoko fanongoa he ngaahi ʻaho ka hoko mai. Teuteu ki he hiti fakaʻosi, hiti hono fā ia e fānau fefine lotoloto. Mei Tupou Hai, leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Miriam Fihaki. Leini fika ua ʻoku ʻi ai ʻa Talua Leone mei Takuilau. Leini fika tolu ʻoku ʻi ai ʻa ʻIlaise ʻOfahulu mei Moʻunga ʻOlive. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa ʻEleni Fahaʻivalu mei ʻAnasitasisi. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Angel Mailangi mei Vavaʻu. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Veilose Ramsey mei Tonga Hai. Ko e leini taupotu ki tuʻa, leini fitu ia ko Silipa Mafileʻo mei he Kolisi Moʻunga ʻOlive. Ko e toko fitu ia ʻi he hiti fakaʻosi ʻa e fānau fefine lotoloto. Hokohoko ai pē ʻalomālie ʻa Teufaiva kapau ʻe pehē ai pē toenga ngaahi ʻaho. Tui ko e ongoongo fakafiefia ia ki heʻetau fānau sipoti. Kae pehē foki ki he kōmiti he feinga ke hokohoko lelei ʻa hono fokotuʻutuʻu ko ia ʻo toe liliu ʻetau ngaahi polokalama makatuʻunga mei natula. Tanga mai kau lele. Kuo ʻosi kamata fakalaka mai Tonga Hai ia. ʻI he leini ko ia ʻi tuʻa ʻa ia ko Veilose Ramsey. Veilose Ramsey, ʻalu hake ʻi loto mo e fakafofonga ko ia mei Lolo Halaevalu. Angel Mailangi. Nau maʻu mai ʻene hangatonu. Fakalaka hake taimi ni ʻa e fakafofonga ko ia mei ʻAnasitasisi. ʻI ʻAnasitasisi ko ʻEleni Faʻivalu, Faʻivalu. ʻAnasitasisi, fika ua atu pē ki ai ʻa Vavaʻu, ʻi he fika tolu ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Hai. ʻI ʻAnasitasisi ko ʻEleni Faʻivalu. Ua pē ki ai ʻa Vavaʻu. ʻA ia ko Angel Mailangi, pea toki fika tolu atu mei Tonga Hai, Veilose Ramsey. Ko eni pē ko e Senior Girls. Tau teuteu atu eni ki he lele mita ʻe 200 ʻa e Open Girls. ʻOku ʻi ai ʻa e heat ai ʻe ua. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki he hiti ʻe ua, ē? Hiti ʻuluaki Open. Pese mei Kuini Sālote, Kaufusi mei Liahona, Tangi mei Vavaʻu, pea foki ʻa Ula mei Vavaʻu ai pē, mo Teisina mei Tonga High. Naʻa mou afe mai maʻu hangatonu mai. Ko Sela Pese eni mei Kolisi Kuini Sālote, ʻoku ne taki mai kau lele, ʻalu hake hono tafaʻaki, fakafofonga ko ia mei Vavaʻu, hangē kiate au ko Tangi eni. Ka ʻoku toe taha hake pē ʻa Kuini Sālote ʻa Pese ʻo fakalaka, taki atu kau lele taimi ni. Aʻu atu ki he tepi, ʻuluaki Kuini Sālote, pea ua tolu atu ʻa e ongo fakafofonga ko ia mei Vavaʻu. ʻA ia ko Sela Pese ia mei Kolisi Kuini Sālote. Ne ikuna e hiti ko eni, pea ua mo tolu atu ai pē ʻa Tangi mo Ula mei Vavaʻu. Hiti fakaʻosi ko ia ʻa e Open. Vaea Hafoka mei Takuilau, Tai mei Tupou High, Hikilā mei Tupou High, Tuʻutafaiva mei Kuini Sālote, Fangatua mei Liahona, mo Manumuʻa mei Takuilau. ʻAi, ngaahi hingoa ʻiloa foki eni ʻa Falemaka ko ē he kalasi ko eni. ʻOku ʻasi ia heni. Hangē ko ena ko Lesieli Tai, ko e ʻIlaisiane Tuʻutafaiva, ko e Manumuʻa. Manumuʻa ko ia. Ko e ngaahi hingoa pē ia ʻoku faʻa ʻilonga pē ia. Mālie ʻoku nau lele fakataha pē he foʻi lele ko eni. Teuteu ki he hiti hono ua, hiti fakaʻosi ia. Hafoka mei Takuilau, Lesieli Tai mei Tupou High, Tupou Hikilā mei Tupou High, ʻIlaisiane Tuʻutafaiva mei Kuini Sālote, Mafi Fangatua mei Liahona, ʻo Soane Manumuʻa mei Takuilau. Toko ono ia e hiti fakaʻosi ʻa e Open ʻi he mita 200. Pili ko eni ʻoku tau hoko atu ki he feʻauhi ʻa e fānau tangata. Kulokula mai pē ʻetau sāta. Pē ki heʻetau tepi. Fakaʻosiʻosi eni, ko e fakaʻosi eni ʻa e 200 ko ia kakai fānau fefine. Pili ko eni ʻoku tau fakaʻosi ʻaki ʻa ʻetau lele fuka takai taha. Ko e tonga ko ia ʻi he faiʻanga tolo, ʻoku ʻi ai e shot put. Shot put ko ia e senior. Pehē foki he fānau tangata, mo foki he fānau fefine. ʻA ia ko e ngaahi feʻauhi ʻo loto malaʻe ʻo Tonga Lele taimi ni. Hiti fakaʻosi ko ia e fānau fefine, mita 200. ʻIa Takuilau, Tupou High ʻe ua, Kuini Sālote ʻe taha, Liahona ʻe taha, mo Takuilau ʻe taha. Pae fana tuanga mai. Taki mai pē Takuilau, vave mo e ʻasa ko e loto ko ia. ʻA e fakafofonga ko ia mei Tupou Haina. Faka mai he taimi ni he taimi ni. Piko mai ki he vaʻe hangatonu ko ia ki he tepi ʻoku ʻasi mai ki muʻa e fakafofonga ko ia mei Tupou Hai, Lesieli Tai. Lesieli Tai, mei he fakafofonga hoa lele ko ia mei Tupou Hai ko Hikila. Ko e fakafofonga ko ia ʻa Tupou Hai. Fakalaka ʻa Hikila he taimi ni, naʻa meimei matamata tatau atu ki he tepi. ʻUluaki ua Tupou Hai, fika tolu atu kia Kuini Sālote. ʻUluaki ai ʻa Tupou Hikila, fika ua atu kia Lesieli Tai ʻa Tupou Hai. Ongo Tupou Hai naʻa ʻuluaki ua pē. Pea ʻi he fika tolu, pea ʻi ai ʻa Lesaine Tuʻutafaiva mei Kolisi Kuini Sālote. Ko ʻene lava pē ʻa e fānau sīnia eni. Lele mita ʻe 200, te tau hoko atu leva lalahi. ʻA ia ko e mita ʻe 200, leni ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Pitilisa Lātū mei Tailulu. Leni ua ʻoku ʻi ai ʻa Suliana Palanite mei Takuilau. Leni tolu ʻoku ʻi ai ʻa Niumonia Maea mei Tupou Hai. Leni fā ko Mele Kaloni mei Vavaʻu. Leni nima ʻoku ʻi ai ʻa Malia Toto Mailangi mei Tonga Hai. Leni ono ʻoku ʻi ai ʻa ʻAvea Leapai mei Sanitelu. Leni fitu ʻoku ʻi ai ʻa Simaima Tongamana mei ʻEua. Kiti ʻa e fānau fefine lalahi, senior girls, mita ʻe 200. Toko fitu. Mālie pē Falemaka kei ʻasi e ngaahi hingoa ko eni he tau, kei ʻasi e ngaahi hingoa ko eni he fānau. Ko ia. Kei, ʻai, ʻilonga pē ko e ngaahi hingoa ʻiloa pē. Ko ia. Tau kei ngaahi hingoa pē eni naʻa tau faʻa fanongoa he ngaahi taʻu kuo maliu atu. Ko ia. ʻAlu ko ē ke nau fakaʻosiʻosi mei kolisi, nau kei kau mai pē. Fakafofongaʻi ʻenau ngaahi timi sipoti. Haʻu. Vave ʻaupito ʻa e saki ko ia ʻa e fakafofonga ko ia mei Saʻanitelu. Saʻanitelu eni ko ʻAvea Leapai. Ka vave mo ʻalu hake ia ʻi loto fakafofonga ko ia mei Vavaʻu. ʻAvea Leapai eni mei Kolisi Saʻanitelu, vave mo tuli hake ko ia Vavaʻu ʻi he leni ko ia ʻi loto. Nau matamata tatau atu pē ka kuo fakafikiki atu pē mo ʻEua. Nau ʻalu atu ko ia he taimi ni ki maʻu he kuo ofi atu ki he tepi ʻuluaki ʻa Vavaʻu, fika ua atu ʻa Tailulu, fika tolu ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua. ʻUluaki hiti ʻa e sīnia, fānau fefine lalahi. Hoko mai eni ki he hiti hono ua, ʻoku ʻi ai ʻa Tupou Sands, he leni fika ua, mei Tonga Hai. Leni tolu ʻoku ʻi ai ʻa Tamaʻa Faletau mei ʻApifoʻou. Leni fā ʻoku ʻi ai ʻa Tehuna Lile mei Vavaʻu. Leni fā ʻoku ʻi ai ʻa ʻOfa Napaʻu mei Kuini Sālote. Leni ono ʻoku ʻi ai ʻa ʻAna Lātū mei Tupou Hai. Leni fitu ko ia ki tuʻa, Tiueti Lauhingoa mei Liahona. Hiti hono ua, ʻa e senior girls. Sands mei Tonga Hai, Faletau mei ʻApifoʻou, Lile mei Vavaʻu, Napaʻu mei Kuini Sālote, Lātū mei Tupou Hai, Lauhingoa mei Liahona, ʻOfa Napaʻa mei Kuini Sālote. ʻA e ngaahi hingoa. Tuʻunga mai kau lele taimi ni. Vave ʻasa ki loto ko ia e fakafofonga mei Kolisi ʻApifoʻou, Tamaʻa Faletau. Ko e taha ʻe atu he fakafofonga ko ia mei Kuini Sālote, ʻOfa Napaʻa, ʻa e kau lele. Lolotonga ko ia ʻoku taki atu ʻe Liahona Tiueti Lauhingoa. Tiueti Lauhingoa, ʻoku na tuku tataʻo mai mo ʻOfa Napaʻa mei Kolisi Kuini Sālote, Tiueti Lauhingoa. Kiʻi tomo lele ka mai pē ki muʻa. Hoko atu pē hono tuʻunga e fika ua ʻa ʻOfa Napaʻa, nau aʻu atu ki he tepi ʻuluaki ʻa Lauhingoa mei Liahona, fika ua ʻa Napaʻa, Kuini Sālote ʻi he fika tolu mei ʻApifoʻou ko Tamaʻa Faletau. Fetaʻotaʻo mālie ʻaupito ʻa Tiueti Lauhingoa Liahona pea ʻOfa Napaʻa mei he Kolisi Kuini Sālote. Te na kau ʻaupito eni ʻa e fainolo fihi mo eni. ʻE tau toe vakai hifo ko ē ki he hiti hono tolu, ʻoku ʻi ai pē ngaahi hingoa mahino mo ia ai. ʻA ia ko e hiti fakaʻosi, leini fika ua ʻoku ʻi ai ʻa Vika Mafi mei Kuini Sālote, leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa ʻAnau Lōpeti mei ʻEua, leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Musie Feleti mei Lavengamālie. Leini nima ko Kristo Sime mei ʻApifoʻou, leini ono Fakaʻanaua Vanisi mei Sanitelū. Pea pehē foki ki he leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa Meliame Pangai mei Liahona. Kiʻi hiti fakaʻosi ia ʻa e fānau fefine. Pangai mei Liahona, leini fitu. Hiti fakaʻosi eni sinia he mita 200. Tuku mai. Tuli hake ki loto ʻa e Kolisi Kuini Sālote, Vika Mafi. Ka ʻi he leini ko ia ʻi tuʻa ko Meliame Pangai mei Liahona. Meliame Pangai mei Liahona, tuli hake ki loto mei Kuini Sālote ko Vika Mafi. Mafi, ka ko Pangai muʻa ʻaupito pē mei he ʻapiako māʻolunga Liahona. Meliame Pangai mei Liahona. Meliame Pangai, taki ʻa e kau lele, fika ua pē ki ai ʻa e tuʻa. ʻA Vika Mafi, tolu ki ai ʻa ʻEua, ko ʻAnau Lōpeti. ʻUluaki ʻa Liahona, fika ua ki ai ʻa Kuini Sālote, tolu ʻa ʻEua, ʻa ia ko ʻAnau Lōpeti fika tolu. Kakato ia e ngaahi lele ʻa e fānau fefine, fānau tangata eni. Kamata ʻaki e fānau tangata iiki ʻaupito pe ko e Midget Boys. Lele mita 200 ʻa e Midget Boys, hiti fika ʻuluaki. Hiti ʻuluaki e fānau tangata. Kau atu ki ai e niʻihi ko eni. Midget Boys. Titali Kolomalu mei Toloa, Sailosi Vea mei Toloa. Kātaki, ko e sinia eni. Kae kehe ko ʻetau ʻunu mai eni ki heʻetau fānau tangata, ʻunu mai ki heʻetau fānau tangata. Teuteu ai ke toe mālie ange pe toe vave ange ʻa e ngaahi lele ko eni ʻetau fānau tangata. Ka ko e Mou taliui leva he taimi ni kau pule sipoti. Tuku mai leva e faʻahinga Ka ko e ʻunu mai ki heʻetau fānau tangata. Kei maʻopoʻopo pē ngaahi kolisi. Fakaʻosiʻosi e ʻaho ni ko e lele fuka foki ko e lele ia ʻoku fakamaʻopoʻopo ʻaki e ʻaho ni hili eni. Fānau tangata pea mo e hiti ʻuluaki mei he hiti ʻe fā, mita 200. Fānau tangata iiki ʻaupito pe Midget Boys. Tolifili Tuʻalau mei Maamaloa. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Pastor Pomale mei ʻEua. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Roy Mafi mei Haʻapai. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Sione Kula mei Liahona. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa ʻIsileli Moala mei he Maamaloa Middle School. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Tofahala ʻIlaiū mei Tupouhai. Pea pehē foki kia Filimoto Tuifua mei Akalotoloto ʻa e Puleʻanga. Midget ʻuluaki hiti. Mita 200. Māfana tuku mai kau lele he taimi ni. Talavou ko ia mei Liahona. Ko Liahona eni Sione Kula. Sione Kula mei Liahona. Sione Kula mei he ʻapiako māʻolunga ko ia ʻo Liahona. Taki mai kau lele mavahe ʻaupito Sione Kula. Toenga ʻoku nau mita nai ʻe 10 ki mui hono tuʻa. ʻUluaki ʻa Sione Kula mei Liahona, fika ua atu ki ai ʻa ʻEua, ko Pastor Pomale. Fika tolu atu ki ai ʻa Filimoto Tuifua mei he Akalotoloto ʻa e Puleʻanga. Lava ia hiti ʻuluaki. Hiti hono ua eni. Mita ʻe 200 e fānau tangataʻeiki ʻaupito. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Viliami Fakahua mei Haʻapai. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Vaikakala Tākai mei ʻEua. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Kava Fīnau mei Maamaloa. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Kelesi Fisi mei Tupouhai. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Samiuela Manu mei Toloa. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Tōmasi Sili mei Takuilau. Leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa Sione Niu Penitani mei Vavaʻu. Pea leini valu ʻoku ʻi ai ʻa Fiula Moala mei ʻApifoʻou. Toko valu ia, hiti hono ua, fānau tangataʻeiki mitseti ia ka ko e mita 200. Teuteu ki he hiti hono ua ʻa e Midget Boys. Maʻu e sitāti. Fakahua mei Haʻapai, Tākai mei ʻEua, Fīnau mei Maamaloa, Fisi mei Tupouhai, Manu mei Toloa, Sili mei Takuilau, Penitani mei Vavaʻu, mo Moala mei ʻApifoʻou. Ngali maʻu e kau lele. Ō mai e kau lele taimi ni. Leini ko ia ʻi tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa e fakafofonga ko ia mei Toloa, vave ʻaupito ʻene taki mai e kau lele ko ia mei he leini ko ia ʻi tuʻa, haʻu pē mo Vavaʻu ʻi loto. Sione Niu Penitani. Laka mai ʻa Vavaʻu he taimi ni. Sione Niu Penitani. Taki mai e kau lele fika ua, teʻeki ai ʻalu atu ʻa e fakafofonga ko ia mei Toloa, aʻu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Vavaʻu, ua Toloa, tolu ʻa ʻEua. ʻUluaki ʻa Sione Niu Penitani mei Vavaʻu, fika ua atu ki ai ʻa Samuela Manu mei Toloa. Tolu atu ki ai ʻa ʻEua ko Vaikakala Tākai. Hiti tolu. Hiti hono tolu. Fānau tangataʻeiki ʻaupito, mita 200 ʻoku ʻi ai ʻa Falauvaka Manu he leini ʻuluaki mei Tailulu. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Fakaʻiloatuʻu mei Tailulu. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Fukafuka Tali mei ʻApifoʻou. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Filimone mei Toloa. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Lakanga Hasiata mei Akolotoloto ʻa e Puleʻanga. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Viliami Langi mei Tonga Side School. Fitu ʻoku ʻi ai ʻa Tupulotu Vakalahi mei Maamaloa Middle School. Pea ʻi he leini valu ʻoku ʻi ai ʻa Charlie Leao mei Liahona. ʻA e Midget Boys. Kātaki kau feʻauhi. Sata. Lele fuka mita ʻe 400, mou taliui ʻi he taimi ni. Haʻu e kau lele taimi ni. Hiti fika tolu. Nonga Tailulu mei he leini ko ia ʻi loto, ʻalu hake pea mo e fakafofonga ko ia mei Toloa. Naʻa piko mai ko eni kuo taki mai ʻa e fakafofonga ko ia mei Side School. Viliami Langi e kau lele. Viliami Langi mei Tonga Side School. Mavahe mai mei Tonga ko ia e kau lele, ʻoku ʻi tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Charlie Leao mei Liahona. Langi mei Side School. Leao mei Liahona, naʻa nau aʻu atu ki he tepi. ʻUluaki ʻa Langi mei Side School, fika ua atu ʻa Leao mei Liahona, fika tolu ʻoku ʻi ai fakafofonga ko ia ko Lakanga Hasiata mei Akolotoloto ʻa e Puleʻanga. Hiti fakaʻosi. Mitseti ʻi he 200. ʻO kinautolu eni. Samuela Lauaki mei Lavenga ʻi he leini ʻuluaki. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Kupetino Teʻekiu mei Vavaʻu. Leini tolu ko ʻAnania Hūfanga mei Takuilau. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Mikaele Moʻunga mei Maamaloa Middle School. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Teuteu Kihelotu mei Tailulu. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Maʻasi Tapa mei Saʻitikulu, pea leini fitu ko Tēvita Manoa mei Lavengamālie. Hiti fakaʻosi ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito. ʻI he mita ʻe 200. Lavenga, Vavaʻu, Takuilau, Maamaloa Middle School, Tailulu, Saʻitikulu, pehē foki Lavengamālie. Tuʻunga mai kau lele, fakafofonga ko ia mei Saʻitikulu, Maʻasi Tapa, kuo ʻosi tō mai ki muʻa mei he toenga ko ia kau lele. Maʻasi Tapa, piko mai ko vave ʻaupito pē mo e ʻalu hake ʻi loto ʻa Teʻekiu, Kupetino Teʻekiu mei Vavaʻu. Nau maʻu mai ʻene hangatonu. Teʻekiu mei Vavaʻu mo Tapa mei Saʻitikulu. Kiʻi falaka hake ʻa Teʻekiu ia mei Vavaʻu. Kau atu ki ai ʻa Tapa mei Saʻitikulu. Nau ʻalu atu pē tepi. ʻUluaki Vavaʻu, ua Saʻitikulu. ʻE fika tolu atu ki ai ʻa e fakafofonga ko ia mei Takuilau. ʻA ia ko e fakafofonga mei Vavaʻu, Kupetino Teʻekiu. Mei kuna e hiti ko eni, fika tolu atu ki ai ʻa Maʻasi Tapa mei Saʻitikulu, fika ua atu ki ai ʻa Tapa mei Saʻitikulu kātaki. Fika tolu ʻoku ʻi ai ʻa ʻAnania Hūfanga ʻo Takuilau. Fakatatau ki he polokalama, ʻoku ʻi ai ʻetau foaki mētali. ʻE kiʻi fakapapauʻi mai pē, pe ʻoku lava ʻa e ngaahi feʻauhi ko ia, pe ʻikai, ʻa e polokalama ko ia, pe ʻikai. Hiti hono ua. Kātaki, hiti ʻuluaki eni ʻa e fānau tangata iiki, junior. Sione Uta mei Tonga High School. Siosiua ʻUluʻave mei ʻAnasitasi, David Tohi mei Lavengamālie. Ko Fepaki Tuʻu Kaumāvae mei Sanitelu, Joe Moala mei Maamaloa, ko Stanley Mafua mei Maamaloa, Elijah Malona mei Sanitelu, pehē foki ʻa Filipe ʻOfahulu mei Moʻunga ʻOlive. Kātaki fakalavalava leva ʻetau ngaahi feʻauhi. Ko ʻene lava pē ʻa e relay, false start. Ko e false start, mo e fakatokanga. Nau toe start foʻou pē. Ko ʻetau leva ia ʻi he efiafi ni. ʻIkai ko e junior pē. Hanga mai e kau lele he taimi ni. Lavengamālie eni ko vave ʻaupito ʻene takai hake ʻi loto. Lavengamālie, pehē foki ki Saʻitikulu, maʻa foki ʻa Tonga High. Tonga High ʻi loto. Sione Uta. Sione Uta mei Tonga High. Sione Uta. Mavahe mai e taki mai ko e kau lele ko eni Sione Uta mei Tonga High. Fika ua atu ki ai e fakafofonga ko ia mei he ako lotoloto ʻa e, kātaki, mei ʻAnasitasi. Fika ua atu ki ai ʻUluʻave mei ʻAnasitasi. Fika tolu ko David Tohi mei Lavengamālie. ʻUluaki hiti ia e junior. Hiti fika ua eni, teuteu atu ki ai ʻa Victor Latu mei Liahona, Langakali Faivalu mei Takuilau, ʻIlaisa Sesoni mei Vavaʻu, Lance Harrow mei Sanitelu, Simeone Falekaono mei Takuilau, Manase Leleifi mei Vavaʻu, Talisa Talisa mei ʻEua. Toko fitu ia hiti hono ua mei he hiti ʻe nima ʻa e fānau tangata iiki, junior boys. Lātū mei Liahona, Faʻivalu mei Takuilau, Sēsoni mei Vavaʻu, Haro mei Sanitelū, Falekaono mei Takuilau, Leleifi mei Vavaʻu, Talisa mei ʻEua. Ngaahi lele mālie kuo tau mātā ai heʻetau fānau. ʻOi mai kau lele. Vave ʻaupito ʻa ʻAsa ki loto e fakafofonga ko ia mei Vavaʻu. Sēsoni. Sēsoni mei Vavaʻu. Maʻu mai hangatonu, mavahe ʻaupito ʻa Sēsoni mei Vavaʻu. Sēsoni mei Vavaʻu. ʻIlaisa Sēsoni. Mavahe ʻaupito mei he toenga ko ia kau lele, aʻu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa ʻIlaisa Sēsoni mei Vavaʻu, fika ua atu ʻa Liahona, fika tolu e fakafofonga ko ia mei Takuilau. Hiti hono ua, lava atu ia, hiti hono tolu eni. Kātaki kau feʻauhi, lele fuka mita 400, ʻo taliui leva ʻi he taimi ni, ʻi he tēniti ko eni ʻoku fai ai ʻa e taliui. Hiti hono tolu. ʻOku ʻi ai ʻa Metusela Moʻunga mei Mamaloa Middle School, Samisoni Mālua mei Toloa. ʻEvangelio Paongo mei Haʻapai, ʻOfa Fōsio mei Tupou High, Mamaloa Vailea mei ʻApifoʻou, ʻEmosi Moala mei Tonga High, mo David Tuitufu mei ʻEua. Tuʻunga mai. Takiʻi mai pē ia ʻe he fakafofonga ko ia mei ʻApifoʻou. Vave ʻaupito ke na ʻasi fakataha mo e fakafofonga ko ia mei Toloa. Samisoni Mālua mei Toloa. Vave ʻaupito ʻene ʻasi hake ka ʻoku ʻi muʻa pē ʻa e toʻa ko eni ko ia pē mei ʻApifoʻou. Vailea pea mo Mālua mo Vailea. Aʻu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Mālua, fika ua ki ai ʻa Vailea, fika tolu atu ʻa Paongo mei Haʻapai. Hiti hono tolu. Hiti fā eni ʻoku tau teuteu atu ki ai. Sione Fisiʻihoi mei ʻApifoʻou. Leini ua ko Taniela Teuteukihelotu mei Tailulu. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Masenia Moavuka mei Tupou High. Leini fā ko Filipe Sailosi mei Lavenga. Leini nima ko Lousa ʻIlangana mei ʻAtele. Leini ono ko Tēvita Tavake mei Tailulu. Leini fitu leva ko Liueli Maʻafu mei he ako lotoloto ʻa e puleʻanga. Kau e talavou ko eni ko Liueli Maʻafu mei he ako lotoloto ʻi he kau tuʻukimuʻa foki mei he feʻauhi sipoti ko ia ako lotoloto. Ko eni ʻoku ne lele ʻi he leini ko ia fika fitu, leini taupotu ʻi tuʻa. Ko e kau talavou vave kotoa eni, Lousa ʻIlangana mei ʻAtele. Pehē foki kia Maʻafu mei he ako lotoloto ʻa e puleʻanga. Kau pē ki ai mo Sione Fisiʻihoi mei ʻApifoʻou. Hiti hono tolu. Fisiʻihoi mei ʻApifoʻou, Teuteu ki he Lotu mei Tailulu, Moavuka mei Tupou High, Sailosi mei Lavenga, ʻIlangana mei ʻAtele, Tavake mei Tailulu, Maʻafu mei Hakalotoloto ʻa e puleʻanga. Hiti fakaʻosi, Junior Boys. Hiti fā. Hiti fika fā. Toe hiti ʻe taha. Junior Boys. Taki mai pē ia Lousa ʻIlangana mei he Kolisi Tonga. ʻAlu hake ki loto ʻa e fakafofonga ko ia mei ʻApifoʻou ko Sione Fisiʻihoi. Sione Fisiʻihoi, pea mo Laisa ʻIlangana. Lousa ʻIlangana mo Sione Fisiʻihoi. ʻIlangana mei ʻAtele, Fisiʻihoi pea mei ʻApifoʻou. Fisiʻihoi pea mei ʻApifoʻou, folaka atu pē ʻa ʻIlangana ʻo ʻAtele. Ka ʻoatu atu pē ki ai ʻa Fisiʻihoi, naʻa ʻoatu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻAtele, fika ʻoatu ki ai ʻa ʻApifoʻou, tolu ʻa Tailulu. Lousa ʻIlangana mei Kolisi Tonga, fika ʻoatu ki ai ʻa Sione Fisiʻihoi mei ʻApifoʻou, fika tolu mei Tailulu, ko Teuteu ki he Lotu. Hiti fakaʻosi. ʻOku ʻi ai ʻa Chiao Vailea mei Toloa. Ko Rosenbernari Tuʻakalau mei Akatolotoa e puleʻanga. Tani Fatafehi mei Liahona, Filimoeika Fili mei Haʻapai, Paula Fakaʻutoki mei Sanitelū, Vilingia Pangataʻa mei ʻAnasitasisi, pehē foki ʻa William Longopoa mei Kolisi Tonga. Vailea mei Toloa, Tuʻakalau mei Akatolotoa puleʻanga, Fatafehi mei Liahona, Fili mei Haʻapai, Fakaʻutoki mei Sanitelū, Pangataʻa mei ʻAnasitasisi, mo Longopoa mei Kolisi Tonga. Hiti fakaʻosi eni ʻa e Junior mo e fānau iiki. ʻI he mita 200, tukuange mai. Taki mai pē ia Longopoa. Vave mo tuli mai hono tuʻa e fakafofonga ko ia mei ʻAnasitasisi, Pangataʻa. Nau afe mai eni ke maʻu mai e hangatonu, ʻalu hake ki loto mei Liahona ko Tali Fatafehi. Tali Fatafehi mei Liahona, tuli hake tafaʻaki. Pea mo e fakafofonga ko ia mei Kolisi Tonga, ʻalu hake pē mo Toloa ʻi loto. Chiao Vailea. ʻAlu atu ki he tepi, ʻuluaki Liahona, fika ʻoatu ki ai ʻa Toloa, tolu ʻa ʻAnasitasisi. Fakafofonga ko ia mei Kolisi ko Tupou, Chiao Vailea. Fika ʻoatu ki ai mei Liahona ko Tali Fatafehi. Fika tolu mei ʻAnasitasisi ko Vilingia Pangataʻa. Pule sipoti. Marshalling leva ʻa e ngaahi timi lele fuka ʻi he taimi ni. 4 by 400 meters relay. Ko e event fakamuimui ia ʻo e efiafi ni. Lolotonga. ʻIo, ko ʻetau fānau tangata lotoloto eni. ʻA ia ʻoku ʻi heni ʻa Vavaʻu. Pehē foki ki he Kolisi ko Tupou. ʻIo, ʻoku ou tui pē ko e kulupu fakaʻosi ia ko ē he lisi ko eni. ʻA ia ko e, ʻio, leini ʻuluaki ko Maikolo Maile mei Vavaʻu. Leini ua mei Mamaloa ko Will Paʻalo. Leini tolu ko e ʻikai ha taha ai. Leini fā leva ko e Kolisi ʻAnasitasisi ia. ʻI he leini nima ia kātaki. Leini nima ko ʻAnasitasisi, Pua Luka, pehē foki ki he leini ono ko ʻEua ia. Kilisimasi Paea ʻIvaha Fiu. Leini fitu leva ko e Ako Māʻolunga Sā ʻAnitelū, David Tahafe. Leini valu leva ko Peni Musie mei he Kolisi Moʻunga ʻŌlive. ʻIo, ko eni ko e fakafofonga mei he Kolisi ko Tupou tōtō mai, Lātū ʻAuka. Pe ko ʻAuka Lātū. Teuteu ki he tuʻunga on the marks. ʻA ia ko e leini fā ʻoku ʻikai ha taha ai. Nau mavahe mai. Mei Vavaʻu ena, ʻi he leini ko ia ʻi loto. Vavaʻu Lahi ena ʻi he leini ʻi loto. Maikolo Maile. Pea mei he lolo Halaevalu ka ko e Kolisi ko Tupou eni ia. Kuo ne takiʻi mai e kau lova ko eni. ʻAuka Lātū, Lātū ʻAuka. Mei Toloa, Toloa, Toloa ai pē ia, Toloa ai pē ia, pea pehē foki ki Mamaloa mo Vavaʻu. Lātū ʻAuka, pehē foki ki he fakafofonga ko ia pea mo Will Paʻalo, pea mo Peni Musie. Ka ko e kulupu ʻuluaki ia, teuteu atu pē ki he kulupu hono ua, ko e toe Toloa ai pē eni he leini ʻuluaki, Sione Tupou ia. Sione Tupou ena naʻe maʻu ko e kau lova ʻanenai he tolo, ko e toe Sione Tupou eni. ʻI he Intermediate Boys, kulupu hono ua eni. Mei he Kolisi ko Tupou, leini ua mei Sā ʻAnitelū ko Jordan Fotuʻaika, leini tolu ko Divine Halaholo mei he Tonga High School, leini fā ko Taniela Niutupuivaha mei he Tupou High School, leini nima Joshua Fīnau Hōlani mei he Ako Māʻolunga Sā ʻAnitelū, leini ono ʻAlifeleti Fīnau mei he Tonga College ʻAtele, leini fitu ko ʻEnitoni Pāhulu mei he Kolisi ʻApifoʻou, kae ʻumaʻā foki e leini valu Siaki Loni Tenisi ʻo e ngaahi ako ko ia Vavaʻu. Ko Siaki Loni Tenisi eni leʻo poʻipoʻi, kuo huluni mai he timi ko ia ʻa Vavaʻu. ʻA ia ko e hingoa eni ʻe ua, ʻoku ou pehē ke tau siofi kulupu ko eni, Sione Tupou kae pehē kia Siaki Taufoʻou Loni Tenisi. Tuku kehe. Tuku kehe ʻa toenga ia, kae kehe, ko ena ʻoku nau mavahe fakataha mai. ʻIo, mei he leini ko ē ki tuʻa mo e leini tapu taha ki loto. Toloa, Toloa, pehē foki ki he Ako Māʻolunga Tonga, mei he Kolisi ko Tupou, mei Toloa. Mei Toloa, naʻa ku taki mai he leini tapu taha ko ē ki loto ko Sione Tupou mei Toloa. Sione Tupou mei Toloa, Toloa, Toloa. Ki he tepi Toloa Tonga High. Tau fika tolu atu ʻa e Kolisi Tonga. Divine Halaholo, pea mei he Ako Māʻolunga ʻo Tonga, ʻi he fika ua, ka ko e ʻuluaki mo Sione Tupou ʻo e Vaotā Koula. Teuteu atu pē ai ki he kulupu hono tolu. Leini ʻuluaki ko Maui Junior Tuiaki mei he Kolisi ʻApifoʻou. Leini ua ko Sione Fisilau mei Tailulu. Leini tolu ko Siale Kakuleni pea mei he Ako Māʻolunga Tupou. Leini fā, Loman Tiesa Mausia pea mei he Kolisi Tonga. Leini nima, Sione Hahamai Stapa pea mei Lavengamālie. Leini 6, Heseti Tau mei Tonga High School. Leini 7, Tevita Tauheluhelu mei Liahona. Pea ko e leini 8 leva ko Lea Naniseni ʻo e Kolisi Takuilau. Lomanietiesa Mausia ʻo e Kolisi Tonga heni, siofi pē mo ia. Tuku kehe. ʻE toe tuku kehe pē ʻa kinautolu ko eni foʻou mai ki he malaʻe, Lea Naniseni mei Takuilau. Tevita Tauheluhelu, pea mei Liahona, kinautolu ia foʻou ʻi he kulupu ko eni. Maui Junior Tuiaki, ʻo e Kolisi Foʻou, ʻi he leini ʻuluaki. Takuilau. ʻAtele ko eni ko Lomanietiesa. Ko ia. ʻI he lele. Hūfanga atu e kau lele he taimi ni. Taki mai pē ia fakafoʻou mei Tonga High, ka vave pē ʻa ʻAsa ki loto ʻa Mausia mei ʻAtele. Mausia mei he Kolisi Tonga, maʻu mai hangatonu, mavahe mai ʻa Mausia. Kau atu pē hono tafaʻaki ʻoku ʻi ai e fakafoʻou ko ia mei Liahona. Mausia mei ʻAtele, ʻe foki fakafoʻou ko ia mei Liahona. Tauheluhelu, naʻa atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Mausia mei ʻAtele, fika ua atu ki ai ʻa Tauheluhelu mei Liahona. Mausia. Falemaka, ʻoma ko e tule mai siʻi Liahona. Mahalo pē foki ko e hiti. Hiti. Ko e taimi mahino pē he ʻalu ua ke fainolo e toe mālie. Ko e taimi pē ʻa Lomanietiesa, ka naʻe kiʻi vavevave tulituli mai siʻi Liahona ia. Teuteu ʻa tautolu ke fainolo vave moʻoni, Sione Tupou, mei Toloa. Pea foki kia Mausia mei ʻAtele. Pea mo Tauheluhelu ko eni ko ē mei Liahona naʻa ne fakahoko e foʻi tuli mālie ko eni. Lātū ʻauka ko ē he hiti ʻuluaki. Ko ia. Kau tama, ʻe kiʻi mālie. Kiʻi mālie. ʻA e foʻi. ʻA ia ko Loua ongo tama Toloa. Ko e ongo tama Toloa. Ko ia. Hiti fakaʻosi ko ia ʻa e Inter, pe ko e fānau tangata lotoloto. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Teuhiki Poafa mei ʻEua. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Palmerston Pauʻuvale mei ʻAnasitasisi. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa ʻOkositino Feʻao mei Haʻapai. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Loueni Huni mei Santelū. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Suliasi Ongoloka mei Tailulu. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Tevita Fīnau mei Liahona. Leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa Sēkope Moala mei Tupou High. Leini valu ʻoku ʻi ai ʻa Soakai Tongaonevai mei Haʻapai. Hiti fakaʻosi ia e fānau tangata lotoloto. Hili ko eni ʻoku tau hoko atu ai pē ki he Senior pea mo e Open. ʻE haʻu e loli ke hiko e veve ʻi he efiafi ni. Kole atu ai pē ki he Kolisi Foʻou, kātaki ko kitautolu ē te tau hiko e veve ʻi he grandstand. Kei laʻalaʻa lelei pē, ʻaloʻalo mālie pē ʻa Teufaiva. ʻE tau aʻu mai ki he fakaʻosiʻosi ʻaho ʻuluaki. Kei toka mālie pē meʻa kotoa ʻi he lele ko ē ʻetau feʻauhi. Neongo pē fanga kiʻi tatali, ka ko hono fakalūkufua, ʻoku faingamālie pē ʻa ʻetau fononga mai ko eni ʻaho ʻuluaki ko ia ʻo ʻetau feʻauhi. Ka ko e fakakakato atu pē ʻetau mita 200 ʻa e hiti. Hili eni pea tau lele fuka takaitaha, ʻa ia ko e intermediate pē ia pea mo e senior. Intermediate pea mo e senior te na lele, tangata mo fefine. ʻOku ou laveʻi pē ʻe toki fainolo pē mahalo ʻa e ngaahi timi Open ia ʻi he lele fuka takaitaha, ʻa e tatau pē tangata mo fefine. ʻA ia ko ʻene lava pē ia. ʻA ia ko e hangē pē naʻe ʻi ai ha kiʻi fokotuʻutuʻu ki ha foaki mētali kapau ʻe ʻi ai ha taimi. Ko ia. Ka kapau ʻe kiʻi tōmui e taimi. Tuku eni ko e 1500 teʻeki ai ke foaki, ē? Teʻeki ai ke foaki e ngaahi mētali ʻe 1500. Ko e fanga kiʻi ʻiveni pē eni ia ʻi loto malaʻe ʻanenai, fanga kiʻi tolo ko ē, mahalo ko e fakaʻilongaʻi pē ʻo e ʻuluaki foaki e mētali ki he pilinisi mo e pilinisesi. Mahalo ko e ʻai pē ke fakaʻilongaʻi pē foaki mētali. ʻOku teʻeki ai ke foaki e ngaahi mētali ʻo e 1500 ia. Mahalo pē naʻa tau fokotuʻutuʻu ki he ʻosi eni. Pea ka ʻoku tōmui e taimi mahalo naʻa kiʻi tolo atu pē ki ʻapongipongi. Naʻa tau kamata ʻaki ʻe tautolu au. Ko ia. Ko e ngaahi feliuliuaki pē foki. ʻE neongo e fokotuʻutuʻu ʻa e ngaahi polokalama, ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tau lava mapuleʻi. Hangē ko e ngaahi fakatonutonu ko ē naʻe fakahoko ko ia ʻaneuhu. Ko e konga ia e ngaahi meʻa ko ē naʻe ʻuhinga naʻe tuai ai. Makatuʻu ko eni hangē ko ē kuo fakahoko mai mei he kōmiti, ko e fakatotonu ʻoku fai pē he ʻaho ni, pongipongi kuo ke toe lava fakatonutonu ko ia kae ʻalu ʻetau polokalama. Ke ʻoua toe tōmui hangē ko e ʻaho ni. Ko eni kei fuka kulokula te tepi ia. Ka kuo ʻosi ui mai ʻa e sitātā ia. ʻO ia. Ka ko ena. Fai mo hono maaka mai ia kae fai mo vilo e fuka ke hinehina. Tonga ko e masiʻi Vavaʻu ko ē, falani Vavaʻu ko ē, faʻa ʻi lunga maʻu pē ʻene fuka ʻana. Poafā mei ʻEua, Pauʻuvale mei ʻAnasitasisi, Feʻao mei Haʻapai, Huni mei Sanitelu, Ongoloka mei Tailulu, Fīnau mei Liahona, Moala mei Tupouhai, Tonganevai mei Haʻapai. ʻAlu atu, ʻo e kau lele taimi ni. Piti fakaʻosi ko ia e fānau tangata lotoloto. Vave ʻaupito ʻasi mai tuʻa ʻi he mei Liahona ko Tēvita Fīnau ko ē mei Liahona. Maʻu mai ʻene hangatonu Tēvita Fīnau mei Liahona. Taki mai kau lele taimi ni. ʻAlu atu ʻi hono tuʻa e fakafofonga ko ia mei ʻAnasitasisi ka vave mo tuli atu ia Haʻapai. Ka tō mai ki he tepi ʻo aʻu ki he ʻuluaki atu Liahona. Hangē te au ko Tēvita Fīnau eni mei Liahona. Kiʻi ʻilonga he kalasi ko eni Falemaka ʻe kiʻi mavahe pē kau tama ko ē ʻuluaki. Mahino pē ko e kau ʻuluaki heni ʻe kiʻi mālie ʻenau ʻO ia. fetaulaki he fainolo. Ko ia. ʻE toko mai e ngaahi taimi ia ko ē ʻo ʻenau hiti ko eni ki he fainolo, ʻe tau toki vakai ki ai he taimi lelei taha. Meʻa kinautolu. ʻE kehe pē foki e fainolo ia. ʻE anga ko ē ʻenau lele. Ka ko ʻetau fakafuofua he ngaahi taimi lelei taha ʻe ofi pē ai. Open eni pe ko e fānau tangata lalahi ʻaupito. ʻA ia ko e niʻihi ko eni. Fakakakato homou taliui ʻi he taimi ni. Ko e niʻihi ko eni ko Lafitalaʻi ʻAnau, he leini ua mei Liahona. Maikolo Kalu mei Sanitelu, he leini tolu. Samuela Veikoso, he leini fā mei Lavengamālie. Viliami ʻAhofono mei Vavaʻu. Siaosi Kalonihea mei Koloa. Pea mo Vailea mei ʻEua. Mavahe mai taimi ni. Piko mai ke maʻu e hangatonu ko ia kiate au. Mavahe mai e fakafofonga ko ia mei Lavengamālie. Samuela Veikoso. ʻI hono tuʻa ko e toʻa ko ē pē mei he lolo ko Viliami ʻAhofono. Fakalaka hake ʻAhofono taimi ni ʻo aʻu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻAhofono, ua. ʻA e fakafofonga ko ia mei Lavenga, Veikoso. Fika tolu atu ʻa Toloa. Vavaʻu ia. ʻOua. ʻO Viliami ʻAhofono ia mei Vavaʻu. ʻOku ʻi ai foki Viliami ʻAhofono taha naʻe ʻi ai he lolotonga ʻi Siapani he taimi ni. Ka ko e ngaahi hingoa ngā mahalo ko e kau tama Vavaʻu, ko e kau tama pē. Ko e kau tama pē. Vavaʻu. Ko e teuteu atu eni ki he hiti hono ua. ʻOku ʻi ai ʻa Adam Nau mei Vavaʻu. Alex Hola mei ʻAtele. Ko Oscar Hoagland mei Tupouhai. Sosaia Lavakeiʻaho mei Toloa. Sailosi Lolesio mei ʻApifoʻou. Sione Tāvua Kafusi mei ʻAtele. ʻIa, ko e toko ono ia. Nau mei Vavaʻu, Hola mei ʻAtele, Hoagland mei Tupouhai, Lavakeiʻaho mei Toloa, Lolesio mei ʻApifoʻou, pea mo Kafusi mei ʻAtele. Open eni ʻoku tau ʻi ai, ē? Tau ʻunuʻunu pē ke tātā atu ko e 200. Naʻa ku sio atu he lisi ʻoku puli e fika 5 ia. Mei he starter. Puli mai fika 5. Naʻa pē ko e anga. ʻAu. ʻI puna mai, ʻi puna mai siatele. Taimi, ʻa e tau, kau ʻōfisale, ʻa e false starter. ʻOku vakai atu toko fā pē kau lele ia ko eni. ʻO ʻasi eni tonu ke toko ono. ʻA ʻoku sio, mahalo toʻo e ongo toloa. Mahalo toʻo e ongo toloa ke nau ʻalu ki he, nau ʻave e ongo toloa ki he. Mo e masiʻi Vavaʻu. Ko ia. Nau ʻave nautolu ke hiti hoko. ʻA ia ko e toko ua ʻAtele, taha Vavaʻu, taha ʻApifoʻou. Leini loto mai ʻa toʻo ko ē mei he lolo, Ketsemani Nau. Ko e fakafofonga ko eni ko ē mei ʻApifoʻou naʻe taki mai kau lele taimi ni Sailosi Lolesio. Lolesio Sailosi. Naʻa maʻu vahe hangatonu ko ia ki he tepi, Sailosi. ʻI tomo leka hake pē ki muʻa e fakafofonga ko ē mei ʻAtele ko Hola. Alex Hola, aʻu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Hola, fika ua atu ki ai ʻa Sailosi mei ʻApifoʻou, fika tolu atu ʻa Nau mei Vavaʻu. Alexander Hola mei he Kolisi Tonga. Fika ua atu ki ai ʻa Lolesio mei ʻApifoʻou. Fika tolu ko Adam Nau mei Vavaʻu. ʻIkai pē ke na fuʻu vā mamaʻo. ʻO ia, vāofi ʻaupito pē. Tuʻu ko ē naʻa na fihi pē. Neongo naʻe kiʻi fakalaka pē ʻa Sailosi. Ka ko e pau pē ke ʻi ai kiʻi feinga ia masiʻi ko Hola ki he fainolo. Kau mahino pē naʻe vāofi pē ʻena lele. ʻA ia ko e hiti ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Lātū mei ʻEua, Kaufana mei Liahona, Mailangi mei ʻApifoʻou, ʻoku ʻi ai mo e toko tolu ia Moʻunga ʻŌlive heni lau. ʻA ia ko Teputepu, Naniseni, Vaiangina, kotoa ia mei Moʻunga ʻŌlive. Toko tolu Moʻunga ʻŌlive. ʻI ofi Moʻunga ʻŌlive. ʻO ia. Hiti ko eni ʻe Falemaka, ē? ʻA ia ko Teputepu, Naniseni, Vaiangina mei Moʻunga ʻŌlive, Mailangi mei ʻApifoʻou, Kaufana mei Liahona, pea mo Lātū mei ʻEua. Mavahe mai e fuʻu toko tolu ko ia mei Moʻunga ʻŌlive. ʻAlu hake loto mei he fakafofonga ko ia mei Liahona. Timote Kaufana mei Liahona. Kaufana mei Liahona. Maʻu mai hangatonu mei he lolotonga ʻi muʻa pē ʻa e fakafofonga ko ia mei Moʻunga ʻŌlive. Moʻunga ʻŌlive. ʻA ia ko Naniseni eni mo Vaiangina mei Moʻunga ʻŌlive. Naʻa ua atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Naniseni, ua atu kia Vaiangina, fika tolu atu ki ai ʻa Kaufana mei Liahona. ʻUluaki ua pē ʻa e fakafofonga ko ia mei Moʻunga ʻŌlive. Naniseni ena, ē? Kātaki kau pule sipoti, fakatapauʻi ange ko e ngaahi timi lele fuka, 4 by 400 meters, ʻoku nau taliui ʻi he taimi ni. Senior. Hiti fakaʻosi eni, ē? ʻO ia. Senior hiti ʻe tolu. Hiti ʻuluaki eni, ko e hiti ʻuluaki mei he tolu. Senior ʻoku ʻi ai ʻi he leini ʻuluaki ʻa Titali Kolomalu mei Toloa. Leini ua ko Sailosi Vea mei Toloa. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Semisi Fifita mei Vavaʻu. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Seione Havea mei Tupou High. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa ʻOkusitino Pasikala mei ʻAtele. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Mateaki Feʻao mei Lavenga. Leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa Masia Tuipulotu mei Lavenga. Ko e leini ko ē ki tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Fetuliki Vakameilalo mei Sanitelua. Toko ua Toloa, taha Vavaʻu, ua Lavenga, taha Tupou High, taha ʻAtele mo Sanitelua. Sio ko e ongo tama lavengamālie, ko e ongo tama loto lahi moʻoni. Masiʻi ko ena ʻi tuʻa, ko Feʻao mo Tuʻipulotu. Māsia Tuʻipulotu. Masiʻi loto lahi ia. Ko ia. Neongo pē pe ʻe fiha ia kae aʻu pē ki he tepi. Masiʻi ia ko e masiʻi loto lahi, he lele pē ia aʻu ki he tepi, ē? Aʻu. ʻIo, ko e ongo lavengamālie eni ʻoku ne ngatakiʻi mai e kau lele taimi ni ka toe vave mo e ʻasi hake mei loto ʻa Kolomalu mo Vea mei he Kolisi ko Tupou, Kolomalu eni. Mei he Kolisi ko Tupou, Kolomalu, takiʻi mai e kau lele taimi ni. Titali Kolomalu, fika ua atu pē ki ai ʻa Sailosi Vea. Mei Toloa, nau aʻu atu eni ki he tepi. ʻUluaki pē ʻa Titali Kolomalu, fika ua atu ki ai Sailosi Vea, fika tolu. ʻOku sino pasikala mei Kolisi Tonga. Sio ko e meʻa naʻa ku tala atu ki ai Falemaka. Ko e masiʻi ena ʻoku fika tolu. ʻIo. Tulituli pē masiʻi ʻo Māsia Tuʻipulotu fika tolu. Ko e masiʻi ia, ko e masiʻi loto lahi mo. Loto lahi, loto lahi. Pe ʻe tolu ē, pe ʻe muimui ka pau pē ke aʻu ki he tepi. Pau ke aʻu. Pē ongo tama Toloa ia ko naua pē te na aʻu. Pē naua ko naua pē te na aʻu ki he tepi. Hiti hono ua, sinia, mita 200. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Aloisio Tavake mei ʻApifoʻou. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Tuʻimoana Tai mei ʻAtele. Leini tolu ko Joseph Poʻoi mei Vavaʻu. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Hunter Yankee mei Toloa. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Makamai Fakahokotau mei Liahona. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Maʻu Fili mei Tailulu. Leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa Maʻu Vite mei Tonga Hai. Leini valu ʻoku ʻi ai ʻa Tuʻamelie Napaʻa mei Takuilau. Toko valu ia leini hono ʻi he hiti hono ua ʻa e sinia. ʻOku fakatokangaʻi ki he timi ko eni ʻa Vavaʻu ʻa e Josefa Poʻoi. ʻOku ou tui ʻe masiʻi ko Talatala Poʻoi naʻe sipoti pē mei Vavaʻu. Ko ia, ko ia. Ko e kau tama pē eni, ē? Ko e kau leka pē eni, ē? Hiti ua, fānau tangata lalahi. Tukuange mai kau lele he taimi ni. Takiʻi mai pē ia e fakafofonga ko ia mei Liahona. ʻOla hake vave ʻaupito pē ʻi loto ʻa Fakahokotau. Nau miko mai eni ke maʻu e hangatonu ko ia ki he 100. Fakahokotau ne takiʻi mai mei Liahona. Fakahokotau. Makamai Fakahokotau mei Liahona. Fakalaka hake taimi ni fakafofonga ko ia mei Kolisi Tonga. Tai. Fakalaka hake Tai. Tai mei ʻAtele. Hoko mai ki ai ʻa Fakahokotau mei Liahona, fika tolu atu ʻa Vavaʻu. Ko Poʻoi. ʻUluaki ko Tuʻimoana Tai mei Kolisi Tonga. Fika ua atu ki ai ʻa Poʻoi mei, kātaki, ʻa Fakahokotau mei Liahona, fika tolu atu ki ai ʻa Tai. ʻA Poʻoi kātaki mei Vavaʻu. Mālie ʻaupito foʻi lele ko eni ia. Hiti fakaʻosi eni. Hiti fakaʻosi eni. ʻOku ʻi ai ʻa Teau ʻIsitolo mei Tupou High, Sekona Pole mei Tailulu, Taumuʻa Sands mei Tonga High, Lātū Latavao mei Liahona, ʻAlatini Maʻumalanga mei Takuilau, Sione ʻAmato mei ʻApifoʻou, ʻAisake Foliaki mei ʻEua, mo Solomone Kamoto mei ʻEua. Lātū Latavao ena lau. Leini fā. Ko e ʻosi ko eni ʻa e lele ko eni. ʻOku ʻi ai e tokolahi ʻa heni ʻoku nau toe kau pē he lele fuka. ʻA ia, tapu ko e intermediate mo e. ʻA ia ʻoku nau toki fakaʻosiʻosi ko eni. Ko ia. ʻOku nau toe kau pē he lele fuka takai taha. ʻA ia ʻosi eni ʻe toki toe tufi mai nautolu mei he ngaahi feituʻu ko ē te nau ʻi ai. ʻO toe taliui ke fakakakato e mita ʻe 400. ʻE pehē kapau ʻe hū ha kiʻi fakametali he taimi ko ia kae fakamāʻopoʻopo nautolu. Kae tufi mai nautolu. Ko e anga pē ʻeta fakakaukau, ē, kae. ʻE kuo ʻosi mahino ʻe ʻosi eni ʻe fiemaʻu ke nau kiʻi mālōlō. Ko ia. Hiti fakaʻosi ʻa Sinia. ʻIsitolo mei Tupou High, Pole mei Tailulu, Seth mei Tonga High, Latavā mei Liahona, Maʻumalanga mei Takuilau, ʻAmato mei ʻApifoʻou, Foliaki mei ʻEua, ʻOkamoto mei ʻEua. Masiʻi ia naʻa lele mai ko ena masiʻi Falemaka. Lātū Latavao, Siofi ʻa e leini 4 mei Liahona. Tuʻu mai, aʻu. Senior Boys. Lātū Latavao, mei he leini ko ia, fika 4, mei Liahona, vave mo e ʻasi ko ē ʻi loto ʻa Tailulu. Ka ko Lātū Latavao, Lātū Latavao mavahe mai mei he toenga ko ia e kau lele. Fika 2 ʻoku ʻalu hake ai ʻa Takuilau ka kuo ʻosi aʻu atu ʻa Latavao ia ki he tepi, fika 2 atu ʻa Tailulu, 3 ʻa Takuilau. ʻIo, ko ʻene kakato ia e lele ko ia e senior, hiti ko ia e 200. ʻOku ʻikai pē ko ha toe fakaangeange lele ia masiʻi. ʻIo. Falemaka. Ko e masiʻi ē. Ko e masiʻi ena, ko ʻene tuʻu pē ko ē he lele. Ko e lea pē ko ē e kau lele. Ko e masiʻi ena. ʻOku ʻikai la kau leka sio ko e faiva, ko e tama ena. ʻAi ke, lava te tau mita 200 ʻo e ngaahi hiti. Te tau teuteu atu ai pehē ki heʻetau lele fuka takai taha. ʻA ia ko e ngaahi hiti pē mo ia. Lele fuka takai taha ʻi he hiti. Hangē ko ia ko ʻene tuʻu, ko e intermediate pē, pea mo e senior. Fefine mo tangata. Te nau lele heni, ʻe toki fainolo pē, ʻe toki fainolo pē ʻa ʻetau open ia ʻatautolu. ʻI he ʻaho ko ē ʻe fainolo ai. Kalikali pē toki fainolo ʻa e lele fuka takai taha ki he Tuʻapulelulu. ʻE fakaʻosi, ko pongipongi mahalo ʻe fakaʻosi ʻaki e lele fuka motumotu. ʻApongipongi, ʻe fakaʻosi ʻaki e lele fuka motumotu. Kae fainolo leva ʻa e takai taha ki he Tuʻapulelulu. Kae fainolo leva e motumotu ki he Falaite. Ko ʻene tuʻu ʻana ia. Ka ko Malaʻe Teufaiva ia ʻi he hoʻatā ni. Tau kau fakataha atu ai ʻetau fakamafola. Mālō muʻa ʻetau kei feʻao mai. Mālō muʻa ʻetau kei, mou kei poupou mai. Mālō mou kei poupou mai ke tau kau fakataha ʻi heʻetau fakamafola ʻo e houa ni. ʻOku ʻi ai e Ka ko e tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni, fakaʻosi ʻaki ʻetau lele fuka. Kei fakaaʻu atu pē fakamālō ki heʻetau ngaahi kau sponsor. Angalelei ʻetau kau sponsor, fakamafola ʻetau kātoanga sipoti, ʻe 2025 e ngaahi ako. Fakamālō heni ki heʻetau ngaahi sponsor mētali koula. Fakamālō ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Fakamālō lahi atu ko e vaʻa eni ʻoku, ko e Potungāue eni ʻoku fakamalumalu ai e sipoti ʻi he tokangaʻi mai e sipoti mei he Potungāue ko e Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Tau fakamālō ki he Pacific Timber and Hardware. ʻA e Pacific Timber and Hardware, ʻoku ʻi ai maʻu pē ʻa ʻenau ngaahi fakamaʻamaʻa ia ʻanautolu ʻoku lele. Hangē ko e taimi ni, ʻoku lolotonga lele ʻa ʻenau fakamaʻamaʻa peseti ʻe 50 ʻa e ngaahi koloa kahi naunau. ʻOku kau he fakamaʻamaʻa peseti ʻe 50, ko ʻEpeleli ia. Lele ia ʻi ʻEpeleli ʻa e fakamaʻamaʻa ko ia. Pea lava ke fakalahi ai hoʻo ngaahi meʻangāue. Ko e ngaahi naunau meʻangāue eni ʻoku fakamaʻamaʻa ko eni. ʻA e ngaahi naunau pē ʻe niʻihi kuo ʻosi tuku mai ke kau ʻi he peseti ʻe 50 ʻi he Pacific Timber and Hardware. Ko e ngaahi koloa ʻoku fakamaʻamaʻa maʻu pē ai ʻi he taimi kotoa pē. ʻA ia ko e Falaite kotoa pē mo e Tokonaki, Falaite mo e Tokonaki kotoa pē, fakatokangaʻi ange, ʻoku ʻi ai pē ʻetau special ʻo e fakaʻosinga e uike, ko ʻetau ngaahi naunau langa, ngaahi naunau ko ia ki he vaka, ʻoku kau ʻi he fakamaʻamaʻa peseti ʻe 15 ia ʻi he Falaite mo e Tokonaki kotoa pē ʻi he Pacific Timber and Hardware. ʻI vakaiʻi maʻu pē koe ʻa e Pacific Timber and Hardware ʻi he ngaahi fakamaʻamaʻa ko ia ʻoku tau ʻi ai. Ko e fakamālō ki he Capital Insurance, ko e kautaha maluʻi eni. Maluʻi koe, pea mo hoʻo koloa, ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe pē. ʻOku ʻi ai foki ʻa e poupou mei he ʻōfisi fakaʻamipasitoa ko ia ʻo Siaina ʻi Tonga ni. Ko e tokoni pē ki he langa fonua, ko e sipoti, ko e langa e ngoue, ko e toutai, ko e langa fale, ha faʻahinga tafaʻaki pē ʻoku nau tokoni ai ʻo kau ai sipoti. Ko e fakamālō ki he Five Star Group of Companies. ʻOku ʻi ai ʻenau polokalama nō, ko e lavenga monū ai e kau ngāue fakapuleʻanga, pea pehē foki e ngaahi kautaha langa pea mo e hā fua ʻa e ngaahi kautaha, ngaahi vaʻa ko ia ʻa e Five Star Group of Companies pea mo e Finance ʻi he tafaʻaki ko ē. Ko e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ʻoku nau tokoni ki he ako, ko e kau toulekeleka, ko e kau faingataʻaʻia, ʻo aʻu pē ki he sipoti mo e toʻutupu. Fakamālō lahi atu ʻi he ngaahi poupou ko eni kuo tau kau fakataha ai. Ko e tesi ko ia ʻo e houʻeiki nōpele ʻi Fale Alea. Nau, ko e houʻeiki nōpele fonua, ko e ʻAofivala ʻEne ʻAfio. Nau fakanofonofo e ngaahi kolo mo e fonua. Nau puke mai maʻumaʻuluta mo hono fakapalanisi e Fale Alea ʻo Tonga. Ka ʻoku nau tokoni maʻu pē ki he sponsor e ngaahi ngāue kehekehe pē ʻo e ngaahi kolo. Kau ai pea mo e tuʻuaki ʻo e ako, ko e sipoti mo e nofo melino. Mālō, mālō e poupou ʻi he tokoni mai ki heʻetau sponsor ʻo ʻetau fakamafola ʻi he houa ko eni. Fakamālō lahi atu. Mālō e poupou. Mālō e tokoni. ʻIo, ko e fakamālō atu foki ʻetau kau sponsor ʻo e mētali siliva, ko e Tonga Cable Limited, kautaha SPPD Tonga, ko e ʻŌfisi e Fakafofonga ʻo Tongatapu Hiva. Mālō e poupou, mālō e tokoni mai ki heʻetau ngaahi sponsor, fakaʻuaʻu atu ai pē ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ai mo kimoutolu. Ngaahi fakamālō ia kuo fakaaʻu atu ki he ngaahi tapa kotoa ʻo e fakahoko fatongia ʻo ʻetau kau sponsor makehe ko ia ʻo e ʻaho ni. Fakamālō lahi atu. Hangē ko ia ko e lave kuo fai, ko e fokotuʻutuʻu heni ʻetau lele fuka takaitaha. Pea ko ʻene maau, ʻe fai leva ʻa hono tuku atu. Koeʻuhi ke tau ʻinasi ai ʻi he ngaahi tapa kotoa pē ʻo e fakahoko fatongia. ʻA ia ko e lele pē ia ʻoku toe he ʻaho ni, ko ʻetau lele fuka takaitaha hiti ʻi he intermediate pē. ʻA ia ko ʻetau intermediate fānau tangata, ko e intermediate ʻo e fānau fefine, pea pehē foki ʻa ia ko e foʻi intermediate tangata, ko e foʻi hiti pē ua, intermediate fefine, foʻi hiti pē ua, ko e senior tangata, ko e foʻi hiti pē ua, pea mo e senior fefine, ko e foʻi hiti pē mo ia ʻe ua. ʻA ia ko ʻene lava ia ʻetau kātoanga ko ia ʻo e ʻaho ni, teʻeki ai ke u toe laveʻi pe ko e toe fakaongo atu ʻe fai ha toe foaki mētali hili eni. Ka ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni. Fakaaʻu atu e ngaahi faingamālie kotoa pē kuo tau ʻinasi ai ʻi he fakamafola ʻo e houa ni. ʻEtau fakamafola ʻa e 87.5 FM, letiō, pea pehē foki ki heʻetau live stream ʻa ʻetau Facebook ʻa e Broadcom FM 87.5 Broadcasting. Mālō. Ko e pē fanga kiʻi fakameʻite eni ʻoku fakalelea filo atu pē mei Teufaiva. Lolotonga pē ʻetau kei ʻi Teufaiva pē. Hangē pē ʻoku ngali teu, ngali kātoanga pē mo e ngali Teufaiva pē. Ko ʻetau fakalelea atu pē mei Teufaiva. ʻI heni, ʻi he fakaʻosiʻosi ʻa e ʻaho ni. Toe pē ʻetau foʻi veni taha. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku ou vakai atu ki loto malaʻe. Hangē pē ʻoku tātātuku pē mo loto malaʻe. ʻI he ngaahi ʻiveni ko ia ʻi loto. ʻOku ʻikai ke fuʻu loko lahi e ngaahi ʻiveni ʻi loto, ʻoku toʻotoʻo tahataha mai pē. Koeʻuhi foki, he ʻoku faingamālie pē ʻa e taimi ko ia ʻa hono fakahoko ʻo e ngaahi ʻiveni ko eni. ʻOku ou vakai holo pē ē Falemaka, ʻoku teʻeki ke u fuʻu sio ʻoku ʻasi ha ngaahi timi Lelefuka. ʻA ia ʻoku mahino pē ko e timi Lelefuka pē ia ʻe fā pē. ʻA ia ko e foʻi ʻiveni, foʻi toenga ko e fā pē. Ko e intermediate tangata fefine, intermediate mo e senior tangata mo e fefine. ʻA ia ʻoku nau meimei taki ua pē he ngaahi hiti ko ia. Ka ʻoku ngali meimei pē, ngalingali pē tuʻu meimei pē, ʻe anga ʻetau vakavakai holo. Taimi tatau pē ʻoku kei maʻopoʻopo pehē ni ʻetau kau poupou mei he grandstand. ʻI ai ʻetau kau poupou ai ko e kau kolisi tutuku, ko e kau mātuʻa tauhi fānau, pea mo e kau puleako ʻoku nau ʻi heni. Fakakakato atu e ʻaho. Ngaahi akoʻanga ʻoku nau fiefia pē mei honau ngaahi nofoʻanga. ʻE anga e fakanofonofo. Ko e foʻi konga angamaheni pē foki eni ia ʻo e taimi ʻo e teuteu ki he Lelefuka. Ko e pau ke takai e ngaahi timi Lelefuka ia ʻo fai ʻenau fakaʻapaʻapa. Pea toki ō mai leva ke fai e taliui. Ka ʻoku pehē pē anga ʻetau kau fakataha atu ai pē ʻi he polokalama ko ia ʻo e hoʻatā ni. Ka hono fakamālōʻia ʻa e faingamālie ʻoku tau kau fakataha atu ai mo kimoutolu. ʻI heni mei Teufaiva, ʻi ʻunu foki e pale laʻā ke ne ʻalu ki heʻene malu efiafi mo ʻene fāngai lupe. Pea ʻoku kiʻi malumalu mai e ngaahi tuliki ko ia. Kātaki, kau ʻōfisiale, kiʻi fakavavevave ange ʻetau feʻauhi ko eni, ke Te tau lava ʻo tuku kei taimi, tuku kei ʻaho. Taimi ni, ko e hoko eni ʻa e 4. Kuo tau ʻosi ʻova tautolu he taimi tuku ko ē ʻetau polokalama. Ko e toki vakai atu eni au ko e toki takatakai holo eni e ngaahi timi lele fuka ia ke nau fakaʻapaʻapa. Ko ia, ko ia. Kātaki kau pule sipoti. Naʻe ʻosi kole atu ʻanenai ko e taimi ni ko e toki tofiʻi mai e kau lele fuka ʻa e ngaahi feituʻu ʻoku nau mālōlō atu ai mei he 200. Ia ʻoku ou ʻilo ko e konga lahi foki kinautolu, nau toe kau pē foki lele fuka takaitaha. Mahuʻinga pē foki e ʻuhinga ki he taimi mālōlō maʻa e niʻihi ko eni. Ko e taimi tatau pē foki. Ka meimei ko e toloi lahi ko ē naʻe fakahoko he ʻaho ni mei he kamataʻanga pē ʻi he 1500. ʻOku ou tui ki ʻapongipongi ʻe toe kiʻi māʻopoʻopo mo toe maau ange ʻalu ko ē ʻetau polokalama. Hangē pē foki naʻa ta lave ki ai he pongipongi ʻaho ni. ʻE ʻalu pē taimi mo toe kiʻi maʻu leva e fua ko ia ʻa e kōmiti, ʻumaʻā e kau ʻōfisiale, ki hono fakamāʻopoʻopo ko ia ʻetau fānau, pea pehē foki e ngaahi feʻauhi, ʻetau fononga atu ko ia ki he ʻaho Falaite. ʻE toka ʻi lau naʻe kau mai Tonga ai ki he sipoti he taʻu ni pē. Hangē pē naʻa nau fakatokangaʻi naʻa nau kau he laka. Hangē pē naʻa nau kau he laka. Ko ia, ko ia. Te nau toki ʻasi he fainolo. ʻA toe ʻaho ʻe tolu foki lau. Naʻa ku taitaimi mai Tonga Hai ki ai. Ngalingali kuo tau mei maau ʻa ʻetau fakatokangaʻi atu ko e kau lele fuka eni ʻoku kamata ke nau ʻasi mai ko ē. Ngali kuo maau e tali ui, ko ʻenau haʻu ko eni ke vahevahe kinautolu. Fokotuʻutuʻu ko ia e ngaahi fetongi mei he tepi. Kiʻi feifeinga hake pē ke toʻotoʻo hake hoʻomou laka, ka tau kamata. Ua tangata ua fefine. Sinia ua tangata ua fefine. Hiti e ua, hiti e ua, hiti e ua, hiti e ua, hiti e ua. Ono e. Toe foʻi ua e ua. Hao, hao. ʻA ia ko e. Hifo ko ʻetau kau lele fuka eni, ʻa ia ke kamata ʻa e ʻuluaki hiti ko ia ʻo e lele fuka takaitaha ʻa ʻetau fānau fefine ʻe kalasi lotoloto. Fānau fefine lotoloto eni. ʻO nau tuku mai ki malaʻe, ke nau kamata e lele. ʻA ia ʻoku lele ʻi he hiti ʻuluaki ʻa Takuilau, ko Tonga Hai, ko Vavaʻu, ko ʻEua, pea mo Liahona, ko e ʻasi ʻa ko ē ʻi heʻetau polokalama. Ka ko e tuʻu ko ena, ko e tuʻu ia ko ena ko ʻApifoʻou, ko e ʻasi ʻApifoʻou, ē? ʻA ia ko Kuini Sālote ia, ko Lavengamālie, ko Tailulu, pea mo ʻEua. ʻIo, ē? Ko ʻApifoʻou naʻa toki luelue hake ko ē. ʻA ia ko e hiti ua ena ia. Mālie. Ko e vakai ko Takuilau, ko Tonga Hai, ko Vavaʻu, ko ʻEua mo Liahona. Ko ena ʻoku hangē pē ʻoku meimei matamata mai pē ʻoku. Ko ia. Ko ena ʻoku kiʻi mapake atu ʻa Takuilau ki mui. ʻOku ke hua. ʻA ia ko Liahona ena ia, ko ʻEua, ko Vavaʻu, ko Tonga High. Mahino ʻoku nau ʻosi hena. ʻOku tonu ke ʻi ai mo Takuilau, kae kakato ʻa e hiti ʻuluaki. ʻA ia, ʻoku ʻi ai mo Takuilau, ka ʻoku ʻikai ke ʻilo pe te nau lele. Ko Takuilau naʻa ku ʻi ai pē. Ko ia. Mahalo ko ʻenau kiʻi ʻunu atu pē ʻo fai haʻanau kiʻi lotu ka nau toki foki mai. Ka ko ia, ko e hiti ʻuluaki pē ia. Ko Takuilau, Tonga High, Vavaʻu, ʻEua, pea mo Liahona. Ko ia, hiti ʻuluaki ia. Ko e hiti ʻuluaki mei Takuilau ʻoku ʻi ai ʻa Kiu Lotana, Luseane Naufahu, Pipiena Vakaahi, mo Malia Siakumi. Tonga High ʻoku ʻi ai ʻa Makelesi Malafu, Lani Manu, Sālote Muli, mo Losaline Tuʻutafaiva. Vavaʻu ʻoku ʻi ai ʻa Sela ʻOfa ki Vavaʻu Paea, ko Lian Ula, Talanoa Vaka, pea pehē foki kia ʻAna Malia Vahe. ʻEua ʻoku ʻi ai ʻa Mele Kāpani, Lolohea Pālelei, ko Lingipē Fakaʻutoki, pea pehē foki kia ʻAmelia Fakaʻutoki. Ko Liahona ʻoku ʻi ai ʻa Juliana Koka, ʻoku ʻi ai pē mo Orelinei Liutai, Manti Uvea, pea pehē foki kia ʻIlaise Songoʻimoli. Ko kinautolu ia ʻoku nau kau mai ki he hiti ʻuluaki, mei Takuilau, Tonga High, Vavaʻu, ʻEua pea pehē foki ki Liahona. Tau teuteu atu he taimi ni ki he lele funga mita ʻe 400, fānau fefine lotoloto, 4 by 400 meters relay, intermediate girls. Leini fika ua, Takuilau. Leini fika tolu, Tonga High School. Leini fika nima, Vavaʻu Secondary Schools. Leini hono ono, ʻEua. Leini hono fitu, Liahona. Mahino pē ʻe kiʻi vavevave pē ʻetau lele ko eni. ʻA ia ko e foʻi lele pē ua ʻi he fānau fefine, foʻi lele ua e fānau tangata, ʻosi e intermediate. Hoko atu ki he senior, foʻi lele ua e ngaahi timi fefine, foʻi lele ua e tangata, pea ko ʻene lava ia. ʻA ia, ngali tali fainolo pē ʻOupeni ia, ē? Ngali tali fainolo pē ʻOupeni ia. ʻA ia ko e lele fuka takai taha foki eni, te nau takai mai pē ʻo toki fetongi pē ki he tepi pē. Lele takai taha pē. ʻO fetongi mai pē ki he tepi. Kapau ko e fakafikefika ko ia ʻenau lele, ʻoku fakatatau pē ki he fika ko eni ʻoku ʻasi he lisi. Kapau ʻoku tonu pē ke pehē, fika ʻuluaki ē, fika ua, fika tolu, fika fā. Kau feʻauhi ko eni teuteu ke lele fuka, mou kiʻi tahataha atu ki loto. Mita ʻe 5 pea mei he track. Ko e kau lele eni kuo nau ʻosi maau, ʻoku ou tui kuo nau ʻosi taliui kotoa mai nautolu ʻa e fānau lotoloto. Tangata mo fefine, nautolu eni kuo nau ʻosi maau mai nautolu ia ki heni. Hiti ʻuluaki, hiti ua, hiti ʻuluaki mo hiti ua tangata. Kātaki kau track stewards, fuka hinehina mai pē ʻo ka maau mai ʻo tuliki. Vakai e ngaahi tafaʻaki kotoa. Ko e foʻi lele ʻe taha, ko e foʻi takai ʻe fā, lele takai fā. Mālō, kau track steward. ʻAmanaki ni ke tuku ange ke toe fakatokangaʻi ha palopalema ki heʻetau meʻafana he taʻu ni, Falemaka. ʻO ia. Sio, naʻa ku ngāueʻaki pē mīsini he taʻu ni, naʻa ku ngali mahalo ʻoku ʻi he tuʻunga lelei ange mei he taʻu kuo ʻosi, mo e ngaahi taʻu mai ko ē. Ka ko e ʻaho ʻuluaki pē foki eni. Ko ia. ʻOku ou tui fakaʻamu pē ke pehē ai pē ʻene fononga atu. Ke tau ʻalu ko ē ki he ʻaho Falaite. ʻI sai ʻoku ʻikai ke ʻuhoʻuha ē ke hauhausia e mahafu. ʻA viviku foki e foʻi one, faingataʻa hono feingaʻi ke pā. Naʻa pau te vakai atu lau, manatuʻi foki ko ʻApifoʻou, naʻe ʻikai foki ha fai sipoti ʻa ʻApifoʻou. Pea foki ko e hokohoko mai ko ia ʻa ʻAlotamaki. Pea ne filifili mai pē kinautolu ʻo nau fakamālohisino fakataha ai pē ʻo lele mai ko eni, ē, ʻoku ou tui ko e kehekehe mei he toenga ko ia e ngaahi ʻapiako ko ia. ʻE mahino pē foki naʻe ʻosi lava e sipoti fakafale ʻa e kotoa e ngaahi akoʻanga. Tuʻu he taimi ni ʻa e ʻuluaki hiti. Nau ʻosi maau ki ai. Tuku atu he taimi ni ʻuluaki hiti. Ko e toko fā, toko nima ʻenau, nau lele he taimi ni. ʻOku ʻi loto ʻa Takuilau, Tongahai, Vavaʻu, ʻi tuʻa hake ai pē ʻi hono tafaʻaki ki tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua, pea pehē foki Liahona ki tuʻa. Nau kei matamata tatau hake pē, ko e ʻuluaki mita ʻe 400 eni, ʻuluaki kau lele. Kiʻi vave, kiʻi ʻunuʻunu hake ʻa Takuilau ʻi loto. Ke tulituli hake ki Tongahai. ʻOsi muʻomuʻa ʻaupito pē ʻa Liahona ia ʻi muʻa. Nau afeafe mai he 150. Muʻomuʻa pē ʻa Liahona. ʻEua ena mo Tongahai ena ʻoku toe ʻunu mai. Ke fakalaka mai. Haʻu ko ē ke afe mai ki he hangatonu he taimi ni. Kei fakalaka mai pē, mavahe mai pē ʻa Liahona ki muʻa. Ka ʻoku matamata tatau mai pē ʻa Tongahai mo Takuilau. Vavaʻu ai pē hono tuʻa. ʻOsi mavahe ʻaupito mai ʻa Liahona ia. Fakaofeofe atu he taimi ni ʻa Liahona ia ki he fetongi ʻuluaki. ʻAlu atu, ʻalu atu ʻa Liahona, fetongi, fetongi atu mo Tongahai mo Takuilau. ʻI vave ʻaupito e tulituli atu ʻa Takuilau mo Tongahai, ʻi he tuʻa ko ia ʻa Liahona, vave pē mo e ʻunu atu ʻa ʻEua mo Vavaʻu. Nau takai hake eni he 300 he taimi ni, ko e kau fetongi ʻuluaki eni, ko e kau lele hono ua ia. Kei Liahona pē. Takuilau ena ʻoku vave ʻaupito ʻa ʻene lele he leini ko ia ʻi loto. Nau ʻosi foki mai he taimi ni ʻo lele pē ʻi he foʻi leini ʻe ua ko ia ʻi loto he taimi ni. Kei taki ai pē ʻa Liahona, Takuilau, Tongahai. ʻUnu hake he taimi ni ʻa ʻEua mo Vavaʻu. ʻI hona tuʻa he fika 4 mo e 5. Takai mai he taimi ni ki he 200. Kei taki mai pē ʻa Liahona ʻosi. Fakalaka mai he taimi ni ʻa Takuilau ia. Fakalaka mai Takuilau ʻi Liahona. Afe mai ko e 150. Ofi mai mo Tongahai ʻi he tuʻa ko ia ʻa Liahona he fika 3. Takuilau, Liahona, Tongahai. ʻUluaki, ua, tolu he taimi ni. Nau ʻunuʻunu mai ki he fetongi fika ua. Aʻu he taimi ni ki he mita 50. Mavahe mai ʻa Takuilau ia. Tulituli mai Tongahai ki Liahona he ua. Kei mavahe ʻaupito pē ʻa Takuilau he fika ʻuluaki. ʻAlu atu he taimi ni fetongi fika ua he taimi ni ʻa Takuilau. ʻUnu atu mo Liahona, fetongi ʻa Liahona, fetongi atu mo Tongahai. ʻAlu atu he taimi ni, ʻosi ʻoma ʻaupito e lele atu ʻa Takuilau ka ʻoku vave pē tulituli atu ʻa Liahona mo Tongahai. ʻOma ʻaupito e tulituli ʻa Liahona. ʻI he tuʻa ko ia ʻo Takuilau he taimi ni. Nau afeafe mai he 300, ʻosi ofi hake ʻa Liahona ia. ʻAlu hake, ʻalu hake ki he 300, ʻe fakalaka mai ʻa Liahona ia. Fakalaka mai ʻa Liahona he taimi ni. ʻI he tuʻu ko ia ko e star ena ʻa Liahona ko Manusiu Vea. ʻA ia ko e fakaofiofi ena ki he tepi ena ia. Manusiu Vea, ko ia ʻoku ne fika tolu mai ki Liahona, ne ʻosi fakalakaʻi mai ʻe ia e lele mei Takuilau, haʻu he taimi ni ki he 150. Afeafe mai taimi ni ke haʻu ki he hangatonu. ʻOsi mavahe ʻaupito mai Liahona ia ki muʻa. Haʻu. Haʻu he taimi ni, haʻu ai pē ʻa Liahona, ʻosi mavahe ʻaupito mai. Ko Tongahai eni ʻoku tulituli mai ki he ua. Ka ʻoku mavahe ʻaupito mai Liahona ia, ʻalu ki heʻenau fetongi fakaʻosi. Fetongi fakaʻosi he taimi ni ʻa Liahona. ʻAlu atu. Mavahe ʻaupito, ʻaupito ai pē ʻa Liahona ia. Hangē kiate au ko ʻOlinei Liutai ia. ʻIkai ke, fetongi atu ʻa Takuilau, fetongi atu ʻa Tongahai. ʻOsi mavahe ʻaupito, ʻaupito, meimei mita ʻe 100 he taimi ni mavahe ia ʻa Liahona ʻi he ʻuluaki. Tongahai ena mo Takuilau na ne taʻotaʻomi atu he ua mo e tolu. ʻOsi mavahe ʻaupito pē ʻa Liahona ia. Afeafe mai Liahona he taimi ni mita 200, ko e tepi eni. Lele fakaʻosi eni ki he tepi. Liahona, haʻu he 150. ʻOsi ʻikai ke toe ofi atu e tuli ʻa e ua mo e tolu. He kuo toe mamaʻo ange e lele ʻa Liahona, ʻikai pē ke toe holo ia. Toe hiki mai, hiki mai, hiki mai. ʻAlu, mita 50, ʻalu ki he mita 40, 30, ʻalu ai pē ʻo aʻu ki he mita 10, aʻu ki he tepi ko Liahona. ʻUluaki ʻa Liahona ko Tonga Hai eni ʻoku fakalaka mai he taimi ni ʻo ʻuluaki, ʻo ua. ʻO aʻu atu he taimi ni ʻa Tonga Hai ki he mita ʻe 20, aʻu ki he mita ʻe 10. Aʻu atu ʻa Tonga Hai ʻo fika ua. ʻO e ʻunuʻunu atu leva ʻa Takuilau he taimi ni ki he fika tolu. Fakaaʻu atu ki he tepi, fika tolu atu ai pē ʻa Takuilau. Fika fā atu ʻa ʻEua, pea ko Vavaʻu eni ʻoku toki tulituli atu ki he fika nima. Timi ko ia ʻa Liahona naʻa nau ikuna he hiti ko eni, Juliana Koka, Orilenai Liutai, Manshu Vea mo ʻIlaise Songo ʻi Moli. Vakai pē ki he ongo hingoa ko ia, Manusiu Vea mo e Orilenai Liutai, ko e ongo kiʻi star ia ʻa Liahona. Ko ia. Tau ʻunu ki he hiti hono ua. Tau ʻunu ki he hiti hono ua, ʻa e fānau fefine, lotoloto. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou, ko Tupou Hai, Kuini Sālote, Lavengamālie, pea mo Tailulu. Ko e hiti hono ua, hiti fakaʻosi ai pē ia ʻa e fānau fefine lotoloto, ʻa e intermediate. Ko ia, ko e timi ko ia ʻApifoʻou, ʻoku ʻi ai ʻa Melesia Pousini, ko Mele Pomana, ko Paea ʻImoana Potoʻi, ko Malia Tatafu. Timi ʻa Tupou Hai, ʻoku ʻi ai ʻa Meliame Fihaki, ko Maile Napaʻa, ko Naomi Ross, pea mo Moriah Ross. Timi ko ia ʻa Kuini Sālote, ʻoku ʻi ai ʻa Angelina Tupou, ko Neomai Fakahua, ko Malina Maʻafu, pea mo Wailea Lolohea. Timi ʻa Lavengamālie, ko Katrina Mahe, Katalina Mahe, Luisa Mahe, ko Feiloaki Mateimbaki, pea mo Meleseini Folau. Ko e timi ʻa Tailulu, ʻoku ʻi ai ʻa Susana Kaufusi, ko Victoria Vaipulu, ko ʻIlaisaane ʻUnga, pea mo ʻIunisi Lataipangai. Leini ua ʻApifoʻou, leini tolu Tupou High School. Ko ia naʻa ku, ko e ngaahi timi ia. Leini ono Lavengamālie. Nau maau atu pē mei he tepi, he ko ʻenau takai pē ʻo fetongi mai pē ki he tepi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fakafofonga pē mei Tupou High School. Mālō, maau pē starter. Tau kamata leva. Ngalingali ʻoku kiʻi holomui ʻa Tupou Hai. ʻA ia ko Tailulu pē ena, Lavenga, Kuini Sālote, pea mo ʻApifoʻou. Ko ia. Intermediate girls. Ko e taimi ni ko e fā pē, ngaahi ʻapiako pē eni ʻe fā. Tailulu, Lavengamālie, Kuini Sālote, pea mo ʻApifoʻou. Nau ʻuluaki mita ʻe 400 pē eni he kau lele ʻuluaki. Nau kei matamata tatau pē he anga ʻenau lele. Ka ko e ʻi muʻa ʻaupito ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu ia. Tailulu ʻoku ʻi muʻa. Hokohoko atu ai pē ai ʻa e lele. Afeafe mai eni ke haʻu ki hangatonu, kiʻi ʻunuʻunu mai pē ke nau vāvāofi mai. Tailulu, ʻoku kiʻi hiki mai Kuini Sālote ia. Kiʻi hiki mai Kuini Sālote. Fakalaka mai ʻo fika ʻuluaki mai taimi ni ʻa Kuini Sālote ia. Aʻu, ʻalu atu ki he fetongi. Unu atu e taimi ni ʻa Kuini Sālote ke fakaofiofi atu ki he fetongi ʻuluaki ʻa Kuini Sālote ia. ʻAlu atu ʻa Lavengamālie pea mo Tailulu ki he fetongi. Fetongi ʻa Lavengamālie, fetongi ʻa Tailulu, fetongi atu mo ʻApifoʻou, ka kuo ʻosi motu mānoa atu ʻa Kuini Sālote ia. Ka ʻoku vavevave pē tulituli atu ʻa Lavengamālie. Vave ʻaupito mo e tuli atu ʻa ʻApifoʻou, mei he fika 4, ʻe maʻu atu ʻe ʻApifoʻou ia ʻa Tailulu. Nau afe mai ki he 300 eni, pea ko ʻenau ʻunu mai pē ki he leine ua ko ia ʻi loto he taimi ni. ʻEnau lele ai. ʻE taki pē ʻa Kuini Sālote, fika 2 atu ʻa Lavengamālie, fika 3 atu ʻa ʻApifoʻou, Vailea, fika 4 atu ʻa Tailulu ʻi tuʻu he fika 4 he taimi ni. Kae kehe ko ia, ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai e lele he taimi ni. Afeafe mai he taimi ni ke haʻu ki he hangatonu. Vave ʻaupito tulituli mai ʻApifoʻou. ʻApifoʻou ena te ne ngalingali. ʻE kiʻi feinga mai ki Kuini Sālote ki he ʻuluaki. Ka ʻoku kei taki mai pē ʻa Kuini Sālote. Kei taki mai pē ʻa Kuini Sālote. Vave ʻaupito tuli mai ʻApifoʻou. Vave ʻaupito mo e hiki mai mo Tailulu mei he fika 4. Ka ko Kuini Sālote ena ʻoku fakaʻuaʻu atu he taimi ni ki he fetongi. Fetongi ʻa Kuini Sālote, ʻalu atu mo ʻApifoʻou, fetongi mo ʻApifoʻou. ʻAlu atu he taimi ni ʻo fetongi mo Tailulu, ʻunu atu leva mo Lavengamālie, fetongi atu he taimi ni mo Lavengamālie. Ka kuo ʻosi motu mānoa atu ʻa Kuini Sālote ia. Kuini Sālote, ka ʻoku vave ʻaupito tulituli ʻa ʻApifoʻou he fika 2. Vave ʻaupito tulituli ʻa ʻApifoʻou he fika 2. Nau afeafe mai ko ē ke haʻu he taimi ni ki he hangatonu mita 200 eni. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻa e lele he taimi ni. Toe pē ʻenau fetongi fakaʻosi eni. Fokotuʻutuʻu mai e kau fetongi fakaʻosi. Takai mai he taimi ni ʻa Kuini Sālote. Mita ʻe 150. Haʻu. Kei taki mai pē ʻa Kuini Sālote, Tailulu, ʻApifoʻou. Pea toki tō ki mui ʻa Lavengamālie. Ka ko Kuini Sālote, Tailulu, ʻApifoʻou he taimi ni ʻi he ʻuluaki, ua, tolu. Kiʻi mavahe mai pē ʻa Kuini Sālote ki muʻa, hoko mai Tailulu, hoko mai ʻa ʻApifoʻou. Fakaʻuaʻu atu he taimi ni ʻa Kuini Sālote ke fetongi, ko ʻene fetongi fakaʻosi ia. Fetongi ʻa Kuini Sālote. ʻUnuʻunu atu he taimi ni mo Tailulu. Fetongi ʻa Tailulu. ʻUnu atu pea mo ʻApifoʻou. Ka kuo ʻosi motu mānoa atu ʻa Kuini Sālote ia. Fetongi atu ʻa ʻApifoʻou. ʻAlu atu mo Lavengamālie ke fetongi. Takai hifo ʻa Kuini Sālote ia he 300 he taimi ni. Toe kiʻi mamaʻo ange ʻene lele mei he fika 2 mei Tailulu. Kuo ʻosi pamuʻi mai hono mānava mei he palepale ko ia ʻa Kuini Sālote, tafaʻaki fakahahake. Afe mai he mita 200 he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Kuini Sālote. ʻI ai e kau star tuʻu ki muʻa ʻa Kuini Sālote heni. Nau potupotu tatau ai, hangē ko Neomai Fakahua, ko Wailea Lolohea. Ko e ongo star ia he kalasi ko eni, ʻa e intermediate ko ia ʻa Kuini Sālote. Ko eni ʻoku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha felave, ʻosi mavahe ʻaupito ʻaupito ʻa Kuini Sālote ia. Fakaʻuaʻu atu ʻa Kuini Sālote ki he tepi, mita 20, mita ʻe 10. Aʻu ki he tepi ʻa Kuini Sālote. ʻUluaki, ko ʻApifoʻou eni mo Tailulu ʻi he ua mo e tolu. Tailulu, tulituli mai ʻApifoʻou. Tulituli mai ʻApifoʻou ki he fika 2 ka ʻoku kei toe hiki pē ʻa Tailulu. Naʻa ʻalu atu ki he mita 10. ʻAlu atu ai ki he tepi, fika 2 ai pē ʻa Tailulu. Toki fika 3 atu ʻa ʻApifoʻou. Ka ko Lavengamālie eni toki fakaʻuaʻu atu ai pē ko eni. Aʻu atu ki he mita 10, aʻu atu ki he tepi, lava ia ʻetau fānau fefine lotoloto, ʻa e intermediate. Tau ʻunu leva ki heʻetau fānau tangata. ʻUnu ki heʻetau fānau tangata lotoloto. ʻO, te tau ʻunu ai pē he ngaahi timi fefine. Tau ʻunu hake ai pē he fānau fefine lalahi ʻa e senior. Hiti ʻe ua, ko e hiti ʻuluaki eni, ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie, Kuini Sālote, ʻApifoʻou, Tailulu pea mo Tonga High. Ko e timi ko ena ʻa Lavengamālie, ʻoku ʻi ai ʻa Sofaia Fīnau, ko Musie Feleti, Tupou Tuʻiono, pea mo Vika Hē. Timi ʻa Kuini Sālote, ʻoku ʻi ai ʻa Vika Mafi, ko ʻOfa Napaʻa, Ruth Galmeti, pea mo Mele Teisina. Timi ko ia ʻa ʻApifoʻou, ko Crystal Sime, Lēsina Kula, ʻAna Pongi mo Tamaʻa Faletau. Ko e timi ko ia ʻa Tailulu, ko Petilisa Lātū, Monū Tapueluelu, ʻAiline Fonua, pea mo Seneti Failoatuʻu. Timi ʻa Tonga Hai, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAmelia Hangana, ko Malia Mailangi, Miriam Pulu, pea mo Tupou Senf. Ko e ʻuluaki hiti ia ʻo e lele ko eni. Tuifio ai pē heni e kau star ko ia ʻo e intermediate ʻi he ngaahi timi lele fuka ko eni. Ko e toki ʻosi atu eni ʻa e feʻauhi soka ko ē ngaahi timi fefine taʻu 16 naʻe fai mai ko ē ki Tonga ni. Ko e kapiteni eni ʻa e timi soka 16 ʻa Tonga ni, ʻoku lele mai ko eni mei ʻApifoʻou, ʻa Tamaʻa Faletau. Tatau pē foki ki he timi ko eni ko ē ʻa Kolisi Kuini Sālote. ʻAsi mai ʻa Napaʻa ko Kalameti. Foki kia Mafi, Vika Mafi. Pea mo Mele Teisina, ē, ko e, ʻene ko e kau lele eni ko ē ʻa Kuini Sālote. ʻI he ngaahi lele motumotu, mo e ngaahi lele ko ia. Ka mai mo e tolo ko ena ʻanenai. ʻAi mālie e taimi ko ē te nau kei pā ai ko ia foʻi hiti ko eni. Nau potupotu tatau e anga ʻenau veʻe vave. ʻAi ko lave ko e timi ko ia ʻa Kuini Sālote ko e kau star ʻenau nau tuifio mai ai. Ko ia. Ko ia, nau tuku atu nai kiʻi false start ʻanenai, ka ko eni ʻoku nau toe tuku atu he taimi ni. Vave ʻasi ʻa Tailulu he leini ko ia ʻi loto. Ka ʻoku tulituli mai pē ʻa ʻApifoʻou ʻi hono tuʻa. Kuini Sālote. ʻA e lele ko ena ʻi he taimi ni. Kapau ko e kau lele ai pē ko e kau lele ʻuluaki ena. ʻOku ʻi ai ʻa Crystal Sime ena ʻa ʻApifoʻou. Ko Vika Mafi mei Kuini Sālote. Ko e ngaahi hingoa ʻiloa ia. Ko ena ko naua ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Ko Vika Mafi pea mo Crystal Sime. ʻApifoʻou ia mo Kuini Sālote. ʻUluaki lele ia. Tuku atu ki he kau lele hono ua. Fetongi fika ʻuluaki ia. ʻAlu atu. Ko e toe, ʻalu atu ai pē ki he toe foʻi star ai pē taha ʻa Kuini Sālote. Ē. Ka ʻoku na kei vāvāofi pē mo ʻApifoʻou. Kuini Sālote mo ʻApifoʻou. Vāvāofi pē. Afeafe mai naua ʻe 200 he taimi ni, na kei matamata tatau mai pē, Kuini Sālote pea ʻApifoʻou. Feinga ke fakalaka ʻApifoʻou. Kuini Sālote, 150 ena, feinga mai ʻApifoʻou ke fakalaka. Nau fetaʻotaʻomi mai pē, haʻu ki he hangatonu. Naʻe kei matamatatau mai pē. Kuini Sālote pē naʻa nau kiʻi tomo mai ki muʻa. Kuini Sālote pē ʻApifoʻou, Kuini Sālote ʻApifoʻou. Aʻu atu e taimi ni ki he fetongi hono ua ko ē ʻa Kuini Sālote. Fetongi ʻa Kuini Sālote. Fetongi atu e taimi ni pea mo ʻApifoʻou. Naʻe vāvāofi pē ʻena lele. Vāvāofi ʻaupito ʻena lele. Kuini Sālote ʻApifoʻou. Ko e lova ka mālie ʻa e fakaʻosi ko ia ʻa e lele fuka ko eni. Kuini Sālote mo ʻApifoʻou. Aʻu he taimi ni ki he 200, kiʻi fakalaka mai ʻApifoʻou. Fakalaka mai ʻApifoʻou he taimi ni 200. Fika ua mai Kuini Sālote. Hangē ʻoku kiʻi kamata ke fakalaka mai ʻApifoʻou ia ʻo kiʻi mamaʻo mai, mavahe mai ʻene lele. Kiʻi mavahe mai lele ʻApifoʻou. Haʻu eni ki he fetongi fakaʻosi. ʻApifoʻou. ʻOsi muʻa ia he taimi ni ʻi Kuini Sālote. Mamaʻo ʻaki ʻa e meimei mita ʻe 20. ʻI he taimi ni ʻuluaki mo e ua. ʻApifoʻou. ʻAlu atu he taimi ni ki he fetongi fakaʻosi. ʻAlu atu ʻApifoʻou. Fetongi ʻApifoʻou he taimi ni. ʻAlu atu pea mo Kuini Sālote. ʻE fetongi mo Kuini Sālote he taimi ni. ʻOsi kiʻi mavahe ʻApifoʻou ka ʻoku vave ʻaupito ʻa e tuli atu ko ia ʻa Kuini Sālote. Pe ko ʻOfa. ʻOfa Napaʻa ē. ʻA Kuini Sālote, ka ke, kuo ʻosi muʻa pē ʻa ʻApifoʻou he taimi ni. Ko ena, ko e lele ena ko ē he taimi ni. ʻA e ʻApifoʻou ʻi muʻa Kuini Sālote. Ofiofi atu pē ʻa Kuini Sālote ʻene tulituli atu. Ka ʻoku kei muʻa pē ʻApifoʻou. Naʻe afe mai he 150. Kei taki mai pē ʻApifoʻou. Afe mai ki he hangatonu. Vave ʻaupito e tulituli mai ʻa Kuini Sālote. Ka kuo ʻosi muʻa ʻaupito pē ʻApifoʻou ia. Tulituli mai ʻa Kuini Sālote. Ka kuo ʻosi muʻa ʻaupito pē ʻApifoʻou. Ngalingali pē ʻikai ke toe ʻi ai ha felave ʻa hono tuli. ʻOsi aʻu ʻApifoʻou he taimi ni ki he tepi. Fika ʻuluaki, ʻApifoʻou. ʻOku aʻu atu he taimi ni ʻa Kuini Sālote ʻo fika ua atu. Ko e fika tolu mo e fika fā eni ʻoku na kei taufetuli mai mita 100 mo e fika nima. Lavenga mālie eni ʻoku ʻunu mai ke haʻu ki he fika tolu. Ko Tonga High eni ʻoku haʻu ki he fika fā. Fika tolu ʻa Lavengamālie. Tonga High eni ʻoku fakaaʻu atu mo ia. Ki he fika fā. Ka ko Tailulu eni ʻoku toki fakaaʻu atu mo ia ki he fika nima ia. Melino, ʻofa, pea mo e fiefia. ʻAlu Tailulu ke aʻu. ʻOua te ke afe, ka ke ʻalu ke aʻu. ʻO ia. Aʻu ʻa Tailulu fika nima. ʻIo, lava atu ia e hiti ʻuluaki, tau ʻunu atu e taimi ni ki he hiti hono ua. Hiti fakaʻosi, ē? Hiti fakaʻosi ia ʻetau fānau fefine. ʻOku ʻi ai ʻa Takuilau, ko Vavaʻu, ko ʻEua, pea mo Liahona. Takuilau, ʻoku ʻi ai ʻa Suliana Palanite, Mele Hale, Veronika Pani, pea foki ʻa Kalola Hakaumotu. Vavaʻu, ʻoku ʻi ai ʻa Mele Fieilo Kaloni, ko Tehuna Lile, pea foki kia Manatu Vaha, pea mo Meleʻana Nusipepa. ʻEua, ʻoku lele mei ai ʻa Mele Talita Loni, pea foki kia Simaima Tongamana, ko Vaite Fakaʻutoki, mo foki ʻAnau Lopeti. Ko e timi ko ia ʻa Liahona, ʻoku lele mei ai ʻa Crystal Fotu, Meliame Pangai, Tema Tonga, mo ʻOfa Tuifua. Leini nima, ʻEua, leini ono, Liahona. ʻI vakai pē ki he ngaahi hingoa ko ena timi ʻa Liahona. ʻO ia. Ko e kau fafine pē ia naʻa nau lele mai he lele pē ki muʻa pē he ʻaho ni. Nau lele he tolo. Ki he 200. 200 mo e tolo. ʻO nautolu ena ʻoku nau toe fakaʻaliʻali mai ko ena. Nau tuʻu ki honau ngaahi leine. Takuilau, Vavaʻu, ʻEua, Liahona. ʻE, mo e siʻi kulokula ko ena ʻoku toe fakafihia holo ʻi loto he lele. Mo hū ki tuʻa ke fai lele. Ko e masiʻi ʻoku tau kei tuai ai. Ko ia, so ko ʻene hū pē ki tuʻa ko e kamata ia lele. Juniors. Masiʻi fakahela mo ʻene masiʻi. Tuku atu he taimi ni, ʻio, ko nautolu ena Liahona. ʻI hono tuʻa pē ko ʻEua, Vavaʻu, pea mo Takuilau. ʻI he tolu ko ena ʻi muʻa. Liahona, ʻEua mo Vavaʻu, nau kei matamata tatau atu he taimi ni. ʻI tō mai ki mui ʻa Takuilau. Ka ʻoku nau kei ke nau fuʻu vā mamaʻo ʻa e foʻi toko tolu ko ē ʻi muʻa. ʻIa Liahona, ʻEua mo Vavaʻu. Vave tulituli maʻa Vavaʻu. Ke ne maʻu mai ʻEua. Pehē pē foki ki Liahona, nau afeafe mai eni ke haʻu ki hangatonu he taimi ni. ʻI he takai ʻuluaki, mo e fetongi ʻuluaki. Kei taki mai pē ʻa Liahona, ʻEua pē ena he hono tuʻa pē. Liahona ena mo ʻEua, kiʻi manga mai ʻEua. Manga mai ʻEua, ka ʻoku kei tauhi pē ʻa Liahona ʻi muʻa. Kei taʻofi pē Liahona. ʻAna fakaofiofi he taimi ni ʻuluaki ua ia ki he tepi. Vavaʻu ena ʻoku ne kei fataki mai pē sū spike ko ē motuʻa ʻaupito. ʻE, Liahona, fetonga Liahona, fetonga ʻEua. Fakalaka atu he taimi ni ʻa Takuilau ia ke fetongi. Ka kuo ʻosi, ko Liahona pē ena mo ʻEua he taimi ni. ʻOku na ʻi muʻa, na fetaʻotaʻomi atu ai pē. Toki ʻalu atu pea mo Takuilau, fetongi atu mo Vavaʻu. Kei taki pē ʻa Liahona. ʻI hono tuʻa pē kia ʻEua. ʻUnu hake he taimi ni ke ofi atu ki he mita 200. Ke afe mai 200. Kei Liahona pē mo Takuilau mo ʻEua. Liahona ʻEua. Afe mai ki he 150 he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Liahona. ʻI hono tuʻa pē kia ʻEua. Na afeafe mai ki hangatonu he taimi ni. Toe kiʻi hangē, toe kiʻi hiki mai ʻa Liahona. Toe hiki mai mo ʻEua ia. Na haʻu ki hangatonu he taimi ni. Haʻu eni ke fetongi hono ua. Haʻu ke fetongi hono ua. ʻAi pē ke loto ʻa ʻEua ke tukuange atu ʻa Liahona ke haʻu. Kiʻi hikihiki mai ʻEua ia. Te na aʻu pē ki he tepi ke na fetongi fakataha atu pea mo ʻEua. Fetongi ʻa Liahona, fetongi ʻa ʻEua. ʻAlu atu. Liahona pea mo ʻEua. Kiʻi manga atu ʻa ʻEua he taimi ni ke tulituli ki Liahona. Takai atu he tafaʻaki ʻe 300 kuo fakalaka hake ʻa ʻEua. ʻAlu, fetongi atu he taimi ni mo Takuilau. Toki fakaaʻuaʻu atu he taimi ni ʻa Vavaʻu ia. Ka kuo ʻosi kei ʻEua pē eni mo Liahona. ʻEua pē mo Liahona. Fakalaka hake ʻa Liahona. Fakalaka hake taimi ni ʻa Liahona ia. Ke ki muʻa. Ko e haʻu eni ko ē ke fetongi fakaʻosi. Haʻu eni ke fetongi fakaʻosi. Kuo ʻosi fakalaka mai ʻa Liahona. Hangehangē ʻoku toe kiʻi taimi lelei pē ʻa ʻEua. ʻI mānava lelei pē ʻa ʻEua kae toki tulituli mai. Na afeafe mai ki hangatonu. Kei taki mai pē ʻa Liahona, ʻEua. Haʻu eni ke fetongi fakaʻosi. Liahona, ʻEua. ʻUnu mai, ʻunu mai. ʻAlu atu, ʻalu atu ki he tepi ke fetongi fakaʻosi. Fetongi ʻa Liahona. ʻUnu atu pea mo ʻEua. Fetongi mo ʻEua. ʻI mavahe atu ʻa Liahona ia he taimi ni ʻi he fika ʻuluaki. Kei na toe kiʻi vā mamaʻo ange ʻa e foʻi lele ia ko eni. ʻA Liahona, toe kiʻi mamaʻo hake ʻa Liahona ia he ʻuluaki. Toki tulituli atu ʻa ʻEua. Tulituli atu ʻa ʻEua, ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito ʻa Liahona ia. Toki fetongi atu ʻa Takuilau ia mo Vavaʻu he taimi ni, ʻi he fetongi fakaʻosi, ka kuo aʻu hake ʻa Liahona ia ki he mita 200. Fakaaʻu atu mo ʻEua ki he mita 200. ʻOsi 150 ʻa Liahona ia, ʻikai pē ke toe holo. ʻIkai pē ke toe holo ʻa Liahona ia. Afe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. Toe kiʻi hikihiki mai ʻa e lele ia ʻa e finemui ʻa Liahona. Toe hiki mai ʻene lele ʻana ia. Haʻu, ʻalu ai pē, ʻalu ai pē. Te u ko Meliape Pangai. Ko e star ena ʻa Liahona ko eni he kalasi ko eni ʻa e senior. ʻAi kehe, ʻuluaki ʻa Liahona. Timi lele fuka ko ē ʻa Liahona. Vao atu he taimi ni mo ʻEua ki he fika ua. Ko e tolu mo e fā eni ʻe kiʻi lovaʻi mai ia ʻe Vavaʻu mo Takuilau. Fakalaka mai he taimi ni ʻa Vavaʻu. ʻE haʻu ki he fika tolu. ʻOsi fakalaka mai ʻa Vavaʻu ki he fika tolu. Pea ko fakaofiofi atu ʻa Vavaʻu ki he tepi he taimi ni. ʻA ia ʻe fika tolu ʻa Vavaʻu. Pea toki ko Takuilau eni toki fakaaʻu atu mo ia ki he fika fā. ʻE toe fuʻu mālie ʻaupito e anga ʻenau tuʻu ki he fainolo ko ia ʻo e lele fuka ko eni, ʻa e lele fuka takaitaha. Lava ʻetau fānau fefine ki he ngaahi hiti, te tau ʻunu atu leva ki heʻetau fānau tangata. Taki hiti ʻe ua ai pē, ʻa ia ko e intermediate ko e foʻi hiti ʻe ua, ko e senior foʻi hiti ʻe ua mo ia. ʻA ia ko ʻene lava ia ʻetau ngaahi lele ʻo e ʻaho ni. Ko e hiti ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Toloa, Moʻunga ʻOlive, ko Tonga Hai, Lavengamālie, Vavaʻu, Kolisi Tonga, ʻApifoʻou mo ʻAnasitasisi. Leva pē ʻasi he lisi ka ko e tau toe vakai pē ki loto malaʻe. Leini fika ua, Haʻapai, leini tolu, ʻEua, leini fā, Lavengamālie, leini nima, Kolisi ko Tupou, leini ono, ʻApifoʻou, leini fitu, Tailulu, leini valu, Saint Andrew's High School. Ko e hiti fika ua ia, kakato e ngaahi leini ʻe valu. Intermediate boys, 4 by 400 meters relay. ʻIo, ko e leini ʻuluaki ena ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Hai. ʻA ia ʻoku toʻo ʻetau ngaahi veve ko eni ʻi loto, Ngeʻesi Hina, Milemila. Kau ke lava atu mo Hina ki loto, ʻosi pē hoʻo maʻu e vai, tānaki e veve, ʻoua ʻe laku ai. Ko e Tonga Health, ko ʻetau sponsor ia ʻetau ngaahi sipoti. ʻEtau sipoti ko ē he taʻu ni. Nau fakatokanga mai. Hangehangē pē ʻoku kiʻi tōtō mokosi holo pē, ē. ʻA ia ko ʻalu pē ki tuʻa, Tonga Hai, Haʻapai, ʻEua, ko Lavengamālie, Toloa, ʻApifoʻou, pea mo Tailulu ia ki tuʻa. Ko e ke tau. Tailulu ia ki tuʻa, ē. ʻOku ʻasi ʻetau lisi ko ʻAnasitasisi ka ko Tailulu ena ki tuʻa. Kuo ʻomai ʻa Tailulu, ē, kae kehe. ʻAlu e lele taimi ni, nau kei matamata tatau atu pē he taimi ni, kiʻi kamata ʻilonga ʻasi ʻa ʻApifoʻou he leini ko ia ʻi loto. Pehē foki ki Toloa, ʻApifoʻou ena mo Toloa, ʻoku na ʻasi ʻi loto, kei lele pē mo Tailulu ai. ʻI he taimi tatau pē ko Lavengamālie, pea mo Haʻapai, ʻEua, mo Tonga Hai. Nau afeafe mai taimi ni ʻe 150 e ʻuluaki kau lele eni. Kei taki mai pē ʻApifoʻou, Toloa. ʻApifoʻou eni mo Toloa he taimi ni ʻoku ʻuluaki mo e ua. Vave ʻaupito e tulituli ʻa Haʻapai ʻi loto. Ka kuo fakalaka mai taimi ni ʻa Toloa. Toloa, ʻApifoʻou, ʻunu mai pea mo Haʻapai, ʻunu mai mo Lavengamālie, pehē foki ki Tailulu, ka ko e fetongi ʻuluaki he taimi ni. Nau fakaofi atu ki ai. ʻAlu atu, fetongi ʻa Toloa. Fetongi ʻa Haʻapai ia, fetongi ʻa ʻApifoʻou pea mo Lavengamālie. ʻA ia ko e kau fetongi he taimi ni. Toloa ena ʻoku ʻi muʻa, Haʻapai ena ʻoku vave ʻaupito ʻene ʻasi ʻi loto. ʻAsi atu mo Lavengamālie ai mo ʻApifoʻou. Tulituli atu mo Tonga Hai hono tuʻa, pehē foki ʻEua, Tailulu. Kiʻi tō ki mui ʻa Tailulu. Ka ʻoku kei taki pē he taimi ni ʻa Toloa. Toloa, Haʻapai, Lavengamālie, ʻApifoʻou, pea Tonga Hai atu ai pē. Ko e ʻuluaki, ua, tolu, fā, nima ia he taimi ni. Nau afeafe mai he 200, kei taki mai pē ʻa Toloa. Haʻapai, Lavengamālie, ʻApifoʻou. Tonga Hai ena ʻoku vave ʻene tuli hake. Fakalaka mai ʻApifoʻou. Afe mai ki he hangatonu he taimi ni ʻa Toloa ia. Toloa, kei Haʻapai pē, vave ʻaupito tulituli mai ʻa Tonga Hai. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Toloa ia. Toloa, mavahe ʻaki e mita nai ʻe 20, mei he 2 pe 30. ʻO he taimi ni, fetongi ʻa Toloa. Fetongi ʻa Toloa, ʻoi, meimei tō mai siʻi Toloa ia. Siʻi. Fetongi ʻa Toloa, fetongi ʻa Haʻapai, fetongi ʻa Lavengamālie, fetongi ʻa Tonga Hai. ʻApifoʻou ena ʻoku fetongi atu. Nau ʻalu atu he taimi ni ko e taha, ua, tolu, fā, nima pē ia. Toki aʻu atu ʻa Tailulu ia mo ʻEua he taimi ni ʻo fetongi. Ka kuo ʻosi afe mai ʻa Toloa ia he mita 300. Meimei vāmamaʻo ʻaki e mita ʻe 40 ki he ua. Tulituli atu ʻa Lavengamālie he ua ki Haʻapai. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito pē ʻa Toloa ia he ʻuluaki. Afe mai ʻa Toloa ia ʻi he mita 200. Fakaofiofi atu ki ai mo ʻEua. Ko Lavengamālie, tulituli atu mo Tonga Hai, pea mo ʻApifoʻou. Afeafe mai he taimi ni ʻa Toloa ia, ke haʻu ki he hangatonu. Afe mai Toloa, toe hiki mai mo siʻi Toloa ia. Toe hiki mai mo siʻi Toloa, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha holo ia. Toe mavahe ʻaupito mai ia he taimi ni. Toloa, Haʻapai, Tonga Hai ena ʻoku tuli mai fika tolu. Aʻu atu he taimi ni ʻa Toloa, fetongi ʻa Toloa. Fetongi fakaʻosi ena, Toloa. ʻUnu atu he taimi ni pea mo Haʻapai. Fetongi atu he taimi ni Haʻapai, ʻunu atu mo Tailulu, mo Tonga Hai, fetongi. Haʻapai ena ʻoku kei fika ua. Kei taki pē he taimi ni ʻa Toloa. Mavahe ʻaupito ʻa Toloa ia, ʻaki ha meimei mita ʻe 50 nai. Mei he ua, mei Haʻapai, ka ko Tonga Hai ena he tolu he tuʻa Haʻapai. ʻOsi aʻu hake taimi ni ʻa Toloa ia ki he mita 200 ke afe mai ai. Toloa. Mavahe ʻaupito mamaʻo ia mei ʻEua, mei Haʻapai kātaki. Nau afeafe mai he aʻu ki he hangatonu he taimi ni. Toe hiki mai mo siʻi Toloa ia. Haʻu ko ē ki he hangatonu, ʻikai pē ke ʻi ai ha holo. Hiki mai pea mo Haʻapai, hiki mai mo Tonga Hai. Ka ko Toloa ena ʻoku ʻikai pē ke toe felāveʻi ha meʻa ʻi he fika ʻuluaki. Aʻu atu he taimi ni ki he tepi, ʻuluaki ai pē ʻa Toloa. Ko Haʻapai ena, pea mo Tonga Hai ʻoku tulituli mai. Ka ʻoku kei fika ua ai pē ʻa Haʻapai. ʻAlu atu ʻa Haʻapai ʻo fika ua, toki fika tolu atu ʻa Tonga Hai. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻa e lele ko eni. Ko e ikuna ia ʻe Toloa, Haʻapai, Tonga Hai. Pea ko e fika ʻuluaki ia kuo tau ʻi ai. Tau ʻunu atu ki he heat fika ua. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi feʻunuʻaki ki ai. ʻE nau vakai ki he lisi ko Haʻapai ena ʻe tonu ke toki lele ia heni. Ka ko ena ʻe ʻunu hake ia lele ia ʻi he heat ʻe ʻuluaki. Hake ko ʻAtele. Naʻe ʻikai ke lele ia he heat ʻuluaki. Ko eni ʻoku nau lele nautolu he heat ua. ʻE kiʻi feʻunuʻaki pē. Ko ia, ko ʻAnasitasi ena ʻoku toki lele heni. Naʻe tonu ke lele he heat ʻuluaki. ʻIkai ke, ko e fanga kiʻi feʻunuʻaki pē. ʻA ia ko e ʻuluaki ko Vavaʻu, ua Liahona, tolu ʻa Tupou Hai, fā ʻAnasitasi, fā Takuilau, nima ʻAnasitasi, ono Moʻunga ʻOlive, Kolisi Tonga, ē? Ono ʻa Kolisi Tonga pea fitu leva ʻa Moʻunga ʻOlive ki tuʻa. ʻO ia. Ko ʻene tuʻu ia. ʻIkai ke tau toe fuʻu lave lahi ki he fānau he timi he ko e feʻunuʻaki ia. Kiʻi faingataʻa ʻetau fehikitaki holo e anga ʻetau vakai. Ki ʻolunga ki lalo, ki ʻolunga ki lalo. Ka tau ʻai pē ʻapiako ʻoku mahino. ʻAi pē ʻapiako he te tau ninimu. Ko ia. Te tau toe fehopokaki he lisi. ʻOlunga lalo, ʻolunga lalo. Ka ko e ngaahi kolisi ia pe ko e ngaahi timi ena ʻoku lele. Hangē ko ena ʻosi fakalau atu, Vavaʻu, Liahona, Tupou High, ko Takuilau, ʻAnasitasia, ʻAnasitasisi, ko ʻAtele, Moʻunga ʻOlive. ʻAlu, ʻalu. ʻA ia ko e foʻi ono ena, fitu, foʻi fitu ena ʻoku nau lele ko eni. Nau kiʻi ʻunu atu ko ē, nau vave ʻunu atu ʻa Tupou High ia ʻi loto, pea mo Liahona. Liahona ena ʻoku vave ʻaupito ʻene ʻalu hake ki muʻa he taimi ni, ka ʻoku kei muʻa ʻaupito pē ʻa Moʻunga ʻOlive ia. Hoko atu ai pē ai ʻa e Kolisi Tonga, ko ʻAnasitasisi, pea Liahona, pea toki Tupou High. Nau afeafe mai he 150, kei taki mai pē ʻa Moʻunga ʻOlive. ʻAtele. Vave ʻaupito e ʻunu mai ʻa Liahona he leini loto. Nau afe mai ki he hangatonu he taimi ni, kei taki mai pē ʻa ʻAtele mo Moʻunga ʻOlive he taimi, ʻAtele he taimi ni ʻoku fakalaka mai ia ki muʻa. Fakalaka mai ʻAtele ʻo fika ʻuluaki, toki Moʻunga ʻOlive. Aʻu atu he taimi ni ki he fetongi ʻuluaki. Aʻu atu he taimi ni ki he fetongi ʻuluaki. ʻUnu atu. Fetongi ʻa ʻAtele. Fetongi atu pea mo Liahona. Ko e ongo timi ia te na toho mālie ia. Fetongi atu he taimi ni ʻa Vavaʻu. Fetongi atu ʻa Moʻunga ʻOlive ʻi tuʻa. Takuilau, ko Tupou High, ʻAnasitasisi. Ka ʻoku ʻosi motu mānoa hake ʻa ʻAtele. Nau ʻunu mai ki loto ki he foʻi leini ʻe ua ʻi loto. ʻAtele, Liahona, ʻunu atu ki ai pea mo Tupou High. ʻUnu atu ki ai mo Moʻunga ʻOlive. Afe mai 200 kei ʻAtele pē, Liahona. ʻAtele pē mo Liahona. ʻOku na ʻi muʻa he taimi ni. Fika ʻuluaki pē ʻAtele, fika ua Liahona, fika tolu mai ʻa Vavaʻu. Fika fā mai Moʻunga ʻOlive. Afe mai ki he hangatonu. Hiki mai ʻa Liahona. Hiki mai ʻa Liahona he taimi ni. Tulituli mai ʻa Liahona. Ka ʻoku kei pine pē ʻAtele he taki he taimi ni. Na vāmamao ke meimei mita ʻe 10. ʻAlu atu he taimi ni ki he fetongi hono ua. ʻAlu atu ki he fetongi hono ua. Fetongi he taimi ni ʻa ʻAtele. Fetongi atu pea mo Liahona. ʻAlu atu he taimi ni ʻo fetongi ʻa Vavaʻu. Fika tolu. ʻAtele pē ena mo Liahona ʻi muʻa. ʻAtele pē mo Liahona. Na kei vāmamaʻo tatau pē mita ʻe 10. Afeafe mai he 300 he taimi ni. Na kei tauhi pē vāmamaʻo. ʻAtele, Liahona, fika tolu atu ʻa Vavaʻu. Ka ʻoku kiʻi mamaʻo mai ʻa Vavaʻu ki mui he fika tolu. Ka ʻoku kei taki pē, toe kiʻi mavahe ʻa ʻAtele. Hiki e masiʻi ʻAtele ia. Aʻu mai ki he mita ʻe 200. Toe hiki mai e masiʻi ʻAtele ia. Toe mamaʻo ange ʻene lele ʻana ia. ʻIkai ke toe felave ha meʻa ia. Ko e toe eni ʻa e lele fakaʻosi pe fēfē. Haʻu ko ē ki he fakaofiofi mai he taimi ni ke aʻu ki he tepi. Ki he fetongi fakaʻosi ʻa ʻAtele. ʻOsi mavahe ʻaupito, ʻaupito mai ʻa ʻAtele ia. Fetongi he taimi ni ʻa ʻAtele. ʻAlu. Toki ʻunuʻunu mai ʻa Liahona ia. Fetongi mai ʻa Liahona he taimi ni. ʻUnu mai pea mo Vavaʻu. Fetongi. Ka kuo ʻosi motu mānoa atu ʻa ʻAtele ʻi he fika ʻuluaki he taimi ni. Afe ki he 300. Afeafe atu ʻa Liahona he taimi ni he 300. Kei taki pē ʻa ʻAtele, kei mamaʻo pē ʻa e lele ia ʻa ʻAtele ka ʻoku hangē ʻoku kiʻi vavevave pē tuli atu ʻa Liahona. Kiʻi vavevave pē tuli atu ʻa Liahona ka ko hona vāmamaʻo ʻoku fuʻu mamaʻo ʻaupito. Afe mai he 150 he taimi ni. Hangē ʻoku kei hiki mai pē masiʻi Liahona. Ka ʻoku kei tauhi pē ʻa ʻAtele ʻa e fika ʻuluaki. Kei tauhi pē ʻuluaki ʻe ʻAtele. Taimi pē masiʻi ʻAtele ia. Kuo ʻosi ngali mahino ʻe pē tūkunga ia ʻo e foʻi lele ko eni. Fakaaʻu atu ai pē ʻa ʻAtele ki he tepi. ʻUluaki atu ai pē ʻa ʻAtele ʻi he lele ko eni. Toki ʻunu atu he taimi ni ʻa Liahona ʻo fika ua atu ʻa Liahona. ʻUnuʻunu atu mo Vavaʻu. ʻUnu atu ʻa Vavaʻu ki he fika tolu. Toki taomi atu ʻa ʻAnasitasisi pea mo Takuilau. Toki fakaʻosiʻosi atu nautolu ia. Ka kuo ʻosi mahino ʻa e lele ia ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai. Tau ʻunu atu leva tautolu ia ʻi he fakaʻosi ko ia ʻetau lele fuka takai taha ʻa e hiti, ko e sīnia ia. Hiti ʻe ua ʻa e sīnia, ʻoku tau ʻi ai, pe ʻe toe ʻi ai ha ngaahi feʻunuʻaki ai, ʻoku kiʻi vakai atu pē ki ai, ʻoku ʻi ai pē ʻa Lavengamālie ko Liahona, ʻa ia ko Lavengamālie, Liahona, ʻApifoʻou, ʻAtele, Vavaʻu pea mo Tupou High. Ko e hiti ʻuluaki ia. Ka ʻoku ʻio, fā, Kolisi Tonga, Vavaʻu, pea Tupou High. Ko ia, ko e hiti ʻuluaki ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko e lele ni ʻe kiʻi mālie e foʻi lele ko eni. Liahona, ko ʻAtele, ʻApifoʻou, ʻe ʻi ai e kiʻi mālie he lele ko eni. Lele heni ʻa Lātū Latavao mo e kau tangata ko ia ʻa Liahona. ʻAtele, ʻoku ʻi ai ʻa Moʻunga Leao pea mo e kau tangata ko ia mei ʻAtele. Kae kehe. Ka ʻoku hangē ko e lau foki ko e potupotu tatau. Ko e foʻi fā ke nau potupotu tatau kae ʻi ai ha faingamālie. Hiti ʻuluaki eni, tau ʻi ai he taimi ni. Fakamālō ki he grandstand, ʻa e mātuʻa, Lavengamālie, Liahona, ʻApifoʻou, ʻAtele, Vavaʻu, pea mo Tupou High. Tuku atu he taimi ni e ʻuluaki mita ʻe 400, ko e ʻuluaki kau lele ia ʻa e hiti ʻuluaki, lele fuka 400, ʻa e fānau tangata lalahi. Kei muʻa pē ʻi tuʻa Tupou High, hoko atu pē ai hono tuʻa ʻAtele, ʻApifoʻou, Liahona, pea toki Lavengamālie ki mui. Afe mai he taimi ni 200, fakalaka mai ʻAtele he taimi ni. ʻAtele naʻa fakalaka mai, vave ʻaupito mo e tulituli mai ʻa Liahona, pea mo ʻApifoʻou ʻi hono tuʻa. Nau afeafe mai eni ke haʻu ko ia ke hangatonu he taimi ni. Kei ʻAtele pē, Liahona, ʻApifoʻou, Vavaʻu. Afe mai, hangatonu mai, kei taki mai pē ʻAtele. ʻAtele, tulituli mai he taimi ni ʻa Liahona. Ka ko Vavaʻu ena he tafaʻaki ko eni ʻoku vave ʻaupito mo ʻene tulituli mai. Nau ʻunu atu ki he fetongi ʻuluaki he taimi ni. ʻUnu atu ki he fetongi ʻuluaki, ʻalu atu. Fetongi he taimi ni ʻAtele mo Liahona. Na fetongi fakataha pē. Nau tuku atu. Tuku atu, Liahona mo ʻAtele. ʻI fakalaka he taimi ni ʻa Liahona, nau ʻunu mai ki loto he taimi ni. Nau ʻunu mai ki loto ki he foʻi leine ua pē ʻi loto. Liahona pē ena mo ʻAtele. Liahona pē mo ʻAtele. Na matamata tatau pē he taimi ni. ʻUnu hake ʻAtele ke fakalaka. Na aʻu atu ki he 200 he taimi ni. Na fetaʻotaʻomi atu pē. Kiʻi ʻunu pē ki muʻa Liahona. Liahona pē ʻAtele. Afe mai he 150 he taimi ni. Kei taki mai pē Liahona. Haʻu he taimi ni ki he fetongi fika ua. Haʻu ki he fetongi fika ua he taimi ni. ʻUnu mai, ʻosi fakalaka mai he taimi ni ʻa Liahona ia. ʻOsi fakalaka mai Liahona. Kae tulituli mai pē ʻAtele ʻi hono tuʻa. Nau aʻu atu he taimi ni ki he fetongi fika ua. Fetongi ʻa Liahona, fetongi ʻa ʻAtele. ʻUnu atu ʻo fetongi ʻa Vavaʻu pea mo ʻApifoʻou. Liahona pē ena pea mo ʻAtele he taimi ni ʻoku kiʻi fakalaka he taimi ni ʻa Liahona ia ki muʻa. ʻI ʻunu ʻa Liahona ia ki muʻa. Ko e haʻu ki he fetongi fakaʻosi, toki taitaimi pē ki ai e kau tama veʻe vave ʻi he fetongi fakaʻosi. ʻOsi kiʻi mavahe ʻaupito hake ʻa Liahona ia ki muʻa. ʻUnu atu e fetongi fakaʻosi. ʻAsi hake e ongo tama ʻe Lātū Latavao ena. ʻUnu hake ki he fetongi fakaʻosi. Ka kuo ʻosi meʻa ai ko tuʻu ko ia. ʻOsi mavahe ʻaupito mai masiʻi Liahona ē ko eni. Ko e hiki mai ʻa ʻAtele ia. Tulituli mai ʻAtele hono tuʻa. Ka ʻoku ʻikai pē ke toe ha holo ʻi Liahona. Hiki mai Liahona. Haʻu ki he fetongi fakaʻosi. Ko ena. Lātū Latavao. Liahona. ʻAlu ai pē fetongi fakaʻosi. Ko e motu filo mānoa ai pē. Takai hake he 300 he taimi ni. ʻOsi mavahe ʻaupito, ʻaupito pē ia ʻi he lele ʻi muʻa. Liahona. Kiʻi vave pē ofiofi hake ʻa ʻAtele, ofiofi hake mo ʻApifoʻou ʻi fika tolu. Ka ko e afe mai he 200, afe mai he 150. Kiʻi tulituli mai ʻAtele. Kiʻi tulituli mai ʻAtele. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito pē ki muʻa ʻa Liahona ia, Laʻatū Latavao. Liahona, ko e star eni ʻa Liahona eni. Kuo mahino ai pē tūkunga ʻoku ʻi ai. Fakaaʻu atu pē ki he tepi. Aʻu ʻa Liahona ki he tepi ʻo fika ʻuluaki. ʻUnu atu he taimi ni mo ʻAtele, fika ua. ʻUnu atu mo ʻApifoʻou ʻo fika tolu atu. Fika fā atu ʻa Vavaʻu. Mālie ʻaupito e lele. ʻA e anga ʻo e potupotu tatau e lele. ʻApifoʻou ena. Ko e masiʻi ena ʻe Falemaka. Neongo pē pe ʻe fiha kae aʻu pē. Aʻu pē ki he tepi. Masiʻi ena ko Māsia Tuʻipulotu. Fakaaʻu mai e lele ʻa Lavengamālie. Leini fika ua Haʻapai, leini tolu Tonga High School, leini fā Takuilau. Tau ʻunu atu ki heʻetau lele fakaʻosi e ʻaho ni. Ko e heat fakaʻosi ia ʻetau fānau tangata senior. ʻOku ʻi ai ʻa Haʻapai, ko e leini. ʻOku ʻi ai Haʻapai, Tonga High, Takuilau, ʻEua, Toloa, pea mo Tailulu. Leini ua Haʻapai, leini tolu Tonga High School, leini fā Takuilau, leini nima, ʻA ia ko ʻene tuʻu ia. Pea mo e mālie ko ia ʻo e ngaahi hingoa ʻoku tau vakai hifo ai pē ai ki he ngaahi timi ko eni. Teuteu atu ai pē ki hono fakaʻosi ʻo ʻetau ngaahi event lele ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku tau toki aʻu eni ki he nima. ʻOku toki hoko eni e nima. Kiʻi tōmuileka ki pē houa ʻe ua, Lau. Ko e hiti fakaʻosi eni, ka ko ʻene lava ia ʻetau ngaahi feʻauhi ʻi he track events ʻi he ʻaho ni. Toe fakamanatu atu ai pē kau pule sipoti, ko homou ngaahi lisi ki he ngaahi events. Mālie, mālie ko ʻetau lele. Ko e lele fakaʻosi eni, pea toki aofangatuku ai pē ʻa e ʻaho. ʻOsi e ʻaho ʻuluaki ai. Tuku atu he taimi ni ʻa e ʻuluaki mita ʻe 400. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Toloa ia ʻi he leini ʻi loto. Toloa, ʻosi mavahe hake ʻa Toloa ia, toki fika ua atu pē kia Tailulu, ʻunu hake he taimi ni ʻi loto ʻa Takuilau, Tonga High ena ʻoku ʻi mui pē, nau afeafe mai he 200 he taimi ni kei taki mai pē ʻa Toloa. Tailulu, ko ʻEua, ʻi ai pē pea mo Takuilau, pea mo Tonga High. Afe mai ke haʻu ki hangatonu he ʻuluaki takai, ʻuluaki kau lele, kei mavahe mai ʻa Toloa ia. ʻOsi mavahe mai he taimi ni ʻa Toloa ia. Toloa, mavahe ʻaupito ia mei he ua, mei Tailulu. Takuilau, Tonga High pea mo ʻEua. ʻUnu atu he taimi ni ʻa Toloa ki he ʻuluaki fetongi. Fetongi ʻa Toloa ia. ʻOsi motu mānoa atu ʻa Toloa. ʻUnu atu e kau fetongi, fetongi ʻa Tonga High. Fetongi atu he taimi ni pea mo Takuilau, Tailulu, ʻEua. Nau ʻunu atu ai pē. ʻOsi mavahe hake ʻaupito ʻa Toloa ia ki muʻa. Tulituli atu pē. Mavahe ʻaupito, ʻaupito ʻa Toloa ia. Ko e toki ʻunga eni ia ʻoku veʻe vave ʻaupito, ʻaupito. ʻIo, toki foki mai fakafofonga ko ē mei Tailulu ʻo tō ʻene fuka. Ka ko Toloa eni ia. ʻIkai ke toe felāve ia, hangatonu ai pē ki he tepi, ki heʻene fetongi fakaʻosi. Fetongi fakaʻosi ai ʻa Toloa. Fakaofi atu mo Takuilau. Fetongi ʻa Takuilau. Fetongi ʻa ʻEua. Tailulu mo Tonga Hai. Ka ko e Kolisi ko Tupou ena. Toloa, mamaʻo ʻaupito meimei ki he mita ʻe 110, mei he ua, tolu mo e fā. Kuo motu mānoa atu ʻa e fakafofonga ia pea mei he Kolisi ko Tupou. ʻIkai ke toe felāve. Taki atu ai pē ʻa e Kolisi ko Tupou ia, mahino ʻaupito, ʻaupito pē ia. Ko e ʻuluaki ia ʻi he kulupu ko eni, ko e Kolisi ko Tupou. Takuilau ena ʻoku tuli mai mo ia ki he ua. Takuilau, Takuilau. Takuilau ai pē ki he tepi, ua ʻa Takuilau. Mei ʻEua ena ʻoku tōtō atu mo ia ki he tolu. ʻEua, Tonga Hai, pea Tailulu. Fēfē, Leopōpoi, e vakai mei he tapaʻi laine. Kau eni e ngaahi lele. Ka ko ʻenau kehekehe, ko ʻenau tuʻunga vakai. Maʻu e kau tangata timi Kolisi ko Tupou e tatau he veʻe vave mo e ivi. Ko e kau tangata ko ē ʻoku nau maʻu pē toko fā ʻa e vave meimei tatau, ka ko e kehekehe ko ʻenau tuʻunga fakaivi. Pea ke nau lava ʻo leleʻi e foʻi vā ʻe fā, tolu e foʻi malaʻe, pea toki holo mei ai. Ko e timi Kolisi ko Tupou te vakai atu ko ʻenau maʻu mo ke hanga ki he mita ʻe 100 ki he tepi. ʻOku te toki sio atu ʻoku ʻi ai e ongoʻi ʻoku ongosia. Ka ko e foʻi kamata ko ē he meʻa ʻoku ʻikai pē ke hangē pē ha toki kamata foʻou. Mahino leva e teuteu lahi mo e kau ngaahi timi ki he feʻauhi ko eni. Ka ʻoku kehekehe pē ke malava ke filifili ke tatau e foʻi toko taha kotoa pē mo e foʻi toko fā. Kapau naʻe tatau ia, faingataʻa ʻa hono fake fakamavahevaheʻi e ʻuluaki, ua pea mo e tolu. Fakataha pē mo e ngaahi tekiniki ʻoku ngāueʻaki ʻoku nau kehekehe. ʻOku ʻi ai e taimi ke fai e fakafefeka, ʻoku ʻi ai e taimi ke fai ko e fakamolū ko e sino ke lele. Kei fai pē fakafefeka ia. Mo e tekiniki ni, ʻoku te sio atu, tekiniki e konga ki ʻolunga, ka ko e konga ke anga e lele style ʻa e vaʻe ʻoku ʻikai ke ngāue fakatekiniki. ʻOku pē naʻe ʻosi akoʻi kotoa pē ia. E meʻa ko eni ʻoku fai. Ka ko e anga ko ē ʻoku talanoa ki he ʻaho kehe ʻaho ni ia. E ngaahi meʻa ko ē naʻe teuteu ki ai. Kapau ʻoku te loto siʻi kita, maumau ʻoku teuteu lelei ia. Ia pē ki ai te loto siʻi kita pē. Uesia kita e ngaahi meʻa pehē. Ka ko e lahi taha e ngaahi tekiniki ʻoku fatongia ai, pea ke lava ngāue lelei. Ko e kehekehe ʻa ʻolunga, kehekehe mo ʻi lalo. Ko ia ʻoku ou tui ko e kakato ʻetau ngaahi feʻauhi ko ia ki he ʻaho ni. Ka mou meʻa atu ā, mou toki meʻa mai ʻapongipongi ke kamata ʻetau feʻauhi sipoti. Ko ia ko e kakato ai pē ia ʻetau feʻauhi sipoti ʻaho ʻuluaki hono 98 pea mei he Paʻake Teufaiva. ʻOku ʻi ai e fakamālō loto houngaʻia ai pē kiate kimoutolu hono kotoa. Pehē foki ʻetau ngaahi kautaha pisinisi. Fakafofongaʻi ʻetau timi fakafatongia pea mei he Paʻake Teufaiva. Solomone Fīnau kae ʻumaʻā foki e toenga e timi. Leo Pōpoi, ʻomai motuʻa fahoa atu ko Pia ʻOlie. Tau toki felongoaki ʻaho ʻapongipongi na. Mālō ʻaupito.